Mal mi gɔaa Kenya jɛ. Mal mi gɔaa. Malɛ yɛn diaal, malɛ, malɛ, malɛ. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, everybody, mal, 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 mal. Ɛn raan bɛ jɛ share. Mal mi gɔaa nɔ. Okay, bä jɛ stop a little bit. Kɛ wurɛ nɛ, banɛ tuŋ ni show dan. Cɛ welcome yɛn diaal kä Naath News Network. Ɛn Gai Bol cɛ mi ŋäc kɔnɛ. Banɛ ruac kɛ thok Naath, kɛ thok nɛɛni diaal. Mi la lat kɛ ram mi ci ben kä show bi jɛ share kɛ ba jɛ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Bi jɛ share ba wä jek kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Jɛn la lat kɛ ni ciaŋ. This is very good. Walɛ, Saturday kä kɔn on 20 kä pay wɛrɛw. Ci kɔn duɔth kɛ 1 week for sure. Kɛ wä nɛ bi 1 year bɛ thuɔk kiɛ the 2025 bɛ thuɔk bi kɔn 2026. Alo 20 percent cuɛ ti kɔn kɛ run 25 years then. Wow, ti duɔth 75 years. Ban next generation bɛ wä 22nd century. Ɛn walɛ ruac kɔn kɛ thok Naath kɛ mɛ ruac kɔn kɛ jɛ ruac kɔn kɛ issue Gambela. Ɛn lat kɔn kɔn diaal cä lat pan, cä lat pan kɛ jɛ kɛ bɛ lat walɛ kɛ bɛ continue kɛ wä ti na ko̱o̱r kɛ Anyuak terrorist. Nɛmɔ jɛn dɔ̱ŋ ruac kɛ bɛ kɛ social media ci nɛy la ruac. Before bä kɔn wä dip, nɛy la ruac a go̱o̱r kɛ bi ben kä show, bi rɔ rial kä ko̱o̱r nɛ cɛn bä dɔm nɛ di yɔ walɛ kɛ banɛ cɛr ben nyuak. Kɛ Saturday nɛy ni ŋuan cikɛn lɛt. Bi jɛ share, mi go̱o̱r bi ruac kɛ kui̱ Gambela ti kɛ lat information. Kɛn diaal kual go̱o̱r kɛ nɛ media la kɛ mɛn yɛr wec ki state, ki region. Mɛn moc Gambela kɛ insecurity jɛn go̱o̱r ban lat kɔn diaal. Ɛn raan tëëkɛ ŋäc kɛ ta̱a̱ bɛr. Ŋäc kɔn Anyuak kɛ terrorist kɛ run diaal. Problem Gambela kɛ bɛr, cikɛ Nuɔri, cikɛ Oponi, cikɛ Kumani. Ala wur nɛ, cikɛ Majangir. Kɛ bɛr, cikɛ problem kä Gambela kilil. Kɛ run diaal. Kɔn i̱ diaal tini, ti adap, ti ruac tini, ti guic tini. Ala wä ka̱n kɔn dap, gua̱n, mani kɔn, gua̱n kɔn ka̱n dap. Gua̱n dɔɔŋ, gua̱n dɔɔŋ ni kɔn ŋuɔ̱t ka̱n dap. Ni kɛ gua̱a̱ bɛ ni wal mëë ti kɔn kɛ kɛ bɛr, jɛn ɛ tuɔɔk kɛ rik dan. Thilɛ cäŋ mi ci ben pak kɛ cikɛ raan näk. Cäŋ kiɛ cäŋ thilɛ pay mi dee pak kɛ ka̱n wä näk. Every season. Ruel kɛ mɛy kɛ jiɔm. Näk bɛ naath. Yieth kɔn kɛ ko̱ri wi̱i̱ni thok duël kɛn thok duël ɔ, jɛn culture wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni mëë ti Mengistu Haile Mariam tëë wi̱i̱ kɔam yieth kɔn thil cɛ rɔ bother kɛ diaal tini. La kɔn yieth. That's why bi kɔn kɛ defeat banɛ kɛ joc. Bi kɛn mal kulɛ wä nhɔk min cakɛ defeat. Ku ci bar cɛ mal nhɔk kɛ mi ŋuɔt jɛ guiy tëkɛ buɔ̱m kɛn yieth kɛ naath. Gua̱a̱ jɛn cɛ cikɛ ŋuan mɛth kä tëkɛ kɛ mɛc. Bi bar wä tëkɛ buɔ̱m. Ba bikɛ ben ba na attack ba na nɛk bikɛ riŋ. Kä ko̱r yɛn ci ko̱r mi kä na lɛl la wut nɛ ba riel wuɔr ko̱r bikɛ ben bikɛ dhol Nuɛr mac kɛ ru bikɛ move forward la wä toward Nuɛr area. La kɛn a bä ko̱r bikɛ na yot bikɛ na nɛk. Dikɛ nɛy ti tɔt dikɛn kɛ moc kɛ kɛ dha̱a̱r dikɛ na nɛk dikɛ rɔ bar. A jɛn kɛn a lɛt kɛn bɛt diaal. A jɛn wee cieŋ kɔn generation to generation kɛ run diaal thilɛ pak yieth kɔn every year. Mi ruac naath kɛ wun ɛnɛ, what is the problem? Problem kɛ bɛr. Ci kɔn Nuääri kɛ kɛ la riɛk tɔni. Kɛ ɣöö bi riɛk thuɔ̱k ni ciaŋ mi cɛ nyan kä federal government, mi cɛ nyan kä state. And then ti kɔn kɛ option to take as a community. Banɛ nyuɔth Anyuak criminal kɛ ɣöö nɛ kui̱ yɛn ŋu. Kɛ ko̱r a jɛn cia guicɛ cikɛ nöŋ ni riɛk kɛ ko̱r ci kɛn köp ti kɛ run diaal cikɛ run diaal ti kɛ kɛ mɛc kɛ nɛy cikɛ moc kɛ dɛy kɛn mɛc. Cikɛ run diaal ti kɛ a jɛn nak kɛ kɔn kamdun kɔn diaal kam Gambela kɛnɛ Kuɛrgɛŋ kiɛ Yitɛŋ. Ni kɛn kɔn ɛn corner Nuɛr kɔn tin jiɛn kä ŋa̱t kä area ku la refugee tin te kä piny wädu. Bi kɛn kɛ mi näk ni ciaŋ ci raan bi rɛɛk bi luɔc jɔk bakɛ näk. Thilɛ ram mi päl kɛn mi Nuɛr. Ɛ ji̱ Nuɛr South Sudan, ɛ ji̱ Nuɛr Ethiopia, ca ji̱ päl näk kɛn kɔn. Ko jɛn di kɛn lath wi̱i̱diɛn ci nɛy Nuɛr go̱r. How did nɛy ti cieŋ kɛ ji̱ kɛɛl ti tekɛ area kɛɛl ciɛ ni lɛn kɛɛl ti bikɛ jiök ci nɛy go̱r. La ca lar ŋa ruac mɔ la lar bɛr di criminal. Ca ca lar kɛ kɔn kɛn kɔn mɔ lar ci nɛy bɛr go̱r. Ko ciɛr kɔn lɛn kɛ kɛɛl. A dhɔran kɔn diaal kɛɛl. Ci dhɔriɛn kä ci dhɔran. Mi ci na wä kä nɛ tëë nɛy ci gaak. A lat kɛ ni jɛ. But ci bɛr a go̱r. A bɛr nɛnɛ ci nɛy go̱r ci yɛn di wec mɛ. Ala kɔn Nuɛri Ethiopia kiɛ Nuɛri Ethiopia kɛn i̱ ci kɛn kɛ go̱r cɔl kɛn kɛ refugee. Nɛ mɛ bi dhil tekɛ solution kä generation dan cɛ bok kä next generation cɛ bok gaat te run wäl te run ŋuan teni. Bi tuɔɔk kä generation dan kɔn i̱ te teni ko ci kɔn wä kɔn kɛ dit banɛ moc kɛ conclusion. Cɛ bi loc kɛn cɛ bok kä next generation. Ba bɛr nyuɔth ɣöö kui̱ ɛn ŋuak number one. Ba bɛr nyuɔth ɣöö puɔ̱nɛ yɛ kɛ ko̱r number two. Rɛw te ba nyuɔth bɛr mi kui̱ ɛn ŋuak ba la̱r yɛ mi pa̱a̱t yɛ ko̱r ba la̱r yɛ. And then bi na move forward. Ɛ jɛn go̱r kɔn ban la̱t kä Gambɛla kɛ kui̱ bɛr ca kɔn di cuc ni ciaŋ. La wee ba na intimidate la wee diɛn ni di tɔt. Ti ŋäc kɔn kɛ la nak kɛ kä bikɛ lia̱a̱ bikɛn jiɛk bɔ ci mɛ ci kɛn ko̱r kulɛ nööŋ ɛ jiön cikɛ end up ca dhɔr in ca destroy. Area ni kiɛn ca kɛ joc ka kä ya kat dee ca kɛ joc kä ca kɛ joc kä a buɔl kä downtown Gambɛla cikɛ in kui̱ kɛn diaal thil ba ti kui̱c mɛ. Area in rɔ kɛ kɔn cikɛ rɔ bar. Ci tɛŋ cikɛ kui̱c cikɛ kac kui̱c rɔ bar. Ko̱r ɛ kulɛ ben kɛ kɛ. Ɛ ji̱ kɛn a kop kɛ run diaal ci kɛ rɔ jiɛm ti kɛ mɛc diaal kɛ rial kɛ ti kɛ nɛy ti ŋuan. Where are those people? Tamɛ lɛl wi̱i̱n kɛn kä social media ci Nuäär nɛy näk. How dee rɛ wi̱i̱ kɛ ji̱n bä kɛ ko̱r ɔ? Ram la wi̱i̱ ram ba mak kui̱ci ko̱r dee wi̱i̱ nɛy kä social media Nuäär ca nɛy näk kɛ bɛr ca nɛy genocide. Dee nɛy bath ni diaal tin thur ni kiɛn ti yɛn kɛ tin ti yɛn a näk thin kɛ kɔr run da̱ŋ ŋuan ti kɔn kɛ run diɔk kɛ run kɛ 1 year ago. Dee nɛy display kä social media. Lɛn ŋa̱c. Ci nɛy lɛ. Ɛ nɛy rɛl a tɔni kɛ kua target ni nɛy kam dum ni kä bath ni. Kulɛ yɛl, ku yɛl a wiɛ kɛ ko̱r mi cia kop cia rial kä cia ri well prepare. And then mi ca yɛ kulɛ defeat bia la wiɛ ci Nuäär nɛy näk. Ci ta̱a̱r kɛ mëëdan mëë ci malice dhin a wee. Mëë ciɛ yɛ näk kɛ ɣöö cia government employees cia kɛ näk ka bɔ. Cu yɛn kulɛ wi̱i̱ ca a nyuak ca genocide, ca genocide ni yɛ. Nak ni terrorist ti na näk, ca la̱t kumɛ näk jiɛk. Nak ni terrorist ti jɛ la̱t kumɛ näk ka bɔ. A jɛn the same thing mi cia lɛl kä ro̱dun, cia rɔ genocide kä ro̱dun, cia rɔ defeat kä ro̱, cia rɔ displace dhorukun kɛ your criminal attitude. Cia rɔ joc kä ro̱dun kä dhorun. Omeni ŋa ca joc ca tham luny thin thil ba luny kɛ omeni ŋa kä downtown Gambɛla tham ba, tham ba rɔ ca gɔr ca yɛ gɔr thin no more. Yi teŋ yɛn riŋ kui̱ yiëë bakɛ cop thi̱n kɛɛliw kui̱ mi kɛɛliw thilɛ bar mi go̱o̱r kɛ balan jɛ jɔc ku gɔr ku solution gɔr ni break bɛ thuɔ̱k riɛm bɛ thuɔ̱k right now kɛ real issue ɛn bi riɛk ja thuk. Bɛr cikɛ bi liɛŋ kɛ ji̱thkiɛn bikɛ liɛŋ kɛ wäŋkiɛn. Ɛ jɛn the only way ku peace come after the war. Bɛr ba clean kɛn diaal jɔk kiɛɛr kɛɛliw cakɛ go̱r bikɛ wä gua̱a̱k wä kɛ thi̱n wä kɛ Kenya they have to leave cakɛ go̱r. Bikɛ jiɛɛn kä downtown Gambɛla wä mi ni ŋa̱th thilɛ bar mi luny jɔk thi̱n. You don't need them back. Kä yi teŋ kɛn riɛŋ kui̱ yiër an bi na riɛŋ thi̱n, bi na cop thi̱n. Ba kä joc thi̱n, they will go somewhere. Bikɛ wä kä, bikɛ Kuoth yɛn thiec mi terrorist, bikɛ moc kɛ lɛn kui̱ gua̱a̱r diɛn nhial, gua̱a̱r ci nɛn bi cop thi̱n kɔn Nuääri. Somewhere kä deep in the middle of the ocean. Bi Kuoth dun bɛ yɛ moc kɛ lɛn somewhere. Nɛ mɛ ɛ lɛn nɛn ti human. Ɛ lɛn nɛn ti human, ɛ Gambɛla, ɛ lɛn Nuääri, mi ci lɛn dun bia ru woc, ko ciɛ cɛ lɛl a lɛn dun ko lɛn human ni ti go̱o̱r bi cieŋ kɛ nɛy kɔ kiɛn kɛɛl. Mi cia go̱o̱r i̱ bia cieŋ kɔ kɔ kä state dan. Pal Kuoth dun ni criminal shit kɛ yɛ bɛ yɛ moc kɛ lɛn somewhere. Wiaa kä Kenya bia wä cieŋ kɛ luɔ̱ɔ̱kun. Wiaa kä Waw gua̱a̱ ben yɛn thi̱n kä South Sudan bia jiɛɛn bia wä kä Waw. Bia wä cieŋ nɛɛkun kä South Sudan, still bia Nuäär wä jek. Only mi cia wä kä Kenya kiɛ Tanzania, gua̱a̱ thil Nuäär thi̱n. Mi cia wä kä South Sudan cia wä thiam ni, bia thiam ni Nuäär ni. Mi yɛn ɛn a lo̱k kɛ jɛn kä Ethiopia, still Nuäär ka Gambɛla Ethiopia. Thil gua̱a̱ bia wä thi̱n. Jian nɛ bia rɔ woc. Solution Gambɛla. Thilɛ mi go̱o̱r federal government thi̱n. Kɛ ɣöö bɛr ci kɛ run rialikä kɛ ɣöö bikɛ yiëëth kɛ kɔn. Thilɛ mi go̱o̱r federal government thi̱n, issue Gambela. Ba latdɛ bɛr kɛnɛ Nuääri. Ku ci bɛr prepare tekɛ mec. That's why ci kɛn ba̱nh kɔn attack. That's why ca kɔn kap ko̱r kɛ ber ber sɛp. Mi ci ko̱r kɛ dhal, ɛ mi go̱o̱r kɛ thil mi naŋ kɔn thi̱n kui̱ kɛ päl kɔn kɛ kui̱ kɛ ci bɛr understand. Ci kɔn nyiɛɛkiɛn kuɛn ci nath riɛm kɛl. Still ci bɛr liŋ nɛ kɛn cɔ nyiëëtkiɛn. Nɛ kɛn gaat nyiëëtkiɛn, nɛ kɛn mäthnikiɛn, thil ram te kui̱diɛn mɛmɛ yiëth kɔn thil bar thil nuɛm dee jɛ kui̱ bɛr i̱ gaŋ gɛɛ bɛr ɛ zero. Ɛ jɛn the same thing thil bar mi go̱o̱r kɛ mi cieŋ kui̱ Nuääri. Wut dee cɔt guur gua̱th diaal ma ja̱a̱ŋ thil bar mi go̱o̱r kɛ thi̱n. Ba päl ni ciek i̱ ci kɔn kuɛn la nyaadiɛn. Thilɛ bar mi go̱o̱r kɛ bi cieŋ kui̱ Nuääri, they have to go somewhere. Kɛn diaal bikɛ ɣöth before kɛn getting too late. Kɛ ɣöö päl kɛ ca päl. Kä Nuäär community ca go̱o̱r. Ram mi ji̱ Nuäär näk mi do̱r mi tɔɔt mi ŋa̱ckɛ puɔ̱nydɛ thilɛ forgive. Enough is enough. Bɛ diaal bikɛ jiɛɛn kä Majak kä Cɔt Guur, all the, kä Malual, they have to leave that area. Cakɔ go̱o̱r thi̱n before getting too late. Kɛ ɣöö kɛn kɔn war declare. Bɛ ben kɛ ɣöö ba war declare kɛ ɣöö bakɛ remove kɛ ko̱r kä buɔ̱m. Bi ruac guut. Ethiopia ca na dee keep busy nɛy ti thil luɔt kuac kɛ ŋu. Ca kɛ ka̱m kuäär nakä naath. Ca nyɔk ka̱m kuäär diɛt nakä naath. Ram mi pay jiɛn wi̱i̱ kɔam raandiɛn cɛ naath thuk. And then ram lɛl ben ɛ kuäär mi nyaadiɛn ca wee ɣɔkɛ nakä naath. Nɛy ti ni kɛ terrorist, nɛy ti kɛ criminal, nɛy ti kɛ human animal, cikɛ human being. Ku kɛ lɛ go̱o̱r ŋu kɛ a ka̱m kuäär, all the position kɛn kɛ finance ŋu kɛn diaal security ca ka̱m kɛ, is still nakä naath. They cannot lead kɛ thilɛ terrorist ti dee na lead. Ram mi terrorist cɛ na dee lead. That's why ci kɔn nɛn kä bɛr kä Gambela kilil. Cikɛ community nath kä condition mi ci go̱o̱r ci Nuääri yɛ kɛn kɔn ɛ plan. Kɛn gaat kiɛ rɛn bap bap ji̱ duaar kui̱ kɛn gua̱a̱ wä thi̱n. Car nɛn di kuëë kɛn kɔn ɛ plan kä ca nhɔk Nuääri wa̱a̱ bi gaat bi wä li̱w ji̱ ruɔ̱p. Bi kɛn bɛl ro̱o̱diɛn kɛ kɛn kɔn ɛ plan ca dhɔriɛn destroy ɛmɛ go̱o̱r kɛ. Kɛn kɔn ɛ plan kɛ ban yiëth kɛ bɛr. They come to attack us. Ɛŋu ban lar? Thil kɔn option. Nɛmɛ bɛ ben kä generation an bɛ thuɔ̱k. Thil cɛ wä kä next generation. Thil kɔn maar kɛ bɛr. Wanɛ kɛ mɛn go̱o̱r wi̱diɛn kɛ ji̱n mi diël kɛ ram mi criminal mi terrorist bɛ use ni action ni tekɛ jɛ. Jɛn bɛ liŋ mi wi̱i̱ ruac moc ni ɔ riɛk. Kɛ criminal all the time ca liŋɛ kɛ ji̱thkɛ. La liŋɛ kɛ wäŋkɛ. Ɛn tämɛ ci kɛn ku cuɔ̱ŋ ji̱ jiɛn cirkɛ kɛ kuɔn ku kɛ la lic ci Nuääri cikɛ ben. Barkɛ ro̱o̱diɛn kɛ gaat. Tekɛ mɛc kä ci kɛn ko̱r ci kɛn na lip kɛ ko̱r kä barkɛ ro̱o̱diɛn. As soon ci na ro̱o̱diɛn ri̱t bi ben ruu ba na kuɛrɛ kɛ ba na nɛk. Nɔmɔ kɛ terrorist community. Banɛ diɛl kɛ kɛ ba kɔn look until cakɛ ci kɛn gua̱a̱m cakɛ cop thi̱n. Ɛ kɛn bikɛ kä Bonga, bikɛ wäni ŋuɔ̱t ɛ Ethiopia, wäkɛ kä di̱i̱mɛ, di̱i̱mɛ ba dhil pua̱t ɛ Nuääri kɛ di̱i̱mɛ dan ji̱ gam duŋ Gambɛla, but Nuääri bikɛ wä kä di̱i̱mɛ in big number, Nuääri kɛn wä gɔk ba pua̱t. We will go every corner. Nɛmɛ Gambɛla kilil, Gambɛla region. Mi kɛn bikɛ bi cieŋ kä Nuäär zone, bikɛ cieŋ thi̱n kɛ ɛ dhun Ethiopia, ɛ dhun Gambɛla. Gɔk, Jɔr, Di̱i̱mä, Gua̱th diaal tin ŋäc kɔn kɛ bakɛ pua̱t bi na wä thi̱n bakɛ moc kɛ government kɛ police force. Ba criminal activity bakɛ reduce kua̱rkiɛn tin na̱k na ŋa̱c kɛ ka Gambɛl. Ci yieth naath kɛ nɛy ria̱a̱ŋ moc kɛ mɛc leadership ni kiɛn tin te wi̱i̱ kɔam ŋa̱c kɛ ciötkiɛn Uthɔw Ukɔth, Ucom, Patrick Utɔŋ, Uman Olɛyɔ kä Itaŋ. Patrick Otong ɛ ŋa̱t ɛ ran a Bol. Bi ji̱ Sanaya Kuay kɛnɛ diaal nak na the key, all of them ka thi̱n nɛ yak pɛl. Cikɛ cakɛ go̱r government. Kɛ kɛn the key, kɛ kɛn the leader of terrorists, Anyuak terrorist leadership. Thilɛ mi lat kɛ, thilɛ negotiation, nɛ yak go̱r kɛn leadership. Kɛ cakɛ go̱r bi te ra bak dhil yɛn, 'cause they are criminal. Rɔ ti ram jɛ ben go̱r. Yes, ɛn cu jiɛn bi nööm. So kɔn nɛmɛ bɛ ka bɛ ben kä conclusion. Kɔn kɛ kɔn nɛy ti gɔw, ci kɔn nɛy ti jiɛk. But mi ci kɔk, mi ci Nuɛɛr kulɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r, ci rɔɔdɛ moc kɛ problem. Mi ci Nuɛɛr tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r, ci rɔɔdɛ moc kɛ problem. Nɛmɛ kɔn ji̱ keny Ethiopia ɛ duŋdan. Thilɛ Nuɛɛr diaal go̱r thi̱n kɛ cikɛ te kä Ethiopia. Kɔn ji̱ keny Ethiopia koro. Banɛ ɣɔn kɛ bɛr tin te kä Gambɛla kɛ lil kɛ kɔn kɛɛr. Thil mi go̱o̱r nɛy kɔ̱kiɛn thi̱n. Ko duŋdan kuɔn ji̱ Ethiopia. Palä ka̱a̱cnikiɛn diaal in Nuäär ben ni thil Nuäär mi ben gua̱rdiɛn ko Ethiopia, Ethiopia, South Sudan ɛ South Sudan. Ɛ kamdan yɛn bä te Ethiopia. Banɛ jɛ ɣɔn. Banɛ jɛ ɣɔn, the good news ɛ ca la̱t Doctor Abiy, ɛn busy gua̱a̱dɛ, I don't care, nɛk yɛ rɔ̱dun, am ca joc, ca joc kɛ. Ɛn thil bä naŋ a thil. Bä gaŋ ni gua̱th kumɛ, ko cak bi destroy. Ku yɛn yiëëth ni, yiëëth, thil dee ni wä raar. That is a good signal mi bi Gambel moc kɛ peace. Leadership bɛ jiɛn kɛ kɛ, ca kɛ go̱o̱r kɛn bɛr ko bikɛ tekɛ leadership. No Anyuak, no more. Thilɛ bar mi criminal, mi terrorist, bi na ruac. Gambela du na, Ethiopia ku na compete kɛ education. A jɛn te Gambela University. Ku gaat Ethiopia diaal gɔ̱r kɛ thi̱n, ci ma gɔ̱r kɔn kɛ other university across the country. Du na compete kɛ education. Gambela a small kilil mi ji̱ kɛ kɛn kɛ gɔaa ŋuan ti na kɛ high illiteracy. Ni ŋuan kɛ illiterate kɛ Gambela kɛ ka̱n education ka̱n mal kashap. Kɛ gaat kɔn kul gɔaa tin cakɛ bi disturb gɔaa gɔ̱r kɛ thi̱n go̱r kɛn education. Bär ba kɛ wuc leadership Gambela bɛ gɔaa kɛ ba leadership bi kɔn a ka̱n kɛ thil ram ba yak cakɛ bi yak ca buny bi yak thil ram ba yak ni diaal bi nan cieŋ freely bi gɛr kɛ thurbil bi wäni. Bi police bi lat lat guäth diaal a tekɛ insecurity bakɛ moc kɛ force. A buɔl bi Nuɛri own thi̱n, Ucom bi Nuɛri own thi̱n. La̱a̱ny ɛmɛ kɛɛliw thil bar mi go̱r kɛn bɛ diaal bi wä kui̱ yiër kɛɛliw all this a buɔl a wä ni kɛ Yiteŋ bɛ diaal cakɛ go̱r kui̱ mɛ. They have to go other side of the river. Cakɛ go̱r. Nɛ mɛ Gambela kilil ba clean up. Nɛ mɛ main road. Cakɛ go̱r bɛ tekɛ insecurity. Jäl nɛ ti go̱r thi̱n. Not only ji̱ Ethiopia. How dee na nyuɔn ɛ thol luɔt? Lat kɛn nonsense, backwardness, something mi can happen in the past. Lat kɛn is impossible thing mi ca lat kɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wun a kɛ nhiam nhiam ci na wä jak jak. Mi luk bär kɛ jak jak kɛ nhiam nhiam, they have to go backward. Mi go̱o̱r kɔ. Mi go̱o̱r kɛ, thil mi naŋ kɔn thi̱n. Then bakɛ wä ci leadership kɛ wä ca dee ruac ɛ terrorist. That's why Gambela insecure, dee ŋa̱c ɛ yi Ethiopia diaal. Gambela kilil, tëëk insecurity cɛn gat ɛmɛ naŋ thi̱n ɛ buny diaal. Ni gaat buny diaal ni gɔ̱r Gambela University. Yi kɛn gaat kɛn cɔl kɛ last 3 days ago. Ci kɛn naŋ, ci kɛn thil am, thil gaat kɛn gɔ̱r. Because of Anyuak criminal activity lɛ kɛn Gambela. How they wage they moc kɛ insecurity ni kɛ lead kɛn. Who they are not fitting to lead Gambela kilil kɛ terrorist kɛ criminal at the same time kɛ human animal. Ci human being ɛn bä. Mi guic kɛ ruac kɛ tam mi guic kɛ mi tam kɛ ce̱tkɛ kɛ kun mi guic kun ɛn daan mi ci ben gua̱a̱k kɛ thok duël bä tiɛc jɔk bä wä ni puɔ̱ny duël rɛc mi guic ji̱ kɛ guic ji̱ guic ji̱ jɛn ta̱a̱ bär. Bi kɔn ɣöm kudiɛn bikɛ rɔ bar bikɛ rɔ tiɛc jɔk bikɛ rɛy ruɔk bi mɛy kiɛ ruël kiɛ thaar jiɔm bi na luny jɔk bikɛ rɔ tiɛc jɔk. Bi gua̱th diaal bikɛ duɔth kɛ Nuɛɛr jɛn kula bi kɔn dhok diaal kɔn kan ca kɛn kɛ buɔ̱m kɛ ko̱r riwdiɛn diaal kan kɛ go̱ yak ba̱ny piny mi a lɛn ba̱ny piny ba pua̱t ba wä ciɛ ŋa. That's why ciöt kiɛn diaal ti kɔn kɛ ki̱i̱p. Ɛŋa ŋu tɛɛk thi̱n ɔ. Kä jɛn human culture wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tekɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca da̱a̱k kɛ government ni. Ethiopia a government tekɛ bɛɛr kɛɛl. South Sudan tekɛ bɛɛr kɛɛl a government. Nɛy ti cɛ tɛm kä lɛn tɔni kä country mɔ bia lɛt kɛ policy da̱a̱k wi̱c mɔ. Nɛmɛ 21st century, ɛ century mi jiɛ. Ciɛ 20th, 19 backward, ŋuɛn kɛn. Century mi ti kɔn thin ɛ century mi jiɛ. Mi nyuun naath la ci na liŋ dee yi näk, dee yi näk yɛn diaal. Tem ŋäc yi thin. Dee yi näk yɛn diaal kä them la wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Think about Palestinian, Gaza Strip. Look at the image. Wee ja destroy kɛ jɛ. Ni ya näk. Tin ci wi̱i̱ Egypt. Wee ya näk kɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n European bitkɛ mɛmɛ lek lɔ tuɔɔk bɛ bitkɛ kɛn government ni kɛ ji̱ wi̱c kulɛ tuɔɔk bɛ kun nɛ mɛ la̱t kɛ Israel ca gɔ̱r. Jɛn the same thing bi tuɔɔk kɛ Gambɛla kä bɛr ku ni ciaŋ la na dhɔŋ wa mi ku ba yɛ jut ni ciaŋ ni ti tɔt ba ram kɛl näk ca bath attack ca ni ŋuan näk ca ran yeth kɛ ŋɔm. Ca na näk, ca na näk, ca na attack awɛ ci rɔ bar. La tëëkɛ time ba wä kac lɔr kɛ enough is enough. Mɛ ti kɔn thi̱n ɛ ci bɛr nööŋ ro̱o̱diɛn kä kɛn kɔn plan kɛ banɛ war banɛ declare. Cikɛ war declare kä wiee kä ben kɛn. Ɛ time kä Nuer community kɛ ba nyuɔth final thing mi kɛn kɛn mi nɛn mi kɛn kɛn kɔ mi kɔ mi kɛn kɔ ni ca. Canɛ dee jut. Leadership ca ja youth kɛ bia nɛy ti yɛn kä city kɛɛl bia kä state kɛɛl bia kɛ nɛk. Dee tɔ la ca ram kui̱ wi̱diɛ. Ca ram kui̱ wi̱diɛ. So ɛni a ba kɛ ram ɛmɛ cɛ request. Kenya jɛny, I think ben tëëkɛ ti ŋuan bä add ko̱r nɛ tëëkɛ luk tëëkɛ bä ruac inɔ. Ba ruac Gambɛl ba lat. I think tëëkɛ tiɛɛr ja lat ti gɔw ti Nuɛri ci ruac gɔw tin cäŋ kiɛt ciöt kɛ lat. Kä mini kɛn lat ɛni. Ɛ Kenya jɛny malɛ. Ɛ man ɔ gal lɔŋ gal bɔ. Ma long time, what's up? I know, I know. Okay. So cɛ gɔaa lɔŋ, so tëë di kɛ ji̱. Ɛ la wä dun ɛ la wä dee tul ni duel kɛ wä liɛ bä di ji̱. Okay, okay. Cɛ gɔaa lɔŋ ɛni bi ben ɛ jɛn the same issue Gambela. Gambela Ethiopia ni la lat ni ciaŋ. Ɛni bi lɛ riet. Thank you. Thank you. Dee ji̱n ji̱ thank you. Kä dee nɛ kɔn ni kɔn ni bä. Dee ciɛ ma ni kɔn ni guɛy ji̱ bä dee kä jiö thank you. Duŋ Gambɛlɛ. Ma la wu. Da bɔl ni a luni jɔk. Kä kɛ nɛ di kɔn ni la wu te kɛ da kɔn. Yeah. Ɛri diɛn kan ni ŋa yɛn wu tɛɛra ma la cual kɛ Nuɔri mɔ, cual kɛ mɔ hel, cual kɛ mɔ rel kɛ mɔ hel. Ɛ too much kɛ ba. Kɔ mi yɛ jiɛn bär. Kɛn ɛ tëë la wä guɛy kɛ jɛ kɛn ni wä dee nyin dhɔaar yalɛ Gambɛlɛ dee kɛ fɛ kɛn without wä thilɛ Nuɔr mi te thin. Right. Ɛnɔ. Ɛ kɛn ɛ Ethiopia ca ŋäc ɛ kɛn ni wä jɛn ɛ lot ɛ Nuɔri diaal. Kä lot ɛ nɛ kɛn bär diaal bä ni wä mi ci na mat kä Ethiopia. Jɛ ta̱a̱k inan in mi jiɛ kulɛ explain kɛ jɛ. Hello. Bär ɛn guɛy inan in cɔl kɛ jɛ kɛ terrorist ni. Hello. Kɛn itɛ la wä kɛn kɛ diɛr mi jɔal kɛ East Africa kɛn kɛ terrorist ni. Da bol bɛ. Ɛn ŋut ta tɔc ɛ yɛ. Ɔ ŋut ti tɔc ɛ. Ta tɔc ca wär kɛ nɛ kɛ ta kɛ thon wec dan jɛ kuɛc rɛm. Wec dan jɛ kuɛc cɛ liŋ ɛn tuɔc cɛ nɛn cɛ däk ɛ nyɔc. Ya, ɛn wiak wä bɛ ya yɔ mi jaŋ nɛ yɔ tim tɔt ti lar jɔk dɛ jɛ gua bä ɛn wiak wä. Thilɛ ri yɔ kɛ kutiɛn ɛn go ahead, Kenya Jany. Okay. Ɛn min ma̱t kɛ ji̱ thi̱n ɛ wec inan in cɔl kɛ terrorist ni, kɛ terrorist ni ma lar kɛ na thuɔ̱k. Ɛ ruac inan thilɛ idɛ thilɛ kac kä ji̱. Ɛnɔ. Ɛ komi lar ni jɛ thilɛ idɛ thilɛ kac. Ko nɛ ni tɛ la wä la bath ni tɛ la wä jäl ni tɛ la wä thi tɛrɛ kɛ. Ɛ ba kɛ päth kɛn. Ma nɛ ri yɛn tɔ. Thilɛ label mi dɔ̱ŋ bikɛ naŋ thi̱n rɛth ni wä kɛn bikɛ la jɛn ciötdiɛn nan yi kam kɛ puc. Ɛnɔ. But ɛn ɣöö ciöt nan ni mi yiëë ciötdiɛn. Mi dee ka̱m kɛ manä kɛn kä tɛkɛ tha̱a̱ŋ yɛn ɛ dee bɛ raar dee na yiö gaar ɛ wuni nɛy ti kɔn kua ya tɛk kɛ criminal li. Kɛ bi word mi cɔal kɛ terrorist biɛ kulɛ change from terrorist bɛ wä la criminal. Ɛnɔ. Man ɛn ni yien ɔ cɛn cɛ lät kä kɛ. Mana kɛn ca rɔ̱diɛn consider ni kɛ terrorist ni ma lar kɛn a thuɔ̱k la thuɔ̱k. Kɔn ni ti thiw kɛn yɛn wä yɛn nuɔri ni kɔn la wa dit ri yɔal kɛ ban ti kɔn la jäl wa kɛ wa tɛk kɛn kɛn kɛ kiri kɛ ma jirmin kɛ thok jalabni. And then they now jiö kɛn kɛ criminal li but ca lat kɛn kɛn ni ti la wä kɛn tekɛ kɛ intention kɛ wä ɛn go̱o̱r kɛ kɛn ca ŋäcɛ kɛn. Ɛnɔ. Kä ɣöö ya ŋäcɛ kɛn. Kɛn ca kulɛ ŋäc ni kɛn ɣöö diɛl ni kɛn kɛ do̱r mi cɔal kɛ Nuɔr. Dee jiön ji̱n ɛn thɔŋ nan min yi play. It makes sense kä ram mi ŋäc Nuɔr i̱ gɔaa ŋäcɛ jɛ Nuɔr walɛ ji̱ Nuɔr mi wi̱i̱ Nuɔr wä guiir. Ɛ cia bi maar. Ni kɛ thɔŋ ti kɔn dee la liɛŋ ɛ human being ko kɔn ɛ riɛkdan ɣöö ji̱n cu ja bi kɔ abuse. Min mɔ riɛkdan kɔn Nuɔri. Ko kɔn canɛ go̱ri nɔ banɛ kɔn banɛ but mi wi̱i̱ wä lar nɔ bi kɔ abuse. Ɛ jɛn ni ku kɔn lɛ no̱o̱ŋ riɛk mi dɔŋ kɛ nɛ dɛ kɔn. Ɣän dee jiön ji̱ kɛn duŋ bäri kɔn. Bäri ɣöö bikɛ la terrorist ni. Ni kɛn jɛn South Sudan nan ti na thin. Mi yiɛ wä jiɛn ɛn bɛŋ nan in la cɔal kɛ ɛ bɛŋ dhɔr cɔal kɛ Junub. Bärɛ thin te a la thin. Ɛ wur jäŋ mi yɔl ɛ Kiir. Ta̱a̱n kɛ video ni kiɛn. Okay. Guys. Yɛn dee yɛn gueny ruac wut mi nhɔk yɛ tëëk mi tɔt ti man yɛ thin dee yɛn kulɛ wä thin lɔ ta̱a̱ kɛ cuɛ lɔ ta̱a̱ tɔt yɛ tɔt. Ɛ? Ɔ ti am ti ben. Ani, okay. Kam ni yɛ garmandan, guy. Ba the worry after that. Dee yɛn ku cop ɛn jɛn, ɛn go̱o̱r bikɛ yɔt kɛ la ji̱n kiɛ bi yɔt kɛ la ji̱n kɛ conference ni. Rini ba jɛ ku cop after ma la. Ɛmɛ yɔ, ruac kɔn kɛ language media. Language media. Jɛn go̱o̱r ba pal jɛn bikul jiök ŋa̱t ɛn. Mi private, banɔ la di yɔ kɛ private. Jɛn mi la di gua̱a̱ ji̱ kul jiök bi yɔt kɛ. Okay, thank you. Thank you. Yeah, ji̱n gat jɛn nyɛ mi la di. Ala wä ɛmɛ gua ɣän la ca liɛŋ kan puɔ̱ny du bä nɛn. Gaa tin ɛ wi̱i̱ kɛl pay wen ni jɛn. But kɔn la wä min la lo̱k ɛn ŋut ɛmɛ. La lo̱k rɔ kɔr rar ben ɣɔr kɛ mi ci kɔr kulɛ wä rar kɛ ci kɔr dan ɣɔr. Ci kɔr dan nhɔk gua̱n di kɔn kɛɛl. Ruac mɔ cɛn nhɔk. Ciɛ ga̱a̱c mɔ ŋäc jɛ mëëdan dɔ̱ tëë mi ci tuɔɔk mi a lät ja̱a̱ŋ ni kä yi̱ tɛŋ. Tëëk nɛy kap kɛ jɛ. Ran wulä ka ji̱ kal jua ran jua näk ŋäc jɛ yɛn ga̱a̱c mɔ mi lat. Gua mɔ ju na kulɛ wiee la riŋ na wä na kä kuäär i̱ ja ran näk ju kuac kaŋ ju na jiök wä. Yɛn dee yɛn kulɛ a bä ŋäc di kuäär cɛ ri mi lar nyuɔn bany. Kä ŋäc yɛn ram näk yɛ. Ɛŋu dee kulɛ lɛl ɔ? Kɔn lim ni ɣɔɔdɔr ala kä kuäär. The same thing ca kuäär Gambɛl ca bɛl kɛ jɛ. Kä cɛ ruac. Ala nɔmɔ ciɛ ta gɔaa. Min dɔ̱diɛn, dhɔl ti cikɛ ben. Ɛ wa näk buɔth kɛ dhɔl ti bä kui̱c mi ti. Wa näk buɔth kɛ, min dɔ̱diɛn, ɛn bi yɔt kɛ personal. Kɔn ci kɔn bi ɣɔr, ci kɔn bi ɣɔr gua̱ny riɛk jɛ ben. Kä yɔ thil, kä thil yɛ kä yɔ ci kɔn bi ɣɔr. Ɛn bi yɔt bi kɔn dat ɛ jɛn gua̱ tɔt diɛn. Ɛn bɛ yɛ liŋ kuaŋ gak raar, bɛ yɛ liŋ, bɛ yɛ liŋ. Rɔɔdu gak raar la ji̱n rɔɔdu kɛn la bi loŋ gak raar. Let me see. Rɔɔdu gak raar ŋut. Ɔ kan ŋa̱c bä loŋ mɛn. What is it? Ɛn ŋa̱c bä ŋa̱c ba ŋa̱c naŋ rɛy ti dɔ. Okay, hold on. Ji̱ gak raar. Bä yɛ liŋ. Ya gat jɛn jɛn di lar ma. Okay, ji̱n cɛ woc. Gat Bul, ɛn a kɛl ji̱. Okay. Guɛy jɛ bä wä raar. Okay. Komi nan bi ŋa jak kä bä wä raar. Wa ci kɔn, canɛ dan bi a, ban, canɛ dan bi la ɔar ni guɔ mi ci riɛk mi cɛ ben. Ɛn rier mi yɛn ɔ bɛ ŋa naŋ raar. Komi bɛ naŋ na raar. Opinion ran. Ca, you know, ca raar bar kɛ opinion. Opinion ran ca. Yin bi, yin ɛ riet ran ɛ opinion ran. Ruac kɔn kɛ topic Gambɛla, mi ran ben kɛ riet mi na diɛn. And then bi bɛl cie kɛn iliŋ. Gotta move on. Ruac duma la di bi la kɛ kui̱ bɛl, ruac kɔn kui̱ bɛl. Ran la ben kɛ different way mi la dɛ ŋuak. So, let me. Dee jiö thank you bä. Dee jiö thank you. Gɔn nya yer malɛ. Malɛ gɔaa loŋ. Ɛ dee bol teri. Mal mi diit, mal mi diit, gar ɛn bi̱i̱th gar. Okay, kä ba ji̱ moc ɛ gua̱a̱th. Kä ji̱n bi̱i̱th. Moc a gua̱a̱th mi duŋ ti duŋ ɛn bi̱i̱th loŋ. Gɔaa loŋ kɛn wet ɛ dɔbɔl. Okay, ci lɔcdä tɛth yɛn nɛy diaal in liɛŋɛ na, ci liɛŋɛ nɛy in tämɛ. Kä lar ji̱ tɛth lɔaac bä. Gat Nyawiir. Ala ko̱r in tɛɛr kɔn ɛ cuɔ̱ŋ kä kɔn. Ɛn tëë mɛn kual in nööŋ tëë mi go̱o̱r ɣöö dee lar nɛy in kɔn tɛɛr ko̱r. Nɛy in kɔn in tɛɛr ko̱r tëë mi cä guic. Ala a Buɔl mëë ca käp ci na jiɛn thi̱n wec mi ca käp mi go̱o̱r kɔn ɣöö nɛ dee kɔn gɔaa wec mi ca käp dee na puɔ̱t thi̱n. Mɛn mi ca mal a ta̱a̱n a Buɔl mi ca käp dee na cut thi̱n. Ɛn wec mi ca käp ɛ kɛm bɛ dee na ti thi̱n mɛn mi ca mal a mi luɔc kɛ na jɔk dee na luɔc jɔk kɛ mal. Ci na ca wec dee a käp ɣöö bi na jiɛn thi̱n bi bɛr kɔ luɔp in thi̱n ruac mɔ gɛɛc ɛ cä gɔaa. Ruac mɔ dee la̱r jɛ nɛy tin kɔn ti kä tin te dee wec tin tɛɛr ko̱r wec mi kɛn käp ɛ kɛ puɔ̱t thi̱n. Ɛnɔ. Ala ɣöö kum buny cɛ lo̱k ɛn ɣöö nɛ mi yɛn wi̱c käp dee yɛn thi̱n. Mi yɛn ɛ käp dee yɛn pa̱t thi̱n run wa ma lat mi jiök yɛn ɛnɛ kua loc jɔk. Dee na loc jɔk. Kɔn duŋ a buɔl mi yɛ kɔn ŋɔ̱ŋ a buɔl dee pa̱t ni jɛ. Mi ca käp ci mɛ a käp ci na rut dee lɛ ri̱t dee pa̱t. Katɛ dee pa̱t. I̱ tɛŋ dee pa̱t. Ɛnɔnɔ. Dee ma lat ti kɔn thi̱n gua̱th ni tɔ̱n gari. Ku a ko̱r wi̱i̱ a tɛ̈r kɛ bi na jiɛɛn. I̱ ca kɛ joc i̱ ca ba ka̱n kuak cä gɔ̱a̱r mi ciën ɛmɔ. Wec mi yɛn kɛ pak i̱ thi̱n kɛ nyinkun. Ci ɣöö dee yɛn yuk ka̱n kɛ ri̱t yɛn rut loc yɛn jɔk ba yɛn lɔ guɔ̱ɔ̱r. Cä gɔaa mi ciën ɛmɔ. Nɔmɔ jɛ ɛn ɛmɛ kɛ. Nɔmɔ yɛr ɛ ko̱r in tämɛ ɛn ɣöö nɛ ba wec ɛ ka̱p bi na loc jɔk. Bɛ ko̱r yär. Ɛn jɛn gua̱a̱th tɔɔt in bikɛ. Tɛ̈th lɔcdä kɛ ruac mɛn rɛwdɛ, tɛ̈th lɔcdä kɛ ruacdan ya latdɛ kuäär ni Gatluak. Ruac in cɛ lat thilɛ mi cɛ mat thi̱n kä thilɛ mi cɛ dak. Inɔnɔ kɛ ruac in cɛ lat ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɔn tuɔɔk ko̱r. Thilɛ mi cɛ lat cäŋ ni mɛn cɛ ti tɔt cɛ kɛ wä dak thi̱n. Ɛnɔnɔ kɔn nuääri tuɔɔk ni kɔn duɔ̱ɔ̱r guic jɛ ɛn nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ni ɣöö nɛ mɛmɛ tuɔɔk ni yɛ nuääri. Kä gat nya ɣer nɔmɔ wuni ruac ni thi̱n kɔn nuääri tin kɔn ɛn tin nan gäp kɔn. Kɛnɛ kɔn in tɛɛr ko̱r kä ca jiɛn gua̱a̱ndan yi kɛnɛ kɛp. Bɛ ciɛ thil mi ca la̱t. Ani thank you, jɛn go̱o̱r ɔ dee lar. Thank you. Thank you, Rebel Bol. Yeah, ɛ riɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, a very good point. Kɛ jɛn ti ni diaal thi̱n ko mi ca ku jak juɔc kɛ area ko mi yieth na cɛn ba ca nan nɛk. And then mi ci na yieth kɛ lɔ jak a juɔc kɛ lam jiɛn part mi jɛ. Okay. Mi ben federal government yɛ ba jiök guamɛ yɛn guay insecure area nak na thi̱n. A Bol insecure area nak na thi̱n min kua bak näk thi̱n kɛnɛ Wucum kɛ Akadɛ. Yakadɛ a cum ŋa̱dɛ Yakadɛ kɛ a Bol. Wä ni Wucum gua̱th tɔ̱ diaal bakɛ dhil dam ni kɛ ci na jiɛn thi̱n mi ci rɔ ba thi̱n jakä joc. Thäram jiɛn thi̱n. Kɛn ŋuɛ̈ni dee kɛ cieŋ thi̱n dee kɛ nööŋ kuän ŋuɛ̈ni kɛ kiɛn ti jäl kɛ ŋɔak. Nɛmɔ mi cɛ tuɔɔk la wun ɛ ka̱n ko̱r rialikä ko̱r tɛɛr emotion. Ko̱r tɛɛr emotion jɛ la tuɔɔk ko̱r nɛmɛ na rɔ yo̱ woc. Na mi cɛ kɛ joc kä area kä jɛn area kuan a näk thi̱n bia puɔ̱n jɛ. Bia cieŋ ni jɛ bia mi. Cɛ thil mi a lat. So nɛmɔ ba rialikä kɛ gek. Tök kɛn ba rialikä kɛ kɔn nini ba rialikä kɛ nɛ ba ko̱r tɛɛr kɛ go̱r ni ba insecurity ba eliminate kɛ location da̱ŋ diɔ̱k. Ko a jɛn a Bol kɛ Wucum kɛ Akadɛ kɛn guɔth bɛ kɛn ɛ kɛn ɛ da̱ŋ diɔ̱k nak na. Ba bi na nyɔk loc thi̱n na cieŋ thi̱n. Ba cieŋ ni yɛ ji̱ ko̱o̱r thilɛ mi bi thul bil ben ci na bi dual bi thul bil bɛ jal ba jiɔni kɛ kɛn kɔn iyɔ kɔn ji̱ security. Ba clean from terrorist area mɔ ko meny road mi jɛl na kɛ jɛ ci kɛn dial jal kɛ ren dial. Kiri airport in ɛ Gambel. Okay. Thilɛ airport mi tek ŋa̱t mi tek yitam. Gɔn. An ba bi raar, ta wa ji̱ thol biɛl wa lɛt. Thank you. Hello. Thank you. Ɛ jɛn ɣöö nɛ kɔn ruacɛ kɛ a da̱a̱k ni jɛ wi̱c ciɛɛr mɔ ba mi ca puɔt mi ca wi̱c kä ba nɛ ciɛŋ a jɛ yɛn wec mɔ kuat thi̱n. Ɛnɔ a wecdun. Ɛnɔnɔ bi kɔn a da̱a̱k wi̱c ciɛɛr mɔ ba mani wec a wänɛ kä Gambɛl bi jɛn bi kɔn luaar mɔ kɛn kɔn a lɛt mi yɛn mɔ kɛn kɔn luaar. Yeah. Kɛn kɔn luaar ɛn a gɛn nɛ rɔɔr. Thank you. Okay. A wa ji̱ thor biɛr. Let me see if along. Gɛn nɛ rɔɔr, gɛn nɛ rɔɔr. Thank you. Okay, ci luŋ a gɛk raar. Ani ki̱ny jɛ ni blɛ lar riɛdu. Thank, ɛn a kɛl a ji̱ dee jiöni ji̱ nyɔɔp bä, thank you Garbol. Köti ti te guɔl ni kɛ kä te la ɣöö riɛn ni kɛ kɛ lät ti kɔn in ta̱n ni thi̱n. Ɛnɔ ɛn raan mi guiy jɛ ni ɣöö ɛ busy ni ta̱n ni thi̱n ɛ. Tɛk ram mi kɛ dɔ̱ŋ ɛn dee mɛ ci raan lät kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th inan in la ɣöö ɛn sometime ci la kula disagree, ca kula disagree kɛ na. La guɛy na point of view. Ɛnɔ min laarä kɛ ɣöö ɛn thilɛ disagreement kɛ ciɛ maari. Jɛnɛ kɔn tɛkɛ option mi banɛ use. Kä option mi banɛ use cɛ däman dani pay ruac. Cɛ däman dani pay ruac in di dinä. Option mi banɛ use. Kɔn canɛ go̱r ɣöö gua̱a̱th mi canɛ käp banɛ pua̱thin. Kɔn kɛ bär canɛ la thilɛ independent mi go̱rɛ kɛ bär. Mä ram mi te liŋdä bɛ liŋ rier mi yɛn kɔn kä bär thilɛ independent mi go̱rɛ kä bär. Min go̱r nɛ wä gua̱a̱ nan nakä kɔn thi̱n banɛ lar ni gua̱a̱ mɛ thil ram bi te thi̱n. Kɛ wä jɛn gua̱a̱ la li̱w na thi̱n. Mal gɔaa lo̱ŋ. Tëëdi kinyɛ jeny mal yɛn. Ɛ mal gɔaa lo̱ŋ nya wec. Ɔ. Tëëdiɛn ciɛ maari wecdan tëëdiɛn ɛ täämɛ ɛn a ku gäy nɛmɛ kua nuɔr yak ɛ nɛy diaal thilɛ ram mi ci tɔ̱ jɔɔdɛ. A nuɔr yɛ rɔɔdɛ yak jɔɔ jɛn kualɛ te ruac ɣɔn gan muɔri mɛ. Yɛ rɔ yak. Ruac ɛ bä yɛ liŋ. Okay. Ruac. Ɛ mi dee lar ga̱a̱c kɔn thilɛ gua̱a̱m mi banɛ pua̱t mi mɔ gua̱a̱ bär. Kɛ bär thilɛ independent mi go̱rɛ kɛ. Gua̱a̱ na̱k kɛ kɔn thi̱n. Ɛ kɛn banɛ ɛ dä. Mi go̱r kɛ jɛ lo̱o̱ ba pua̱t banɛ ɛ wä pua̱t kɔn diaal bi bär te thi̱n banɛ te thi̱n. Ɛ jɛ reason dan ni nan banɛ go̱r jɛ ni jɛ nɔ. Ɛnɔ kɛ mi wi̱i̱ kɛ wä te thi̱n kä banɛ te thi̱n. Mana mi wanɛ wä go̱ pa̱a̱th ni mi wanɛ nɛ kɔn wä lo̱r bi nuɔ̱ɔ̱r te thi̱n kä bi bar te thi̱n. A jɛ min dee lar kɔn nɔ mɔ clear kä wä kɔn. Ɛn bär canɛ kɛ consider ɛ puc jɛ ni wä kɛn kɛ terrorist ni ma ɛn kinyɛ jeny thilɛ dɔɔt ɛn word inan ladi. Kɔ mi nak kɛ nɛ kɔn kä bath ni kɛn kä canɛ nɛ kiɛn yanɛ kɛ näk. Ɛn nɛ min an in nɛ la wä min lari. Matdä kɛ ji̱ thi̱n duundɛ ɣöö ɛn i̱ gua̱a̱th mä la ɣöö mëë wanɛ waŋ na Abuɔl la ɣöö lo̱o̱r ni ti kɔn i̱ la̱t rɛ kɔn nɛy ti kɔn ti kä Abuɔl. Mä ŋuɔ̱n jɛn puɔ̱ny ɔ biɛwdan min lo̱kɛ gaat kɔn. Ciɛ kɔn diaal tëë wanɛ waŋ nɛy kɔn te Abuɔl la ɣöö kɛn la la̱t rɛ kɔn te jiääk kɛn ɛ jɛn i̱ kuanɛ la ɣöö waŋ ni jɛ. Mi wa go̱o̱r kɛn ni ɣöö bi te thi̱n banɛ kɛ jiö banɛ te thi̱n kɔn diaal. Canɛ bi puɔ̱n ni jɛ. Mi go̱o̱r kɛ ben. And then banɛ kɛ allow ni wä bi te thi̱n. Kɔn jɛ ni banɛ dir mi yal kɛ criminology ti kɔn kualɛ strategy kɛn kä Abuɔl banɛ kɛ kulɛ study rɛy din. Ɛ my point ɔ biɛ wä nɔ mä la wä ram mä guijɛ bɛ ku guijɛ guijdɛ. Ɛ ni kɔn thilɛ gua̱a̱m banɛ kɛ jiö bia wä thi̱n. Mi go̱o̱r kɛ jɛ kɛn banɛ te kɛl. Mi go̱o̱r kɛ jɛ kɛn ni wä ba päl bɛ la pi bɛ la lɛn ɔ dir mi yal kɛ wuɔr. Ɛn gua̱a̱n an min bä ka̱p thi̱n inɔ. Ko̱mi wa kɔn jiö yiab te thi̱n ma kala banɛ kɛ yu jiö jɛn bɛ la field of war. Kɔn jɛn gua̱a̱n la na̱a̱ nɛ kɔ thi̱n. Ɛnɔ kɔn mɛ ruac ni mɛ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri yɛ mɛ bi ji̱n ga̱a̱c bolɛ. Ɛ ɣöö kɔn ni nɛ kɔn cakɛ bi pär näk baŋ. Ɛ ram mɛ la ɣöö canɛ näk baŋ ko̱o̱t nakɛ nɛ kɔn baŋ ɛ ram mɛ canɛ näk baŋ. Ɛ ɣän mɔ puɔ̱ny ni mi nani dee lar nɔ la ɣän ɛ la kinyɛ jieny tɛ cɛk. Ɛnɔ kä ɣöö ci bä raar ɛn ɣöö kɛn kɛ terrorist ni kɛ terrorist ni. Thilɛ mɛ dee mɛ ga̱ŋ kä thilɛ puɔ̱ny mɛ dɔ̱ŋ ci dee cɔl kɛ criminal ni. Criminal ni jälɛ kɛɛl kɛ naath. But mi cikɛ jiäm bär pua̱nykiɛn kɛ nɛy te la ɣöö jäl kɛ kärɔ̱diɛn kä kɛn ba näär ni nɛy te kɔŋ kɔ criminal ni la nak kɛ jɛ i̱ ber bɔt ikɛn. Mi yiëë wä jiɛ la wä wa näär ni nuɔ̱ɔ̱ri wa wä liŋ ni nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱diɛn. Mana nɛy ti yɛn tɔ kɛ terrorist ni. Kɔ ma nɛy ti tɔ criminal ni dee kɛ näär mi ni bärkiɛn kɛn. Ɛnɔ jɛ ram mi la cɔl imɔ criminal bɛ bar kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ näk kɛɛl ba banɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö criminal ban mi wee wä liŋ nɛn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ram mi yɛn ɔ ɛ terrorist mi thil rɛydɛ thilɛ kac kä wee in lat in jɛ kä ram mi la ɣöö deserve ɣöö jɛn ba lär jɛ nan lärɛ kä community mi la ɣöö go̱o̱rɛ ni ɣöö jɛn bɛ sideline. Kɔ ɛ sideline in an lar kɛ bär. Kä mä cä wä dɔ̱ŋ dee jiöni ji̱ kɛ tuun tuuk ni jɛ. Kä mini ɣöö bi guut kɛ jɛ. Kä mini ruac in la ruac kɛ ji̱. Kä mini ta̱k nan la nak kɛ ni nɛ kɔn. Kɔn diaal guey nɛ thi̱n. Mi nan in ci lɔc dee woc mi nan ji̱n wur nuɔ̱ɔ̱r mi nan in ci ruac. Ji̱n gan nuɔ̱ɔ̱r mi nan in ci ruac. Wuni kɔn gan nuɔ̱ɔ̱r wuni naŋ ni nä option kɛl. Option of accusation cɛ lät kä community dan. Wuni lam nɛ gan nuɔrä. Option ni banɛ naŋ ni jɛn ɣöö ɛn ni ram mi ci li̱w ni nuɔr ci jɛn ci li̱w nɛ nɛy te kɔŋ. Mi wandan cɔl nɛy te kɔŋ cɛ lät kɛ kɔn cɛ kɔn bi luäk. Ci lɛ help mi bɛ luäk ni kɔn ɛn ni jiɔn ni kɔn ni ji̱n ɣöö ram mɔ bɛlɛ kɛ bɛl mɛ la ɣöö mɛ mɔ bɛl ram mɔ very smart. Kɔn nuɔr yɛ ji̱ kɔn nuɔr yɛ ji̱ biɛ bɛl kɛ the way mɛ la ɣöö jɛn bɛ kui̱ yɛn ɣöö jɛn yi ciötdɛ yɛ dɔany. Ko jɛn. jɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r yɛ ji̱ kɔ lɛ ni kɛn te yɛn tɔ. Kɔ mi wi̱c ɛ wä lɛɛr ɛ ri kɔ li bɛ nyuɔth ɛn ɣöö nɛn ji̱n bä. Ɛn puɔth ku kɛn ɛ puɔth ram mi cikɛ bä. Ɛnɔ la nɛn ba jiɔ ran ɛ ji̱n yiŋ dɔanyɔ. Mana ciɛ dɔany puc. Ɛn kɔn gan nuɔrä. Mä canɛ wä rɛy kä ti̱ti̱ lanɛ ti. Wuni kuanɛ pulei nä gem ala wu kɔn lamnɛ gan nuɔrä puc. Lamnɛ riɛm kɛn. Kä kuanɛ pulei kɛ wɛy wi̱i̱ kɛn i̱ ben pulei yɛn. Ɛnɔ. Mi nan in dee lar ɛn ɣöö dee bä raar ɛn in dee ni ɣöö ɛn lia̱a̱dan wuni ɛn jɛn the same thing. Ɛn ɣöö ca ŋak ɛ ya nä kä biɛ lar ɛn ɣöö ŋak ɛ ken ɛ ben. Jɛn go̱o̱ri jɛ ŋak. Ji̱n la go̱o̱ri ni kɛr muɔl biɛ jiö ji̱n in a päli kɔn näk ɣöö. Ci bi lar ɣöö kɔn lap ni go̱o̱l riɛkdan ni kɛl kä ruaadɛ mɔ ci raan ŋäc ɛn ɣöö ji̱n mɔ päli kɔn näk ɣöö. Kɔ ci ɛn jɛn ciɛ cɛ luni ɣöö lap i̱ buɔc. Kɔ tɛn in wa consider kɛ wei cɛ luni ɣöö lap buɔc ba i̱ jiö ji̱n ŋak ɛn ɔ päli kɔn näk kä tin rɛy nath ɣöö. Ɛn mi nan dee lar kä ca jɛ bi tëk ɔ bä rɔ lɔŋ tha̱a̱ŋ ɛ nyimandan mi bɛ rɛy. Ŋot ɛ bä ruac. Kä ruac dee wä ruac mɛ ni nuɔri. Ɛnɔ. Cä ruac kɛ ruac mɛ la tal ni yɛra la cuɔ mɛ ni nuɔri kɛ wei nan barä diɛn kɔn dɛk kɛ jɛ. Bi nyimandan bɛ lɛ riet. Ɛnɔ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you, Kiɛny Jɛny. Nyimandan cɛn ciöt a tit. Ɛ mɛrɛ rɛd. Ɛ mɛrɛ rɛd. Tëëdi. Tëëdi kɛ jɛ. Ɛ te ma ken ni jiɛn Kiɛny Jɛny. Ɛ ken ni jiɛn kiɛ cɛ jiɛn. Ɛn ɛ ken ni jiɛn a wec duno yɔrɔ mi. Ɔ jɛn gar wee guɔr. Ɛ tämɛ yɛn ɛ ti te tha̱a̱ŋkun kä Bentiu, ti te tha̱a̱ŋkun kä Pangak, ti te tha̱a̱ŋkun Winith. Nɛy ti ken thiek a bär kä ken thiek kɛ jäpɛ. Te raan kɛ cuɔ̱ŋ kä ɣöö di riet ɛnan ɛnɛ mi lat wä kɛn bär. Cikɛ dee mɛ jiɛn bä. Dee kɔn te ni thi̱n kä wec ɛnan ɛmɛn cua̱th kɛ jɛ, cua̱th kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ. Ku kɛn kɔn la näk mi kɛn kɛn kɔn näk ca dee cua̱th kɛ ɣöö thil gua̱a̱th dee kɛ wä thi̱n. Kiɛ ciɛ jɛn. Very excellent. Ciɛ liŋ nɛ gɔaa. Ɛ jɛn. Wërɛ wä. Ɛ jɛn. Ɛ tämɛ ji̱n yɛn ciɛ manä dat tëë cakɛ ba̱ny kui̱cä mi. Ken yɛn thiek ɛ bär kä ken yɛn thiek ɛ jäpɛ. Ɛ tɛɛt ɛ tɔmɛ dan gɔwkɛ. Jur, welcome. Gɔwkɛ kɛ ɣöö ŋän ka̱n kɛ̈kdiɛn ma liŋ ɛ ɣöö nɛnɛ. Ka̱n kɛ̈kdiɛn ma liŋ ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ cikɛ nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri wu. Ɛ cakɛ kɔn joc mëëdan i̱ mac kɛn i̱ wuɔth wi̱i̱kiɛn. Kä bär cɛ pay tuɔɔk. Ɛn di̱t in kulɛ liŋ mi naan in ɣöö nɛnɛ i̱ cɛ wut di̱i̱r mak, i̱ cɛ nyuk guɔɔk mak, i̱ cɛ jiɔr mak, i̱ cɛ cieŋ ka̱n, i̱ cɛ nɛy ŋa̱r kɛ den muthie ni mac di niɛn i̱ piny, i̱ cɛ tur wä tuk ɛn yɔal i̱ ca wä bɛɛr pɛc i̱ män kɛ niɛn kä piny. Di̱t in naan ca kit baŋ kɛ ɣöö kɛn bär. Ciɛ ɣöö dee kɛ wä gua̱a̱ dee kɛ wä thi̱n kɛ ɣöö ana ci na kuɛn kɛ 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 ina dap kɛ kɛ. Ji̱n kinyɛ ji̱n mi la riɛ ji̱n nyɛ kɛ nyamaar ŋänä ci pälikä. Kɔn mi wi̱i̱ wä jiɛn bi gua̱a̱r dee lɔ ɣöö kä mi wa wä jiɛn. Ɣän wa wä jiɛn ɣän kinyɛ ji̱n nyɛ kɛ jɛ mɔ ji̱n bi lɔ tɛrɛ wec mɛ bä bi gua̱a̱r dee ɣöö. Ji̱n ci pälikä ji̱n cuɛ nyɔk. Kä ba wä nyɔk run. A dee yɛ ku nhɔk ɛn ɣöö nɛnɛ bä jɛ kua̱r nyakä. A ciɛ bi woc. A bi lɔ duɔth thi̱n a wec ɛmɔ a cäŋ bɛ thil raan. Kä la ja nyakä. A dee yɛ ku guic i̱di. Kä thiec ɛ tɛ. Yeah, thiec, thiec, wërɛ wä, wërɛ wä, wi̱i̱ in diaal kɔn i̱ ci liŋ, wi̱i̱ in diaal kɔn kɛ wi̱i̱kiɛn. Kɛ wi̱i̱kiɛn. Mëë dan in a kuɛn kɛ nyieekiɛn. Ca kɛ da̱p gaat. Kɛ ɣöö ci kɛn kuɛn i̱ nyiee kɔn nyieekiɛn ca kɛ kuɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ca tha̱a̱ŋkiɛn bäŋga̱r. Te raan ni kɛ wacdɛ mi cop bɛ ɣöö bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ käny bɛ te kɛɛl kɛ ŋa̱a̱ni. Ci nɛy diaal cikɛ kuɛn cikɛ ŋot. Cikɛ liɛŋ. Näk nuɔ̱ɔ̱rä ca pay tok ɛ kɛn. Kä ɣöö ba dhɔr bär ba däk la ja̱ lar kɛn. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ rɔ luäk. Gaat nyiëëtkiɛn ŋot kɛn yɛ mëë ca lät kä kɔn cäŋ ɛ dho̱l jäŋ. Mëë ŋot gat wut ɛmɛ cuali Pal Ca̱ŋ. Gat ɛ Pal Ca̱ŋ. Kɛ ɣöö ca nyɛ jäŋ a ya kuɛn ɛ Nuääri. Cuɛ gaat ŋot kä Makal. A tɛc. Correct. Bär mi cakɛ luäŋ ɛmɔ wuɔc kɛ kɛ. Bakɛ dhil woc la dhim a cäŋ a bi lɔ tɛn a thɔl wi̱c. Bi thɔl thi̱n. Kokɛ bär puɔ̱nykiɛn cikɛ li̱ŋ. Ko̱rɛ da̱k kɛ wi̱i̱kiɛn wal duŋ li̱ŋkɛ. Dee kɛn yɛn ma wal. Dee kɛn mi jiɛk lat kär wun. Dee kɛn mal päl. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ci kɛn kɛ thuk ɛ more than that. Kä Gambɛl ɛmɛ daan ɛ thiɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Min cual ɛ Ɣabuɔl in la liŋ i̱ te Ɣabuɔl in te kam Panyinduk kɛnɛ Gambɛl. Ci kɛn a thuk more than that. Ruɔ̱n ɛ dee kɛ yi̱t tɛt. Abuɔl jɛ te kam piny, Abuɔl jɛ te kam piny wut dee kɛn Gambɛl. Ŋa̱t di min cual i̱ ci Abuɔbɛ, ɛn la di na Abuɔbɛ. Abuɔbɛ, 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 Abuɔbɛ. Te kɔn te thi̱n ɛ Panyinduk. Abuɔbɛ. Kam Abuɔbɛ mi daan cieŋ ɛ dee kɛ yi̱t täŋ. Ɛ ken yi̱t täŋ ni dak ca nya waydä. Kɛnɛ nyiëëk a da̱a̱r ɔ mëë pun na. Cu kɛn kɛ wä näk ni kä min cual i̱ ŋa̱t i̱. Ni thok yiëër kä na̱a̱r rɛw diaal cu kɛn kɛ yuɔr yiëër. Cäŋ ëë put kɛ nak a da̱k yi̱t täŋ. Da̱k yi̱t täŋ bä cu kɛn a näk. Tin jɔali tin te kä min jɔali ŋuŋu. Wecɛ te kɔr yɔm gel thi̱n min cuali cɔt guuri ɛ bä kä ŋa̱t i̱. Bä rɛ thal i̱ ɛ nuɔ̱ri. Cu kɛn bärkiɛn ja bäkɛ rɛc. Kä puɔt yi̱t täŋɛ dan ci kɛn a näk bä. Nɛ tɔ̱ mi li̱ŋkɛ. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri mi cɛ nɛy duɔ̱ɔ̱r tok ila jiɛk ɛ forever. Cɛ ŋot cikɛ li̱ŋ ɛ kɛn i̱ bikɛ ben tɛ̈ buɔ̱m köön tharɛ nɛmɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö tharɛ jiɛn ɛ kä thok nanä. Ɛn ko̱r ɛmɛ ɛn täämɛ mɛ tekɛ bärɛ. Kɛ näk nath ɛmɛ. Köön Gambɛl mi nan ci kɛn ɛ dee lar i̱ wecda. Kä ci rɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tin ci kuɛn kɛ kɛ. Ciɛ kɔn ji̱ käny. Ci nɛy kɛ dee ma lar i̱ bärɛ tɔ̱ ci nɛy kɛ go̱o̱r. Cɛ dee tuɔɔk. Ni ɛ ŋän nyamä ruacɛ te nyimaar pac. Ca kuɛn ɛ wut bär mi a ga̱r kɛ ga̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Gua̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱r, gua̱n ɛ ba̱r. Mandɔɔŋdɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn cɔ nyimaar mɔ. Kä tämɛ cɛ ŋuɔ̱ŋni rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛɛr ɛ ko̱r kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ko̱r bär. Kɛ ɣöö cɛ dee loc rɛy bär ɛ ca gar dee wä nyɔŋ ni ɛ näk kɛ. Mi la riɛt riɛt ɛmɔ ciɛ ɣöö duel lakin duundɛ ɣöö bär. Ci kɛn a pay tuɔk ɣöö la kɛn wä rian näk. Bakɛ joc a bakɛ loc ni wi̱i̱ni ti gööl. Pä runi cakɛ ben päl kɛ ɣöö nuɔr bä la duɔl a päl. Bɛ ben nyɔk mi jakɛ jɛn liɛth ɛ gueydɛ bɛ moc ni kɛ cak. Ɛ bɛ jakɛ bi liɛth ɛ bɛ rɔ kuɔr. Mi cakɛ luäŋ gurä bakɛ juɔc ni mäni jɛ bɛ nɛ ma ba mat kɔr. Bakɛ juɔc ɛ bikɛ thiɛk kɛl bi lɔ thäni thɔl thi̱n. Ko nɛy di ci li̱ŋ di la duɔr nyakɛ warɛgä ba duɔr nyɔk run. Cɛ dee mɛ ben mi canɛ te luaŋ. Banɛ rɔ thol kɔn diaal amäni ben tiw bikɛ ben banɛ kɛ woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ yɛ riet mi dee lar. Thank you. Cɛ gɔaa lo̱ŋ Nyaret. Ci lɔn a tɛth ɛni kɛ riet gɔw lo̱ŋ ɛn ta̱mɛ bɛ wä kɛ nyimandan ni Jur Gambɛl. Apiɛw. Ɛ te Jur pen mal yɛn. A kɔn Jur pen. Man Jur pen jari yɛn. Pen dan. Jur Gambɛl ɛ beri di. Piny bɛr, piny bɛr, piny rany mi Jur gilɔ. Ɛ ciek ɛmɔ, ɛ ciek ɛ ruac ɛbɔ. Ŋa̱c ɛ gua̱a̱m bi thi̱n. Ɛn gua̱n ɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä kä ɛ wut ciɛ Nyathol. Mi ci kuɛɛn kɛ nyɛ bär. Mi bɛ kulɛ loc bär ɛ jɛn bä kulɛ kui̱cɛ kɛ ɣöö tëëk ti la liɛŋä bä ti la loc ɛ bär kɛ kɛ. Ɛn ŋän. Ɛn Apiɛw. Yɛ. Puɔ̱nydä. Apiɛw. Ma ya la bä cɔl Apiɛw. Ɔ kä ciötdä di yɛn lo̱k ɛ ŋukä ciötdä mi ya cak kä mar kɛn gua̱a̱r dapä kɛn da̱rä. Tëë mi ci mi liŋ cä mi lat cä Queen, Queen, Queen. Moc kɛ ŋa̱t. Ku jiɔni yɛ meny. I don't think mi liŋ kɛ kɛ tɛ lat. Ey, wɛ ca juny. Bɛrɛ bäni ji̱ nhial. Bäni ji̱ nhial. Ca thok dan moc kɛ mi kan kɔ lat again my problem right there. Cua. Palɛ dun kɛ yɛ ruacnɛ. Ɛn ni ku ben na piɛw. Dɛpɛ ni ŋa̱c ci duŋ da̱a̱ gak ɛ nyuma. Ɛ dun amɔ. Okay, thank you. Thank you. I love that. Dɛpɛ ni. Ɛ jɛn ɛ cɛ gɔaa ɛ jur bul ci lɔcdan cɛ tɛth. Ti diaal ti ti kɛ kɛn di ku kɔn kɛ la lat mɔ na kɛ thuɔk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ram mi maar yɛn ciɛ dee lo̱k. Gua̱n maar kä dan kɛɛliw mɔ ŋuan kɛ kɔn do̱ri cual i̱ nuɛrɛ ɛ jɛn ɣöö te do̱ri gööl ɛmɛ lëë tekɛ rɛydan. Min ku yɛn ɛ la liŋ ɛ ɣöö lɛt i̱ cuɛ ben rɛy na dhiac cua ben ma kɛ liɛth i̱ cu lɔc lɛt kɛ cuɛ kɛny raar. I believe kɛ ti ca la̱t ni wal. Cu luɔc ala raan dee ku wi̱i̱ a human being mi ci rik kɛ ji̱. Ci cian dee ji̱ dee dhal. Mi wun a kä thuɔ̱k kɛn bɛr mi tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɔn nɛy ni diaal kɔn la gaat nyiet bär dee kɔn nhɔk la kɛ bär jɛ. I don't think so. Cɛ dee thuɔ̱k. Okay, kä ŋut dee kulɛ ɣɔr kɔ mi la nyac kɛ ni duer kɛ duer. Ca duer nyac kɛ duer kɔ ni ji̱n gatdu cäŋ ni gatdu mi la wi̱i̱ a dui̱ri jɛ ni ciaŋ la ti pɛr pɛr rɛy nath. La ciɛ kin ŋi̱eec ni jɛ gɔaa. La ciɛ kin ŋi̱eec ni jɛ gɔaa ɛn walɛ mi bi riɛk bɛ ben. Ɛ bɛ cop gua̱a̱ bɛɛr ɛmɛ. Biɛ wä jɛ kɛ nuɛri. Ci wut in cɔal i̱ wi̱c jiök gilɛ jɛn i̱ yɛ tuŋ ni wal. Na̱kä kɛ tuɔk yɛn kɛ New Land tuɔk yɛn kɛ gaat nyiet bär pany. Kɔn iliny ni panykiɛn. Ciɛ gat bɛl tut jiɛ, gat bɛl tut jiɛ ciɛ gat nyaadiɛn. Mi ci wee dil jɛ guɛcɛ nɔmɔ dee kulɛ a tëk dee. Ciɛ tëk kɛn mɛn te na thilɛ ram mi dee nhɔk nɛr ci nɛr kɔn kɔn ci kɛn dee nhɔk nak nɛ. Ka I believe wi̱c jiök gilɛ mɛn jälɛ cɛ thil kuɛn nuɛri. Ko jɛn baro ben. Duŋni ɣöö diɛɛr lɔcdɛ mɛ naan cɛ niɛn ni jɛ. Kɛn bär in lat kɛ thuɔ̱k kä ɣöö jiök kɛ jɛ ruac lat in ɛ ci ruac mi gɔaa ji̱n kuuth ni naa. Nuɛɛrɛ ɣän tekɛ naakɛ ji̱ maar kä kɛ kɛ. Bi tha̱a̱c in guic ɛmɛ tëëkɛ kumɛ. Ca dee la̱t ni mɛn lɛ dikɛ wi̱cdu. Ɛ jɛn in guic jɛ la cɔl ni wut in da̱a̱n in ŋa̱t in. I̱ ŋuɛ̈n wi̱c cieth ɔ. Umän wi̱c cieth ɔ. Nyiɛ umän wi̱c cieth ɔ. Umän wi̱c cieth ɔ. Umän wi̱c cieth ɔ. Ala wä cɛ. Umän wi̱c cieth ɔ, umän wi̱c cieth ɔ, cuɔth cuɔth ni ciaŋ la de la wä cɛ na ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ. Ŋut ɛ bä cɛ wä bä. Ɛn walɛ mi bä liaa ɛŋa ba bɛl ɔ. Kɛ wä ci ɛn ŋa̱th jɛn wä ni nɛ cäŋ ben jɛn ɛn ko̱r. Problem dee wä ti kui̱c mi lɛ la jɛn ni lɔcda kɔn ɛn la watkiɛn ɛn cɛ lɔk nyieny na loŋ kɛ wä la ta̱a̱ kɛ luth kuan dhaar ɛ kui̱ nuɔrɛ kɛn kui̱ bär. A ka pa̱a̱r nɛ ni tin te wi̱c. Kui̱ nuɔrɛ kɛn kui̱ bär riɛk diaal la tuɔɔk tɔ la a jacɛ. Kui̱ ni da̱a̱r ɛ wä diaal. Ɛn nɔmɔ dee nhɔk ram mi puɔ̱ny cien mi ci yiëëdɛ mi, I don't know. I don't know. Min kulɛ bɛc kä nɛy ti cɔal i̱ ji̱ kingdom thilɛ kɛ ɣöö nɛmɛ ŋaŋ mɛ lɛ di mɛ jiɛkɛ. Min ca lat ɛ nɛy diaal ba support ɛ cäŋ mi jiɛk. Ɛ big problem ciɛ naari. Raan mi nöŋ ɛ yɛ riɛk la ja jiök kɛ jiɛkɛ. Ɛn ɣöö wa baŋ support kɛ ɣöö tëë nyin kɔ ti kuur nɛy kɛ. Bumɛ tet. Nɛmɛ mɛ guiy yɛn mɔ pal kɛ kɛ thilɛ ti ŋuan ti wä kɛ kɔn gaat nyiet kunɛ. Kɛ wä nuɛr la liec ɛ gek kɛ dee nɛ bä a kä ŋak mɛ. Mɛ kɔ ciɛ nɛ dee lɛ wä lɛl inɛ. A kɛ nɛ kɔn a ti ŋak inɛ. Nuɛr diaal ɛ tɔ thilɛ raan dee cop wä ka̱p ŋuan ɛ kɛ ba rɛydɛ. Mëë bi nɛy kä ben ti kɔn ji̱ Kenya ti thilɛ na. Nɛy di ŋuan kuɛn kɛ ni jur. Mi ŋuan nɛy walɛ rem nɛy rɔ kɛ yɛ. But ci kɛn ɛ car. Riet ila ri ka nyaat a ci duer ni wä nɛ kɔn thilɛ kum mi go̱o̱r kɔn kä bɛr, thilɛ kum mi go̱o̱r kɔn kä bɛr. Ya ci kɔn wä banɛ wä kɛm ni wi̱i̱kiɛn. Ciɛ jɛn. Ɛ jɛn wä mi ca ŋa̱c riɛk a gua̱a̱m mɔ. Ɛn gua̱a̱m mɔ pa̱ny dee cuc nyuuri na thin la wä liɛp kɛ ni min bi kumɛ jɛ lar kä wä dee kä jiök gua̱a̱m ɛ jɛn gua̱a̱r riɛk käda. Cɛ dee min wä dee kɛm ni jɛ la wä nɛnɛ. I̱ dee ku cɛŋ ni jɛ ca kɛm i̱ juɔc kɛ ni kɛ raar thin ciɛ jɛn mɛ lɛ kɛn jiɛn wi̱nikiɛn ci kɔn juɔc ni kɛ ko̱r. Thilɛ jɛ. Ɛ ciaŋ kä ɣöö bar la cam ɛ puɔ̱nydɛ kɛ nɛy ni kɔ̱kiɛn cɛ tiek kɛ mɔɔm ɛ ba bap mɔ cɛ mɔk. Ɣöth kɛn kärɔ. Cäŋ ci na nyieny kɛ kɛ ka̱n kɛ mi jiök jiɛn ba la kɛn jiɛn ɛ mɛth ɛ mɛth. Ɛ mi canɛ pua̱t ɛn gua̱a̱ndan ɛ tɛmɛ duŋ na bä thi̱n ciɛ ɣöö ni na thi̱n dee kɛ rɔ kuany ɛ mɛth ɛ mɛth dee ŋa̱k ɛ jiɛn kɛ rɛw diɔ̱ɔ̱ŋ wan dhieec. Mɛmɛ bɛ tɛŋ gua̱a̱m. Jɛn tëëk kɛn tekɛ thi̱n thilɛ kumɛ mi go̱o̱r kɔn ni jɛ kɛ kɛ cɛ ŋɔ̱ŋ na kä ɣöö gua̱a̱mɛ na̱kɛ na thi̱n i̱ ciaŋ. Kä ŋut dee kumɛ jɛ kui̱c kumɛ dee kui̱c ji̱ di lɛsɛ in tɛmɛ. Kamdan ɛmɛ. Mi tëëkɛ thurbil mi la jiɛn ji̱n ga̱a̱c mëë kut ti wi̱c in gua̱a̱mɛ bɛ jiɛn kuɛn location in ta̱a̱ thi̱n lɛ wee in kui̱c ɛmɔ duɔ̱ɔ̱p mi la na na̱k thi̱n. Ɛn a dee police ɛ ŋa̱c ɛ kui̱c ɛ la na na̱k thi̱n ɛ gua̱a̱n lɛt ga̱a̱c bol thi̱n. Ga̱a̱c bol ɛ ji̱n kuɛɛr in gua̱a̱mɔ na li̱w kɛ di. Ɛŋu dee te ca na jiɛk ɛmɔ. Kä jɛn ɛŋu la wa mi ca raan wä kɛp gua̱a̱n mi ɛ cäŋ ca raan wä nɛk ni gua̱a̱n dɔ̱diɛn mi wa yiɛn ba wä yiɛn kä a buɔ̱p ɛ mi ɛ ba̱a̱r. Mi ɛ nuɛɛr ba wä wa yiɛn kui̱c ɛŋu ca yiɛn gua̱a̱n dan ɛ duet duet dui̱r thi̱n. Kɛ ɣöö mi wa wä naŋ kui̱c mi ba wä luny kui̱c mi ba wä ŋa̱c di tëëk kä thiec jɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ca dui̱r ɛ kumɛ. Ti duer kɛ kɛn politician ni kɔn ɛn ɣöö bi lia̱a̱t thi̱n wal te gaat tëë kä gaat kɔn, tëë kä gaat kɔn, tëë kä gaat kɔn, te gaat kɔn tekɛ tin mi di̱i̱t thi̱n. Yes. Kɛ ɣöö ji̱n ɛn tɛmɛ ruac kɔn mi canɛ ku ruac duel lan gua̱a̱m bɛ dee wä liŋ i̱ diɛn i̱ ga̱a̱c kɛnɛ kiɛ nyɛ kɛ nyɛ kɛ nyɛ ti mia̱c kɛnɛ lan ni. Mi kɛn ga̱a̱c ka̱a̱c raar kiɛ kɛn kiɛ nyɛ ka̱a̱c raar kiɛ ka̱n ka̱a̱c raar kiɛ kɛn nyɛ kɛ ka̱a̱c raar. Ca dee mi ŋa̱c. Thilɛ gua̱a̱r dee wä ŋa̱c thi̱n ku rap lamdan jaakɛ kɔn kɔrɔ. Ci mɛn ŋi̱i̱c ji̱n jur bol gar dee jiɛn kɛ wɛrɛ bɛ wä nɛk la bi̱mɛ. No. Yɛ ŋäc. Te dee wä gua̱a̱mɛ rɛl rɛl inɛ thilɛ jɛ. Ɛn wä ba ja̱l ja̱l jɛ kɛ tëë thilɛ lat ɛ wi̱c jiök ilɛ mɛ cɛ bä raar. Ɛn nyin kɛ cien ka guɛc ɛn weny ɛ lɔcdä woc kä jɛ mɛ cɛ lat ɛ ɣɔn kɔn rian ɛ ro̱o̱dan kä bä. Ko niɛn mɛ lät kɔn ɛmɛ ɛn ta̱mɛ lät kɔn ɛ kä jur ɛmɛ te kä Gambɛl ɛmɛ. Nuɛr ɛmɛ. Nhɔk ram nhɔk ɛ lo̱ŋ Kiir nhɔk ɛ jɛ lo̱ŋ ɛ lär ɛ yɛ malɛ. Salva Kiir nhɔk jɛ lo̱ŋ lɛr yɛ malɛ kɛn nɛ kɔn ala luɔk ala col ni ala col ni. Nhɔk kɛn ɛ lo̱ŋ. Ala wee kɔn ram ni ro̱o̱dan. Ɛn täämɛ go̱o̱r nɛ duŋ mɛny nɛ mɔ cua diɛɛr thi̱n. Duŋ mɛny nɛ mɔ lum gek mec muɔkɔ. Kur cɛ tɔ bätɛ. Muɔkɔ ni cuɔl na Athɛlumɛ ni gɔni ɔ many Athɛlumɛ. Athɛlumɛ kɛpi Athɛlumɛ. Ɛn cɛ ri ruec wi̱i̱dɛ bä kɛ wä duɔɔr ɛn cɛ jɛ ɛn jɔɔr. Athɛlumɛ cɛ wä duɔɔr. Kilɛ la wi̱i̱ jɛ nɛ du. Cɛ wä duɔɔr jɛ mɛ ŋa̱c kɛ ni Athɛlumɛ kok la ŋun. Ɛ naŋ pay mɛ ni ta̱c cɛrɛ diɛn. Cɛ wä Athɛlumɛ kɛ dɔŋ piny ni waa. Ala wä cɛrɛ mɛ lɛ yɛn wä tɔɔc. Bakɛ gör ŋɔak. La tɔɔc bakɛ thiec kui̱c mi bakɛ nööŋ. Bakɛ gör mäc. Ɛy mäc ɛ tɔ̱ cua ruac jɔɔdiɛn ba thiecɛ ni tɔɔc. Thiecɛ ni Athɛlumɛ gör dɔŋ piny ni. Ɛla wee ca ruac ɛn la dhɔl ruac kɛ jɛ i̱ tɔɔc ca lɛ yi̱k ca lɛ wä cɔl kɛ cu thokdiɛn. Ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ dee yɛ nööŋ mäc. But ca dee lar i̱ ba yɛ nööŋ mäc kɛ ɣöö te yɛn kɛ ji̱ tɛ̈r. Ɛ jɛn ɣöö tɔɔckun kiɛ tɔ̱ɔ̱ŋkun kiɛ wɛrɛ ba kɛ go̱r jɛ kɛ ɣöö bia rɔ kulɛ bia bä mi̱th kiɛ ba yɛ go̱r rɛc ti bi yɛn kɛ ben cam. Ɛ jɛn ɛ mɛcɛ tɔ̱ ka thi̱n daŋ ni dɛy kuɛ lan ɣöö thil ni dɛy. Nööŋ ni dɛy. Ɛ jɛn ɛmɔ tɔ̱tɔ̱ cɛ ŋuɔk thi̱n ɛn ɣöö bi na te ci na li̱w nyit bɛr in ci bɛ raar kä Gambɛlɛ, thank you so much. Nyit tɔ̱ kɔn kɛ kɛn nyit la gan manikiɛn kueth ɛ män mi ciöth ɛmɛ la kuɛth ɛ jɛn nyiman min ci ruac. Wec tëëkɛ kumɛ. Ɛ jɛn ni dee gar ɛmɔ dee lɛt kɛ wi̱cdɛ ca jiɛ wä te dɔ̱ cikɛ lɛt kɔn lat lɛ nɛy ni lat ɛn da̱a̱n ɛn wäkɛ ciaŋ cieŋ kɛ na. Jɛn cɛ duɔl loc ala jɛ la kueth ni ɛn gat di tin kɔn. Nyit di tin kɔn maar kɛ kɛ nuɛri. Tekɛ kɛ riɛm kɛ nuɛri. Thilɛ ram mi dee nhɔk wä wër nɛkɛ nɛɛkiɛn jɛn kuɛ lat wee Gambɛlɛ wec nɛɛni diaal ni wal cieŋ nɛy diaal thi̱n kakɛ na family. Mi ti kɛ duundu ku ben biɛ ben tɛɛri la ji̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ nɛy ti jiäk. Ti la go̱o̱r kɛ ni wee ba na nak baŋ. Terrorist ni ka thi̱n i̱ puc. Ɛn na dee wä tuɔɔk ni ɣöö na dee wä di̱t ni riɛk nuäärä mɔ. Kä dämuɔɔr mi jiäk i̱ thi̱n rɛy riɛkädu, jiäk i̱ thi̱n rɛy riɛkädu. Nɔmɔ ci ba̱r a lɛt. Mi jiäk i̱ thi̱n rɛy riɛkädu ŋäc kɛn ɛ ti kɔn ko̱r kui̱c mi ca kɔn mɛn mac kä bäkɛ kɔn bi jiäk thi̱n ɛ walɛ dee jiäk lɔc yɛn pua̱ny kɔ yɛn ciɛ nɛrɛ da. Jiäk lɔcda dee pek ni kɔ kɛ yɛ. Mi kui̱ yɛn nɛy lɛ ya̱thi̱n. Dee gɔaa kä run mi ku riɛkdun lɛ wä ben kɛ ram ɔ bakɛ yɛ ɣɔr kiɛ ci nɛy jɛ bi ɣɔr. Ciɛ mëë jɛ guɔk kä yɛ kä puɔ̱cal. Lam ya guɛlɛ kɛ thok a dhany wa kɛ tëëk ni ri kui̱. Ɛ kiɛn ɛ puɔth yɛ ni ci gin a ŋa̱t ni ci jɔɔk ni ja̱ SPLA ji̱ yɛn ɛ puɔ̱cal. Ɛ ŋa̱t ni cä ni bet peth bä kuan wärɛ. Kɛ pet yithɔ bä met kɛ gin a gɔn ɛ ti̱i̱c ɛn a gɔni. Ni mu kɔn ni luet ɛ gin a nääk kɛ bet ɛ wani nyi kuac a nyuac yithɔ dun minä. Del nɛ yikɛ pɛr ŋɔ. Ɔ pa tuŋɛ di wat ɔ kacɛ mi bi du jiec kɛ man nɛ kani. Du wer jirɛ di nyimar a kacɛ, jirɛ di wunär a kacɛ. Du kun ni nyuɔ gual näk. Ki jirɛ bi du lɔny. Tɛŋ wani nyi kuac a nyuay ɛn gɔni. Tɛŋ a piɛw nyɔ gual ya bi met kinyini ku jiök gelo. Lup moc. Lup mi rɛy dɔc ni mi mac liŋ nɛ ji̱ thɔw bi ben. Ci Gambela kacɛ u cɔy baŋ liŋ. Nuɛri thuɔth kacɛ. Ɔ kayɛ beri yɛn a gɔnɛ ay wa cuoti kɛ nuɛri ciɛl. Kɛ per nyiŋ nuɛri ŋuɔk kɛ ŋi̱i̱c cɔl dɛn tuaŋ jiök ni dɛn tuaŋ wuc o. Ɔ kero kany. Ɔr moc rɔ kɛ ram kɛɛl kä nuɛr kɛɛl tin ay wa bi jiök ɛ ɣöö bɛ can nyieny. Ma guamɔ. Culɛ wä naŋ na guamɔ nana. Jɛ kum wä rɔ dɛ kinyɛ ji̱n mi tekä ay wa. Kinyɛ ɛn a kany thɔɔc cuɔl kueni kinyɛ an bɛ a manyɛ liŋ. A manyɛ kä cɔn di ci in a näk a kɛ nuäär. Bi do̱ŋ kä cɛ rɛ yuk kuay ran niɛŋ ɛn ji̱n yɛn ɛn. In cɛ ɛn ɛn dee dɔlɛr. Kɛ duel kɛ cuth cuth cɛ rɛ liŋ kɛn a dee näk a jiɛc thɔw jur manɛ kɛ jur manɛ kɛ di näk jur manɛ kɛ di näk. Jur manɛ kɛ ni näk yɛ dudu butu. Juny ni nuären ni mi wi̱ni ci bayɛ. Cɛ rɛ bi mac kä bi nä. Ni thɔw man duɔk wee jɛ thɔw gi bit nu thɔw ba nyuayɛ thɔw wunära ka ci thɔw wä mara. Nu thɔw ba nuɛrɛ man wä wärä man wä wa. Ya bi met ki yin bä kɛ rɛ. Kɛ pär a thuɔ̱ɔ̱ mari a tuun duɔ̱ŋ duc. Ku jiök ila thuɔ̱ɔ̱ mari a tuun duɔ̱ŋ duc. Lu mɔk ni ca rin gɔ pakarɛ. Ini yɛ ji̱ri di wat mɛnɛ gɛnɛ ŋa̱t mɛnɛ Gambela. Mi thɔw. Nyi cuk bi mi ka jɛ mi du thɔw thɔw. Walɛ bi mer kɛ gi. Ji̱ri du buɔrɛ. Walɛ bi mi buɔrɛ ji̱. Mɛ ji̱ri du buɔrɛ bi du cɛ du kɛ per thɔw. Tuuth. Dɛn i̱ canɛ salam ka ɛn ben i̱ yɛn ɛ wä ben America. Bi ŋa̱n i̱ many thɔɔk. Ciɛ ma jɛ puɔ̱ny na cop lo̱ŋ wut ɛmɔ. Ɛn jɛ ɛn ɛmɔ. Bä pek nɔnɔ mi ji̱n wi̱i̱ kä ala ŋut mɛ naan ji̱n ci riɛt. Ga̱a̱c yee. Ala wä mi lat kɛ ni mi gɔaa mi nan kɛ kam nath lat kɛ jɛ kɛ kam nɛni ti kɔ̱kiɛn ti canɛ rum kɛ kɛ cuanɛ ro̱o̱dan mɛn cuanɛ riɛt ran la kap kɛ cuɔ̱ŋ. Ram mi ruac mi naan mi yɛ ŋut ti kɛ duer. Kɛ ɣöö wurɛ lar ɛ ci kɔn wä dan dee ben ɣɔr ɛ ruac ni kɔn cɛrɛ mi dee ji̱ ben ti ɛ wä ni kä ben ti bä kɔn bä ɣɔr kui̱c ɛmɛ kiɛ leŋ wä lat kɛ mɔn ci ko̱r kɔn dhal. Kiɛ leŋ wä lat ŋut ɛmɔ. Yɛn jɛ wä la kap. Wä ni kuɔth dee kɔn thɔp puɔn rɔ kɛ ruac. Yɛn. Ya känɛ mɔ cɛ gɔaa ben a ro̱diɛn ŋut mi ti guic ɛ duer. Ci na ro̱diɛn ɛ ko̱t baŋ ca lo̱k ɛ riɛt in ci lar kɛ jɛn ɛ nhiam ɛ nööŋ ɛ rɛc. Ko kua̱c jɛn ciɛ mani dan ɣöö cikɛ kɔn kulɛ pal ko̱r mi tekɛ kui̱ yiëë dee yɛn ku lar kä mi te yɛn guic ɔ cia nɛy ɣɔɔ. Dee kɛ wä ben ni kä ben tëë wä ko̱r bɛl. Ko ɣän ka̱n puɔ̱n yɛn. No, sorry. Ruac lamɛ rɛyda canɛ mi tëë mi lo̱k raan ɛ kä raan na ci cuc wi̱i̱ a nööŋ kɛ jɔk duŋ ram mi dɔ̱ŋ. Lam mi ja nööŋ gua̱ndɛ jɔk cɛ duer kä ji̱ brother. Ti ti lat kɛ ni nyin nuɛri. Ti kɔn go̱o̱r kɛ banɛ ro̱o̱dan a tɛk. Mi rum ni kɔn kɛ dhɔr ni dɔ̱diɛn lam na cuɔ̱ŋ ni kɛɛl. Thilɛ wee banɛ rɔ ben tɛk i̱ ci na rɔ dee ben ɣɔr kɛ dee na rɔ kulɛ ɣɔr kɛ ŋu. Mi ci na rɔ dee kulɛ ben ɣɔr kɛ wee ci duɔr cop. Dee kɔn lip kɛ ruac. Ci thuɔk kɛ duer. Ɛ jɛn ɛ dan dɔŋ di mathin. Ni jɛ gɔaa. Cɛ gɔaa loŋ ya jur Gambela. Loŋ na tɛth loŋ. A piɛw gɔl. Thank you very much. Wuni dɔŋ ci kɛn dɔŋ bi kɛn wee tɛn rɔ ci wee tɛn rɔ dɔ. Wuni wee tëë kɛ ŋa̱t mi lɛlɛ te puɔ̱ny dɔ. Ala wuni nɛ ŋa̱t cɛn ɛn be an a piɛw nyuɔ gual nyɛ ŋa piɛw nyuɔ gual. Ku ji̱ gil ku ji̱ la na ŋi̱i̱c thɔw da nyua̱a̱ mi thon ma ŋi̱i̱c ji̱ ka gɔni. Nyi ŋa piɛw nyuɔ gual nyuɔ mɔt. Wara juɔt u jueri wara kɔla wuru piɛw. Ciro. Ni mi ma nyan ŋu pei ko ni man ana piɛw nyuɔ gual. Ya. Ɛn cɛ gua. Ci lɔc na tɛth jur, ci lɔc na tɛth lɔŋ. Cɛ gua ni bä ku ka̱y raar. Ci nɛr dan bä nɛ gua lɔŋ. Ci nɛr dan ba. Nɛr dan bä kɔn dal lɔŋ ko ram mɛ ni ciaŋ ŋɔ. Nak kɛ ŋun muɔgɔ gɔ jɛ cuŋ gɛn jɛ refugees, refugees, refugees kä ɔn i̱ bet wu jiök gel kɛ der kɛ rɛ ɛn refugee. Wu jiök gel kɛ der kɛ rɛ ɛn citizen America. Wu jiök gel kɛ der kɛ rɛ. I don't know what to, I don't know jiök gel. Min canɛ ji̱ kɛ rɛ kua. Kɛ ba̱ny cɔn na nyuam muɔk kɛ bet ci thi̱n met kɛ luum a cani. I̱th kɛ bä mɛt jɔw män kɛ yi jɔ bek. Kɛ per nyi ŋa̱n mɔr thɔw ka̱cɛ kɛ nyiŋi. Kɛ per a thuɔ̱ɔ̱mari, a thuɔ̱ɔ̱mari, a thuɔ̱ɔ̱mari. A nyuan nhɔk a thɔw ni mɔ kɔn wi̱c jiö lumɛ man bɛ bi bɛɛr a ŋa̱t wi̱c ciëth ŋa̱t wi̱c ciëth. A yin a wäŋɔ. Jɔ bi ki jɔ dutuun ni wut ciɛk. Ciëth cɔn ɛ kuaŋ nyuɔl kɛ dhanɔ. Ciëth kɛ bany ciɛth muɔkɔ ni pa̱a̱n ɛn gɛ nyuɔl kɛ ji̱. Wi̱ny a bany ni dhanɔ mi nyiŋ wä ni ciëth. Nɛ ciɛth nyuɔl ku burɛ bɛ pa̱a̱ri ka gɔni bäŋɔ bän ŋɔm bärɛ karɛ wi̱nyɔ. And thank you. Cannot be well with you, Jogil. Ɛn yɛ jɛn jur bola kɔ wɛrɛ ala lɔcdä. Ciɛ nɛ dan go̱r kɛn ni la kɛn nɔŋ ruac mɛ bi jɛn kɛn understand. So thank you jur Opio. Kɛ lɔ na tɛth lɔ. Bɛ nɛ kɛn bɛ la nyɔk nɔn dee nɛ go̱r ruac ti dia ti piny go̱r ruac ram go̱r ruac. Let me know, you know. Ni ram ka gak raar. Kura gak raar. Topic dan ruac kɔn kɛ kui̱ Gambɛla. Ɛn ŋäc ji̱ di lat. Gat Bul bä dee ma at least ma dɔŋ dee te rɛy kɛɛl kɛ yɛ. Ma dee duni yu conclude bä. Kuɛn ma dee nɛ media dee nɛ rɔm thin. Ma dee take a conclusion, ma dee lar bä and then dee yu wara. Okay, kura lar. Min dee lar kɛ nhiam dee jiöni ji̱ thank you. Kä nyimandan na ni ciɛ lar bä nu ni iti kɛ nɛ iti yi dee cäŋ kɛl kɛ naath. Ɛnɔ. Riet dumi nan nhɔk jɛ. But mi lar bä bɛ yɛ jɛrɛ mɛ mät kɔn. Ko lar jɛ nu ɛn guanan ni la ɣöö ca kɛ juɔc thin. Banɛ te kɛl kɛ. Ko guath nan ni man ni thin kä la ɣöö kɛ dɔŋ tɛkɛ misunderstanding ka ŋuɛt. Cɛ lar ɛn ɣöö ɛn gua̱n tekɛ thin wee canɛ bi lɛ juɔc ni kɛ thin. Go̱r ni jɛ nu banɛ wä te kɛl kɛ. Ɛn gua̱n nan tekɛ thin. Ko kɛn kɛ nɛy te tɔ ji̱ muɔ̱ɔ̱ni. Mana ji̱ mi ti kɛl ɛ gua̱n muɔ̱ɔ̱ni la ŋi̱c jɛ. Ɛnɔ la guuri jɛ meni wi̱c bäth ɛn ɣöö ɛn gar maar mɛ naŋ ni diɛl ko jɛ ni nani la naŋ ina. Mɛ naŋ ina gua̱n ina la wä kɔthin. Ma la ji̱ kɛl ɛ gar muɔ̱ɔ̱r jɔ. Biɛ wä kuth. Ɛnɔ. Ɛn ni yɛn ɔ thilɛ gar muɔ̱ɔ̱r mi dee wä attack gua̱n nani ti a kɛl yɛl ran thin. Kä kɔn mät kɔn. Kä matdan jɛ nani yɛ lar ɛn ɣöö kɔn thilɛ independent mi go̱o̱r ni kä bär. Kä bär bä ni kɛn bä thilɛ independent mi go̱o̱r ɛ kɔn. Ɛn ɣöö kɛn i̱ cä ciɛ lan nani ca lan ni jɛ a piɛw kɛn i̱ cä la ɣöö la go̱o̱r kɛn ni jɛ ɛn ɣöö kɛn bikɛ cieŋ kɛ ciaaŋdiɛn. Kä mi kuɔ cieŋ ciaaŋdiɛn. Okay, mi canɛ yu wä ɛn guäär nani ni la ɣöö na kɔn thi̱n ma kä kuardiɛn yu guath thi̱n ma banɛ yu duɔth ɛn guäärdiɛn. Kɛ ruacni pɛl i̱ ti kɔn ni la ɣöö jɛn i̱ ti kɔn i̱ ya wä kä Baibol i̱. Kɔn i̱ ti kɔn i̱ la ɣöö cakɔ thiek kɛ Baibol i̱ duno tekɔ ruacni pɛl i̱ ma bakɛ la̱r kɛ wɛy mi yɛn ɔ. Ɛn kɔn ma yan ɛ gua̱k yɛn ɣöö mar mi dok kɛ jɛ kɛn ma kɛ kuardiɛn gua̱th ma gua̱th kɛ ni rɔ̱diɛn. Ca bi wä lar run juɔc ni kɛ ko ɛ riɛkdan ɛ ɣöö kɔn ɛ ci nɛy te kɔŋ ci bi wä kɛ lem ɛn ɣöö kɛn yan ɛ juɔc ni kɛ ma ma yadiɛn gua̱th ma kɛ la banɛ gua̱th banɛ yu sadɛ ru. Ɛn ran bɛ yu lä thi̱n. Ca rɔ diɛn bar ɛnɔ. Ɛ wɛy dä mi nan in luɔt ɛnɔ ko wɛydan mi ruac kɛ kɔn. Ruac kɔn kɛ nɛ bär mɛ ya kɔn nä kɛn ɛŋu mɛ go̱r nɛ kɛ. Kä bär bä ɛn wurɛ mɛ ruac mɛ ŋa̱c ɛ ta̱a̱diɛn. Nɛ yi tiŋɛ war mɛ dan kɛn nɛ yi kɔn la liŋi la ɣöö tɔ ji̱ muɔ̱ɔ̱ni. Kɛn ɛ te yɛ study kɛ nhiam ɛn ɣöö guän muɔ̱ɔ̱ni ram ɛ te di nɛ bithɛ wa̱a̱dɛ la wa wä ciɛ yiër ɛ kɛn. Gua̱n cɛ kɔn la wä na puath thi̱n kä yi̱ tɛn. Ciɛ nɛy tɛ la ɣöö bi raan jiö liŋɛ kɛ more than me. Ɛn cɛ ta̱a̱diɛn cɛ ŋa̱cnɛ ŋɔan ɣöö kɛ nɛy tɛ te di ko nɛ human mä la ɣöö ɛn guɔ̱n an wä na wä puath thi̱n. Bɛ bil bɛ thokdɛ wä luɔc nhial bɛ wä ciec piny rɛ yiër mi yi raan ka yiër. Bɛ pär kɛ mi nan yieen na. Kɛn ɛn ruac inan lar kɛ Ga̱a̱c Bol mi ma̱t ɛ Ga̱a̱c Bol. Kɛn kɛ terrorist ni kɛ nɛy tɛ la ɣöö ɛn ciötdiɛn. It jɛn in make sense kä kɛ. Ɛnɔ nɛ kɔn nuɔri la duɛ kɔn tɛmɛ la lar kɔn nuɔri la duɛ ɛn dan. Dee garɛ la ɣöö dee bith dee rɛ wä da̱rɛ yiër bɛ thok dee luɔc nhial. Ma ni jɛn bä biɛ jiök wurɛ ji̱n ɛn ɛmɛ kɛ dɔ̱ŋ derɛ gar muɔr derɛ bɛ nä run. Muc bɛ lɛ wä nä ni ji̱. Kɔ kɔn we are smart enough. Ɛnɔ. Min an can guay thi̱n dee jiöni ji̱, ɛ maim, ɛ jɛn wecdɛ ɛnɔ kä ɛ jɛn wecdɛ min an in ca no̱o̱ŋ nhial ɛ ga̱a̱c. Kɔn dhɔr in cɔal kɛ Junub. Nɛn ja̱ŋ inan mëë cɔl kɔn ɛ terrorist ni. Thilɛ luaŋ dhɔr in cɔal kɛ Junub. Ɛn in kuan lɛ tenɛ kɔrɛ ɛn täämɛ ɛ ɣöö thilɛ luaŋ. Kä tɛ kɛɛl mɔ bä la̱r ti wun nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nya nuɔ̱ɔ̱rä majority kɔn ɛ community dan. Mɔ bä la̱r ji̱n ɛ naŋ läthni ɛ go̱o̱ri jɛ kä warɛga ɣöö majority kä Junub kɔ tɛ gat jäŋ mä ciɛ bä la̱r nɛ kɛ lɛpdɛ. Nä gat jäŋ mi mɔ ja̱ŋ mɔ nä ja̱ŋ pure ja̱ŋ. Mä la ɣöö cɛ bä la̱r kɛ lɛpdɛ. Ɛn ɣöö cɛ bä la̱r bä mënɛ ŋäc kä ŋuani dan. Mënɛ ɣöö cɛ ŋuni la̱tnɛ kɔn ŋäc kä ŋuani dan cu ja ban yɛ luth. Kɛ ti kɔn in la wä ba kɔn approach kɛ nɛy dä kɔ. Ɛn kuan kɛ explain. Cu ja banɛ hope banɛ lose. Junub inan kɛ dhɔr in yal ɛ South Sudan thil ram juɔc kɔn thin. Including mɛn ɛn gabɛl ma ruac nɛ ciötdɛ mɛ. Ca kɔn ram juɔc kɔn thil ɛ. A lar ji̱n ɛn gɔaa kä jɛ cuɔth ni lɔcni ɛn gɔaa is not mä kuak kɔn bi̱n ni ji̱ kɛ jɛ. Kɔn lamnɛ nɛy tɛl a ɣöö ŋa̱cnɛ ciaŋ kä ŋa̱cnɛ ɣöö den cieŋ kɛɛl ɛ naath mi la wanɛ wä exhausted thi̱n. Ko exhausted ɣöö kɔn yanɛ wä ŋɔ̱a̱ŋ. Mä canɛ wä ŋɔ̱a̱ŋ thi̱n ɛn nɔmɔ cuɔnɛ ɛ bi kui̱c ɛn ɣöö jɛn mä canɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Ram ɔ bɛ ŋa̱c ni jɛ bɛ liŋ ni kɛ ŋi̱th dee ɣöö ci ŋɔ̱a̱ŋ ni kɔn kɛ nyin ti kɔn lät ɛ kɔn. Ɛnɔ. Jɛn an dee lät ji̱ Garbol kä ɣöö mä tɛn nɛ kɔn ni go̱o̱rɛ ben ɛ kɛn. Gɔakɛ ni ɣöö show mɛ ciɛ ruan. Kɛ tam nan lapnɛ piri thi̱n. Kɛ tam nan ni raan derɛ rieth thi̱n. Ci ta̱a̱ nan in ca lat ɛ gan mandan mi nan. Ɣän dee ku pek ni kä wee nan ca loc ni jɛ a piɛw. Ko riet mä ca lat ɛ nyimuɔɔr kɛ ca lat ɛ dämuɔɔr ɛn jɛn the same thing. Cɛ nɛ min ci lar ɛ jɛ bä nu ɛn wee nan in la wu, ken ɛ te more explanation bä. Kɔn banɛ dan rescue la ga nuɔr ɛ cɛ. Cɛ nan bi rescue kɛ location ni kɔn. Banɛ rescue nu ɛn lar kɛ plan kɛ luk mɛ. Jɛ ruac ɛ thuŋ nuɔrä. So location ni kɔn kɛ gua̱th la wu ɛn kinyɛ jeny. Cä 35 ni kä wee yɛ dan ilar kɛ ni jɛ, nɛy te cual ɛ tɛɛth. Mëë ca rɔ̱diɛn kulɛ ma̱r ja̱a̱ŋ kɛɛl kɛ Johnson Olony jiök naath ɛ kɔn ɛ ba kɔn joc kä min jual kɛ PG banɛ wä cieŋ ni rɛy lɔkä. Mana kɔn, let us identify ourselves ni kɔn lamnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn mi ya wee banɛ joc kä Bentiu. Mana mi ya kɔn locate kɛ diet mi jual kɛ Nasir. Ɛnɔ ŋäcni jɛ ni ɣöö jɛn ɛ gua̱a̱th inan jiɔ yiëë yɛn bia wä cieŋ kɛɛl kɛ cie muɔri. Mi luni ɣöö we are not different. Ram mi bi ruac dee lueeni ji̱ Gɛrmaar, ji̱n ku learn kä way of humanity kä ɣöö yɛn naath mi lapɛ kɛɛl. Cu ja ba käp ni ji̱ gua̱a̱th inan ya i̱ dap thi̱n. Kɔn ta̱nɛ kɛ rum cɛ mɛ ruac ga̱a̱c bolɛ. Ta̱nɛ kɛ rum ɛn ɣöö we can even defend our own dignity la kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ciɛk. Not even dignity ram. Nööŋ yɔ after. Dam kɛl bɛ jiɛn bɛ bi nööŋ Nyapaŋ. Anyway. Ɛnɔ. Dee jiɔni ji̱, thank you Garbol cɛ wä lɔŋ. Duundɛ banɛ dan encourage. Cɛn ɛ ta̱a̱ na la bi raar wi̱i̱ a wä ri ku kɛ spend. Ɛn jɛn way to kɔn banɛ dan encourage. Dee jiɔni ji̱ thank you. Kä dee lar jɛn ɣöö thilɛ ram mi lo̱k ɛ rietdɛ kä riet kɔn. Duundɛ ɣöö kɔn ŋa̱cnɛ jɛn way ɛn ɣöö kɔn ni lamnɛ riɛm kɛl, lamnɛ puɔ̱ny kɛl. Ruacnɛ kɛ lo̱k kɛ kɛl, kɛ thok kɛl. Location ni yo cuŋ kɛn kä ya kɔn päth däärɔ kɛn. Ba kɔn päth däärɔ la ɣöö bandan bɛ ŋuɔ. Thank you. Ti rɛy ti kɔn in tɔ bak, kɔn canɛ la rɛy tin tɔ bak, lamnɛ human te ya kɔn ca la human ni. Canɛ la bak. Ti kɔn in la ɣöö mɔ jal kɛ rɛy pi̱i̱ni mɔ, ca ŋäc in ɣöö tɛk ram mɔ bi wä päth ni jɛ. Kɔn canɛ la bak, lamnɛ human, kä ŋa̱cnɛ rɔ dan. Garbol, thank you. Kä bä you exit bä. Ɛ yɔ mɔ wee wä lɔar bä. Ɛn la ta̱a̱ kɛ rum kä cäŋ teni kɔn kɛɛl kɔn raan bä. Thilɛ riɛm lɛl ɛ mathin bä. La ta̱a̱ kɛ rum anytime. Ɛnɔ. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl yɛ, yɛn ɛ rɛ tia gui̱i̱t tɔ. Kä mini yɛn ɛ rɛ kɔn yi ruac mi nan. Ɛnɔ. Cɛ gɔaa lɔŋ kinyɛ jɛny kɛ riet gɔw lɔŋ, riet mat kä kɛ riet cum kä ti gɔw. Thank you very much. Bi luny yɔk yɔm ram mi allow. kɛ bä liɛp a little bit kɛ bä nɛy ni ŋuan allow to say something kɛ guan ɣöö ti na kɛ emergency ti na ko̱r ba gɔaa kɛ ba cɛr ba kɛ nyuak ni diaal wuni kɛ mɛn. Bä ciek nöŋ up to you. Nya pam bi ready kɛ bi nöŋ kɔr mi ci Kenya jiɛn jɛ jiɛn bi nöŋ. Lɔcɛ tɛ. So ram bi ben right now, dämanda ni Lɛr. Am I right? Lɛr. Lɛr mal. Kenya jiɛn jɛ jiɛn. Kenya ciek mi dee lɔr in. Kenya wun mi ŋäc ruac lɔŋ dun ciek gua̱th tɔt ni pec lɔ. Lät kɛ thiec ɛ bä. Ɛ jɛn. Kä cɛ lät kɛ ruac lat ɛ kɛn ɛ understand. Okay. So gɛɛ jɛ. Mɛt. Ya tut nöŋ. Nya pam nöŋ yɔ bi nöŋ kɔr nya pam. Ka dee yɔt kä liŋ jɔw rɛn dä. Liŋ jɛ. Gɔ̱nyä dɛŋ. Ma mi gɔaa. Ma gat ciek la wä kim kɛɛl ci ban jani. Ɛ ja thin jɛ lɛ ka raan bä luny jɔk jakä ŋa̱t jakä bɛk dɔɔr ben ta. After yan kɛl. Okay, dee ben, dee kulɔ ben. Kɛ bä gat ruac dee ben, dee kulɔ ben kɛ ŋot bä thil lɛl dee. Thank you. Ba la yɔt kä ci network jɛ liŋ ɛn dɔ. Liŋ ni jɔk. Ala. Tɛt ciɛ te bak kä yit. Mɛn tɛɛr kɔn ɛ. Thil kum mi tɛɛr kɔn kɛ bɛr, thil defender mi go̱o̱r kɔn kɛ bɛr, kä thil mi go̱o̱r kɛ nɔ. Mɛn kualɛ ni kɔn ŋu. Ɛnɔ. Ɛn gɛy ni ɣöö kui̱c lɔ kiɛ cin gua̱a̱r nak na thi̱n ko̱r nak na kam Gambɛl kɛnɛ Nuäär dhur. Ɛn kam mɔ te bɛr. Gua̱a̱r nak na thi̱n mi ca käp dee ti na buɔth thi̱n. A yɔt yɛ mal bä lath thi̱n. A te na ŋuam mi jiök na kual wec ko̱r kun wec na yɛ wec ko̱r kun. Kän dee Nuäär yɛ cu kɛ lem ni wec nɛ cu te kɛɛl kɛ bɛr ŋuam ɛ ŋuam ɛ cikɛ nɛ bi nyɔk ɛ näk mi wec nɛ wec te kɛɛl. Kɛ ɣöö mëë dan te Nuäär thi̱n mëë ka̱n wä wec ŋuɔ̱t bo̱ŋ kɛ nɛ gɔaa nɛ riɛɛr thɛɛr ram mi nak. Mëë a na woc nak na thi̱n. Ɛ jɛn ɛ lat ɛ ci ɣöö tëë mun bär go̱o̱ri. Mun ɣöö gua̱a̱m ɛ nak ɛ na thi̱n. Kä jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ja̱l kɛ nyin ciaŋ ɛ ca ja̱l ɛ wä pɛn. Cɛ dee tëë mi ca käp ɛ bɛ tëë ca puɔt. Mi ka̱n ɛ kulɛ puɔt min tɛɛr kɔn wä. Go̱o̱r kɔn wä gua̱a̱m ɛ na ca näk thi̱n. Mi ca puɔt ca käp mi ca puɔt. Ɛ ba ma lat ɛ la wä ti na thi̱n. Bä do̱o̱ri nɛ diɛɛk wä jɛ. Mɛn yɛn jɛn ɛn raan dee ŋa̱c ni wä mɛn tɛɛr ŋɔ̱ɔ̱ri kɛ kuɔth. Wä tɛɛr kɛn wä naak kɛn. Ja̱ŋ ben i̱ diaal ba rin kɛn kɛn wä kɔn na. Ŋa̱c ben kɛ ŋa̱c. Ani, I think a tut ben. Ɛn wä kɛ point du. Ɛ tut. Ɛ bɛrɛ diɛw yɛ tëk ɛ background min before kɛn ɛ ben. Ɛn ɛ wër ruacni. Ala ruacni ya lat ɛ a piɛw gual cɛ ruac gɔal. Very good, yeah. Bɛ a piɛw cɛ ruac gɔal. Kɔn thil mi go̱o̱r kɔn lo̱k kɔn yɛn gual a na nak thi̱n. A mi ci kɔn yu dee pec kɔn thi̱n ca mal lat dee kɔn thi̱n. Kɛn a jiɛn thi̱n. Dee luk dee a gɔal. Mi kua yom manɛ na ɣöö nɛ yɛn ni kua cieŋ kɛɛl ŋuɔm ɔ kum. Lot ɣöö nɛ dee na cut kɛɛl. Kɛn loc kum na jɔk dee kum na yul loc jɔk lɔ ɣöö nɛ tiɛk solution mi cɛ jek kɛn ɣöö nɛ. Mɛn bi riɛk gua̱a̱ŋ ɣöö thuk yɛn mɛnɛ nɛ. Ɛ jɛn ɛ lat thil mi go̱o̱r kɔn ɛ bɛr kɛn go̱o̱r kɛn mi kui̱c kɛn lot ɔ. Jɛn ɛn da̱a̱n ɛ lat ɛ. Thank you. Jɛn la rɔ guɔth kap a luk cu ba ruac cu lat la wä ni nɛ. Ti kɔn guamɔ ko jɛn gua nɛŋ na. Ko mu kɔn wä lar wä kɔn mun jun dee jɛn guamɔ jɛn wä ci nɛ jal Gambɛl wä pɛn. Kɛn guɔth nak ni tin bi nɛ path tin ko ca nɛ bi lɛ nak. Dee ruac kulɛ gua. Ciɛ wä tiɛk kɛ gua̱a̱th ciɛ wä go̱o̱l ni mɔn kiɛn. Mi wun a wial loc jɔk ŋot ɛ mɛn ca la̱t kɛn kɔ. Bɛr na nyɔk mi näk kɛn na thi̱n gua̱th ni tɔtɔ. Ɛnɔ diɛw yɛ kɛn kinyɛ kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Kinyɛ wun mi ŋäc cia ŋäc ruac lɔŋ lɔŋ na ruac ni kɛ dee la lat ɛ. Kua tɔt mɛ jɛn kä ruaat jɛn gɛy mɛ ciɛ cɛ wi̱cdɛ bɛr. Ɛ wun mi ŋäc ruac lɔŋ. Yep. Ɛn ni thank you. Kɛ ruac ni ya piɛw gɔl kɛ lat. Kɛ gɔaa James, I mean, Dabon, I don't think. Piɛl bä dee kɛ la bä. Dee ruac kɛ thok bär kɛ thok bär ŋa̱c yɛ lɔŋ cɛ ni thok nuɔrɛ kɛ. Mɛn ni la lɛn nɛ kɛ lɛn nɛ mɛ tɔk. Ca ji̱ thor biɛl kä go̱o̱r jɔw ri dee ji̱ lɔŋ. Kä kun ilɛ kɛny piny la. Kun ilɛ kɛ buɔth. Kun ilɛ jɔk yɔm ci rɔ pal piny bi la ti bä nyuak. Bä luny bä ruac kɛ thok bär bä la duɔr. Lɛn kɛ duɔr kɛn ciɛn guan kɔn. Bä la duɔr. Ɛ gɔalɔ. A tuɔk tuɔk tɛth. Yep. Thank you, Tabo. Ɛn bi gagra. Ran nin ben nöŋ kɔn bi kɔn ɛ diaal tin ti kɔn a long list. Bi wan bi ran ruac kɛ bä lo luny jɔk yɔk ko ti kɔn a long list. Ŋuan nath lɔ. Ti dee ben gat wec dɔ yak bi nöŋ for sure. Ɛ wican bi nöŋ bä. Mɛn yuan ni thuk yuan ni bi nöŋ. Ta liɛp ɛ ŋa̱di ri dɔ yak nöŋ. Ko bi bɛ yɛ nöŋ yɛn da̱a̱r ɔ cua jiɛn wican yuan ni thuk. Ɛ gat ri dɔ yak a nöŋ and then bi kɔn wä wä tam lɛr ɛ tam kui̱du bä wä kä tuut. Then kɔ ti kɔn kɛ long list banɛ ri̱t kɔ banɛ loc piny yɔ banɛ loc luny jɔk kɔ go̱r kɔn banɛ idea ni banɛ kɛ ciɛɛr. Go̱r kɔn kɔn diaal. Ca kɔn kap ko̱r ɛ bɛr jɛn lat kɔn. Bɛr ti kɛn ɛ kop kɛ run diaal kɔ bi kɛn yieth kɛ kɔn. Ca kɔn kap ko̱r kä ko̱r kɛn gɔaa kui̱diɛn. Mi ruac kɔn la cieŋ la gaat nuɛ ruac kɔn kɛ wur nɛ bɛr ti kɛn ɛ kop ko̱r kɛ run ni ŋuan. Kier go dee kɛ mɛ kɛn ɛ bikɛ support then ca kɔn attack. So nɛmɛ ɛ go̱r kɔn ni collective idea bä kɔn diaal raan tiɛkɛ biɛwdɛ go̱r kɔn wuni kɛ mɛn go̱r kɔn kɔn diaal kɔn a guɛl yɔ nyɛ pam ben kɔr yɔ. Ɛn ciek banɛ a guɛl bä buk la very democracy way. Fairness ko bini diaal ba kɛ par nɛmɛ nas ni nɛr wä dunan kɔn diaal ɛn raan ba welcome. Ɛni welcome lɛr. Kuɔr ga̱a̱c liŋ ni. Ɛ liŋ ji̱, liŋ ji̱. Okay, dee amuɔc kɛ mi tɔt mɛ sɛ kɔ dee lɔ wä piny ba. Ɛ bi ben ɛ lɛr ci mi ɛ lɛr ku ben yɔ kul wä kɔɔr. Okay, okay, kä gɔl mɛ sɔ. Lɛr ɛn ben. Mɛ ciɛ ci ɛn ɛ kɔn diɔk ta. Am I right? Kɛ kɔn diɔk. Yes. Okay, kɛ rɔ dɔ ya kinɛ cɛ rɔ cɛ decline. Ɛ jɛn rɔ can nöŋä. Bi kɔn lep yɔ until ci ran lar nɛ ti am ci request ci a go̱r yɔ mi ran mi cɛ lar nɛ bɛ ben go̱r ruac and then ba ran nöŋ. So cu can ci nöŋ. Ɛni däman nan lɛ rɛn wee ɛni rini. Ka ci ɛn ciötdu cä lar jiɛk lɛr. Liŋ kɔ jɔk dämandan. Ɛ ca liŋ. Ruac ji̱. I think ci rɔ di mute. Bi rɔ unmute and then bi jɔk di kulɛ bɛ kulɛ pɛl. A ciɛk ɛ. Ɛ tɛm gɔy, ɛ tɛm gɔy. Ɛ ci gɔaa, ci gɔaa, ca jɔk di liŋ. You okay? Dämanan lär yɔ liɛm nɛn ji̱ yɔ. Ɛŋu can wee dɛl lɔ ben kɔrɛ can bi jɛny bä loc kä phone ya gɔaa takɛ conference. Okay, kä ber. Yeah, okay. Min cɛ gɔaa gac, thank you. Min dee lar kiɛ ni ti guic yɛn diaal ɛn tut kiɛr. Ya ruac ɛ lat kɔn mɛ gɔrɛ cär nyin. Tɛmɛ mɛn dee matin. Ɛ ɣöö ko̱r kɛn ni thuɔ̱k kɛ bɛr. Mɛ lar yɛ kɛn ni thuɔ̱k kɛ bɛr kɛ jɛn tɛm min nɛmɛ ruac kɔn ni as we speak. Lot dɔ ka kɛ preparation ni dɔ̱ŋ kɔn in ci luny ka bol. Ala bɛr tin bä kɛ piny kɛ tin bä kɛ dimɛ. Riwdiɛn diaal ci ɣöö ka bol ɛn tɛmɛ. Nath mi gɔaa lo̱ŋ kä kɛ ɛ nɔmbɔr mi di̱i̱t kä jäl kɛ kɛ mec ti di̱t, jäl kɛ mec ti nyin. Kɛ mec ti di̱t mean that kɛ PKM ni ŋuan kɛ kä kɛ. Kä wen wä kɛ ci kɛ kumɛ pɛl kä ɣöö nɛnɛ bi ni bi kuɔny ni nɛɛkɔ. Unless continue kɛ ni di 121 ti ci duɔth wi̱c a wanɛ mɛ ti bi ni kɛ ben tɔw. Kɛn tam min mɛ ruac kɔn ɛ da̱a̱ kä preparation kɛ dee kɛ ro̱diɛn nyɔk dee kɛ mobilize dee kɛ move nyɔk kɛn kɛ dee kɛ kui̱ car dee kɛn cross kɛ dee kɛ wä kɛ ŋuany yɛl. Ala kulɛ three. Nyɛn cɔal kɛ ŋuany yɛ kɛ cir mi tëë ciö da̱r ɔ kulɛ three kɛn ŋuany yɛl jɛn. Ɛn nɔmɔ ja thin in tam min ruac kɔn ɛ lɛ dɔrɔ. Duno cir mi position in ti nuɛri tin dɔŋ dee lar ŋu gɔaa mɛs kɛ kɛ guamɔ. Lakin nyuɔth ni yɛ ɣöö ko̱r kɛn ni thuɔ̱k. Ɛ step in dɔ̱diɛn mɔ. Step rɛwdɛ, ni di bä kä piny calɛ. Ci kɔn tekɛ ko̱r mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ dee cop kuäär gäŋ in tämɛ. If not, then dee kɔn Kuoth lar hallelujah. Kɛ kɛn cikɛ ben ŋuan ti jɛ diɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö tɛm ruac kɔn ca ja̱ŋ ni kɛ yit kɛ däk yɛ ca däk a pan. Cikɛ rɔ̱diɛn gul cuɔm rɛc ɛmɔ. Lot ɣöö ci team yɛ ci duɔth jɔk ɔ mi kɛ ɣöö jäl kɛ kɛ ciök. Lot ɣöö cɛ cop kä Malual. Kɛ ɣöö Malual kɛn Yitɛŋ kɛ very opposite. Lot ɣöö dee kɛ kui̱ yɛ dee kɛn cross any time. Ɛn ko̱r ɛmɔ täämɛ lot ni dee kuäär gäŋ dee overrun. Dee thar pam overrun kɛn ni kɔn te thɛm ni kɛ ɣöö alɛ ɛm bɛr jɛ nɛ. Kɛn go̱r kɛn ɣöö nɛnɛ bikɛ kɛm mi la kɛm mi te Nuääri thi̱n. Go̱r kɛn kɛ ɣöö dee kɛn attack ti vulnerable people ti dee kɛn it gɔw next. Then dee nɛy tin tekɛ kɛm dee kɛ cuɔth. Ti UN, ti decision cu kan UN. Ɛ jɛn ɛ mi go̱r kɛn, ɛ jɛn ci kɛn nɛy diaal tɔ go̱r kɛn ɛ tɔ ŋäc kɛn ɛ Gambɛl dee kɛn ɛ bɛ jek jɔk. So ɛm diɛn ɣöö nɛnɛ ɛ kɛn kɛm ni da̱ŋ rɛw tin kɔn tin tekɛ thar pa̱a̱m. Dee kɛn kɛ overrun. Dee UN ni diaal cu woc. Koni ɛn duɔl pay duɔl lot ɔ ci kɛn thi̱n. But a puɔ̱ny mɛ thuɔ̱k. Ala puɔ̱ny mɛ min kulɛ jiäk kä ko̱ran. Ɛ ɣöö duŋ mi ca ram mi daan duŋ mi ca thur ɛ gɔaa ɛ ca ka̱m kɔn in tekɛ media den ɛ jɔk ku bäny kulɛ jiök raan jɛ ni. A ɣöö ko̱r tɛr kɔn ɛ kɛ kumɛ South Sudan ci rɔɔdɛ mathin kä piny calɛ. Dee kɔn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ku lar ci kumɛ Ethiopia dee lar duɔ̱ɔ̱r. Dee jiök ni ti kɛ kɛn ni jɛ ni ŋɛth kɛn ni mɛ jɛn ni kɛn ni kɛ go̱o̱r kɛn ɣöö ti thar yɛn ɛ kɛn ni kɛ kɔr refugees kä kɛn ni kɛ ji̱ South Sudan at the same time. Bikɛ ko̱r ben tɛr kɛ ji̱ South Sudan kɛ ca ja̱ŋ ni kɛ yɛ täŋ mɛ ruac kɔn ɛn täämɛ ci ɛ kac duun ɣöö kɛn kɛ kɛn ni kɔn ni tɛr ko̱r kɛ dhol ti tiɛni. Kä mec tin ca jek thi̱n kɛ mec ji̱ South Sudan. Okay. Kɛ ala rampage in nööŋɛ kä Uganda. Ca kɛn nɛ kɛ kɛn tämɛ. So which is nyuuth jɛ lo nɔ kɛn bɛr lo dɔ cikɛ rɔ̱diɛn tekɛ coalition kɛ ji̱ wei kɛ ji̱ South Sudan. So this is something mi go̱rɛ bi yɛn a ŋa̱c in tam mi lɛ rɔɔdɛ. Ŋua ben kä puɔ̱ny in ca dol. Kɛn diɛn bɛr kɛnɛ diɛn Nuɛr tin ca cɔal kä office pan kɛ run nɔŋ bɛ ku la kuɛ la wɛr kä kɛn tɛmɛn kɛ buak caŋ. Cikɛ lan ɣöö nɛnɛ kɔn mɛn tɛɛ nɛyɛ lo̱ŋ nɛy ni refugees nɛy la ji̱ Gambɛl ti kɛ mɛ kɛ gaan man ni kɔ. Kɛ ca kɛ thiec mɛn tɛr yɛn kɛ ɛŋu mɛn näk yɛn na ŋu kɛ näk nɛy ni refugees ca ku jiök kɛ mi näk yɛn ni refugees. Ala question nɔmɔ ci nɛy bi luɔc yɛ. Question nɔmɔ bi luɔc ci Doctor Abiy. Mɛ tha̱a̱ny ɣöö nɛnɛ dee refugees ben kä Ethiopia cikɛ kumɛ Gambɛl kä cikɛ kɔn nɛy ti ci ben ti. Kua authorize ni kɛ 1941 ɣöö nɛnɛ refugee tëë ca rial bɛ United Nations High Commission for Refugees i̱ bɛ ko̱r i̱ bɛ na luäk nɛy ti ci dak i̱ ba kɛ luäk. Ɛ jɛn ci nɛy ben admitted kɔn ji̱ kum kɔn ji̱ Ethiopia ɣöö ba lat. Mɛni yɛn bɛr mi bi yɛn a guam lo do ti yɛn kɛ yi teŋ a la refugees for then by then kɛ 83 luakä ni yɛ la refugees. So at the same time question mɔ ci nɛ bi loc. Yɛn Nuɛri, yɛn tɛr yɛn ɣöö nɛ kɔ nakä kä ca nɛ di nä kɛn kɛ ca kɛ yɛn ti yɛn kɛ cuɔm. Kɛn question da̱ŋ rɛw ti ba kɛ luɔc yɛ ɛ Doctor Abiy cikɛ kɔn lakin go̱o̱r nɛ ni ɣöö mɛn tɛr yɛn ɛ ŋu. Tɔ̱tɔ̱ ca kɛ lat. So which is ti kɔn kä position mi gɔaa min banɛ lat. Min go̱o̱rɛ bä thop. Ala ko̱r in tɛɛr kɔn, especially kɔn Gaa-jaak. Go̱o̱r kɔ lat. Go̱o̱r kɔ lat gɔaa. Mi wee ti ci kɔr rɔ dan com ɛn tɛm ruac kɔn ɛ ci kɔr com kɛ wee banɛ ko̱r mɛ banɛ jɛ tɛɛr kɛ lɔcdan kɛɛliw. Ci kɔn bi lɔŋ kɛ wee tɛm ruac kɔn ɛ everybody cɛ loc dhɔrɛ. Kä ci Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Murle kɛ Bar cikɛ rɔ̱diɛn mobilize cikɛ luny jɔk. Kɛn tamɛ ci ram mi loc dhɔrɛ. If that is the case, min dee mi if that is jɛn wee in dee kɔn kɔrɛ tɛɛr kɛ jɛn ni ciaŋ kɔn Nuɛri. I̱ bi kɔn gua̱n ci kɔn lat. I̱ bi kɔn nyɔk bany ɣööŋ ala vacuums. Ci jɛn wee bi kɔn tëk jɛ. Rɛw dee a buɔl. Ɛ jɛn target in nɛ kɔn. Mi wee wä tuɔɔk kɛ nɛnɛ bi na wä kä mal. Ɛ jɛn area mɔ kɛɛliw la kui̱ kiɛɛr kɛɛliw go̱r ɣöö nɛnɛ ko ɛ jɛn kɛn ca yath piny ɛ Gatluak Ruɔ̱n kɛnɛ Maber kɛ ɣöö ɛ jɔk kiɛɛr kɛɛliw kui̱ kiɛɛr kɛɛliw bi nɛy te thi̱n kɛ ɣöö kui̱c mi tëëkɛ car kä ci kɛn ɛ gɛk ni wal ca pal kɛ. Ci nɛy kui̱c ɛmɛ bɛ lɛp ɛn ta̱mɛ ɛn kui̱c ɛmɛ ci kɛn ɛ teth puɔl ci na jäl kɛ jɛ. Mi bɛ tëë ɣöö ni rol Ethiopia ɛmɛ ram ya dee ben ni kä guur biey bɛ ben go̱r ɣöö wëë kä Addis Ababa kɛ riey nhial bɛ kulɛ cop i̱di kä Gambɛl kiɛ bɛ cop i̱di kä Addis mi thilɛ car ɛmɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ni kɛ diaal kui̱ kiɛɛr banɛ ji̱ dhɔaaran luäk, banɛ Gatluak luäk kɛnɛ Maber kä ɣöö banɛ kɛ support kä ɣöö kuäär bä a ka̱m kɛ kɔn kä ɣöö bɛ tuɔɔk i̱ bɛ ben. Lakin go̱r ni jɛ ɛn raan mi ti̱i̱ kɛ ti ciɛ du biɛ la̱th kɛ social media banɛ rɔ̱dan ko̱k kɛ thuɔ̱k Gatluak Ruɔ̱n. Lanɛ campaign kɛ ɣöö ɛn ta̱mɛ bɛ tuɔɔk ɛn ca ka̱m ni kɛ 2 week, kɛn 2 week bikɛ thuɔ̱k next week. Okay. Ɛ jɛn message in dee thop ɛn ɛmɔ ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ ben kɛ bɛr kɛɛl kɛ Murle kɛɛl. Kɛn ɛ dee bä kɛ Pochalla. Ŋa̱cɛ jɛ ko̱r ŋot ɛ kɛn ni thuɔ̱k. Kä mɛn go̱o̱r kɛn ɛ kɛn ɛ tɔ̱ ɛ ɣöö ba nɛy tin te kä kɛm ni ba kɔ bɔ ran. Whether ɛ tomorrow kiɛ ɛ muɔlkɛ bɛ tuɔɔk. Ɛ jɛn in dee lar ɛnɔ, ɛn thank you. Okay, thank you Tut. Good information. Bi lɛ wä ben i̱ yɔm i̱ ci wä gua̱a̱th i̱ thi̱n ɔ. So ti diaal i̱ ti tu lak tin diaal kɛn the more detail kɛ rɔɔdɛ. Ba ɛn nyɔk i̱ yɔk i̱ bɛ lɔ luny jɔk. So mi ruac kɔn kɛ wun mɛ real issue ci jɔk. Ci just for talk, for just nak ni ruac. Lat kɛ ni community what happening right now. Mi lɛ rɔɔdɛ ŋu ko̱r kɛn a thuɔ̱k. Cakɔ yoc kɛn a thuɔ̱k. Ku kɛn tekɛ distance kɛn i̱ ti duɔth jɔk. Okay, mëë tuuk kɛn ŋäc kɛn dɔ̱ŋ nɛ bi kɛn nuɔ ba kɔn joc. Ben tiɔ ɣen a bä ku cakɔ joc. So tamɛ cikɛ rɔ prepare well a gɔaa kɛ mec to go. Ala wä bikɛ go̱r kɛn bi kɛn damage bi kɛn la. Ci kɛn go̱r ni juc. Go̱r kɛn bi kɛn number bi kɛn näk. So ci refugee tini kɛ very target. Kɛn idia de lɛ ti government kä Ethiopia la nuɔr kɔn. Bi kɛn ŋa̱c wun nɛ bi kɛn la United Nation, ko United Nation just make kɛn you can quicken the danger kä area. Kiɛ quicken taber. But no, the more wa educate kɛ taber kiɛ what happening kä gɔn kä Gambela region kɛ liw. So that bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ protect ko bi ba dec ba luɔny. Kɛ jɛn wun nɛ wan kɔn kä Ethiopia. Then Nuer Protection Force dee wä kɛ refugee camp ti nɛ kɔn thin ti bɛ kɛ South Sudan. Dee kɛ protect. Ɛ la wä kɛ ti kɔn kɛ police ni ti ŋuan dee kɛ wä kɛ refugee camp gɔaa ti Nuɛri thin, then dee Nuɛri protect. So dee kɛ wä lät kɛɛl kɛ United Nation kiɛ yi Ethiopia kɛ kɛn kɛ kuac kɛ ta̱a̱ bär, kɛ bär kɛn ka̱ny ni kac. Bi kɛn kac, ka̱ny bi kɛn kac buny, and then bi buny cu believe run ba wä nɛn ni kɔn. So mi lät kɛn kɛɛl, lät kɛn wä baŋ kɛn kɔn kɛ ba ni ŋuan ba kɛ nɛ. Ɛ jɛn ku ruac ni di ŋuan ani wan a thin ku ni nɛ mɛ go̱r bi ni diaal ni ruac cä diaal baŋ mat gua kɛl ku we are at war kɛ Anyuak terrorists. A big fight. Mi ruac kɔn social media, ɛ language of social media. Mi ci ben di ram mɔ bi ruac kɛ language of social media. Thil mi cɔl blame game, thil wudi ɛn ram mi ci duɔri opinion kä jɛ. Sometimes ruac na ni ciaŋ ci yɛn 100% la tiek ti la bar kɛ mɛth, but don't go back kä ram mɔ. Lan ni min ci guic mi ci tuɔk kɛ Gambela. Kä cɛ gɔaa kɔ banɛ nɛ kɔn bɛ la Nuɛr kɔn ti tekɛ kilil ti lɛt kɛ luaak kinɛ yɛ kiɛn ci jɛn. Nyieyni kɔn kɛ bɛr mi nyiey yɛn kɛ naath bia rɛ ji̱ yɛn kɛɛl nyinkun bia kɛ pɛl ki bia keep private. So jɛn dee kɔn advice jɛ kɛ social media mi ruac kɔn be careful. Ɛni the next person dämandan. Ɛni ku riet dämandan. I hope diɛ jɛ kɔn daŋ rɛw kiɛ kɔn daŋ diɔk, I don't know. Let's see. Let me, Samuel Yang Bino. Elder Samuel Yang Bino. Dämandan liŋ kɔn rɔda. Yeah, liɛŋ ji̱. Okay, kɛ tamɛ ca tɛn du ku riet. Oh. Ɛ di kai bul malɛ. Malɛ ŋuan. Oh, it's too long, kɛ dɔŋ bɛ lɛ bɛ rɛy walɛ. Very, for sure, very long time. Nɛnɛ Jesus was a long time ago. Ci ben kä kɔ guamɛ na kä Vancouver. That's at least, yeah, too long, long. Cɛ la wathin pay nɛ mëëdan, yeah, la jiɛn kä Seattle lɔ kä Vancouver, Canada. Yep, la wathin ni weekend wɛ spend thin kɛ 2 hour drive. Cɛ kɔn la kɔn kɛ. Yeah, an jɛn guamɛ nɛnɛ ithin. La wanɛ kɛ sometime mi dee ben kä ciodu thilɛ time. Thank you ko ciɛ lɛ nuŋ rɛy walɛ kɛ opportunity mɛnɛ. A duŋ bär kɛ kɔn. Ɛmɛ cɛ cop puany ni kɔn muc. Lɛl kɛnɛ mä mi la go̱o̱r kɛ min te puɔ̱nydu kiɛ min te wi̱i̱du. Nakä na mä wä cop na kä mä bathni. Ciɛ mɛ gɔaa. Kä kɛ mä ca lɛ ji̱ wä kɛ dɔ̱ŋ näk ɛ nakä kɔn cɛ lɛ cop kɛ bä. Ba bɛy lɛ ji̱, why not? Canɛ ka lose män, nɛy te disable canɛ kɛ lose. Which mean mi ci kɛn lat, lɛ kɔn lɛ loc nɛ mi ca lat ɛ kɛn. Guɛy jɛ thilɛ ɣöö banɛ blame wä ni. Kuɛnɛ ɣöö kɛ dɔ̱ŋ mä ca kɛ jɛ ɣöö kɛ week mi dee kɛ päl. Yeah. A ko̱r mi cuɔ̱ŋ. A ko̱r mi gɔaa. A ko̱r mi, ci a ko̱r mi jiɛk. Ɛ ruec dɔ yak bi nöŋ yɛn ɛ Diaŋ Bol. Samuel nöŋ kɛ nhiam, nyɛ pam bi nöŋ sun kɔr dämandan. Bɛ nöŋ yɛn diaal. Yeah. Ɛn go ahead. But, yeah, kä luek kɛ nyam inan, ram inan, ram inan la kuth jiɛk. Wër kä point, wër kä topic dan yɔ ko ŋuan na luay na rodan. Nyam inan ni la kuth na jiɛk. A luek kɛ kɛn bär. A ci kuth kä media. A ko̱r mi cɛ la ko̱r, cɛ la ko̱r. Bol cä jɔy. O latdɛ o nuɔrɛ. Ayi kuoth dɛ ca wi̱i̱ mɔ ɛ duer alɔŋ. No, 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 ciɛ ruac. Samuel jɔy jɛ yɔ. Okay. Yeah. Ciɛ ruac mɔ gɔaa. Kä kɛ ci kɛn a lɛl wei mɔ cɛ rɔ rot. Cɔal a nyakämɛ. Ciɛ jɛn gua̱a̱ŋ gɔaa. Ɛn täämɛ ci gua̱a̱ ben kɛ ɣöö ca luɔc. Ba ku far a ta̱a̱dɛ kɛ ɣöö cikɛ dee cieŋ gɔl muc, kɔn nɛy ti kɛɛl kɔn diaal. Canɛ ben kɛɛl ma ba. Dämandan. Kɛ ɣöö mi ca ram kɛ gua̱a̱th ti kɔn ko̱o̱r bi ram ruac kɛ specific puɔ̱ny ruac kɛ kɔn ca kɔn a tɛk a bɛr. Yes. Kɔn ko̱r ɛn kɛ run diaal. Yeah. Ɛŋu di la Nuer community kɛ wɛy dee kɔn la la Nuer. Kä kɔn unity dan a ti thin ni cɛ. Ɛn ni ma ku na näk kä thilɛ foundation mɔ gɔaa näk na ŋu näk na kä thilɛ duer mɛ a duer yɛ muc. Bi na dhil nyɛ bi cuɔn bi a tɛr muc. Ɛn jɛn mi na facing. Mä ram mä dee gaat ku bɛ näk kä kɛn yɛ jɔl kä ma which mean bɛ gaŋ. Ɛn jɛn te thin. Min la thuɔk ca loc a gɔaa kɛ nɛ kɔn. Yeah. Gɔaa ni ɣöö kɛ dɔ̱ŋ mä cakɛ tiam mä dee kɛ tiakɛ dee wee dee kɛ juɔc raar, but nɛ kɔn. Ci canɛ kuɛn kɛ kɛ. Kɛ ciɛ kuɛn a little bit, not too much. Nuari kuɛn ni kɛn kɛ bär, kɛ bär thil kɛ ɣɔk muc. Too expensive. All right. Yeah. Yeah. Gɔaa ni ɣöö a mal a ti thin mi go̱o̱r kɛnɛ bi na tɛ mal. Thil mi dee jiɛk. Ŋut kɔn banɛ cieŋ kɛl kɔn iri kɛl. Thil ram mi lo̱w ba. Gɔaa. Ku ben, okay, ku ben your conclusion, then David ba la kan rɛd den ku tam tam dan wuna ci na wä ŋuan lɔ. Ba lɛ. Oh, ci na wä ŋuan muc. Yeah. Min dɔ̱diɛn. Ɛŋu garɛ mɔnɛ, ɛŋu kuɛ na fanɔ cɔal Ojo Gilo. Ɛn ti diaal tuɔk kɛ jɛn muc. Ɛŋu wɛ yio̱w wä yɔr piny ba mɛy wä kɔ. Bɛ criminal wä hiring ba na wä ni kɔ bathni. Garɛ mɔnɛ derɛ no̱o̱ŋ derɛ wä kä justice. Dee wä luk. Ojo Gilo la liɛŋ kä news. Ɛn jɛn ram mi mɔ kɔth ti. Ram mɔ ni di nɔnɔ puɔ̱nydɛ. Kɛ dialɔ. Cɛ gɔaa, my friend, ci tam di tuɔk ku ŋuan na. Yeah. Ɛriɛn mi gɔaa lɔ. Ruac mi gɔaa lɔ. Ɛn i̱ bɛ next speaker bɛ la moc kɛ gua̱a̱th ku ŋuan na ni ŋuan kakä line ku go̱r kɛn bikɛ opinion den ma thin kä min la rɔ Gambela. I hope thank you. Ci lɔc na kɛ. Thank you. Mi tëëkɛ gua̱a̱th di rɔɔdu gak raar yɔ kɛ tamɛ kiɛ tëëdi. Ni bärɔ gak raar, yes. Okay. Thank you very much. Dɔ̱ŋ waŋ ɛ cɔl. Okay. Okay. So, General Lucian bi wä, and then ba ji̱ guɔ̱ɔ̱rɛ Samuel. Nyapam bi nööŋ kɛ yin ci ben ran ci lo̱c jɔk. General Lucian. Ka tëëdi mal yɛn gar. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa lɔ. Ba dee diɛn ɛn ma thok nyiim ɔ ba cɔl ɛ yɛ tok dhual mi te nyiim ba. Ruɔ̱n thuaar. Ma ruɔ̱n wun nyaŋ wurɛ dun la ben. Dee lar i̱ yɛ mal ɛ yɛn nɛy diaal ɛ guic ɛ gua̱a̱m ɔ ca ɣän dämandun wi̱i̱ can man yaŋ la tuɔɔp kɛ bɛr i̱ ciaŋ. Lar i̱ yɛ mal ɛ mi di̱i̱t. Ga̱a̱cä ɛ la ɣöö Gambɛlɛ ɛ duŋdan ci duŋ bɛl. Thilɛ do̱r kɛl mi dee do̱r kɛl nyier kä te do̱r da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ wi̱cdɔ yak ci jak request kuɔ guic kä puɔ̱ndu. Nyapam kɛn ben kä nɛn. Kɛn request kɛn jak. Ani gat wi̱cdɔ yak ci jak ŋa̱t. Ala cɛ accept and then, I mean, ti cɛ accept kuɔ guic kä puɔ̱n mi bɛ mi bi rɛy. I don't know. You're not coming right now. Ɛn continue kɛ tu dit mi cɔal i̱ ruɔ̱n wun ya. Ama la ɣöö kɔn Gambɛlɛ ciëndan. Ni mëë nyieny nyɛ buay nyɛl ŋa̱t kɛ kɛ, nyɛl tɛl kɛ kɛ. Ma kɛn cuɔl juaŋ ni ben. Ma kɛ kɛn fɛ wa pal ni ben. Gambɛlɛ thilɛ bar. Thilɛ bar dee kuɛ jɛ kɛ bar ma dee kuɛ jɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö ci thok wa pal cɛ cikɛ na joc la ɣöö a bär wä no̱o̱ŋ ɛ Gambɛl. I̱ bia canɛ kuɛ ciɛŋ wɛɛdan. So i̱ kɛn Gambɛl ɛ ben lɛl i̱ ɛ dhɔriɛn kɛ ɣöö bär ɛ tekɛ ka̱a̱cni. Nɛy diɛ la yiëëth ɛ bär wut ɛ yual i̱ ŋa̱t ɛ köör, cuɔl köör. Jɛ ni la nyieeny kɛ bär. Thilɛ bar mi cua mi lar i̱ cu Gambɛl ɛ liberate i̱ kä cu yiëëth kɛ jɛ liɛŋ ɛ li̱th i̱ kä cu yiëëth i̱ taal liam ɛ Boronti. Thilɛ bar kä Gambɛl. So Gambɛl mi lo̱k kɛn kɔn ni kɛk mi cual i̱ Nuäär mi moc na kuɛn baaŋ, moc i̱ nyal baaŋ, moc i̱ yaŋ baaŋ, moc i̱ duɔ̱ɔ̱r baaŋ ɛn ɛ bi̱i̱. I̱ lo̱k kɛn kɔn kä thilɛ mi jiɛk kɛ jɔɔdiɛn mi dee kulɛ cam mi cam kɛ. Kɛn nɛy tɔ̱ go̱o̱r kɛn ɣöö ba kɛ tup kɛn diaal bikɛ thuuk rɛy Gambɛl thilɛ ram bi tekä. Kä mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi na cieŋ amal bikɛ cieŋ an dɛr Nuääri an kuäär ɛmɛ mi wa ŋun ɛ wa thep kä Nuääri banɛ käp ɛ gɔaa kä banɛ wec banɛ la̱t kɛ tet kɛl. Mɛn pen na pi̱w ɛ täämɛ kä Gambɛl ɛ kɛ bär. Mɛn pen na wen ɛ nɛ ba duk la̱t kɛ bär i̱ kuk bi dhɔriɛn ɛ gɔaa. Dee wuni ti thuɔ̱k ti dee ciök kä ji̱ dhɔriɛn ɛ gɔaa. Mɛn dɔ̱ŋ jɛ nɛ. Gaar ɛ ŋa̱r wa lɔ. Ɛn ɛ Lul, ɛ jɛn ɛ Lul. Mɛn dɔ̱ŋ jɛ nɛ. Wucum, a Buɔl, a Piny Kiɛw, Piny Malɛ, a Katɛ, Yitäŋ. Gua̱a̱mɔ ci kɔn cän bar go̱o̱r thi̱n, kä bar mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi nyuur ɛ wanɔ. Banɛ jiök nyuuri. Ala wä thilɛ mi jiääk bi nɛ nɛn kä ji̱ nyuuri la raanda mi dämanda. Mi wi̱i̱ duɔɔr wä ben kɛ jɔkdu. Ŋäcnɛ ba i̱ ŋuɔ̱t a la̱a̱c. Ci bi tëk. So ɛn jɔk kiɛ ran ɛ jɔk duɔ̱ɔ̱pdan ɛ mama wä thar pa̱a̱m wä ni kä pul du yan wee ni kä bɛr bɛ thɛp. Banɛ luayɛ la wee ba muɔ̱cni kɛ bɔlɔŋni ti luayɛ ti wä pen ni thar pa̱a̱m. Bi ram mi duaŋ mɛ yo̱o̱ ja̱l kɛ wä dɛr bɛ cop kä Gambɛl. Mi thil i̱ rial bi gat ja̱l bɛ cop kuäär gäŋ ɛ thil i̱ rial. Thilɛ ram ba näk ɛn dee duɔ̱ɔ̱p mɔ. Ci kɔn näk na lɛ go̱o̱r. Bunyɛ tääm bä gaak kɛ thun. Wä buɔ̱ny la wee ji̱ Nuääri ku jiɛɛn. Bä ba lɔ cuɔ̱ɔ̱n. Okay. Ɛn tääm bi na gaak kɛ buny thia̱a̱p ben, gua̱a̱ ya̱a̱p ben, bi na gaak kɛ. Kuɛ ɛn tääm nhɔk ɛn ba lo̱k kɛ kɔn. Di ram nhɔk ni ram mi thilɛ mi jiäk kɛ jɔɔdɛ. Jiök kɛ buny mi tëë ram mi li̱n kä Gambɛl ɛn gua̱a̱m mi ram mi di̱i̱t. Jiök kɛ buny tëë mi ba lo̱k kɛ yɛ kɛ ni̱n tëë ko̱ yɛn bä rɔ cut wi̱c. Bikɛ na ben näk. Kä yɔɔc ci ko̱r ben biath Nuääri jiök ciakä puɔ̱t i̱ jiɛn a biath bärɛ a no̱o̱ŋ. Mi te yɛn kui̱ bä la̱rɛ kɔ. Ko bä rɔ käp kɛ yɛ kɛ bär kɛ yɛ. Then bä mi ram mi liŋ. Ma miak kua ba lo̱k täämɛ cɛ tuɔɔk kä mɛn cualä a Buɔl cikɛ Nuääri jiök wiaa nyuɔ̱ɔ̱r kä nyal ɛ gua̱a̱mɔ. Täämɛ bär yakä joc. Mɛn kualɛ wä no̱o̱ŋ ɛ ji̱ yi̱ tɛŋdɛ buɔ̱nydɛ kɔn i̱ luakä kɛ ko ba bɛ no̱o̱ŋ kä Gambɛl. Ci kɛn mi pɛmɛ kɛ. Ɛ la wä ci bär ben ben kä a Buɔl inyɔk kä cakɛ joc. Nuŋ kɛ ŋa? Cikɛ kɛn buny. Ɛŋu ba kɔn jiök ɛ wiaa guamɛ, wiaa guamɛ, la gaat tiani ti thil mi ŋa̱c kɛ. Buny jiök kɛ kɔn ɛ, ci nɛy bi jiɛn kä a Buɔl, bi nɛy pua̱t, bi nɛy lɛt jɔk car ɛmɛ kä bi nɛy wä lɛt jiɛ mɛt kɛ guamɛ, bi nɛy la̱t ɛ a Buɔl. Mi ɛ ji̱n buɔ̱ny lo̱k ɛmɔ la̱t kɛ a Buɔl, ci ɛ mun guur yɔr dhɔrun. Ca i̱ bi go̱o̱r ɛ gua̱a̱m. Kä mi go̱o̱r yɛ i̱ banɛ riak la̱rɛ mi tëë kɛ mun muɔɔr mi ci mɛy la̱th kä Abuɔl ɛ gua̱a̱m. Bi na gaak kä kɛ buny. Ŋu kɛn ɛ ŋa̱c ci na gaak bi kɛn wee ɣɛy kua mundun la̱th bi na cieŋ ɛ kɛ kɛ bɛr kɛɛl kɛ ŋu. Täämɛ ci kɔn bi a jiɛn ɛ i̱ ca la̱r ɛ buny buny yak. Kä mɛ go̱o̱r kɛn ɛ bɛr. A jiök kɛ buny ɛ wu mi ci kɛn ɛ bi nhɔk. Bakɛ jiök mat ɛ rɔ bɛr ba bianɛ jiök kɛ kɛɛl. Ruac ɛmɔ ruac puɔ̱ny cal ɛ cɛ lar cɛ ŋi̱i̱c. Ci wä jiök bi la wä kɔn ya kɔn puɔt kä Gambɛl. Ya kɔn puɔt wec ɛ ku kɔn ɛ lɛ ŋɛth ɛn cuandä Abuɔl. Ya kɔn puɔt kä yit. Cɛ ji̱ kɔn thil gua̱a̱th. Kɔn banɛ ja̱a̱ŋ wä nööŋ thil pakir ba wä nööŋ. Then banɛ wä ben kɛ kɛ. Ɛn ram mi go̱o̱r yio̱w. Ba moc kɛ yio̱w. Kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tɔ̱ moc kɛ ni kɛ yio̱w ɛ wä yio̱w gil. Ɛn täämɛ cɛ kɛ moc yio̱w ti 24 million dee bir. Cɛ kɛ moc ɛ la wä ben nɛy ti ŋuan bɛ kɛ rɛn. Ti bä ko̱o̱r. Ɛn täämɛ ka ben. Cikɛ cop ɛ täämɛ ɛn ka ɣä Malual. So run bi ko̱o̱r di̱i̱t bɛ rom. But cɛ kɔn bi juɔc ba juɔc nikɛ. Mɛn dee lar kɛ nɛy dee bä ko̱o̱r run ɔ kiɛ muɔlkä. Kä Yi̱täŋ, kä wa Yi̱täŋ, wa lak, wa lak. Buɔ̱nyä bi ben wee nɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r i̱ jian ɛmɔ. Yɔ̱a̱dɛ ni jɛ mac ca päl lɛ buɔ̱ny ni wä wee i̱ wuɔ̱cɛ ro. Jiökɛ ni jɛ ci nɛy jiɛn i̱ Yi̱täŋ. Mi lo̱k kiɛ tok dɔɔdu. Ba la̱rä kɛ thok na. Cɛ bi nyɔk. Ɛn ta̱a̱ mi kɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r i̱ ti̱ti̱ bikɛ wä ben. Kɛn kɛ jiɛn naŋ ramɛ ni duŋdɛ mɛ cɛ gɛr naŋ ɛ jɛ cɛ. Bɛ wä luny jɔk. Bakɛ cɔl i̱ bia lo̱o̱k ko̱r ci rom ŋäc Yi̱täŋ. A la wä romdɛ bikɛ cop kɛn diaal kä bikɛ ja̱l kui̱c ɛmi kä bikɛ ja̱l kui̱c ɛmɛ. Gua̱a̱mɔ ram mi ba jiäk ɔ bɛ man cɔl puɔl min mapi. Cɛ bi nyɔk. Ɛ täämɛ yɛn kui̱ yiëë raan ɛmɛ. Ɛ kui̱ yiëë raan. Ɛ täämɛ kä Abɔr ba, ɛ täämɛ kä Thala kä ŋa̱t. Kä mɛ cual i̱ Pamurɛ. A bɛ wä guuni kä Yi̱täŋ. Thilɛ buɔy ba̱r mi go̱o̱r kɔn ɛ wanɛ mɔ. Ba̱r mi bi kɔn ɛ go̱o̱r, a ba̱r mi bi cieŋ. Samuel Yam tithin. Samuel Yam. Tathin, tathin. Ba̱r a banɛ cieŋ kɛɛl kɛ jɛ wanɛ mɔ. Ba̱r ci lar ba Nuɔ̱ɔ̱r kiɛ bɛ nyaat Nuɔ̱ɔ̱r kä kuɛn kiɛ ba nyaat ɛ kuɛn bɛ cieŋ. Ca bi nä. A bɛ cieŋ puɔlɛ forever. Ɛn ba̱r bi na muɔ̱ny nyuɔ̱ɔ̱n. Kɛn diaal ɛn kui̱dan ɛmɛ ci kɔn ba̱r go̱r thi̱n. Buɔ̱ny mi ɛ jɛn ɛ raan bär ba jiök yɔr kui̱ car kui̱c ɛmi. Ci nɛy go̱r. So ɛn täämɛ cuarɛ diɛɛr kɛ ja̱a̱ŋdɛ ci ben tɔ kiɛ ŋu Nuääri kɔn ka thi̱n. Nyieny kɔn ko̱r kɛn ɛ thuɔ̱k. Ɛn täämɛ ko̱r kɛn gua̱a̱m ba liŋ i̱ ca nɛy ti 300 ca kɛ näk baŋ. Go̱r kɛn jɛn täämɛ. Ɛ jɛn go̱r kɛn. Ɛ jɛn i̱ kɛn ɛ dee ɣɔn kɛ jɔwa. Cɛ wä wɛ tet. Ɛn täämɛ bikɛ thar pa̱a̱m bi kɛn ɛ muɔl. La mi wä kɛ thar pa̱a̱m muɔl bat bikɛ kɔn yiëth kɛ gaat i̱ nyɛl. Kɛn ɛ gaat i̱ thar tɔ thar pa̱a̱m. So thilɛ kɔn riɛk kɔn ɛ thi̱n guic kɔn diaal thilɛ ram mi tɛɛ riɛk. Mi wee wä ben la mi di̱i̱t ɛ cäŋ mat buny rɔ thi̱n bɛ ku tiam ni kɔn kɔ tiam ɛn ɛ kɔn. Ɛn ɛ bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Canɛ tɛm. Thank you. Cɛ gɔaa lɔŋ bi wä piny ku la ti kɔn long list ni ŋuan bi go̱r kɛn ben nya juani bi nööŋ. Ni ri ŋuan ben nööŋ ɛn ran ben nööŋ. So ɛn ran ben nööŋ. So thank you General Wucan. Bi wä piny yɔ mi go̱r ben yɔ bi luny jɔk. Good point. Ci ruac cɛ gɔaa ci ruac kim tut kiɛ. Ruac ni gɔw lɔŋ. So tam banɛ ruac dan banɛ kam elder. Ni dämandan ŋäc kɔn Samuel Yiaŋ, ram kɛl mi bi kɔn la ti ŋuan ku ŋäc ta̱a̱ Nuääri, elder kɔn, ŋäc rik diaal, ŋäc i̱ cu bär ti kɛ lat experience. So bɛ kɔn rep kɛ ti ŋuan kɛn mɛn te ŋäc bä kɛ kui̱ Gambɛla kɛ kam nan kɛ bär. Thank you. Welcome, Samuel. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ Garbol, ci lɔcdä yɛ tɛth, kä ci lɔcdä tɛth kɛ biɛ wi̱i̱ŋ ni diaal, ci lɔcdä tɛth kɛ däman ni kɔn tin ci ruacni wän. Ɛ tɛth lɔc mi di̱i̱t cäŋ mɔ jiäk lɔcdan ɛ bä. Ɣän bä ruac inɛ. Min nhiam ɛ ɣöö nɛnɛ bä nɛy tin kɔn tekä Gambɛlɛ region. Tuɔw ni kä kuäär in di̱i̱t ni Doctor Gatluak dee lar thank you. Kɛ ɣöö wä di nan in cɛ lat guäär nan in muɔcɛ kɛ interview thi̱n. Kiɛ nyuur kɛ jɛ nyoth jɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ naath. Ŋäcɛ jɛ bo̱o̱th ni naath. Riet ɛmɔ dee yɛ lar doctor ɣöö nɛnɛ gɔakɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi bo̱o̱th naath. Ɛ tëkdiɛn kɛɛliw kɛ nɛy ti kɔn tin tekä Gambɛlɛ, Nuɔri, ɛ Bär, Nɛy da̱ŋ dhieec ti kɔn in tekä Gambɛlɛ ɛ kuäär yɛn. Ɛ ɣän inɛ riɛkdä mi di̱i̱t jaakɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci riɛkdä tekä ɣöö nɛnɛ tɛkɛ mi dhal kɔn. Nuɔ̱ɔ̱r thilɛ mi dhal jɛ. Kä kɔn ji̱ raan mi lätdi mi nhɔk Kuothɛ la wi̱ni. Mi lätdi mi yi Kuothɛ nhɔk ci dee wi̱n. Ɣän inɛ ko̱r inan ya tɛɛr, ca tɛɛr ɛ gɔaa. Cäŋ min jäl dhɔɔl kɛ to̱ŋ kɛnɛ kɛni ci kɛn ko̱r ca tɛɛr ɛ kɛn. Di jiö yɛn ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱rä amäni kumɛ mi nan in bo̱o̱th kɔn. Gua̱ndan kiɛ dämandan ni Doctor Gatluak cuɔ̱ŋnɛ jɛ kɛɛl. Ɛ kɛɛl nɔmɔ mi di lar thilɛ ram bä bɛl cia mi gɔaa la̱t. Min derɛ kään ɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ ram dee bɛl kɛ jɛ. Ɛ ɣän kɔn gaari. Tɛkɛ nɛy ti ci ruac ɛ gɔaa. Ti dämandan ni Gatluak Buɔ̱m Pal cɛ ruac thi̱n. Mi kui̱ history mi lɛ rɔɔdɛ dee riɛl liŋ. Ɛ ɣän kɔn cäŋ ruac raan ɛ walɛ ɣöö nɛnɛ kɔn kɛ bär banɛ yiëë thilɛ kɔn duer mäni nhiam Kuɔth. One, cäŋ ëëdan ëë ci wur mi cɔal i̱ Umot Wi̱i̱ Julɛ cɛ jiɛɛn kuäärä ca ciek bär nan ɛ anuŋ. Ci nuɔ̱ɔ̱ri jɛ luɔr kɛ luɔr mi kän mëë tuɔɔk ca naŋ duël Kuɔth diaal in kɔn in tekä dhɔr yual i̱ Gambɛlɛ yɛ wä ruac thi̱n. Ci lɔc na tɛth ci nuɔ̱ɔ̱ri tɛth kä nuɔ̱ɔ̱ri wee nɛnɛ ɛŋu jɛ i̱ kuäär kä ba̱r kä ya nyɔk luc ba̱r. Cual kɛ president ni mama. Kɛ tuk kua̱r mëë yɛ wä wi̱i̱ kɔam. Cuɔ ram mi gɔaa rɛy community kädan mi bumbum. Gar mi cual i̱ Duɔth cuɔnä. Ni baaŋ a pay kuäär a pay ben. Kɛ ɣöö ji̱n mi tɛɛri ko̱r ŋäcni ɣöö ɣän ca ŋä lɛl i̱di. Bi mi lat i̱ kulɛ lat bi Kuoth cuɔ̱ŋ ɔ ji̱ kɛɛl ɣöö tiekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ca ba̱thni diaal nä ca ŋu lɛl kɛn tɔ̱rɔ̱ diaal rɔ latkɛ kɛ kuäär mandit. Känɛ yɛn nɔmɔ nɛn. Kä tɔ̱ diaal tɔ̱ yakä lät. Pan nɛ jɛ mëë ci ram kɛl lɔcɛ lɛ jiääk. Ca ram mi lät kä bɛ̈ŋ mi duŋ di̱i̱t mi raan kumɛ ca päri näkni rɛy rɛɛk bo̱rdan. Ca ba̱thni nyɔk ɛ näk. Ti te rɛydiɛn kɛ nɛy ri nyin di̱t ti jiɛc ni lät. Ben kɛn kä Gambɛl cakɛ nä. Ma ci ram a lɔcdɛ lɛ jiääk ɔ. Cɛ kuäär bolith ni ca nä ca ko̱r kap bä bär. Gua̱thni diaal a rɔ cɔl a ko̱r kap. Ɛn ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ bär kɛ ciɛ mandan. Bär tekɛ kɛɛl kɛ nuɔɔri. Tekɛ kɛɛl kɛ nuɔɔri tɛni bär yual bär ma yian. Bär ma yian ɛ tɔkɛ ni bär ma yian di̱t. Te na kɛɛl kɛn i̱ wal. Te kɔn kä kɛɛl mäni mɛ yi Ŋundɛŋ ben kap ɛ la gö. Ɛ jɛn ku wäär lɛ täth ni to̱ny kɛ nɛ kɔn. Ram lar jɛ ɣöö nɛnɛ ca ba̱r ca yɛ go̱o̱r kä Gambɛlɛ cɛ dee a thuɔ̱k. But ba̱r ɛ jɛn i̱ lo̱o̱n ni nuɔ̱ɔ̱rä. Min dee kulɛ lar gaan mani kɔn kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱ŋ. Tɛɛkɛ gar mi ci ruac gar yal i̱ Doctor Wä-kuny. Message inan ni cɛ thöp ɛ powerful message. Ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r cuɔr jɛ kuɔk ɛ ko̱r. Mi wi̱i̱ a kuɔk ɛ ko̱r bɛ gua̱thni diaal ɔ bɛ kɛ naŋ. Riet ɛmɔ mi liŋ bäärɛ. Ɛ liŋ bäärɛ, bäärɛ kɔn liŋ kɛ thok. Kä ŋa̱c kɛ ciaŋ la tekɛ nuɔ̱ɔ̱r. Dee kɛn ɛ ŋa̱c in ɣöö ca kɛ la̱r message mi bumbum. Dee kɛn ɛ ŋa̱c ɛ message ɛmɔ ɛ message mi gɔaa kɛ kɛ ɣöö la̱t ni mal. Mi wee wä kään ciɛ jɛn. Ɛ ci bäärɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ bi wä te mal. A ca̱a̱t kɛ kɛn ɣöö nɛnɛ bär tekɛ ni kä Wulaŋ. Ni kui̱ Wulaŋ ni cieŋ kueth ɛ dhɔriɛn. Tekɛ kɛ dhɔr kä Nyandiɛŋ mi cɔal kɛ wec bär mäni tämɛ. Ɛ jɛn ɔ dhor diaal ɛ tɔ̱ ci bä mäni ɣöö ci mäni ni Yi̱täŋ ɛ mäni ni Gambɛlɛ kɛ dhor bär te bä kɔn kɛl kɛ bär. Bär mëëdan guɔ̱ɔ̱mɔ tekɛ kui̱ yiër kɛ na kɛɛl cieŋ na thilɛ muc kɛlɛ. Mëë ci lat jɔ̱ɔ̱r ben cikɛ cieŋ kɛɛl kɛ na. Ɛn walɛ mi ruac kɔn Bar thilɛ mi la liŋɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi näk gat mi duŋ tiit mi kui̱ ɣöö ŋu tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ. Ma ji̱n ci ji̱n a human being. Mi näk ciek mi daam na. Kɛ ɣöö rul an thilɛ cieŋ mi tekɛ muc. Thilɛ cieŋ mi tekɛ kɛɛt. Cäŋ tekɛ kɛɛt ɛ gäk duëëlɛ mi la gaŋ ni kuɔn. Cɛ näŋ ni nakä jɛ. Kä biënä luni ɣöö ji̱n ti kɛ problem. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n amäni nhiam Kuɔth. But ci bär lar nɛnɛ yɛ problem. Ci bär lar yɛ problem. Bär ciɛ dee mɛ jiöön nɛmɛ cu yɛ lät dee bɛ liŋ. Kä ca ro̱diɛn dee mɛ nyuur ɛ ba wä gari nɛmɛ lät kɔn ɛmɛ bi ni ti̱c da̱ŋu ci bär lɛl. Ɛn in kui̱ yɛn ɛ lɛ liŋ dhɔr mi yɔal ɛ Akööbɛ. Cäŋ ëëdan ɛ yieth na kä Akööbɛ. Ɛ jɛn the same thing ciek ɛmɛ la rɔɔdɛ kä Gambɛlɛ. Nakä bolithni ti lät kä kumɛ yɔɔ kɛ ɣöö thi̱n cieŋ na kɛɛl kä Amerika kɛ kä ni a wä mäni dɛny jɔk nɔmɔ cieŋ na thi̱n. Wäkä ri̱nɛ wäkä diaal ɛn dho̱r rɔk ɛ tekɛ thi̱n. A wä mäni nyandit. Nakä na kɛn jɛn ɛ kulɛ tekɛ riet ɛ liŋ yɛn nɛ. Ca kuënɛ lɔŋ bok ca jiö ɛ ŋi̱i̱diɛn kiɛ bo̱o̱diɛn. Wurɛ jäpɛ ni la bär cakɛ bi luäŋ kɛ luëë cikɛ ben mɛ bär jiör. Ladhim naŋ di gaat kä Padɔɔc. Okay, thank you. Ɛ kulɛ rɛ dit inan la liŋ i̱ kuɛl riŋ dɔɔr mɛ jiö nɛ kuënɛ bia wä kä Padɔɔc i̱ köpɛ duɔth kɛ kuënɛ bia ŋu lɛl. Mëë wa bɛ lar rɛ kuënɛ. Ɛn wanɛ mɔ kä nɛy riek kɔn i̱ tekä power kɛn tuɔ̱c tuɔ̱cni kɛ jak ga̱a̱cni nɛy rin la̱th kɛ pot cɔt giɛɛri. Ca lo̱ ci ŋuɛ̈tni diaal tëë te wi̱i̱ dëëp ca rɛth wur yɔal i̱ guŋ nyɛ tööt gar diaal. Yɔal ŋun jɔw nɛy rɔ diaal ɛ a wee ci nɛy gaat bi naŋ kä ca gaat bi kap wee tɔt bakɛ naŋ rɛy lɔkä. Bi na yiëth kɛ bär. Ɛ jɛn ëë ci tekɛ mëëdan ɔ. Ɛ ɣöö ci bär rɔ̱diɛn lueek duŋ lueek kä rɔ̱diɛn dee ŋa̱c kä bär cieŋ kɛɛl kɛ kɔn. Ti lat kɛ gat rɔ̱dan yɔal i̱ Doctor Okuny. Ɛ ti nɛɛnɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä mɛ la kämɛ ji̱ rɔɔdu biɛ lään kɛɛliw thilɛ mi tëëkɛ. Ɛ ɣän i̱ bär dee kɛ carɛ gɔaa. Cäŋ ca mäthic nuɔ̱ɔ̱rä cakɛ liŋ dee mäthic i̱ ya la̱r kɛ wä kuny. Dee kɛn ɛ liŋ mäthic mi clear. Ɛ? A cäŋ nööŋ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ bä ciɛ min jiööm wä kuny gɛ yäŋ nööŋ yɛn ja̱a̱ŋ bä ciɛ yɛ thim mi luäk yɛ thi̱n inɔ. Yes. A ɣän kɔn min dee ni la̱t kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ mi banɛ com rɔɔdan. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r dee riɛc com ŋɔ mi dɔ̱diɛn. Mi yɛ cop ko̱r kä ti latkɛ i̱ ca wee te ɣɔw kɛ rɔm i̱ ji̱i̱th te ɣɔw ŋuni kɛ tɔ̱rɔ bikɛ wä jiëëni. Bikɛ wä lɛy i̱ di̱i̱di. Ɛ bikɛ lɛy i̱ di̱i̱ ciöötkiɛn kɛ ŋäc ciööt ɔ kɛɛl ɔ. Thok ruac kɛ kɛ jɛn thuɔ̱k kɛɛl ɔ. Tin ca ga̱r kɛ kɛn ga̱r ɔ kɛɛl ɔ. Tin ka̱n ga̱r bä te thok yɛn kɛ nyim ruac kɛ thok nuɔɔrä bikɛ luäŋ dääk i̱ di̱i̱di. Mi wee wä lɛp in ko̱r. Lazim min guuri, min guuri. Ɛ ɣöö nɛnɛ bi ja̱l kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ gɔaa. Ɛ? Bi ja̱l kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ gɔaa jɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r puɔ̱nydɛ ɛn tämɛ mɔ tɛmɔ. Dhor kɛ diaal ni kä Bentiu tɛkɛ dhɔr mi kän yiëth na. Ɛ rɛy riɛk kädiɛn ɛmɛ ɛn tämɛ ŋa kän yiëth kɛ kä bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Mäni ɛ rol nɛɛni bo̱r ta̱nɛ nyuur thi̱n. Cikɛ yiëth kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Cikɛ cia yiëth kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ku luut diɛŋ mäni ɛ Israel te kɔn kuɛn kɔn Baibol kɛ yiëth nuɔ̱ɔ̱r. A ka dhorikiɛn a ɣöth kɛ ɣɔɔkiɛn a pua̱t kɛ ɣɔɔkiɛn bä. Kä li̱w kɛ li̱w million kä kɛ kan yɛn dhorikiɛn. Ɛ? A cäŋ ɛn a yɔ̱a̱c kɛ naath kɛ buathni mɔ tɛ gua̱th yɔ̱a̱c kɛ naath kɛ buathni thi̱n thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi yɔ̱a̱c kɛ. Li̱w kɛ puc kä ca yɔ̱c. Ka dhɔriɛn ŋä Nathɛr taŋ kɛ ca kɛ bok riey nhial, ka dhɔriɛn ŋä Wulaŋ, ka dhɔriɛn rɛy Lɔɔkä, ka dhɔriɛn ŋä Pangak, ka dhɔriɛn ŋä Bentiu. Nothing. Bi kɛn resist bä. Ɛ ram ŋäc nuɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ kä gɛbɛɛl tin kɔn ni tekä South Sudan ti 64 tribe. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛmɛ bɛ wä kɛ ɛn ɣap bi di̱i̱di. Ram ŋäc nuɔ̱ɔ̱r, ŋäc history nuɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ mi ci dhol nan yɔl wä kuny ɛ thuk kɛɛliw ɛn nin lät nuɔ̱ɔ̱rä. Ladhim bär gɔaa ni ɣöö nɛnɛ a mal nhɔk kɛ kɛn. Kɛ ɣöö ba̱r cɛ li̱ŋ. Ta̱a̱ ɛ luek. Cäŋɛ ni duɔɔlikiɛn mi la wäkɛ duɔɔl ɔn tämɛ mi liŋ thok bär kiɛ tɛkɛ jiɔm wee ji̱. Ciɛ dee mɛ liŋ tɛkɛ ram thiec kɛ wuni ɣä. Nɛmɛ bɛ teenɛ. Ko̱r ɛmɛ mi wee wä di̱t ɣä. Wuni bikɛ a köp ɛ ben. Kä ko̱r ɛmɛ wee wä di̱t bi Nathɛr ben. Ko̱r ɛmɛ wee wä ben bi Maiwut ben. Bi Lɔŋ Cuk ben. Ka̱r bɛ tëëdi kɛ kɔn na kua päl ga̱r ti ri. Mëë dan tɛkɛ riet mi ya thiecni wur mi yɔal i̱, wur mi cual wur jäpä mi cual i̱, Bar Cɔc. Ëë ciɛ Bar Cɔc wur jäpä nɔmɔ ɛ garä te kuäärä ni wanɛ mɔ. Ɛn jɛ nɔ. Däman Bar Cɔc. Ca jiök wur mi yɔal i̱ Gatluak Thɔw Kuny kä duɔl mi duɔl gɛ. Ca jiök wurɛ, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔn ciɛ muɔɔri. Gar mi yɔal i̱ Rɔbuɔc. Ca Rɔbuɔc jiök Gatluak Thɔw ji̱n, kɔn kɛ kɔn ciɛ muɔɔri. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ mi gak nɛy kɛ ji̱. Duɔ̱ɔ̱k kɔn iti gua̱cni ti wurɛ gɔw kɛ. Ɛ ji̱ kua̱l ɛ la̱r kɛ Rɔbuɔc. Kurɛ ci jiɛ näk gaat kɛn män. Ka̱thiɛn ciɛkɛ ciɛ wac rɛt tɔ̱rɔ ci kɛ näk ɛlɔ̱ŋ. La näk nɛy ti kurɛw ciɛ wac rɛt tɔ̱rɔ tɔ̱rɔ kɛ köpɛ rɔ. Ji̱n, ɛ ji̱ la̱r kɛl mi a wanɛ cäŋ bi ko̱r ran ɛ bi di̱t. Ɛn ta̱a̱ kɛ wacdä mi yɔa duany. Ta̱a̱ kɛ wacdä mi yɔa duany gɛ kä rɛy ko̱r ran ɛmɛ. Känɛ mac mi yɔth thi̱n. Bä cɔl. Rɔbuɔc ŋa bi cɔl ɔ. Cɛ jiö mi wee wä kään, ta̱a̱ kɛ ciɛ wacdä ti cɔal ji̱ gɔal kɛɛr gɛɛkä. Kä Pa̱a̱n Gak. Kɛn i̱ riɔl i̱ Gawäär. Gawäär la yiëëthi kɛ muny muny pay ko̱ tɛɛr kɛ kɛ. Mëëdan ci ka copi. Ɛn tämɛ ŋa bi cɔl ɔ. Rɔbuɔc, mi wee ŋa wä nyan. Kä gua̱th ti ɛ la̱r ji̱ ti ɣän bä ku yiëër cɔl. Ɛ ŋa bi cɔl Rɔbuɔc. Tɔ̱rɔ cuɔkä lat. Jɛn ɛ kulɛ nɛn cäŋ ëëdan kɛ 2000, ɛ ɣän ɛ 2008. Mëë näk kɛ na piny kä Pieri. Ɛn nɔmɔ jɛn ɛ nɛɛni mi ca ram mi bäär nɛn ɛ kɛn bikɛ rɔɔdiɛn thuɔɔk thi̱n ba räŋkiɛn diaal la̱th thi̱n i̱ jɛn Gatluak Thɔw anɔ. Kɛ ɣöö cakɛ la riet tɔ̱. Kä Gatluak kä rɔ ku bar tɛn ni rɛy puɔl ni jɔk luaadɛ kä Pieri mindan. Kɛ ɣöö lo̱o̱ jiɛn. Mëë ca cɛ na gäi a thɔc rɛy yiëër a jiö nyuuri wanɔ. Kɛ ɣöö jäpɛ ya wee rɛy kakä. Nɔmɔ cuɔ la̱t wur yɔal Rɔbuɔc kä ɛ thuɔ̱k. Cäŋ ëëdan ëë ba ko̱l lil kuaŋ ɔ lɔ bä kap. Cuɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Nɛy tëë te rɛy ko̱o̱r ca mëë ci tuɔɔk rɛy jäpɛ ca ŋa̱c ɛ kɛn. Kä nëë wëë na ko̱o̱r ɛ duŋ Pieri. Thilɛ ram mi jiɛc Nuɔ̱ɔ̱r cɛ jiath dɛpɛ ciɛkɛ mɔ te kɔn ɔn tämɛ. Thilɛ kä tëëkɛ wuni dee wä kä Abuɔpɛ. Tëëkɛ wuni dee wä kampany dee kɛnɛ ŋa̱t. Jɔw di cɛ rɔ dee kɔn. Ay. Dee na wä tɛ ram mi ci yɔt. Liŋ yɛn a. Cɛ ku gɔaa tɔ. A wanɛ mɔ nɛy tɔ̱rɔ̱ dee kɛ wä dee kɛ jal ɣɔw kɛ ŋuɛ̈tni ti jal kɛ ɣɔw. Rul nan kɛ liw ŋa̱c kɛ yɛ cieŋ ɛ ja̱a̱ni ŋa̱c ɛ thiäŋ tɛ gua̱m kui̱ kɛ kɛn ma dee kɛ wä. But ci kɔn ɛ lät ɛnɔmɔ ci kɔn raan luc bä. Kɛ ɣöö ŋäc yɛ mi wa̱a̱ raan luc ɛ nɛn kuothä. Ɛ gaan nundan ɛ ka̱n wuɔ̱th kɔn ɛ la. Ɣän mi dee lat jɛ nɛn mi dee la Nuɔɔri diaal rɔɔt te kä Gambɛl. A wä ni dhɔr nan in cɔal i̱ Pul Dɛɛŋ. Tɛkɛ ruac bi cä pay liŋ di ni kä wut mi te thi̱n mi ci ruac ɛ wanɛ mɔ. Wut ɛmɔ ŋäc yɛn ɛ. Cɛ wee ɣöö nɛnɛ i̱ ca dhɔr i̱ cɔal i̱ Täŋ i̱ ca ɔ joc. Ca ya kat a waŋ i̱ kä ca ŋu lɛl ca wee ciɛ thuɔ̱ɔ̱nɔ. Ɛ ni mi cia wä kä dimɛ. Kɛnɛ mi cia wi̱i̱dɛ kɔŋ ɛ tɔ cuath ɛ jɛ la thuɔ̱ɔ̱n tämɛ lia̱a̱pɛ rɔɔdɛ dhi̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Wut ɛmɔ wun wärä mi la ruac kä ca gar. Mi luni ɣöö nɛnɛ wanɛ mɔ. Cɛ riet ɛmɔ cɛ lar. Riet ɛmɔ cɛ lar baŋ. Kɛ ɣöö jɛn ŋä la lueek ɛ bär. Bɛ lat, bɛ lat, bɛ wä rɛydɛ wä moc kɛ mi dɔ̱diɛn. Mi ciek kɛ lam lɛt i̱ dan i̱ jɛn i̱ mi lam kɛ i̱ gaa ley ɛmɛ i̱ gatdɛ cam ɛ mut ila kɛl. Mëë cɛ rɔ wä loc ila wur mi di̱i̱t cuɛ na bɛ jiö. Duɔ̱ɔ̱r ca ɛ lam mi ci na wä kɛ kui̱ kɛɛl a lɛl ɛ lar nɛnɛ a wä kui̱ rööl jɛ ruac i̱ cɛ nɛn kɛ wurdan. Ɛ jɛn kä jɛn lɛ da̱a̱t. Ɛ ɣän inɛ min dee la̱r nɛ kɔn. Ɛn ko̱r ɛn täämɛ ɛ tukdɛ. Känɛ ni cop bɛ yɛ kä känɛ ni cop thukädɛ. A kuɛ ka̱n ni Pul Dɛŋ a bä nɔmɔ kɛɛliw ben ni kä Gambɛl. Bi lia̱a̱ mi di̱i̱t bɛ ben kɛ ɣöö kɛn bikɛ wä kui̱. Bi kulɛ a ben dɔɔr nan kɛ ɣöö ɛn täämɛ ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛ jiääk känɛ ni gɔaa. Mäni mɔ lat jɛ te ɣɔw mal kä ba̱r ni liɛk. Ba̱r la nɛɛni ni mi lual mi ci tiɛth ɛ cuɛt mi ciek ɛmɛ ci tuɔɔk kä Köpɛ. Mëë cikɛ jiɛɛn mi tɛɛ ram ŋäc ɛn lɛn Köpɛ mindan kɛɛliw ca ɣɔk ɛ pay mëëdan ɛ lɛndiɛn. Jiäkɛ ni kɛ thi̱n in kui̱ ɛn ɛ lɛ liŋ ɛ ɣöö nɛnɛ ci wur mi cɔal i̱ Luak Ko cɛ yaŋ thöp, ci wur mi cɔal i̱ Gaŋ Lual cɛ yaŋ thöp. Mi luni ɣöö ba̱r go̱o̱r ni mi tith. Mi ciek kɛ riɛk ɛ la̱r kɛ wan ni ŋa̱t kä cäŋ bi gatdä cäŋ bi riɛk mi lual i̱ nɛn. I̱ biɛ ŋa̱c. Täämɛ min tuɔɔk ɣöö kɔn banɛ rɔ̱dan tit. Yɛn dhol nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ ɣöö mi di̱i̱t ɣöö mɛ liɛŋ kɛ jɛ gua̱thni diaal. Tiɛtdɛ rɔ̱dun a kuɛ ka̱n ni kä kɛmni a wäni ni kä Pul Dɛŋ. Mäni ɛ rɛy Gambɛl. A ɣän inɛnɛ pa̱r thil mi bɛ liŋ kä kɔn min bɛ liŋ ŋotdɛ känɛ ni tuɔɔk. Ɛ lia̱a̱ mɛ ci li̱w ɛn a ɣän ɛmɛ walɛ kä ŋa̱t ɣä ciɛ thuɔ̱k ɛ bär. Rɛwdɛ min dɔ̱diɛn mi dee duee yɛn dhɔɔl diaal. Yɛn dhɔɔl diaal tɔ̱rɔ̱ mi ci ko̱r yiëëth. Kuak tɔ̱rɔ̱ tɔ kɔŋ yɛn kɛ tɔ̱ ci kuak dee kap kä ŋot gua̱ndiɛn kɛ tëë. Kuak la käni kɛ ci gua̱ndiɛn jɔl jɔ̱c. Cikɛ bi jiɛɛn. Ca rɔ̱diɛn wä bar kɛ kuak kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu kuak tɔ̱ mi ci gua̱ndiɛn puɔ̱t bi ɣɔ̱k a nyinku. Bi det a nyinku, bi köl a nyinku, bi bɛl a nyinku. Ci gua̱ndiɛn jo̱o̱c ɛnɔ kɛ ɣöö yɛn kuɛ ko̱r la tɛ̈r kɛ ko̱r. Liŋ yɛn ni ɣöö ci mäc ruöt kɛnɛ ɣöö ɛn tämɛ dɔ̱ma i̱ bäc. Cia wakdɛ cia yuth dhɔl. Tiɛtdɛ rɔ̱dun mi cia wä kuanɛ min la̱tdɛ kuanɛ la̱t bi kua nyinkun kua ca rɔ̱diɛn ɛ bam. Ɛ riet ɛmɔ ɛ advice mi dee ka̱m ɛ yɛn dhɔɔl nuɔɔrä diaal. Inɔ bä gaatdɛ kä wä kä wä jɛ ɛn wurɛ mɛ cärɛ ta̱a̱dɛ kɛ jäpɛ. Gaatdɛ kä wä rɛ kä wä rɛ cieŋ. Thɔŋ mi kiɛkɛ min te yi tɛŋ ni ɛ gaatdɛ kä wä thäri puäm ni kɛnɛ rɛy larɛ. I̱ wä na lɛ wä gɔw ba kä lɛ luɔc jɔw bi te ni ŋuɛn ni wan mɔ. Ɛ jɛn ɔ my last point. My last point ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun yɛn ŋuɛn ni nuɔ̱ɔ̱rä tɔ̱rɔ̱. Cia liŋ cäŋ ëëdan kä dämanan kɛl mi wee tɛɛkɛ mi ya puɔmɛ kɛn. Mi bëë mi ciekɛ wayam. Ko̱r la tɛ̈r kɛ jɛ tɛɛkɛ ram bo̱o̱th na thi̱n yɛn ŋuɛn ni tɔ̱rɔ̱ muɔc rɔ raan. Mi bi ya jiöön nɛmɛ tɛɛnɛ kä tɛɛnɛ. Kɛ ɣöö ɛn nɛmɛ kä bäär cuɔr yɛ kän ɛ easy. Mi wiaa wä kän ɛ easy banɛ wiee kɛ wiee mi bi raan wi̱cdɛ käm ni te da̱rä. Kɛ ɣöö ba̱r thilɛ päl cäŋɛ ni jiath ni jiath dhɔaar ɣöö ŋäcɛ jɛ jiath mi la nyuur a thi̱n jɔpɛ jɛ. Jɔpɛ jɛ kä mi wee bɛl wä nɛn ni te kakä wee bɛl ŋakä bɛ kɛ cɛy in diaal. Ciɛ ko̱r ciɛ ram mɔk tekɛ Kuoth thilɛ Kuoth. Min dee la̱t dämaarä ni bär ɛ ɣöö kɔn lam ni ji̱ cieŋ. Nɛmɛ kuɛ accept. Rɛwdɛ min dɔ̱diɛn lia̱a̱ la li̱w wä na dup ni ciaŋɛ kä dhɔr yɔal a buɔlä cɛ ŋuɔɔk yɛn rɔ bi nyɔk. Mi wee wä tekɛ mi nakä yäŋ nakä ni dɛl. Cäŋ nakä ni dɛl yɛn ŋuɛ̈tni cɛ ŋuɔɔk thil ram nyɔk rɔ lia̱a̱ dup. Mi ɛ mal ɛ puc. Mi wee wä kään ɛ thilɛ mi ciek ɛnɔ ciɛ mal. La̱th in bɛ waŋ ni ciaŋ ɛn a buɔl kä bɛ waŋ gua̱thni diaal. Kɛ ɣöö nɛy ti cɔal i̱ Jinubin ɛ ti ti nyuak kɔn Kuɔth bä ca̱r ɛmɛ kɛ kɛɛl. Nyuak kɔn dhɔr mi ɣal i̱ Gambɛl ɛ kɛɛl kä nyuak kɔn South Sudan. Bikɛ liɛŋ ni kɛ ɣöö ba nyuɔ̱thkɛ. Ciekɛ mi ya nyuɔ̱th tha̱a̱ŋ nath ɛ täämɛ ŋa̱ckɛ nuɔɔr ɛ ɣöö nuɔɔr lotdɛ ni ŋu ciɛ ram mi thuk kɛ lia̱a̱. Nakɛ ki̱th ba ki̱th da̱k. Ɛn nɔmɔ a wä wi̱i̱diɛn. Dhɔɔl di ba ga̱r a walɛ ti. Bikɛ ko̱r rɔ thaar a tɛr. Bikɛ ko̱r rɔ thaar a tɛr. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ do̱r mi di̱i̱t. Kä nuɔ̱ɔ̱r cuŋ Kuoth kɛɛl kɛ jɛ kɛ wä tɛk kɛ päläkä. Ɣän inɛ kɔ jɛn gua̱a̱n dee cuɔ̱ŋ thi̱n. Thank you. Thank you, Samuel Young. Wow, elder historian. Ram mi ci nuɔ̱ɔ̱r lɛ ri kɛ jɛ ko̱r a tɛr. Ci ni want to add, ci ni educate, mi ni guɔ̱r bä ci kɛn a liŋ. Ba kɛ guɔ̱r kɛ piny ku ba ŋuɛn ba kɛ jiök kɛl ku. Bi yɛn tekɛ kuäär kɛl bi yɛ advice. A lɛl ɛnɛ ya duɔl kɛ jɛ kä bia jɛ liŋ mɛn jɛ lar. Ti yieth na kɛ ji̱ tɛɛr thil mi go̱r thil kuak ti go̱r kɛ näk naan ro̱diɛn. Kuak ba bi jɛ kɛ jak ci mɛ ja lar. Samuel Yam. Kuak lakä jɛ kɛ jak ku ci rɔ bar. Mɛn det bä ci rɔ bar mɛn wä ci rɔ bar. Kuan juɔ̱cni na tin guic kɔn kɛ dee na näk. Ɛn i̱ kɛ dee ti kɔ loŋ. Samuel, thank you very much. Ɛn bi lɔ piny yɔ bi lɔ luc jɔk yɔ ku go̱r ji̱ ku luc ni yɔ. Tɛkɛ mi ci ruëë mi dee nyɔk kɛ lar tɛkɛ riet mi a lar, General Wucan. Wucan kä juɔk ɛ pay wecɛ na jiö yɛn biɛ dee rial a rɔɔdun kä dee yɛ gulɛ thiec mi naan. Ɛ ɣöö kui̱ lɛ kä i̱di ɣöö tɛm mi bi tuɔɔk. Cɛ lat bi puɔɔr kɔ kɛ 2 day ago. Ɛ ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri biɛ dee liɛk i̱ tɛm ya bi buny nänä bia bi bät nänä. Mi nan dee thiec kä jɛ dɔ̱ŋ ja liŋ bɛ lɛ luɔyä guayɛ luɔyä mɔ. Ɛ jɛn ɣöö te wi̱c na jɛn. Ɛn thank you so much. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ bä riet bä kam this guy, ram kɛl mi ŋäc kɔn nɛ ti Mak Thiaŋ kä ti ruac kä social media, ram kɛl mi ŋäc ni Gambela kɛ lɛ thi̱n. Mi la ruac kä social media ci rɛ ɣä luɔk buɔ̱m pal ŋäc mi latdɛ kɛ lɛ rɛ Gambel ŋäc ta̱a̱ bɛr. Ethiopian 100%. Ku bä raa tɛk social media. Ram kɛl mi tɛk kɔn kɛl kɛ jɛ right now dɔ̱ŋ cia nɛn. Ɛn ni bɛl a moc kɛ gua̱a̱th kɛ mi ŋäc dɛ bɛl ɛ ku la tɛk kä social media ce̱tkɛ kä ce̱tkɛ ji̱. Banɛ pay kɛɛl kɔn gaat Nuääri kɛ kui̱ ku bɛr bakɛ nyuɔth kui̱ yɛn ŋɔa. Hello, Mark. This is your time ku nɛ bi na la min dɔ̱ŋ ŋäci kɛ kui̱ Gambel. Ɛn ni thank you. Malɛ, malɛ, malɛ kɔn diɛ. Malɛ kɔn. Yeah. Gat wal jɛ mi kɛn ya bä dɔŋ mɛ nan ya tɔk lɔ ya lat. Gat wal guic yɛ tɛ. Ɛŋa ci guic ɛŋa? Ɛn lulɛ ta̱a̱ rɛy cuɔl ta̱a̱ gua̱a̱m cuɔl cuɔl mi ka̱m nɛn. Okay, gat ma wɛrɛ mɛrɛ. Ma go ahead. Okay, ba inɔŋ yɛ kɔn ma. Yeah, gua, anyway. Ya ruany ni gɔw lɔŋ ci cɔk kä kam pay kuc bä tɛ nan nɔŋ story ni gɔw ti den a jɛ nyɛ. So which is thank you bä kan kɛ ma liŋ liŋ ni gɛ tɛ. Kɔn kun fight based on ta̱a̱ ni cieŋ jɛ ki Ethiopia, ta̱a̱ guic ni kɛ jɛ kɛ kɔn Ethiopia. Ɛn ran bä kɔn dial ku kɔn fight through nɛ kɛ kɔn ji̱ rol buny. Of course, min dee lar da mi tɔt lɔŋ cɛn dee go̱r bä wä lɔŋ. Ni kɛ ta̱a̱ ca lat nɛ ti ci wä ko̱r ja thin ŋot. Right now ko̱r wä na thin cɛn ko̱r bi dit lɔŋ. So ko̱r mi bi na luny ni rɔl in thin ci kɛn bi go̱r wä nɛ bi kɛn bä rum kɛn a ji̱ rum pay rum kɛ jɛ kɛ kɛn ni ti ca bi tuɔɔk. Ɛ ben bä ci kɛn a lat. Kɛn bi kɛn a naŋ kä mal. Bi kɛn ɛ kɛn col through mal. So ci kɛn ɛ kɛn bi col kɛ ko̱r dɛrɛ kɛn ɛ nyini nak kɛ nuɔrɛ ci kɛn kui̱ ci kɛn bi luaŋ. So puɔ̱ny ji̱ te thin wä nɛnɛ bikɛ na näk. Through ba kɔn lanɛ mal. Kɛn nɛ rɔw nɛ diɔ̱k näk mi na dɛ ka nyal bi kɛn wä mal. So jɛn system lat kɛn bi kɛn ɛ kɛn col kɛ jɛ. Which is the proof. Cɛ ku thuŋ jɔc kɔ ci ku thuŋ liŋ kä Gambɛlɛ ci kɛn na ta duɔ loŋ a walɛ. Kä wä nɛnɛ nɛy diaal kä loc lät kɛ Monday. Pay na näk pan kä wa loc na lät nyɔk. Muk ta̱a̱p diaal 70% kɛn diaal tekɛn fi bär. Kä lat kɛn ɣöö bikɛ na näk kä nhɔakɛ jɛ bi na wä lät kɛn lat kua̱r nuääri jɛ wä nɛnɛ luɔcɛ lät piny tɛkɛ tɛkɛ man. So which is la wi̱cdɛ la jɛ yic ɛlɔ̱ŋ. La mɛn te thi̱n mɛn cɛ nɛn mi ci live video jiök gil ci liŋ mɛn dan cɛ lat ɛ wä nɛnɛ. Ni tin kɔn ni jak kɔn kɛ kun na kɛ buny la cɛ rɔ jɔc kɛ wä nɛnɛ ci kui̱ muɔ̱n tɛɛr kɛn ɔ. La kuën a confuse. Mi ji̱ ram mi la stupid mi guic ni wä nɛnɛ ɛ bär bar mɛ mɛ jiök gil mɛ cɛ lat ɔ i̱ thuɔk nɛnɛ bär buny kɛn kun na rɔ. Bi lot i̱ cu kuac bi guic ni wä bär thuɔk ci kɛn wä ŋa̱c ala thuɔk i̱ buny kɛn kun na rɔ go̱r kɛ buny ni wä bi kɛn wec na. Mi guic i̱ ko̱r ɛ ci tuɔk ɛnɛ kɛn 96 mi nak kɛ buny 96 kɛ buny. Zetan a sit cakɛ näk ɛlɔ̱ŋ duɔ̱p ɛ nak kɛ kɛ jɛ tuɔk ɛ kɛn kɛ nuääri. Kuat tɔt cu kɛn wä riet buny. La mi ci ko̱r bɛc kɛ kɛ la kɛn wä riet buny. Kɛ kɛn ci kɛn ɛn ɣöö cakɛ däk. Ci kɛn accept. Kɛn i̱ ti tekɛ pride di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci kɛn a go̱o̱r bikɛ jɔɔc inɛnɛ tëëk mi cikɛ thiam. Ku la kɛn a guic inɛnɛ bakɛ dhɔl kiɛ bakɛ guic ila inɛnɛ thilɛ kɛ luɔt. La ci kɛn accept inɛnɛ cakɛ däk. Cäŋ cakɛ däk ba̱r i̱ guic ci däk ɛ guɔ ŋot däk ɛ kum kuethɛ dee jiö ben ji̱ däk. Cäŋ i̱ duɔth ni da̱r rɔ dee jiö ben ji̱ däk. Kä ci ɣöö nɛnɛ tëë mi dɛl lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɔ go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱ nɛnɛ wi̱n a bɛ ti cuŋ ŋot ja ko̱r ja thi̱n. Kä ko̱r ji̱ beth bɛn tɛ jɛn ko̱r ci kɛn a lat ni kɛ 96 mi la kɛn a käp piny kä ba̱n thi̱n bi kɛ 91 nɛ kɛl at once. Bi kumɛ kac thi̱n bɛ wä nɛnɛ a mal a lat kɛn a la mal. Ɛ jɛn a bi tuɔɔk. Kɛ duŋ i̱ täŋ a wä kä jɛn na buɔl. Nowadays kumɛ federal kɛnɛ kumɛ tëë wal dee la nɛnɛ tekɛ. Mi cäŋ ca käp ɛn a buɔl ci na nyuur thi̱n. Dee kumɛ federal dee na ben woc thi̱n. Ɛn ni ɣöö di bikɛ woc ɔ nɛnɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ko̱r i̱ ciɛ yɛn mi ci na wä bakɛ cuath bakɛ joc. Cäŋ bi na jiɛn thi̱n run tëë mi ci rom bakɛ nyɔk bikɛ cu jiɛn bi kɛn päl kärɔ̱diɛn. But ci kɔn bi naŋ nɛnɛ cakɛ joc ba pua̱t bi kumɛ federal bi dhil diɛl kɛ kɔn. No matter what. Dee kɔn piɛn nɔ kɔn bi kɛn kɔn dhil jiɔ wuɔc rɔɔdu thi̱n ɔ gɔaa. So bakɛ jiɔ bia loc gua̱diɛn but kɛn bikɛ jiɛn kɛ ciaŋ jiɛk the same thing lät kɛn na jiɛk kɛ jɛ mɔni kɛn bikɛ jiɛn wi̱c kɛ jɛ mɔ. Kɔ bar la ja ŋɔŋ ɣöö nɛnɛ mi nyinyi kɛ jɛ ni ciaŋ. La ja ŋɔŋ ɣöö nɛnɛ mi ciɛ duɔl la biɛ la di jiɛk. Gua̱ mɔni la jiɛn thi̱n ɔ rot ca ciaŋ. Ban mi la jɛ lät ɛ jiɛk bi biɛt bɛ la di jiɛk bi biɛt bɛ la di jiɛk bi biɛt la ja ŋi̱cɛ. La ja guic nɛnɛ ya mɛ lɛ di mɔ nɛnɛ thilɛ mi ŋäc kɛ bɛ go̱rɛ bɛ cɛŋ jɛ mɛ bɛ ci nɛk dee ci thuk. Kɔn min go̱rɛ ba rɛc kɛ jɛ min go̱rɛ bä lar min tɔt lɔŋ but bä ruac bä kɛ platform dɔ cɛŋ run. Wun ni diaal tin kɔn ci loc dhori tin ti ci tɔc ci nu lɛn tin bi jɛ nɛnɛ mal cɛ ben. Please. La kuäärä mɔ mi jiök ji̱ ci mal cɛ ben nɔni näk ni ji̱. Run ba ji̱ bä näk yɛn gatdu yɛn nyaadu kɛɛl. Dee muɔɔr kɛnɛ muɔɔr. Ɔnɔ kop rɔɔdu gaŋ. Ɔnɔ kop rɔɔdu gaŋ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi la lat a kärɔa wä nɛnɛ bi ni moc kɛ lääri thil mi dɔŋ dee ni la piny mi gɔlɛ. So kɔnɔ la bär, they are ready right now to change the agenda. Wä nɛnɛ ik tɛr kɛn kui̱ muɔ̱n ci kɛn lat go̱o̱n nɛnɛ bi kɛn daap in jiɛn muɔ̱n wä kä Ethiopia kɛɛl bi kɛn a gɛr. Daap in jiɛn kä Ethiopia kɛɛl buny diaal te gua̱a̱th dap ni ɛ kɛ jiɛn gua̱a̱th dap ni kɛn diaal ci kɛn a tuɔk walɛ kä dim. So which is the core read rɔɔdɛ kɛ system ci kɔn ŋäc. Kä na mɔ jiɛn gua̱a̱th bikɛ li̱w thi̱n kä bi buny kɛ näk. A jɛn agenda jiɛ jɛ rɔɔdɛ tɛ ko ci kɛn guic tɛ thiak ɛn duŋ nuɔr nɛ mɛ ci kɛn bi lɛ luäŋ ɛn mɔ. Ko nɔ ci kɔn bi guic nɛ ko ci kɛn bi luäŋ nɛ nɛ bɛ jɔc ko nɛ nɛ mɛ tuɔgɛ. Canɛ jɛ ɣɔn ko nɛ nɛ banɛ nɛ kɔr yalä kä. Ti bi te thin ti bi ŋa̱c ɣɔn nɛ nɛ. Ɛŋu banɛ com. Mɛn dɔ̱ŋ juak banɛ lɛl. La kɔn banɛ tekɛ team ba dhil puɔm ca bi pɛrɛ jɛ baŋ nɔnɔ cɛrɛ jɛ team ci kɛn puɔm kɛ dim ŋäc kumɛ jɛ ŋäc government ɛ kɛl. Team mɔn la kɛn a cɔl Luac Ciri. Luac Ciri mɔn a lor ni tin gaŋ ni kɛ mi riɛk mi tëëk mi ci tuɔk kɛ liw dee kɛn ben ciɛ mi cikɛ ben nɔnɔ. Nyieny kɛn nuɔrɛ bikɛ ben, nyieny kɛn kɛ jɛpɛ bikɛ kɛ jɛpɛ, nyieny kɛn ɛn a thor mi nyieny kɛn kɛ jɛ kɛ liw. Ci kɛn a puɔm la nɛ nɛ tëëkɛ mac. Kɛn a la rɛy ruɔp kä dimɛ mi kɛn a kuɛn. Tul kɛn a yio̱w ni ciaŋ kä Dibor Media. Jɛn a lɛl kɛn. So kɔnɔ canɛ jɔwän. Kɔnɛ nɛ dee kɔn mi ciɛn ɛmɔni dee kɔn mi cɛr kɔn yɛn ɛ di ni kɛn ni kɛn nhiam. A wɔn kɛn ni dial tɛk Ethiopia kɛ lo kiɛ Gambɛlɛ. Step mɔ jɛn step dɔŋ ba nyɔk naŋ. Thilɛ wä nɛnɛ ba ko̱r lɛl bi na ben ba na cɔl kä wä nuɔr zun ba na cɔl ba dhil tekɛ team bi dhil ti cuŋä. Bɛ dhil tekɛ team bi dhil ti cuŋä mi bi decision mɔ bi naŋ. Bi go̱r gua̱a̱n nɛ ban action mɔ ban jɛ kɔn. Luac Ciri mɔ mi ca puɔm mi ŋäc gɛpɛ bɛnɛ. Gɛpɛ mɛn cɛn a bi pen wä nɛnɛ bɛ tekɛ team bi kɔn puɔm bi nuɔrɛ kaŋ bɔ. Kɔ the same thing ci kɛn a lat. Ŋu pɛl kɛn wä nɛnɛ tekɛ team gaŋ rɔɔd mi tekɛ mɛc. Ti cia dec ni kumɛ ti kuackɛ ti puɔm kɛ ɣa̱lɛ kä bikɛ ben ko̱r bäkɛ kɛ mɛc. Look, jiɛn kɛn kä Dimɛ, from Dimɛ to Gambela, kilometer dan kɛ lew rɛ̈t kɛn rɛy dec ji̱ kɛ lew. Bä kɛn kɛ mäckiɛn gër kɛ thurbil. Ŋu ka̱n kɛ kap cuɔ̱ŋ. Mɛ wi̱c mi tëëkɛ kumɛ la thok. Ŋu ca kɛp cuɔ̱ŋ kä Abuɔbɛ, ŋu ca kɛp cuɔ̱ŋ kä Gɔkä, ŋu ca kɛp cuɔ̱ŋ ni kä Di̱i̱m mɔ. Wi̱c mɔ kɛ guam kɛ mɔ kɛ liw mɛ kalɛ kɛ kɛ liw te thinɛ. Ca kä pal ɔ bikɛ ben. Jäl kɛ kɛ mäc te dɔ̱ŋ. Cikɛ cop. Bɛ ben tiam ni kɛ ci kɛn guic ni pikɛ. Duŋ kɛn kɛn pikɛ guic kɛn kɛn a jɛ tin Abuɔm. Dee kɛn a thok. A jɛn plan in wä kɛ. So kɛ ɣöö nɔ mɛn ba lɛl a ciɛ kop ni ti kɔŋ bikɛ ruac. Canɛ jɛ go̱o̱r nɛnɛ team mi ciɛ team mi ci kɛn lɛl. A jɛn ba la lätdä. Bɛ te wi̱ni ca gua̱r ca bi la ba dhil puɔm. No matter what ba dhil la lät. Thol kɛ yio̱w kä ji̱ Gambɛl, thal kɛ yio̱w kä ɣal dial an ram te kä Gambɛl kɛ mi tekɛ duel kä Gambɛl. Thiŋ yur ni yur jiɛn dhiec piny. Kɛ juɔk kiɛ kɛ pay. Luäŋ kɛn ɛ tɔ̱ni kɛ mi̱ni ni ci rɔɔd ni rial kɛ te Nuɛr däk kɛ gam. Bakɛ dhil moc kɛ ciön bikɛ te thi̱n bi kɛn dhil ŋa̱c nɛn tekɛ luac ciri. Bi na dhil tekɛ Nuɛr bä bi te thi̱n. Cikɛ ben bi nɛy ti ben. So bakɛ equip kɛ duɔ bakɛ equip kɛ nyamɔni. So ci kɔn bi go̱o̱r bi na niɛni bi na rɔɔd in pal piny. Na ɔ dee nɛy ti ci kɛn ci tɛran ci kɛn lo̱ŋ Nuɛri. Lo̱k kɛn mi cuali do̱r. Ji̱ ram mi lo̱ŋ ni do̱ru. Thil duɔ̱p dee ji̱ nhɔakä ji̱ kɛ jɛ. Kä lo̱k ram mi dɔ̱ŋ. Cɛ mɛn tuɔ̱ŋ ni nɔmɔ mɛ tekɛ kɛ refugee kä cakɛ lo̱k. Ti ram dee jiön ni lo̱k ram mi ni nhɔk ram mɛ cɛ mɛn tuɔ̱ŋ ni kɛ. So mun mi go̱o̱r kɛn tɛr kɛn mun kɛ ŋäc kɛn ci kɛn dee jek kä ŋuɔ̱t Ethiopia, ŋuɔ̱t Ethiopia lar jɛ ni mun Ethiopia kɛ liw kä ji̱ ran Ethiopia mun ɛ mundu. Ɛn gua̱th ci kɛ ruac kɛ di lät thin. Di lät kä Addis Ababa di lät wini mi cak tekɛ a kɛ mi di duel di luɔ̱ŋ dɛn kɛ jɛ. Kɛ ti kɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ di mun di kɔk kɛ jɛ. Kɛ ŋäc kɛn ni ci federal government kɛ bo̱o̱ liŋ. Nyuun kɛn na dɔ̱ŋ mi na rin bar kɛ ko̱r. Kɛ once mi guic ɛ munu ca mac ci ji̱n gat bol mi ci munu ca mac dee wun in kä federal government di kɛ jɔ̱ŋ ɛ ram cɛ munu cɛ naŋ di naŋ kɛ court. Mɛn mi di dee kɛ luk dee kumɛ ben dee ben jiɛc kɛ munu mɔ. Once mɔn ti dial di kɔŋ ku kɛn kɛ lem bot kɛn mɔn kɛn thaŋ kɛn kɔk kɛn kɛ. Cakɛ moc kɛ ɣɔk kɛ Nuɛri. Ci kɛn kɛ naŋ ci kɛn yio̱k kɛn cam ci kɛn kɛ thuk. Luny kɛ jɔk nyɔk go̱r kɛn mɔn nyɔk yio̱k ti kɛn nyin kɛn cam. Imagine. Ca lar kɛn nɛmɛ yɛn a ben duɔl guɔ kuäär ci a lɛmɛ thuk kɛ jiök ɛn yɛn gua̱ndɔɔŋnikun kɛ gua̱ndɔɔŋnikun ɛ kɛn ɛ kuŋ muɔ̱n bɛr kɛn ɛ kuŋ muɔ̱n Nuɛrɛ. Yua thiec ni kɛ di mun kuakä di ben wä luny thi̱n nyɔk. So nɛmɔ ca lar kɛ ci kɛn gak jin kuth kɛn a lɛmɛ thuk kɛ jɛ kɛ tɛmɛ nan kɛ liw kɛ jɛ. So ko̱n bi ruacdä bɛ cak cɛn go̱r bɛ lɛ wä lɔŋ. Go̱r jɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ kɔn diaal can lani wä nɛnɛ banɛ team banɛ jɛ dhil puɔl. Bɛ te rɛy Gambɛl bɛ te ni ji̱n gat bol ji̱n bia lat mɔ ji̱n bia lat mɔ ɛn ram tekɛ social media kɛɛliw. Banɛ community dan banɛ jɛ encourage kɛ wä nɛnɛ bɛ dhil tekɛ team ba dhil la lät mi bi community dan bi gaŋ. Ni cɛ kɛn jiäk cɛ rom. Rom guath diaal ɛn guath cɛ te thin bɛ te thin. No matter wä nɛnɛ te ŋut jɛn ban la lät nɛmɔ. Ci lɔ tɛth gat kɛ mal ɛn bɔ piny bä yɛ lɛ liŋ. Oh, wow. Thank you, Mark. Mark Thiam, thank you very much. Great, great to go to you lot go along. Ku ruac ji̱ kɛ experience ku ci lät dee ku jɛ mi kɛ region kɛ Gambɛla kɛ lil. So kɛ ruac go kɔn go̱r kɔn nɛ bi riɛk ba sut kɛ bi kɔn well equipped ala ka Nuɛri ku nɛ ca kɔn bä dhɔŋ nyɔk ku cieŋ kɔn kɛ nɛ ŋäc kɔn all the time nɛ kɛn kɔn nɛ. Ɛn ciaŋ pɛl ci gua̱a̱th thuɔ̱k ca kɔn pɛl bɛr. Ala man a pɛl kɔn do̱r nɛ mi ca duɔ̱ɔ̱r nööŋ kɛ thuɔ̱k ba wi̱i̱ a ci mal bɛl. Te mal mɔ ci mal a lia̱a̱ ku kɛn yɛn wɛy kɛn kɔn a jek kɛ jɛ ba kɔn näk kɛ jɛ. Thilɛ kɔn mal kɛ bɛr. Thilɛ mal banɛ mɛn go̱o̱r kɛn a jɛn banɛ wä thi̱n thilɛ mal mi go̱o̱r kɔn banɛ yɛ bo̱th a bɛ la a tok kɛn thilɛ kɔn mal kɛ. They declare war on us. Kɛn kɔn war declare ba dɔn well equipped. Banɛ wä declare kɛ kɛ against Anyuak. Anyuak ni cakɔ go̱r ba kɛ juɔc gua̱a̱k wä kɛ thi̱n ni jɛn the only solution. Thilɛ kɔn mal kɛ criminal. Rɔyɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Thank you very much. Ɛn ta̱mɛ bɛ riɛt mɛ bɛ kam ram mi di̱i̱t. Tulual. Ɛ ta̱mɛ kui̱di kɛ wä nɛ bi riɛt bi lɛ mat. Kɛ ŋa̱c ɛ tilɛ and then yɛ bä kulɛ ben kä luli yɔ lul bi dämanda ni Tulual banɛ welcome kɛ jɛn lɛdɛ a lɛdɛ kɛ weekend. Thilɛ tam tam ɔ rar yɔ tam tam bä. Ɛni ba mɔ yɛ gua̱th ben. Thank you very much. Thank you kuäär ga̱a̱c. Cä ɣöö diaal ku yɛ kɛ nɛr. Topic ɛ topic ŋu ba jɛ liɛp ɛ lɔŋ ɣän busy pany. Ai, thank you Lul gɔaa dee cɛ lɔ mɔ kɛ cam ma ko ba path ba cut a lät bä mi liɛŋ ni yɛ. So ɛn tämɛ kuäär ga̱a̱c cien yɛ guic duun a bi lɛŋ wanɛ ni ɣän cien thurɛ dee guic bä. Okay. Ai. So ɛn a kɔk wän muth ni mi cak a lɔŋ liŋ yɛn jɔwdä kɛ dee di ni jɔwdä jɔwdä guay. Okay, cien guic. Ai. Ɛn ɛ Facebook te riɛk mɛn ɛn bä can kɛ guic, can jɛ guic. Okay. Ai, jɛn a. Ai, alɔŋ liŋ kɔn jiöth kɔn gɔaa. Ɛn jɛn cä wä diaal ni kui̱ cä kɛ bɛr. So min bäŋä rɛy kuäär ga̱a̱c kä ba cu liŋ ɛ wä diaal ni diaal. Ɛ wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ. We learn. Okay, we learn from South Sudan. Ɛ mi tiɛ ram lɛn mistake ni la nyɔk ɛ tämɛ. Cɛ dee la na wä we did not learn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n pal nɛ jɛ ɣöö i̱ wa̱a̱ tëë ram bi ben mi bi ben wänɛ ɛ nyɔk. Pal nɛ jɛ nɔmɔ. Ca nuɔ̱ɔ̱ri ti 40,000 ca kɛ näk ɛ Salva Kiir. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ wa̱a̱ dee ben ja̱a̱ni. Kän ben. Okay. Ca kɛ näk gua̱th diaal wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ la wa̱a̱ dee ben. IGAD, international community, African Union condemnation, ŋu kɛ ŋu tɔ diaal tɔ kän kɛ tuɔɔk. So we learn from South Sudan civil war. Thil mi go̱o̱r kɔn ɛ nyɔk. Kɔn mi go̱o̱r kɔn ɛ nyɔk ɛ mi banɛ decide. Ɛ wä nɛ mɛ this is what banɛ lɛ. Bi ram ɛ bi kulɛ ben ɛ bɛ ben. Bɛ kulɛ bɛ ruac kɛ kɔn. Okay, cuanɛ duɔ̱ɔ̱r dɛ car nɛ banɛ päl kɛ ɣöö tëë ram ciɛ buɔ̱n nhɔk. Ram ɔ thilɛ jɛ, ram ɛ la kɔn a lar jaathinɔ, thilɛ jɛ. Okay. Ram ɛ la kɔn a guic dee ben ɔ does not exist. Cɛ bi ben. So kɔn min go̱o̱r kɔn ɔ banɛ lɛl jɛn ni nɛ. A tämɛ nɛ mɛ mi wee wä fail. It is because of us in diaspora. Cikɛ nɛ kɔn in te piny. Kɔn nɛ kɔn in te piny ŋut dee kɛn ku lat go̱l mɔ kä ko̱r ɔn ca tɛrɛ kɛn. Ala ɣöö gua̱th diaal in nɛ kɔn. Ci kɛn kɛ luäŋ kɛ käp ci. Ɛ mi lɛn kɔn ɛ fail in tämɛ kɛ ɣöö ba abandon. Cikɛ kɛn. Kɛ kɔn. Ko̱ tämɛ thol kɔn yio̱w ɛ dal dal ca yio̱w yuɔr piny cikɛ ni cup. Kɛ kɔn tekɛ riɛk tɔ kɔn ɛ tekɛ diaspora. Riɛk mɛ kuanɛ kam te dee dal. Cikɛ lɛn a nɛ kɔn. They capture Abuɔl, Akadɛ, rɛy Gambɛla kɛɛliw, Itɛŋ, gua̱th diaal ci kɛn kɛ lak. Ɛ tämɛ mi lɛn kɛn kɛ la bäny piny ko̱ näk buɔthkɛ kiɛ ɣöö thilɛ plan. Cikɛ lɛn a kɛn. Dämɛ kuanɛ ka̱n la kɔn kuäär ga̱c. Ɛ design mɛ kuanɛ ka̱n la kɔn. Mɔ kɔn fail thi̱n yɔ, wä fail kɔn. Mɔ lɛl kɛ ŋɔak kɛ yio̱w kɛnɛ ko̱r. So mɛ manɛ lɛl jɛnɛ. Puɔ̱ny Abuɔl ci kɔn a go̱o̱r la Abuɔl in te rɛy tëc rɛydɛ. Buny mi ca bär joc min go̱o̱r kɛn a ɣöö bär bi luny jɔk bi na bi yiëë rɛydiɛn ba na jiök yɛn a kuɛ jiɛn ɛ kuɛn a mɛ lɛl na gaŋ kɛn tëkdiɛn kɛn a kuakiɛn. So ciɛ jɛn in lat kɔn in mɔ min go̱o̱r kɔn Abuɔl la tëc bär tin ca waŋ kɛn ŋu ci kɔn kɛ go̱o̱r kɛ kɔn kɛn kɔn lar bär ci ni cäŋ kɛɛl kɛ bär lat kɔn ɣöö ci lat kɔn kɔn ɛ ni cäŋ kɛɛl kɛ bär ci kɔn lat ni ɣöö bär ci ni kɛ go̱o̱r. A kɔn kɔn a let us live together. Okay, we will give ourselves a better security. A jɛ lat kɔn mɔ. So te ma Abuɔl mi cɛ ku lɛl cɛ ŋɔak dial ca kɛ lɛl kɛ ko̱r. Ko̱r a jɛ ŋuak kuran a jɛ nɛ dɛ biɛ kulɛ advancing. Mi la wä na ko̱r. A wä ji̱n mi wä ko̱r wä thɔk a jɛ nɛ dunɛ mɛ biɛ kulɛ advance through ko̱r. Abuɔl te ci kɔn do̱ wä thi̱n baŋ mi thilɛ ko̱r. Mi lar kɔn ɛ bi na wä kä Abuɔl ci Abuɔl ni nan la duŋ bär kä ya ti kɛ waŋ. A 5 minute walking from Abuɔl. A 5 minute walking to Tharpam. Gua̱th ɛ ti kɛn ku kɔn kɛ lɛ go̱rɔ. Guɔ̱m a do̱ kɔn ku lan wä nɛ nɛ, okay, mi cɛ kua̱c ɛ nɔn te ma bär ɛ ci ko̱r ku lɛla. Kuanɛ wä kɛ pɛth in tɔmɛ. Pɛth in go̱o̱r kɔn ɛ jɛnɛ. Kuanɛ ka̱n ɛ wä nɛ nɛ ci kɔn lan ɛ wä wa lat kɔn ɛ la thok. Banɛ duel ti 500 ti. Banɛ kɛ lath ɛ jɔɔ car nɛ mɛ. Kä ba kä kul lath jɔɔ car di lath kɛ jɔɔ car kɛ kɛn $20 ti ti ku kɔn kɛ la thol. Kɛn ŋuɛni ti 500 ti guɔmɛ kɛn kɛn jɛ la gua̱diɛn. Banɛ kuändiɛn mɛ kulɛ provide. Kä reason nan läth kɔn thi̱n kɛ jɛ bɛ kulɛ ben ma kɛlɛ kɛɛlɛ wala bɔ kiɛ bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kui̱c kɔn guɔ tëë thi̱n bɛ bi kulɛ ben. Mɛ bɛ ben ɔ ni ti läth kɔn kɛ wanɛ mɛ for our security. For reason. Security. Yes. Ni ti kɛn ben kɛ maintain. Okay. Ni ti 500 ti guɔmɔ ba kam kɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ ma thur kɛl kärɔadɛ. Kɛ 250,000 kiɛ 300 bir bä. 300,000 bir. Ɛ jɛn ma thur mɛ te go̱o̱r kɔn ma ba lath piny. Ma thur mɛ ba lath piny kɛ ni ti 500 ti tekɛ mec ti. Ba kä lath wanɛ mɔ. Reason lath kɛ kä thi̱n kɛ ɛ wä ba nuɔ̱ɔ̱ri kɛn buny. Ti lath kɛ business ba kä gaŋ kɛn. Kä ba refugee ti ba kä gaŋ kɛn. Nɛ mɛ ram mɛ bi ben kɔn jiö kɔn cia bi lath wanɛ bä jɛ ruat language mɔ banɛ bä lath mɔ. Okay. Kä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bä lath kɛ ŋuak diaal kɛ yio̱w kɛn wä yɛn cia rɔ organize. Ɛ te mo̱o̱ kɔn ɛ bi lem ni situation ɛ wa wä lɛl nɛ ca bi nhɔk jaani ram ciɛ bi nhɔk nɛ mɛ jɛ nak kɔn kɛ run diaal ɛ bär ɛn wä lɛ kɔn a diw i̱ te ram ya thi̱n mi ciɛ bi bä nhɔk ram mi thil wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So kɔn a bä ni kɔn nhial kɛ plan cuanɛ la lan ni jɛ la ɣöö nɛ we are just beating around. A bä ni kɔn kɛ plan. Ko̱di nɛmɛ cɛ te thi̱n kɛ run ŋuan. Ɛ tämɛ ŋäc yɛ ram la wä broke run. Ji̱n you can have money today, tomorrow you go broke. Why? Ɛ ɣöö ji̱n mɛ ci yio̱w jek thil plan ni wän. Mi ci yio̱w jek ɛŋu di lɛl ɔ. Ɛ jɛn ku la wä riar kɛ yio̱w. Kɔn tämɛ mi lɛn ɛ la riar lɛn mɛ nyɔk. Kɔn la wä lɛn ɛ wi̱i̱ ran dara nothing. Ŋuak diaal la̱t kɛ kä ko̱r. Ɛ tämɛ mi ci bär ko̱r ku tok kɛ kɛn ɛ canɛ lɛn mɛ canɛ kɛ juuc kɛ ko̱r. A ci lɛ wi̱i̱ ni kɔn population jathin. La jiäkni ɣöö ji̱n ti kɛ plan kä thili population. Okay, we've been talking about this for a very, very long time. Mi ca jɛn nɔ bär kɛnɛ nuääri kɛ buny kɛ whoever area mɔ ba lat kɛn kɛn diaal kɛn tam rɔ kɔn kɛ ko̱r. Ɛ ni ti lä kɛn wä lä kɛn right here kɛ ɣöö security da ba kulɛ provide kɛn. Okay. Ci kɔn kɛn a buɔl la a buɔl wä kɔn rɛy rɛk a buɔl ku kɔn wä rɛy a buɔl mun gɔaa nan te piny kɛ ku kɔn lɔ go̱r ka a buɔl ku kɔn te kɔn kɛ yio̱w. Ni ɛn te mɔ mɔ ruac kɔn a ruac go̱r nɛ ni wen nɛ okay. Ɛ la thurbil nan la tet ma thur. Te yodi ko ja rɛy wec kä Gambɛlɛ ca lɔ go̱r ka buɔbɛ ki Addis Ababa ja wi̱c kä Gambɛlɛ as we speak. Lith kɔn yio̱w ka ka̱n tämɛ duunɛ jiɛn wa drill now. Kä pi̱w mi ca kɛ la̱th piny ci ŋut tuɔɔk wanɛ mɔ ma ci life tuɔɔk gɔ guɔ̱mɔ. Kä ni ri 500 ti kä ni ri ŋuan. Okay. Mi cieŋ ci kɔn 500 cop yio̱w wä kɔn wä cop kä 150. Ɛmäni mɔ bi kɛn 500 lɔ bäl yɔ. Ca settlement ca create. This is how mëë kua America mɛ mëë kua cak. America mɛ mëë cak kɛ jɛ ba i̱ jiök yɛn ŋuɛ̈ni ɣöö wiakɛ gua̱a̱th te India ni thi̱n thɔŋ mi ɔ. Bia settlement bia wä cak ba kä kulɛ support kɛ kuän ba kä support kɛ survey. Ɛmäni mɔ bi kɛn India ni tɔ̱rɔ̱ kulɛ joc tɔ. Okay. So nɛmɛ ɛ jɛn banɛ lɛl ɔ. Ci kɔn bi lar ɣöö bär diaal bi jɔɔc cikɛ wä nyuur kɛ banɛ kɛ ban duac mac. No. Kɔn banɛ kɛ guic ala kɛ nɛy ti kɔ mi ji̱n loc dhɔru kä a buɔl loc ni thi̱n. Lakin ɛn from Berbɛ Thäpɛ mɛ bä dup a buɔl mɛ. Ba kɔ moc kɛ thiec from Tharpam, from Abuɔl to Tharpam, ba kɔ moc kɛ thiec. Ɛ area mi cɛn kɔn kɛl mi yɛn te yɛn wi̱i̱ kiɛɛr bä kä a kat bä ta̱yɛ thi̱n. Lakin nɛ kɔ rɔ wä thi̱n bä bi wä thi̱n bä. So ma bikɛ ben ma kɛlɛ kɛ ya banɛ bä lar mun mɛ mun Ethiopia. Gambela region mi banɛ ŋi̱i̱c kä rɔp kä ba ŋi̱i̱c kä bär. Jɛn ɛ regional seat of Gambela region. Thil li ruac mi di yɛ lar ɣöö ci ŋak mi go̱r thi̱n. Cɛ ri ɣöö capital city ŋäc kɔn ɛ gar lɛ ja ɣöthkɛ. Capital city lɛ a ɣöthkɛ ni ɛ a buɔp ɛnɔ bä di ɣöth thi̱n. Ni ɛ lar di ɣöth thi̱n, jokɔw di ɣöth thi̱n. Tiɛɛr kuɔl gua̱a̱c canɛ nhɔk ba di ɣöth thi̱n. Ci na wi̱c jiɔk i̱ mɛ cia ɣöth ɛ cin yɛ go̱r ɛmɛ la lɛl ni kui̱ny ŋɔk kɛ ta̱a̱ yɛ wɛk. So kɔn pal nɛ mi cuali bɛl ɛ bi raan tini kɛ 1 hour la di ni ca̱r ni kɛ ni no kɔn wanɛ kä plan jɛn ɛ plan te nhiam danɛ tɛmɛ yio̱w di kɔn wa tɛn ni, wɛl mɛ jɔ car bua ca guic a tɛt kɛ thin ko jɛn kuɔm ba security advisor na a tɛt kɛ thilɛ buɔ̱ny bi kɔn yio̱w ma kur mɛ tɛt jɛ. Bär kɔ cɛ cu gɔyɛn yiëth kɛ thilɛ ram mi cɛ yiëth mi lɛ yɛn lo̱c. Okay, ram mi cɛ yiëth ku yɛn wulɔ nyɔk la diɛn jɛ kä mi ti kɛ luaŋ bɛ nyɔk ɛ juɔc. Okay. So guɔmɛn tämɛ bi wi̱i̱ yuteri kɛn mi ci kɔn kualɛ tin la gaŋ kɛn a bakɛ register kɛn mɛ kiɛn ni ti. Cikɛ bi cakɛ bi cɔl illegal weapon. Okay. Bɛ cua settlement ni police ma bi cu ben thin. Ɛ kɔn ci lim di i̱ ma kɛlɛ kɛ a bɛ kɔn bä nyɔk kuɛ kɔl wä ji̱ di kä ŋɔak diaal ci ma kɛlɛ kɛ a kɛ wuni ŋɔak diaal ca wä ci di. Ci ben ni kɔn. Dee thiec bä dee jiök mɛ woc inɛ ɛ ŋakɛ nɛ gaŋ ɔ kä nakä nɛ kɛ run diaal rɛy bani. Very good. Gaŋ inɛ. Very good. Very good. Thilɛ ma kɛlɛ kɛ mi bi ben dhadu. Ɛ ma kɛlɛ kɛ a bä ba thok dɛ moc kɛ yio̱w ba jiök kɔn gaŋ nɛ i̱ tëkda kɛnɛ tëkdun. Cɛ thok wi̱c muɔ̱n bä ɛn guayɛ dee ma kɛlɛ kɛ ben cɛ wä. Kɛ na mi cia ku com ni kä ko̱r ci decision ni diaal ci ku thok. Okay. So kɔn ruacni dual a tha̱a̱ŋ gua̱ni la yier kɛn mi gɔaa mi dee yɛn jek. Mi gɔaa dee kɔn jek jɛ nɛ mɛ ca kul ben tɛr kɛ ko̱r. So ɛn tämɛ nɛ mɛ mi wee wä fail ni ɛn tämɛ raan ci ruac kɛ kɔn ni yɛn ni wi̱c cia mun ba̱ny piny. No, ma plan cɛ ku ben kä kɔn ni tämɛ. Kɔn ni kul tekä diaspora ɛn tekä agenda kä ŋäc wee ŋut dee lɛl kä tekä resource. Ma ɛn plan yɛn kɛn bär tekä diaspora ɛ fail. Okay. Min banɛ rɔ kul nyɔk nyuur kɛ jɛ pɛl kɔn a kɛ jɛ ŋut no. Ɛ tämɛ wanɛ kä Mathur. Mathur kɛl kärɔarɛ bäth a wa tɛt piny ruac na. Mathur bä mi wa tɛt piny bi gat i̱ cu ben kɛ jomnikiɛn kɛnɛ wunikiɛn tin la tekɛ wuni gaŋ kɛ piny. Bikɛ cu tekɛ. Ram mi bi ben ɔ bi bä lan ŋur ɛ ko̱r ɛ bar mi cuar bä ben i̱ bi ɛ kɔn ben thiec ɔ kä ci opportunity ku ben dä. Okay. So wanɛ mɛ a jɛn go̱o̱r kɔn mɔ pal nɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca bo̱o̱ nhɔk thilɛ jɛ pal nɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ tekɛ UN i̱ tekɛ ŋur ti diaal ɛ ti ɛŋa ɔ lɛn ŋur la duar kä kɔn kä canɛ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kula jɛn ji̱n ga̱a̱c thil wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔ diɛn go̱o̱r. Min ci car jɛn bi lɛ ɛn cɛ fail ci mi i̱ duun ɛ fail ɛ wi̱c jɔk wi̱c wä gel ɛ ki cual i̱ wi̱c jɔk wi̱c. Ɛn a jɛn ɛ den mɛ fail ɛn tɔ, that's it. Ba jɛn ɛ bär in tämɛ as we speak cɛ fail. Ɛ mi dee rɔ nyɔk ɛ path. Dee rɔ kua ɣöö mi la lar kɛ Nuɔri kä kac bä kac di lɔŋ. Nuɔri ma pɛlkɛ, Nuɔri te unity. Jɛn unity yɛn ɛn ku kua la na ku tha̱a̱ŋ dan la lar te kɔn kɛ unity. Nɛy ri la wä Nuɔri thilɛ kɛ unity jiɛ ma tämɛ ci kɛn ŋa̱c kɛ unity ja̱thin. Kä guɛc jɛ ŋäc kɛn ɛ bä. La ruac ni raan kɛ ɣöö ci lɔcdi jiäk. Kɛ ɣöö raan mi ci lɔcdi jiäk lɛ ti ŋuan latdɛ. So jiɛ luaac mi ci na cop kä stage mi cɛn ɛmɛ la go̱r yop yɛ pal. Ba ruacni dualä ba kä wuɔc. Ji̱n kɛn rɔ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n la wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn yɛ la rɔ. Bi ŋuɔ̱t bikɛ use. Bär pa̱nykiɛn. Ma ruac kɔn kɛ kɔn ji̱ wec kɛl kɛ kɛ. Ni ɣän tuut mɛ yɛn bar dee jiök cien go̱r bi ji̱n my neighbor. Dee kulɛ jek ni buɔ̱m mɔ. Buɔ̱m wa bar jiök ɔ mi bar mi gat wec kɛ ŋä kɛ. Ɛ ji̱n cien go̱r wanɛ. Dee kulɛ jek ni buɔ̱m mɔ. Kä mi wee liŋ a bar ki jɛ ɛ bee köl kɛ ri yi tuut tuut ciɛ dɔ̱rɛ. Kuay lɛ luɔk kuay jek ni power mɔ tuɔk ɔ yɛ. Okay. So jɛn piny di̱i̱t in gua̱a̱ndan. Ni ɛn tämɛ piny mɔ wee kɛn ikɔn lät bikɛn inyäk ɛn bär. Dee kɛn inyäk ɛn tämɛ ci kɛn ikamä mɔ ici ni ithok. So kɛ ji̱ kɛ tɔ cuanɛ guic ti ji̱ kɛ ti kɔ̱kiɛn diath in go̱lä. Bar in tämɛ cɛn jɛn wi̱c in bɛth man lat ni kä jiök kɔw kä cɛ warɛgak kɛ diaal luäŋ kɛ läni ciɛ dee luäŋ kɛ pɛnɛ. Okay, di yɛ tuk kɛ kui̱ny ŋuani pi̱c in ɛmɛ dɔ̱ŋ i̱ ka gua̱r ni ɣöö ciɛ ka gui̱c nɔ muɔɔr. Kɛ canɛ ben kä civilization mi lɛ na kɛ warɛgak ni thi̱n kä cɛ na mat ilakɛl. So kɔn cuanɛ dhɔl kɔn lɛ bɛl dhɔl kɔn tämɛ kuanɛ appreciate ni kɛ. Rɛw dɛ nyɔk ji̱n mi cäŋ ku video record wi̱i̱ ma ci lät mi di̱i̱t lat a ca lɛ kueth ni ji̱ ni ɛ ɣöö ciɛ cak luäŋ kɛ tɔk mɛ tin ciɛ dhol tɔt nan ci video na record. Mɛ nan cɛ lat mi di̱i̱t cɛ lat ko̱ mɛ nan cɛ lät mɛ BBC, cɛ lät mɛ ni BBC report. Ɛn wi̱i̱ ɛn mɛ nan ɣöö cɛ cuɔth ɣöö bär pic ni ten. Okay. So ji̱n cuanɛ kɛ jiök cuanɛ video ni kɛn video ni kɔ kɛn kɛn kɛ kɛn yɛ kɛn yɛ kɛ yɛ lɛli di alɔŋ ci ko̱r cɛ rɔ video kua. Ɛ kɛl mi diɛ man. Jɛ cä jɛ nyɛ lɔŋ yɔ lul, sorry. Ala wä go̱o̱r wä dɛ bɛ bä tɔk bä lɔcdɛ kɔn. Lan ni jɛ la kɔn a kɔn a wi̱ny. Ŋun kɔn ji̱n bä mi ci bä. Ni dɛ go̱o̱r business la kɔn kɛ ni ma kɛn kɛ ko ca la buɔm. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ram mi ci buɔm ɛ jɛ la jɛ ŋɔ ni ci rɛ ma ŋuɔr ko jɛ kɔn kä ci jɛ buɔm. Duŋ kɛn a buɔm rɛ ciɛ ka̱m yɛ ko ram ci nööŋ ni ci kä jɛ ni cɛ lɔ bä ko duŋ bä kɔn. Ɛ te mɛ la te mɛ duŋ bä yɛn ma yun te bi yɛn ma yun da̱rɛ wä ko Salva Kiir cɛ buɔm. Mi ca buɔm mi ca a buɔl ca ne kä ca ne gat lɛ tin diaal la buɔm. Cikɛ ji̱ ko̱ri ti lɛ kɔn a liŋɛ wa cikɛ bä ti te bä kɔn kɛ bi̱i̱m kɛ wi̱ny kɛ nuɔrɛ ba kɛ buny cikɛ ji̱ ko̱ri bäŋ kɛ kɔn cikɛ ŋa̱c yɛ ta̱n dɔ̱. Okay. Kä ŋuɔ̱t bä kɔn bä so te bä wanɛ ma thur mɛ la ŋɛ jɔ car ma thur kɛl para bä bi dhɔl ma bi dhɔl kun in kä bi kɔn diaal kɛ bä kɛ yam ni bi kɔn bi yɛ bä kɛ ci bär bä bä ne bi bär kɛ bi jɔ ci ni ko̱ri jɔ car. Cɛ bi lɛ tuɔɔk nyɔk. Okay. So wanɛ ni kä ɣöö dream a te kä ɣöö a buɔl kɛnɛ bɛr bɛr thäk kä mɛt. Thar pam kɛnɛ a buɔl kä mɛt. Gat ti buɔm buɔm ni kɔn te kä kɛm ni par kɛ ɣöö nyur baŋ. Bi kɛn ŋa̱c ɣöö buɔm. Okay. Kɛ ɣöö te mɛ bi tuɔɔk kɛ Gambɛla market luny kä naŋ man plan naŋ mi cak ɣöö bikɛ ben. Kɛ tuɔɔk ni thilɛ wanyɛ kä ɣöö ma kɛlɛ kɛ ben. Ma kɛlɛ kɛ ɛni mi ram ci dhɔr ɔ puat ba ikul bin jiö dhɔr mi dhɔr ŋak yɛth gɔaa na mɔ cu dhɔr mi te kä a buɔl nan. A cɛn ca wi̱r waŋ ba li̱m mi ci ti. Ko ma ca yɛ joc an la ciɛ bia luny jɔk muɔl. Ni bär rɛ dim kɛnɛ bi luny jɔk muɔl kä ci bi luny jɔk. Ko we have that experience. Ni an mëë jɛ kä Jubɛ ni ma kɛ run waŋ cɛ ri yɛ bä luny jɔk run. Kä muk kɛ lɔr tin ka̱n nyɔk ni ma ruac kɔn. Kä rat ri diɛn ra dhɔr ya cɛŋ wun kä run di 15 to 20 years ma ruac kɔn da. La ciɛ bi luny jɔk run. Am bä ra buɔl dämɛ guic kɛn yɛ bi luny jɔk run mɛn bä run bi nɛn. Ɛ mi ti kä Gambɛl bä kä pɛli. Moc rɔ kɛ dhɔr mi te kä omin ɛ ŋa̱a̱n nan ɛ tɛmɛ cu päl jɛ nɔ. Ɛ run bi wä wiee ŋuɔ̱t ŋa̱a̱n ɛn kä ni ɛn dhɔr mɔ. Moc rɔ dhɔl cuɛr ti lar piny ti buɔ̱m buɔ̱m. Dhɔr mɔ run ba dhɔr thilɛ bär ti bi luny jɔk. A jɛn ta̱a̱dɛ mani a buɔl bä. Teni thin lakin an gua̱a̱ wa yiɛth a moc rɔ gua̱a̱ thin komi yɛlɛ wä teni run dɔ̱kɛ ŋuɔ̱t ɛ bä ti kɛ bun. Okay. Ni a buɔl bä tɛ ni di bi yiɛth. Ni bi dhor bär kan ciɛ bi kɛ ciɛ bi bär luny jɔk muɔlä bi ka dhor kɛn. Okay, but ciɛ lar kɔn ni nɛnɛ in cuar luny jɔk, but dual ran kɔn ŋäc ni jɛ bä bä luny jɔk. Mi cin kɛn li̱w ŋa gat yɛ daa bä bä rɔ bi li̱w li̱a. Ko riɛk mɛ cɛ bä. Okay. So wan mɔ bi tëëdi ma bi wä ku yiër kɛn diɔk. Ko yiër nan kuɔth ca kɔn wä gula jɛ ni bi kɔn gul kän dɔdu. Ɛ yiër nan guic kɔn yiër mɛ rɛ kään ɛ bär kä bɛ kɔn. Ɛ kɔ kut ɛ kui̱ yiër bikɛ rɛ kui̱ mɛ. Lakin bar mɛ go̱r ti gaa ci luny jɛ ɛ cäŋ guic jɛ ca lat i̱ mal gɔaa bɔ. Okay. So kɔn wanɛ kä plan. Mathur Kɛl kuäär gaa canɛ advertise dan lat kɛ now. Mathur Kɛl mi bi dhɔl ba thin. Ala ni run ba bɛ yun ya thol. Drilling walɛl. Wä mɔ ba tuk kɛ kɛn gat ɛ buɔm buɔm di tekɛ yam ni kiɛn kɛ mɛc kɛ kɔr ɛ yɔm mi kiɛn ci ba kɔr ala kä kɛ warɛgak ni. Ko ca go̱ri bi mac rɔm ba muk piny. Bi riet na kua la ram ruac mi nan wen ɛnɛ mec ti yɛ mec ti rɔm bär kɛ dɔ kɔr lɛl. Ɛ jɛn gua̱ banɛ kɛ cu lɛl thin. Lakin kua ɛ wi̱dan ti ko kuanɛ settlement kuanɛ create quickly. Ɛ jɛ riet mɔ dee contribute kuäär gac. Wan na kä ɣöö gua̱ ca nhɔk ɛ ka ma buɔl kɛn bɛr ben thäp. Muɔ̱nyɛ kɛ ma thur ruacna ma thur ma mal wä piny. Okay. Thank you. So, bi jɛ nɔŋ ɛ jɔny, thank you very much. Cɛ gɔaa lo̱k, wow. Tulwal mɔ kuac. Tulwal. Thank you, thank you. Thank you very much. Kɛ a good idea. I believe nɛ in wan ti agree kɛ jɛn idea mɔ. Kɛ guɛ jɛ bi nɛ in wan nɔ kɛ jɛn go̱r kɛ ku insecurity mi go̱r kɛ ba tackle ba stop. Cɛ bi luny jɔk cɛ na bi nyɔk lɛ. Kä ŋuan yɛn kɛ yɛn power yɛn majority. Ŋu dee nyuɔn wec wecdun. Bia security bia rial kɛ kui̱dun ko canɛ kun lɛ. Main road from Yiteng all the way to Gambela, Ketema. Tan ade nyuɔn bɛ nɛ mɛ lɛn Gambela lɛn government tharan kɔn dia. Thil mi calu lɛn bɛ kɛ lɛn bɛ. Ɛ Gambela ni gɔk point de bi na ɣöö thin ci mɛ lar kɛ nhiam. Ɛ jɔ na ɣöö thin di ma dhɔran ti kɔn cieŋ thin mɛ da. Ciɛ nan kɛɛl kɛɛl. Ɛn kɔnɔr kä Gambela kɛɛl. Tam de kɔn ŋak. Mi kɔn majority. We are responsible kɛ insecure kä Gambela. Federal government point ci ti dial de fulfill bɛ na jiök bɛ gaŋ kä bɛ pay. No. Federal government wi̱i̱ ni state ni dial. Yɛn ni state kä dial lɛ kɛ your own security. Mi la wi̱i̱ kä Gɔri, mi la wi̱i̱ kä Addis, mi la wi̱i̱ kä Jima, mi la wi̱i̱ kä wi̱i̱ dial kä Ethiopia. Ca i̱ bi duec. Ɛ ɣöö tiɛɛk ɛ la̱a̱t ti lɛt kä state ni ti gaŋ na. Gambela ca na dee nyuɔn ɛ bɛr ti criminal ti terrorist ti kɔn kɛ power panɛ kɛ tackle ɛn insecurity issue Gambela ni ɛn kɔn. So ruac ɛ lat kɛ Tulwal. A ɛn raan bɛ dhɔr piny ti ca bi la ni ŋuak kɛ ruac. Ti riw tin diaal bakɛ la lɛt ti lat kɔn kɔn diaal. Kod mɛ ɛ generation dan ɛ wɛl dan ca kɔn di traumatize, ca kɔn di cɛŋ jiɛk ɛ nɛy ti ci koran di luɔŋ. Ɛ teni kɛn leadership banɛ nyuɔth bɛr wi̱dun ɛ wi̱i̱ nyan tɛɛr. Yɛn kɛ yɛn criminal. Ala wä thilɛ yɛ gua̱a̱th bi yɛn thi̱n. So kä kɔn banɛ ruac ɛ gua̱a̱th ku banɛ ciɛn an banɛ gam. So ɛn tamɛ bä ruac bɛ kam Lul Gatkuɔth. Kɛ ɣöö ci jɛny, thank you Lul, kɛ ɣöö ci wi̱c ci liɛth. And then yɛ bäl wä däman an ba lak riɛk. Ɛn i̱ podium ɛ duŋdu, ɛn i̱ bi ŋa̱t ikä. Lul Gatkuɔth Gatluak. Lul Gatkuɔth. Okay. Ai, a rɔ kä gak a bi ram dɔŋ gua̱n i̱ wäl. Okay, jɛ gɔaa. Ca tɛ lɔc mi di̱i̱t, liŋ ɛ tɛ. Liŋ di gɔaa jɔk du clear. Thil i̱ problem. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɛɛr ji̱ ɛlɔ̱ŋ, brother Gacbul. Kɛ nɛɛku tin guic, tin li̱ŋ piny wanɛ mɛ. Topic ɛmɛ topic kä gɔaa, brother Gacbul. Kɛn terrorist ni a nyuak ni tekɛ Gambɛlɛ. Cikɛ kɔn terrorize kɛ gua̱a̱th bäär. Cikɛ kɔn terrorize kɛ gua̱a̱th bäär. Ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö ci na ŋɔ̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö yɛn ci yɛn dee te kuäärkä kä näk yɛn a. Nɔmɔ cɛ rɔ lot. Ca dup diaal ca kɛ la̱t kɛ ɣöö dee na rɔ liŋ thilɛ jɛ. Ca mal mi di̱i̱t mi ca kɔŋ ci na wä ni kɛ puɔ̱ny do ci na wä ni ra̱w kɛ jɛ. I̱ ci mal ben wi̱c. Within 90 day ca näk ni na. Ni di nɛ rɔ bakɛ lɛl di. Ruac dhanɛ ca lat mak thia̱a̱ŋ ruac mi gɔaa. Ɣöö kɔn banɛ rɔ rialikä, banɛ rɔ moc kɛ tuŋ. Mi bi ti thi̱n ci mɛ yi kɛ rɔ moc kɛ tuŋ ɔ kɛn bɛr. Ci kɛ rɔ moc kɛ group. We have to do the same thing. Ko ciaŋ bär go̱o̱r ni tup tup. Bär puɔ̱nydɛ cɛ ciaŋ mi kɔc kɔc cɛ go̱o̱r. For the last 8 years ci kɔn cuuc ɛlɔ̱ŋ, caŋ kɛ kɔn ɛ jiäk, ŋa̱k kɛ kɔn ɛ kɛn bär. Ɛ walɛ mi cɛ tuɔɔk ɛ ci lɔc nath jiääk. Nɛmɛ a ca jak ɛ bi wä. Ka̱n ni ta̱ŋ ni thi̱n. Mi a tuɔɔk dhɔɔlɛ. Ɣän Bä gaat Nuääri bä kɛ la̱t ɛ lɔaac kɛ mɛn ji̱ kɛn ɛ la̱t. Gari ci lɔt a tɛth gari ci lɔt a tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ŋäcnɛ yan ni yɛ piny confusion politica min tekä Gambɛlɛ. Ŋäcnɛ lo̱k yɛn ɛ nɛmɛ ɛlɔ̱ŋ. Ba thil gua̱a̱th mi tok yɛn i̱ yɛ kɛ jɛ. Ci lɔcdun jiääk kɛ manikun kɛ wurikun kɛ gaatkun. Na̱kɛ kɛ dee duɔ̱p kɛ run diaal. Kui̱ yɛn duɔ̱ɔ̱p i̱di yɛn ɛ tok kɛ jɛ. Bä rɔ walɛ ci Kuoth cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ lɛp kɛ ɣöö bia tok i̱di. Kɛ ɣöö gaŋ ɛ yɛ ɛ politician ikun i̱ kɛn lät kɛn kumɛ. Cäŋ ja̱ raan däma näk bɛ tɔ̱ɔ̱ŋ rɔɔdɛ i̱ thil mi jiääk mi ci tuɔɔk. Ɛ walɛ mi duɔ̱ɔ̱p kɔn lip mi Kuoth kɔn lip duɔ̱ɔ̱p wa ka̱m ni taŋ ni thi̱n. Ka̱p i̱ taŋ ni thi̱n. Kɛn bɛr ɛ kɛ wä kui̱ yiëër. Kä duɔ̱ɔ̱p bikɛ wä kui̱ yiëër kɛ jɛ ɛ ɣöö kɔn banɛ näŋ rɔɔdan kɛ kɛ. Bɛr bikɛ te kui̱ kiɛɛr banɛ te kui̱ kiɛɛr. Point blank. Thil ti ŋuan latkɛ. Kɛ yɛn ci yɛn a dee näk rɛy cari. Kɛ mi kua̱c lɔtdɛ ɛ nyieth. Te cia wä dee jek bikɛ dhil wä kui̱ kiɛɛr nhɔk kɛn kiɛ lo̱k kɛn. A buɔl ba lɔ yiɛth ɛ ci kɔn ŋa̱c cikɛ thil. Ba lɔ yiɛth kɛ yiɛth ɛ gɔaa a ca a ba ŋa̱c cikɛ thil banɛ cieŋ ni jɛ, banɛ ɛ tämɛ banɛ jiɔam thi̱n banɛ ma̱a̱c thi̱n. Ba cieŋ ni ala gua̱a̱k köörä na buɔl puɔ̱nydɛ kɛn a katdɛ kɛ whatever. Bikɛ dhil kui̱ kiɛɛr. Bikɛ dhil kui̱ kiɛɛr. A kɛ wä kui̱ kiɛɛr. Mɛn bikɛ wä kui̱ kiɛɛr jɛ wä kɛn banɛ kɛ cieŋ jiɛk. Kä banɛ politician ni kɔn banɛ kɛ luäk wä nɛ lat wä politic duun nhial bat palä ni ɛ lɔr. Tëëkɛ ram tëëkɛ background. Ɛn ciɛ ɛn. Ya ciɛ ji̱n, ciɛ ji̱n. Yɛn gatdi, yɛn ŋuɛ̈tni, mɛ cia tokä kapɛ ta̱ŋ thi̱n. Kɔn bär ɛ walɛ bikɛ wä kui̱ kiɛɛr. Banɛ cieŋ kui̱ kiɛɛr. Ko bi safety dan ca gaat kɔn mi näk dee dumni. Mɛ guic yɛn yɔ gaar yɛn ŋuɛ̈tni, yɛn ŋuɛ̈tni Gambɛl tin kuak guic te mɔ buɔ̱m kɛ kɔn. Gaar dee ciɛ muɔɔrikun dee kɛ gäk kɛ duɔ̱ɔ̱p cikɛ jäl kä ti yɛn thi̱n. Ɛ täämɛ wä nakä 2 week thilɛ duɔ̱ɔ̱p thil ram mi bä. Thil ram mi wä Gambɛlɛ kä thil ram mi wä kä Nuäär dhun. Ka dee yɛ ja yakɛ ni ti ci yɛ gakɛ duɔ̱ɔ̱pdun. Ya mi gɔaa la̱t. But kuakä tit kɛn politician ikun kɛ ɣöö la dhim biakä dhi la̱r thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kä kɛ bä ɛn ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä ɣöö dee kɛ pen jal rɛy wecdiɛn. Iko tekɛ lätni ɛn jɛ rɔ bi lo̱th bä kɛ kɛn politician in Nuääri. Yɛn lat ɛ latdun. Ba yɛ dee la̱r yɛ lat ɛ latdun duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Ɛ na jäl thi̱n kɛ kui̱dun. Ma kalɛ kia kum röl buny thilɛ problem. Problem ni ɣöö mi cia wä go̱o̱r bia nyieny kɛ kɛ. Yɛn mi ŋäc yɛn gua̱n tɛɛrun. Ti yɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee yɛn lar ɣöö nɛ kɔn ci nɛ go̱o̱r yɛ. Nɛ ti ko̱ ci yɛn kɛ lua̱ŋ ko̱ ca nɛ näk run diaal kä yɛn go̱o̱r ɣöö bia kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ dee duɔ̱p. A bi yɛn kɛ ka̱p kɛn i̱ di näk nɛy tëë i̱. Ɛn i̱ we can do the job better than you. Palä ni alone ci kɛn yɛ bi ta̱c. But cuakɛ ta̱c. Kɛn ɛn dec ni buny cuakɛ ta̱c. Cuakɛ ta̱c guɛcɛ ni duɔ̱ɔ̱pdun. Bi yɛn ɛ bär bi yɛn ka gɔ̱l kɛ guäthkiɛn biakä bi töl yiër inyɔk kɛn bär. A buɔl cikɛ bi te thi̱n. Kɔn bi nɛy lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛn a buɔl a katɛ cakɛ bi cieŋ. Cɛ bi tuɔɔk thil dhɔr thil ram bi thi̱n inyɔk thil gat bi te thi̱n inyɔk. Kä bi la̱t yɛn ŋa̱ni. Ya la̱t. Kuakä lɛ lip kɛn i̱ bi yɛ jiök ɣɔn ɛmɔ jiäk. Mɛt diɛn. Amal tha̱a̱ŋ na dee jiök bia wä lät kä ka̱n mi ci tuɔɔk mɛ näk ɛna ka̱n ɛ la lät. Ɛnɛm bä la dun yɛn cap kɛ how come dee wee ni ɛ tëëk ni ɛ tëëk bi na loth lät run ɛ kiɛ bi na wä lät kɛ Monday kä ka̱n mi ci tuɔɔk dee wec ka̱n ni solve. What does that mean? Ni ri näk na kä a buɔl ka̱ni kä yankɛ. Mi ka̱n kɛ yɛn thilɛ mi yal wä na lät. Ŋu a lat ɔ? Riɛk ca yɛ kɔn a solve kɛ nhiam. Mi thilɛ mi ca mi thil ni di kɔn näk na ka Abuɔl, nakɛ ba̱ni, nakɛ ambulance, nakɛ kuɔ nyiŋ UN. La dhim bi bakɛ bi nööŋ kä kɔɔt ɛ ba ŋa̱c ci kɔɔt cɛ tuɔ̱k. Cakɛ yɛn. Jɛn banɛ kulɛ tekɛ mal mi bi kɔn kulɛ ŋa̱c jɛ ɔ bɛr lot kɛn mal mi kɛn kɛ nööŋ thilɛ mal. Bia lat dun lat. Lat bakɛ da̱a̱k rak bä dhaŋ rɛw. Politician ni kɛ la latdiɛn mi thɔl kɛn ɛ mi go̱o̱rkɛ a kä yic ɛ bother. Kɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn gäk kɛ jɛ ci kɔn dee ben kä Gambɛlɛ kiɛ dee kɔn ro̱l buny dɔ̱diɛn kua dup kɔn la gäk a ram mi raan mi ci kɔn. Daa diɛ yɔ cärɛ dee lot gari daa buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Jɔ̱ŋ da̱a̱n rɛw ti te a naŋ cäŋ ni ɣöö bi na wä Gambɛlɛ kiɛ bi na wä Lar kiɛ bi na wä Kuäär bi na wä Jɔkɔk thilɛ jɛ. Kɛ dee mi cɔal i̱ Bär. Dee dup kɔn gäk. Ɛ tämɛ mal i̱ kɛn i̱ nyɔkɔ kɛ ɣöö tämɛ kɛn cɔɔl mal. Min cia lat ŋuɛ̈tni ci kɛn ɛ lat kɛ liɛɛr ɛ ɣöö ci kɔn ɛ bɛ luäŋ. Kɔn ban kɛ lɛ wä jek kɛ duɔ̱ɔ̱p malkä. Wä ba ram kɛl ɛ na̱kɛ bi na lɛ biɛt, ba ram kɛl nyɔk ɛ näk bi na lɛ biɛt. Kiɛ ba bal bɛ näk bi na lɛ biɛt. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ci kɛn ɛ guic, ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ci kɛn ɛ lɛl kɛ jɛ ci kɛn ɛ guic ɛ ca ci kɛn ɛ bɛ luäŋ. Ɔn mi kua wä näk ni official ɛ kä kua wä näk, but yɛn duɔ̱ɔ̱p a buɔ̱p, duɔ̱ɔ̱p mɛ, duɔ̱ɔ̱p dan mɛ, duɔ̱ɔ̱p ɛ jɛ kä Gambɛla wä ni thɔŋ ɛmɛ muɔc ɛ ciök. A thɔr ram na̱k ɛ thi̱n nyɔk. Jiök ɛ jɛ kumɛ Gambɛla kɔn bi nɛy te kɛɛl kɛ kä gɛn bär kä a buɔ̱p ɛ. Mi ci kɛn ɛ nhɔk a kɛ wä kui̱ yiër. A jɛn the only point. Kɔn thilɛ kɔn ŋuk kɛ kɛn bär. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ naath dee näk kɛ run diaal bi naath. Kä te wec kɛ ŋuɔ̱t. Ɛ? Mi ca ŋuɔ̱t youth ci mɛ li̱w kɛ yɛ ɣöö thilɛ ŋuɔ̱t ti yuɔthkɛ a politician i̱ Gambɛl. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱t ka pit very powerful ŋuɔ̱t kä ci kɛn kɛ lɛ lät kɛn politician i̱ Gambɛl. A jɛn thuk kɛ yɛmɔ. Gua̱a̱n ëë la̱tdun bia la̱t dɔɔr cua ruac ɛ wi̱cdiɛn. Cäŋ ji̱ raan ji̱ jiök i̱ töö nɛ mɛ pa̱l jɛ nɔ jiök ni nɔ. Ci nɛ bä päl ko kɔn banɛ bi näk kä thil in bia wä luäŋ. Cikɛ tämɛ kä Gambɛl i̱ city ba bär yiɛn ɛ walɛ i̱ run ba lony. Ba Nuɛr yiɛn bɛ tekɛ 10 years kä thiec in. Tɔ ŋuɔ̱t i̱ ti kɛ tɔ̱tɔ̱ni. Ŋuɔ̱t ti ku pɛp bɛ rɛy döör kɛl rɛy wec ɛ ŋuɔ̱t i̱ rɛy wi̱i̱ni rɛy ŋuɔ̱tni. Cakɔ ŋuɔ̱t bɛr. Yɛn wi̱c Gambɛl yɛn ŋuɔ̱t bɛr. Wec mi tekɛ ŋuɔ̱t mi ɛn raan lazim is a tekɛ accountability mi bɛ jek ala jɛn. Ba bär yɛn ɛ wal ɛ run ba lony. Ba Nuɛr yɛn bɛ tekɛ 10 years kä thiec in. Ɛ ŋuɔ̱t dee tɔ̱tɔ̱ni. Kä ŋa̱t dee yɛn bɛ lɛ ni kän gaatkun tekɛ politic. Ni ri kɔn di jak yɛ wä ba yɛ thuk dee duɔ̱p kɛ kɛn gaatkun tekɛ politic bia wi̱dun bia kɛ la̱thi̱n. Ko lazim they have to do their job. Ko kɛn ŋuɔ̱t ɛ tet kädiɛn. Ca lar i̱ ci duel la̱t ba i̱ yɛn. Ca i̱ bo̱o̱r lony ŋu lony jiö kä ci duel la̱t. So ci kɛn ŋuɔ̱t jakä luuth guɔ̱t ŋuɔ̱tni min kula Gambɛlɛ. And then ci nɛy ti kɔn tin ŋäc kɛn ɛ la raan duɔ̱ɔ̱r lät kä ba wä yieen run cikɛ wi̱i̱ thɔny. A jɛ nak ɛ thɛr biɛlikun ɔ a jɛ nak ɛ ba̱nikun i̱ ciaŋ ɔ. Kɛ ci ŋuɔ̱t cikɛ piɛl nhiam kä gaatkun i̱ te kä power cikɛ rɔ yɛ la very weak. Kä tekɛ kä power. Ɛ? Ɛmɛ nööŋ köör ɛ täämɛ wee jɛ tekɛ ram mi ci rɔ lɛ jiɛc. Mi ci lar i̱ te mi ci tuɔɔk ɛ bath ilɛ lɛt nɛy tɔ̱ kɛ bä ɛ jɛn kulɛ tekɛ köör ɛ tuɔɔk ɛ täämɛ. That mean banɛ ya appreciate. Leadership ɛ pay benɛ banɛ ya appreciate. Cäŋ mɛ ka̱n kɛ apɔr, cäŋ mɛ ka̱n kɛ pɔr benɛ kä rik diaal ɛ tuɔɔk. Cɛ mi gɔaa la̱t ɛ täämɛ. Kɛ ɣöö lar jɛ ni ri kɔn ɛ ji̱ a buɔl ɛ ti̱i̱t ɛ na̱k ɛ na̱a̱k kä kɛɛl na̱k ɛ na̱a̱k kä area diɛn ɔ kä bä kä kɔɔt bakɛ bi käp bakɛ yiëë. Ba wä nɔ jɛ nöŋ ko̱r. Ri dɔ yak gur ben kä ci accept dan, but I think network kui̱ rɔ take a issue. So banɛ kɛ la tɛ lɔac. Banɛ kɛ la tɛ lɔac ɛn nɔmɔ. Yeah. So nɔmɔ nyothɛ ni ŋuɔ̱t. Kä jɛn dan ku kɔn lɛ guic ɣöö kɛn lo̱k kɛn ɣöö bi kɛn ŋuɔ̱t bi kɛn kɛ yuuth mi wen. Cɛ tɛmɛ ca ŋuɔ̱t yuuth ɛ tɛmɛ ka̱r yɛ tuɔɔk. Jɛn kulɛ tekɛ respond ɛ gɔaa mɛ ci kɔn ɛ la̱t. Kɛ ɣöö jiök kɛ nööŋ nɛy tɔ̱ kɛ yan kɛ nɔk yɛ kɛ lo̱k yɛn nɛy tɔ̱ kɛ bä mi thil jɛ thil ruac. Kɛn kɔn i̱ görkɛ kɛ ɣöö ŋuɔ̱t ka thi̱n. Kä ŋuɔ̱t ka̱n kɛ gɔ̱r i̱ ba pɛpɛr i̱ ba̱r thilɛ jɛ. So mɛn dee la̱r yɛ yɛn ŋuɛ̈tni a Buɔl a Katdɛ yi Täŋ jɔɔc kɛ kui̱ yiër. Thil ram bi yɛ jiök i̱di kɛn ji̱ ŋuɔ̱tni tin la politician mi ci kɛ la̱t diɛ la̱t ciɛ mi go̱o̱r yɛ. Kɔn bi nɛy yɛ luäk, bi nɛy yɛ luäk, bi nɛy yɛ support. Duŋ Gambɛl ba solve kɛ duk da̱ŋ rɛw yɛn youth bia lät kɛ la̱tdun. Bi ji̱ ŋuɔ̱tni bikɛ lät kɛ la̱tdiɛn mi ci kɛ ŋuɔ̱t lät. Banɛ la̱t da̱a̱n la̱t dɔɔr. That's it. Bär la nhɔk ni ciaŋ mi jiäk. Banɛ rɔ form group mi tamam ala yɔ mi cikɛ duɔl lat banɛ rɔ kuany agɔaa. Ba wä dup agɔaa mɛ gɛli ba dup a thil gua̱a̱th. Bi kɔn nyɔk a nyuur. Yɔ yɛ kɛn mɛr diɛn nyɔk a leni ba rɔ dan nyɔk a jiɛc agɔaa ba wä dup, ba wä dup. A jɛn bi ba liɛŋ a gar. Cia yuk nɛn tɛm a good example tëëdi. Wä luny ni kɛn jɔk cikɛ wä kui̱ yiër kɛn diaal. Yiër kɛn diaal wä luny ni kɛn jɔk cia mi gɔaa la̱t. Congratulation Nuer youth. Ci ji̱diɛn lic, ji̱diɛn lic ɛ cäŋ bikɛ wä pɛl kɛn kɔn bä ji̱ kɛn kɔn mi luäŋ kɛ pel kɛ ɣöö tɛ̈ bikɛ kɔn pɛl ɛ tämɛ. Bikɛ kɔn pɛl i̱ mal i̱ mal ba yɛ bi jiɔk ɛ politician ikun yɛn wec ɛ te mal te lät yɛn ɛ tɔ̱ ci kɛn gɔw jiɔk ɛ kɛ no. This is a nɛmɛ ɛ mi go̱o̱r ɔ bi jia̱ny ɛ mɛth ruac lat yɛn wiaa latdɛ kä thi̱t ni kun wiaa latdɛ ci nɛy ruacdun go̱o̱r. Wiaa latdɛ kä Gambɛl yɛ wa yɛ ku näk yɛ tɛɛ kua näk ni yɛ kä ɔpɛni wa yɛ ku näk ɔpɛni bia ku diël kɛ ŋuɔ̱tkun wi̱ni mi. Palɛ ni alone. Ko maliɛn la ka pɛl kɛ kɛn politician ni Nuääri yɔ ca kɛ pɛl. Yɔ kuak wä näk bi ku yic kui̱ kɛn mi lät kɛn. Nɛy ti kɔn kua̱r a Buɔl ɔ tɔ̱ mi cakɛ yiɛn thilɛ kɔn mal kä Gambɛl. Kua̱r a Buɔl bakɛ yiɛn kä puɔ̱nydɛ gua̱th diaal kä diaal thilɛ ba̱r go̱rkɛ thi̱n. But jɛn ɣöö kɔn a puc. Ruac a lat Mak Thiaŋ banɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ. Ruac a lat a Tut banɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ. Kɔn banɛ rɔ moc kɛ ŋuɔ̱t ti banɛ rɔ gaŋ kɛ kɛ. Kɛ kum röl buny cɛn a luäŋ kɛ gaŋ. Kum röl buny luäŋ kɛ kɔn kɛ gaŋ gari. Diɛw yɛn ca kɔn dee näk ba̱ni diaal a näk kɔn ni cakɛ dee näk. Ma kum röl buny thil ram mi gaŋɛ. Mi curɛ gaŋ kä ruaadu ba yi thuk. Ni kɔn di kɔn kɛ luɔ̱ŋ di kɔn jiök ji̱n kä mɛ ca ni näk kɛ run diaal di ji̱n ni ji̱n kumɛ bi nɛ bi ŋɔ̱ŋ i̱ ŋup yɛn bi lɛl kä a Buɔl. Kä mi nak ni ti̱i̱ni dee a loc di thilɛ gua̱a̱r dee a loc di jɛ. So kɔn muɔ̱ny ni raan kɛ buɔ̱m ba kɔn bi jek rɛy buɔ̱mädan. Brother ŋa̱di, Gai Bol ba conclude ni. Ɣöö ya Doctor Gatluak banɛ la̱t tɛ lɔaac kɛ ɣöö jɛ cɛ cuɔ̱ŋ bum. Lar yɛ tɛ lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛ cuɔ̱ŋ bum kä cɛ lar to̱o̱rɛ ni kɔn in a näk kɛ käbä. So ruac mɔ ruac mi gɔaa but ɛn a ca pɛl i̱ ci wec tekɛ mal cɛ bi gɔaa. Kɛ ɣöö pɛl ɛmɔ ɛ ca bi gɔaa ni go̱o̱r go̱o̱r ni ba na nyɔk ɛ näk kɛ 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 ɣöö kɛn ŋäc kɛn luc kuc kɔn luc. So nɛmɔ go̱o̱rä ba gat kɔn ba lar kɛ nɛmɔ ciɛ cɛ bi lɛt ɛ cäŋ tëëkɛ mal mi lɛl kɛ mal ma tëëkɛ ta̱a̱dɛ but kɔn ba rɔ rialikä kɛ ɣöö yɔ mi cikɛ duɔl lat banɛ respond within 2 hour, within 2 hour ba respond. Wec bɛ tekɛ mal kä Gambɛl. Kä lom ɛmɔ lom yɛn politician ni diaal ca lom go̱r. Nyiŋ dhɔran banɛ la dhɔran ci nɛ go̱r ɣöö bɛ tem bi yɛn a lat nyiŋ dhɔran bakɛ la dhɔran. Ca go̱r ɣöö ba ŋäk lat. Gaat kä lät nyinkiɛn, gaat kä gaŋ gaatkiɛn, kä gaŋ gua̱nikiɛn. Cua kä lat i̱ tëëk mi tëë ni tëëk mi tëë no. A cäŋ cikɛ raan näk ca lat. Ram biɛt kɛ biɛtdɛ. Kɛ ber mi näk ɛn a kä ca kä rɔ lat. Kɛ yɛ ca kɛ yɛn kä ba kɛ lony ma wec thilɛ ŋuɔ̱t. Ŋuɔ̱t ŋu ba kɛ bi naŋ kui̱ kɛɛl ɔ. Wecdun mi thil development yɛn kɛ pi̱w thil yɛ pi̱w kä yɛn kɛ yɛn politician ku yɛl a lat ni ŋu. So ɣän min dee lat ba pek a gua̱a̱th mɔ, ani bi Kuoth Nhial bi te kɛɛl kɛ yɛ. Ba wä piny bi rat diɛl ben. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Lul Kɛ Kuoth. Lul Kɛ Kuoth, thank you very much. Long time kɛn al mi jɛ kä social media cɛ na busy kɛ te ŋuan ti lat kɛ. Wi̱n kɔn diaal cieŋ kɔn thin. Yɛn gɔaa kɛ. I know. Canada. I know. I know. Thank you. Welcome back. Welcome back. Kula tɛth kɛ cɛ invite. Hello. Ɛn tämɛ ko tamdan giŋ rɔɔdɛ ko yɛn bi kɔn ka yuth. Te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. I think ram mi dee ben kɛ nhiam. Let me see. Okay, Lul ci rɔɔdɛ gath raar. I think dämandan ni kɛ ni dɔ kɔn, kɛ ni dɔ kɛl kɛ ram kɛl. Who is this? Duɔl, tɔm kɛn guic bɔ. Ŋa? Cia request, ɛn Wäl Gatwec. Wäl Gatwec? Okay, mini riɛt. It look like kɔn da̱ŋ rɛw. Okay. Cɛ gɔaa. Cia ŋa guic ɛ tɛmɛ. Cɛ yɛ guic tɛmɛ, cɛ mi ci tur lar mi nan ca, cɛ yɛ guic, cɛ kɔn guic. Guic kɛ jɛ, cɛ. Cɛ guic bä. Dɔm guic ɛnɔ. Ka ta guic yɛ la wa tarɛ yɔ. Ɛ ji̱n ŋa? Ɛn Balak, ɛn Balak. Oh, Balak, okay, Balak dee ben ji̱n. So ɛn ɛ wut Gatwec ku yɛ bä kulɛ ben. No, no, ɛ gat Gatwec bi, ɛ gat Gatwec bi, it's okay. Balak ya, ci ben. Gɔaa, gat Bol ɛ gɔaa, first time kɛ bä request, bä thiec, bä yɛ jek bɔ. Kä live hiɛn ɛmɛ. Okay. Topic cɛ lat wanɛ mɛ, cɛ tuul ɔ, cɛ liŋ min cɛ lat. Ci Mak Thiaŋ bä, cɛ ruac bä, cɛ liŋ. Ɛ jɛn incident ni ci tuɔɔk kä Gambɛl. Cɛ mi ɛ gɔr ni. Kɛ gua̱a̱th tɔt ɛ pay wä. Ci na ruac kɛ ji̱ nɛy ti kɔn ti thar pa̱a̱m, nɛy kɔn lät kä thar pa̱a̱m. Kɛn this time, cɛ ŋak thar pa̱a̱m, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bä na yɛ Gambɛl. Ɛn walɛ ca kɛ bɛ naŋ. Ca bɛ naŋ federal, ca naŋ Gambɛl. Kɛn dee ca, ci kɛn dee wä kɛ Nuääri ca jiök wanɛ. Ŋun dualɛ yɛ mɔ kä dee di̱i̱t ɛmɛ. Ben mɛ a naŋ ci kɛn ben, ci kɛn bä ben jek kɛ pic. Ka Bol. Ci ben ɛ ŋuan kɛn Bol di. Kɛn dee ɣɔn dee kɛn na, dee kɛn duɔl lat. Kɛn cik dual kɛ ɣöö kɔn buɔy mi di̱i̱t. Mɛ te ji̱ UN bä, kɛ la̱t UN diaal kɛn ca naŋ. Naŋ Gambɛl. Ba mɛ ci cop ɛ yɛ kɛn a lar ɣöö lar nɛ kɔn ɣöö na bi kan thi̱n cikɛ ben lɔ̱ŋ kɛn Bol di. Mɛn in tämɛ diɛw jɛ mɛn in Gambɛl, mɛn in Itaŋ bä kan thi̱n bä. Any time dɔ̱ŋ dee kɛ naŋ mak very soon. Tämɛ ɛ time kä ɣöö ko̱r yan thi̱n. Kɛn plan kɔn lat kä mi nanɛ tuut kɛ jɛn gua̱a̱r yɛn. Cä comment ku la nɛn cä wee dee tɛtɛ dee kɔn päl aside. Ko ten go̱r kɛn ko ba wä thuk run ŋɛ ci ko̱r yɛ thuɔk ci ben mat. Dee ku la demand ni gua̱a̱r mɛ go̱r nɛ. Ɛ secret wä bɛr ban moc kɛ secret army. Ca dee nhɔk ɛ kumɛ bunyni. Cäŋ mi lɛl kɛn ɛ bɛr ɛ wä bä lɛl kɛn ɛ secretly ciɛ open. The same thing bä bi dee kɔn lɛl ciɛ mi la lɛl kɛ kɛn bul namni dee kɔn lɛl secretly. Ɛ ciɛ mi dee kɔn lɛl kumɛ go̱o̱n ɛ bi nɛy ni mɔ bi nɛy stop i̱ guamɛ ca dee nhɔk kɔn. Ci kɔn tëk another kumɛ mi rɔ diɛn within kumɛ. Ɛ ca dee nhɔk bä Nuer zone ni kula kumɛ dan. Dee ci authority diɛn ca undermine. Kuɛ la wä protect ci la go̱r kɛ ba lɛl kɔn in kaŋ kɔn kɛ kaŋ kɔn ci man kɔn. So lia pic dit. Tam kɛn jɛ kɛ bɛc kä kɔn in dial te. Kä kɔn in jɛ kathar lɔŋ kɛn kɔn in te kɛ diaper. Tin te ci man kiɛn in guay jɛ kɛ bɔ te kɛn thar pa̱a̱m te kɛn kɛ Gambɛlɛ te kɛn kɛ Itaŋ te kɛn kɔn in te guamɛt. In Gambɛlɛ wä cuŋ ɛ kɔn ci la de tɔt kɔn lɛt kɛ Gambɛlɛ. Ni nakɛ kɛ kɛn kɔn i̱ te raar te nakɛ ciɛ män kɛn. Te kɔn kɛ cuɔ̱ŋ ɣöö dee kɔn step in thin. Alɔŋ, alɔŋ. Kä kɛn kɔn ŋa̱thkɛ tɔ bä. Ɣöö ko̱r mɛ dee biɛ thuk kɔn. Kɛ ɣöö biɛ thuk kɔn. Canɛ failure of government ni dan ruac kɛ Nuer zone mi ruac nɛ kɔn. Canɛ ŋa̱c many time. Kɛ kua blackmail ni ciaŋ ɛ bär ti minority. Kä kɛ la majority. Ɛn riɛk dan walɛ ciɛ cɛ tuɔɔk walɛ cɛ tuɔɔk ni kɛ pek ci wä. Ram mɛ cä guic ci cuɔ̱ŋ lɔŋ ci lät ɛ gɔaa ci mi gɔaa lɔŋ cɛ nyoth. Ɛ kɛ luat tut cäŋ mi rik bin tuɔɔk bä kɛ dhɛmɛndɛ. Ci ti gɔk cä lat. Kɛn kua̱r diaal tɛn. Rɛw dee wut mɛ mi ci pa ca kuany kul duɔl tuɔɔk yɛ kul nalɛ ci nalɛ. Kun wele jɛ cuɔ̱ŋ wee nɛ mɛ canɛ wä kan la ba serious. Kɔ iwu tuɔɔk la mi jiɛk lɔŋ. Kä cɛ second te jɛ mac te mat kɛ nuɔri wee nɛ mɛ tuɔɔk banɛ thu. Te kɔn kɛ luk. Kä luk bɛ ben after kor. Ɛn täämɛ la̱r kɔn in ta̱a̱n kɔn in tekɛ kä Nuer zone dɛ kɛn na da wee mal mal kɛ ɣöö nhɔk kɛn yio̱o̱kiɛn. Kä dee inakä gaar kɛ gaar kɛ jiɛ mandan. Min kɛn bä tekɛ da̱a̱ thi̱n bä. Ɛn tämɛ nɛy ti kɔn in tämɛ kɔn ɛ lar ɣöö ɛn tämɛ nɛy ti nyieny tämɛ ɛ Nuer zone kɛnɛ Anyuak zone. Ɛ kɛn nyieny tɔ. Wä da mi cä lar ɛn tämɛ bä lar yɛn te yɛn Nuer ɛ Nuer zone kɛnɛ Anyuak zone nyieny tɔ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ɛ nak kɛ Nuer Anyuak zone mi te kɛn kɛ naath in lo̱k kɛn ɛ dee kɛn ɛ kɛn nɛy tɔ jiök nɛy tɔ yi nɛy mɛ di̱i̱ ɛ dee kɛ ŋuɔk ko̱r bä cuar wi̱i̱ Gambɛl cuar däk. Kin bit kɛn. Ɛ mi cikɛ ben ciɛm ya̱a̱ i̱ ben kɛ math in number. Ɛn tämɛ ɛ Nuer zone kɛnɛ cikɛ Nuer thar pa̱a̱m cikɛ rɔ ji̱ nyieny na tɔ. Ɛ Nuer zone kɛnɛ Anyuak zone nyieny tɔ. Kɛnɛ rɔ da̱a̱k tɔ kärɛ. Ɛn thilɛ ɣöö ni ba wee tëë kui̱ yiër kui̱ yiër. Mi ci kɔn ɛlɔ̱ŋ juuc kɔn kɛn kui̱ yiër da̱a̱r ɛ ko̱ ŋuɔ̱t ɛn ko̱r bɛ te thi̱n. Kɔn kɛ di̱t kɔn kɛ nyieny kɛ ban kɛ joc ba mal wä nuŋ. Cäŋ bi mal wä ben wä ban kɛ gua̱a̱n dee kɛn dee kɔn rɔ liŋ thi̱n ba kul wä lat mi jɛn Gambɛl na rɔ liŋ thi̱n wä ban kɛ kui̱ cäŋ Gambɛl. Bi gua̱n kɔn diaal tɔ̱ni kɔn tämɛ thilɛ gua̱a̱n thilɛ gua̱a̱n mi lɔr kä kɔn gua̱a̱n can dee duɔ̱p dee kɔn kul diaal thilɛ nal bä yɛ thil bä. Ni ɛn tämɛ yɛ ŋa̱k Gambɛl jam mi jɛn rol mɛ yɛ ŋa̱k Gambɛl tämɛ bi wä wunit. Kä ri nhial in ku jɛ car ku nal jiɛn wä na kä matar ɛ jɛn tek ɛ kä te thi̱n. Kɛn te ji̱ kɛn duɔ̱ɔ̱p mi lar duɔ̱ɔ̱p mi ci Nuɛri bi ja̱l yɛ la ɣöö ɛn kamdan gua̱th in kɔn jäl kɔn kɛn kɔn Nuɛri ɛ wa thil ram jäl kɛn Nuɛri dhun bi dee ja̱l wä ɛn wɛ. Tɛ tɔ̱ mɛni kum buny cɛ ŋa̱c bä ɣöö ɛ threat kä kɛ economically ɛ threat kä buny bä kɛ business nan ɛn jekɛ jek jekɛ rol buny kɛ tax in la̱a̱tkɛ in jekɛ kumɛ revenue in jekɛ kumɛ cɛ kɛn bi jek. Bɛ tekɛ lacking kɛ salary ɣöö ci na bi ka̱p kä ci lat bɛ cɛ bi wä. Ɛn täämɛ kɛn Nuɛr dhun tɔ̱ tin kuɛ ŋa̱c tɛ ɣöö dup tɔ̱ mi kakɛ jɛ bi man a kak kɛn ŋa̱a̱n pin ni kɛ mi raan dee kɛn jek. Cakɛ di na ɣöö cikɛ ji̱ Gambɛl ci thilkɛ alakɛ thilkɛ any connection kɛ bär ka Anyuak dhun. Ɛn täämɛ mi ban la ca ni Nuɛr ɛ ɣöö kɔn ca ni rɔ da̱a̱k te Anyuak dhun kɛ Nuɛr dhun kä nyieny. From now onward kanɛ jɛ la ɣöö Anyuak dhun mɔ Nuɛr kɔn ni kɔn na kɔn duɔ̱p pen kɔn duɔ̱p dan ban lɛ bä kɔn kui̱ yɛr kui̱ yɛr. Run ko̱r ti di̱t ca intensify kɛn jɛ bɛc lɔŋ ba dup diaal bak lɛ kup na wä mal Gambɛl tɛ mal mɛn cɛŋ kɛ. Kɛn i̱ bi responsible dämɛ kɔn. Community kɔn diaal kɔn kɛ lɔŋ guam kɛ kɔn yio̱w diaal ben kɔn kɛ bɛr kɛ nɔmb ram mɛ. Kuar bä mi jɔk a car jek tɔ̱ kan thin ko kar bä cɛ kɛ rɔ yɔŋ thok an thok duel ba kɛ mu ban kɛ mu yɔk. Kɛn jal kɛl pol ni cɛ mɛ jɛl kɛ bol jɛl kɛn kɛl kɛ bol ni tɛmɛ bɛr ca identify ji̱ ri cieŋ kɛn ji̱ kum. Ko ne na kɔn ni kɛ ji̱ Gambɛl kɛ lat kɔn lɛ kɛ Gambɛl. Kɛ lat kɛ lat kɛ lat. Kɛn nyieeny kä jɛn ɛ täämɛ nyieeny ŋu bi kɛn ɛ guic ɛ ɣöö nyieeny ni Nuɔri i̱ kɛ ka Anyuak ci Nuɔri ka Anyuak nyieeny Nuɔri dhun kɛn Anyuak dhun. From now onward. Kɛ mi pen kɛ kui̱ mɛ access kɛ anything. Ɛn ɛ tin tɔt tɛlɛ mi tɛlɛ bar ŋa min tɛlɛ thurbil ŋa min däk bath ŋa min däk kui̱ buny kui̱ bär kui̱ mi. Ca kɔn pen ɣöö bi kɔn jal kui̱ mi kui̱ yiër ca päl. Kɛ na kɔn thi̱n ci kɔn päl kɛ kui̱diɛn kui̱ mɛ kɛn ci kɔn lɛl jal kɛ jɛ. Bak nyɔk bɛ lo̱k di yɛ nhɔk ba yi block. Kä thak si tee ni thik. Mɛ te gɔt cɛ mi nɛy da mi ca yi pen yiër. Thok yiër mi a pen i̱ ci wä muath kɛ pi̱w thi̱n ɛn di yiër dee yiër ka̱n kɛ ko̱r. You have to fight ɛ wä bi wä thi̱n thok yiër mi bi jɛ kä cuɔ̱n. Kɛ yiër te raar kul dee te tɔ̱ni ku kɛn enjoy a legacy. Mi ca kam na Kuoth. Kɛ ɛn täämɛ kɛ wee ko̱r tuɔɔk kɛn nyin ni Nuɛr kɛ Nuɛr kɛ Nuɛr Anyuak dhun kɛ Nuɛr dhun. From now on bi wä da̱ŋ kum buny. Nɔmɔ kuan lat kɛn nɛ kɔn kɛ nyuur i̱ nyi ni hali. Dee ni nyi kɛ hali kɔn kɛ ka Anyuak ti di̱i̱c ni ti police ni ti käp kɛ yio̱w kumɛ. Kɛ nak nɛ kɔn. Nä kɛn mɛni police ni kɔn bi lat. Wee ko̱r mɛ ka̱n declare wä nyini kɔn kɛ. Nuɛr dhun na Anyuak dhun kɛ nyieeny tɔ. This is period. Kɛ nyieeny tɔ. Ɛ jɛn in dee la yɛ ɛ jɛn in banɛ free jɛ wä nyieeni kɔn kui̱ yiër kɛn kui̱ yiër ban kɛ ka̱n ban kɛ liberate kɛ cikɛ bi a bi yiër ba kɔn ben ba dhɛr. Bi do̱r yɛn an bi te thok yiër bi thok yiër ni kui̱c mi yɛn kui̱c mi yɛn ilɛr ɛmɔ mɛ ca yɔn ba jɛ. Ɛŋu ni wal ɛŋu ca yɔn ba jɛ kä yɛn gua̱a̱th la kɔn a do̱r thi̱n. Yɛn gua̱a̱th tuɔk ɣöö ba kɔn näk thi̱n kui̱ yiër jɛn ilar dan kɛn i̱ ta̱ŋ. Ŋa̱c kɛ jɛ jɛn gua̱a̱th lo̱o̱ tuɔk thi̱n mëë ca ŋa̱c ɣöö ca kui̱ yiër päl kɛn i̱ ɣöö kui̱ rɛc kɛn i̱ ɣöö ka buɔl. Kɛn nɔn a ka buɔl kɛn i̱ te kä ilɛ. Thank you, thank you. Canɛ ku ŋa̱c te mɛ thilɛ piny a nyuɔr ti kac dɔɔn in ŋa kɔn kɛ nɛy ti lɛt kɛ la̱t kumɛ ti pol in ti ca kac ca pa̱ny kiɛ ŋa̱c ya nɛn nikɛ. Kä bikɛ ben nyuur na kɛl bɛ kan ŋa̱c jiɛn na bi nɛ mɛ wëë kɛ bɛ kɛn tal buɔn jɔl ya weni kɛ nɛ kiɛn kɛ naŋ wëë yuɔp bi kɛ na wä nɛ kɛ thok biɛl kɛ. Ɛ jɛn diɛl ɛ jɛn mɔ pɛlɛn mi wee banɛ duul wun banɛ ben jek kɛ run canɛ ko̱r yanɛ wun canɛ win. Ko yɛn mi ca duɔk win bia ben lat pɛlɛn wun nɛ mɛ canɛ kɔnɛ tɛn ni ca dun lat. From now on ken kɔn ni win ko. Gal ɛn yuak kɛ cuc bi kɛn cuc bi kɛn ŋa̱c ɛ wee kɛn lɛn wä pɛl puɔl puɔl go̱o̱r ciɛ mi kɛn ba̱ny kɔn ni kɛ du tuk ni gua bä kɔn thi̱n. Mi kɛn jek bɛc lɔŋ ko̱r ya nyɔk jek ci kɛn jek bɛl a kɛn wee ba ba̱ny kɔn lɛ. Displacement no̱o̱ŋ a ko̱r i̱ kɛn tuɔk kɛn bi rɔ displace wä kɛn. Tɛmɛ i̱ jiɛn kan cɛn gat kan ni kɛ kɛ. Cɛn gat kan ni kɛn ɣöth in gat kɛn dial dhar wɛ di ko̱r ko̱r kɛn dial kɛ. Wok nuɔri ben ba kaat kɔn ni wä ni kaat kɔn. Ɛ tɛmɛ yɛn wun kɛ wuni. Min in kaat kɔn bi dee kɛ naan bä. Dee kɛ di wal jɔk. Ko dɔ̱ŋ dee time dɔ̱ŋ dee kɔn tiam bi kɛn ben bi kɛn gat ben jek. Bä yɛn wac dee pek rɔ nɔ. Cɛ gɔaa lɔŋ. Gɔaa lɔŋ. Thank you very much. Cɛ mi la kɔn ɛ jɛ. Banɛ joŋ jɛ nɛ mɛ. Kuɛ banɛ lan ni jɛ lan ni bɛ joŋ jɛ nɛ mɛ. A nyuak dhun kɛ nuɛ dhun nyi. Politically, that is. Ci lɔc na tɛth. Thank you very much. Yeah. Bye. Bye. Ŋa tamɛ ci do̱ram kɛ ti jin ɛn jin. Tɔla kɛn ci do̱ jin. Diɛ kul kui̱ ni mi tëë ram mi te jɔɔdɔ. Ɛ jin kärɔad. Jin kärɔad. Ɛn tamɛ jin bia lathɔ tamɛ ci tam ran cɛ wä. Ɛ jin bia lathɔ. Yɛn ɛ diɛl tɔnɛ ci tam cɛ wä ci kɔn tekɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k, that's too much. Ba ja lɛl kɛ in brief, maybe 1 hour and a half kiɛ 2 hour, mi jɛ na wä lum ba 2 hour, tam kɔn kɛ 3 hour and 17 minute, almost 20 minute. Jɔn bi moc kɛ gua̱a̱th, bi point bi lat, and then bɛ ben kɛ bɛ cu kɛ ku kɛ ram bä nyɔk nööni. Ɛn i̱ ci lɔcda tɛth. So ɛn i̱ welcome, brother. Okay, kɛ nhiam dɔ̱ŋ di lar i̱ kuäär tɛ luac, ram i̱ ca kɔn koc cɛ kɔl i̱ rom i̱ walɛ kiɛ dɔ̱ŋ bia jɔw dee liŋ. Dee ji̱ lar tɛ luac kuäär gat bol koc dɔ̱ŋ ci ŋun ŋun i̱ liŋ yɛ ta. Kɛn i̱ ji̱ gɔaa. Dee ji̱ lar tɛ luac koc dɔ̱ŋ ci kɔn jiöth kɔl i̱ guɔl i̱ walɛ kä dɔ̱ŋ ci ŋun nɛn. Lɛ na liŋ ni rɔɔdiɛn rɛ jɔam kiɛ dɔ̱ŋ na nɛn i̱ thur ni kiɛn. Ɛn wut ɛmɛni ɛn gat nuäärä, ɛn dämandun, kä ɛn gatdun. Ɛn cua la ba lak riɛk dhɔl. Gua ta̱a̱ thi̱n mɛ ruacɛ thi̱n kɛ yiëë ta̱a̱ kä Malaysia, ruacɛ kä Malaysia. Dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth, gan maari ti läŋä, kiɛ nyiee maari, kiɛ gua̱a̱ri kiɛ maari. Ɛn i̱ tɛ luac ma wä kä yɛ, kɛ dɔ̱ŋ ciaŋä lɛ nɛɛr ɛ jɔam, kiɛ ciaŋä lɛ nɛɛr la ruacä. Kɛ däman nan gat bol. Ɛn i̱ dee lar ɣöö cok ruɔ̱n ci lɔcdä tɛth. I̱ yɔ kuäär gat bol i̱ yɔ ciɛ ŋä ran SPLA i̱ yɔ garɛ, ci lɛ tiɛth i̱ bieyni. Kɔn di wec kɛl. Kɔn di, okay, okay. Kɔn di kɔn ni wec dial kɛ SPLM, so min moc na kɛ issue, political. It's okay. Yeah, yeah, yeah. Ɛn i̱ ca jɛn. Ɛn dee lar ɣöö nɛnɛ tin ca lat ɛ gaan mani kɔn kiɛ nɛy ti di̱t ni kɛn ŋä, kiɛ nɛy ti kui̱ ni kɛn ŋä, kiɛ tin lɛl di̱t ni kɛn ŋä kɛ dee lar ɣöö nɛnɛ ci lɔc tɛth kɛ tin cia lat. Nɛmɛ ni gar bol ɛ riɛk, ɛn cɛn bi wä lɔŋ. Ba käp ni tin dɔŋ bä lɛl ɛ cɛk. Ciaŋ bärɛ mɛni, ciɛ ji̱ di̱t. Ɛn wurɛ mɛni mëëdan ta̱a̱ kä yi̱ täŋ ëëdan ɛ te na thi̱n ta̱a̱ thi̱n. Kuɛyä, kä latdä tiɛ latdä. Ala bar ram mi jiääk. Bar go̱o̱rä ni ɣöö ciɛ lät kä mi jiääk. Ɛ jɛ la ja̱ ŋäcɛ ram mi ni ram mi jiääk. Mëëdan ɛ te na yi̱ täŋ. Ala mëë, ala ŋa̱t mëëdan. Ti is puɔ̱ni tëë wä lual tëë kɔn tëë ca käp mun duŋ ni nɛ ɛn ku kɛ remember. Jɛn. Jɔkɔ bar la wee yiër bɛ lipɛ ni ji̱ yiër bɛ nyin kual. Mëë dan ɛ mëë te nɛy kä ji̱ täŋä ni yɔ mi ci wä puak. Yɔ cɛ bi̱i̱ni ku lɔ kual a bär yɔ bi lɔ wä thok wath ɔ diɛn bi rɔ lɔ kuel bi̱i̱ni kɛ wä bi̱i̱ni ti kɔn ca ŋic. Ɛ jɛ la bar ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gar ma dee lar ɣöö nɛ ti lat yɛn kɛ ti gɔw wiaa kɛ wä nhiam ala cieŋ. La na ruac ni rɔɔdiɛn. Kɔn thil ram bi ben go̱lä mi bi kɔn ben jiök nɛnɛ i̱ wuni yɛn i̱ ciaŋ a rɔɔdun nɛ ciaŋ a rɔɔdun nɛ. Ɛ lar gɛrɛŋ a mëëdan nɛnɛ i̱ thil a luäk mi bi pɛn nhial. A leth bi puur kɔn. Banɛ kuän banɛ jɛ kulɛ jek kuän jamun mɛn i̱ thil a gua̱a̱r dɔŋ i̱ tëë thi̱n. Situation te ciɛ man kɔn thi̱n ɛ Gambɛl ɛ Garbol mi ci wee guic yɛ ɛ mi bec bec. Ɛn wurɛ cual ɛ bɛ lak yɛ cieŋ Gambɛl thil ɛ gua̱a̱r ka̱n cieŋ thi̱n. Mi ci wee nɛnɛ mi jiäk mi ca dee la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ken mi tuɔɔk ciɛn bɛ lak mɛn la ja car mi ken mi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ wee nɛnɛ ba lansi ba näk. Nɛnɛ jɛ kä bɛr kanɛ mi nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ambulance mi duŋ duël wal ɛ wee ba näk nɛnɛ jɛ kä bɛr. Kanɛ mɛ cä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ɣöö nɛnɛ ba ba̱a̱m ni ti jäl dup ti ku na deth nyin transport di ba kɛ näk. Nɛn jɛ kä bär thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ci ɛn wut ɛmɛ dämuɔɔr wun ɛ ruac kɛ yɛ garɛ bär mi ci kɛn wä kui̱ yiëër ɛ cikɛ rɔɔdiɛn woc. Gua̱ndan a kap kɛ ni yɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ba kɔn näk ga̱a̱c ciɛ ji̱ di̱t ɛ walɛ. Nɛmɛ tëë thi̱n kä yi̱ täŋ. Kɔn ba kɔn näk män nɛy kɛ duɔ̱ɔ̱p mi la jäl ina kɛ yɛ kɔn banɛ ja̱l pɛl. Kɛ ɣöö tëë mi wa go̱rä Gambɛl i̱ kɛ ɣöö jianɛ wa kä larɛ ji̱ dhuaara kä larɛ ba ŋä pen wä gɔɔlä kä larɛ kä Gambɛl. Ɛ ba ŋä wä näk. So nɔmɔ ni gari ɛ kɛl mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö nɛnɛ na dee na nak kɛ duŋni. Kä wanɛ nɛ ci na ri̱t. Ɛ mi bɛc bɛc ɛn ɛ ɣöö nɛnɛ tin banɛ lɛl ga̱a̱c. Ɛ ɣöö nɛnɛ ciaŋ la rɛl kɛ ni jɛ kɛ tet gar kɔn canɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ kɔn nuarɛ mi ci wee guic yɛ kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱c ci kɔn cuuc thi̱n. Ɛ ɣöö dee na cuuc rɛy wecdiɛn ɛn ba lak nɛɛnɛ jɛ kɛ kɔn kä ɣöö nɛnɛ ɛn cuɔ̱c ɛmɛ biɛ rial kɔn kä. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ biɛ wä nööŋ gölä. Kɛ ɣöö mɛni ɛ gaat ɛ ku kɔn kɛ lɛ dap gaat banɛ kɛ dap rɛy cucä. Bikɛ lɔ̱ŋ inɛy kä banɛ lɔ̱ŋ inɛy. Duɔ̱ɔ̱r kɛ li̱w la ja rɛl raan kä thilɛ mi rɛl rɔɔdɛ kä kä ruaadɛ gaat ɛ ciɛ maarɛ. Cuɔ̱c ɛ mi la pik thit kɛ tet. Lia̱a̱ li̱w kɛ gaat mani kɔn wa na näk ni duel gɔ̱rä rɛy duel gɔ̱rä. Wa na näk ni ciëëni. Ciɛ wä kɔn wee ti ni pic lɛ kɔn tekɛ thobor. Ba thilɛ jɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä da̱kɛ ci da̱kɛ na mi ci wee guic yɛ ɛ lar wut bin tiɛ wee nɛnɛ. Cɛ wee da̱kɛ ci da̱kɛ na. Gaat duŋ cikɛ nuääri. Ciɛ ci na wi̱car. Ɛ nyɔk ti la kam kɛ na ga̱a̱c. Ala wi̱c ga̱a̱r go̱o̱r ɔ banɛ ruac. Ci na bi biɛt. Bär thilɛ kɛ raay kä ɣöö nɛnɛ dee kɛn ɛ jiɛn ɛ bi kɛn nɛy ti rɔp ɛ ji̱ bi kɛn kɛ wä näk ti civilian ti thilɛ mi rom kä kɛ kɛ. Nɔmɔ kɛl mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ mi dee kɛ thiec kɛ kɛ kɛn bär. Kä mɛni ɛ kɔn ci ɛn bɛ lak ɛn dämuɔr bɛ lak. Ala leaders ni tin kɔn tin te kä kɛm tin leaders ni. Kɛ nɛy ti dee go̱o̱ny ɛ pic ga̱a̱c ɛ dee kɛn ɛ lar ɣöö ga̱a̱r ɛŋu nak kɛ nɛy ɔ bär yɛn kumɛ Gambɛl. Kä thilɛ mi rom nɛy kɛ yɛ. Nɔmɔ go̱o̱rä dee na ben nhial kɛ yɛ. Ɛ dee kɛn ɛ gɔny kɛn nɛy tin rɔmɔ ji̱ tin ɛ kɔn tin te thar pam kiɛ tin te wä nith. Ko̱mɛ la bɛr ɛ jiɛnɔ ba host community tin kulɛ te kɛɛl ɛ kɛ tin la nuääri tin dee yieth kä bi kɛn kɛ päl bi kɛn na wa tɛk thɔŋ mini. Nɔmɔ mi go̱o̱rä wä nɛnɛ dee nɛ kɔn dee kɛn la lät. Ɛ cäŋ bi kɛn wä kä government ɛn Gatluak kiɛ puɔ̱nydɛ man di̱t gaari mɛ lɛ nɛ kun ɛ nyieenyɛ ba nɛy wä näk ɛŋu ci nɛy ɛ dui̱r ɔ. Kä ci nɛy te rɛy macakɛl dun. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti la la̱tkɛ. Ala raan mi ci ruac ca cuɔ̱ɔ̱ŋdu ca dee ŋa̱c. Cuɔ̱ɔ̱ŋdu ŋa̱ckɛ jɛ köö ciɛ lat. Kɔn mi na̱k kɛ kɔn i̱ ciaŋ hɛl ba kɔn näk mɛn nɛy. Ɛ ɣöö na̱k kɛ ba̱a̱th ni gaat ciɛ ji̱ di̱t ɛ mi te thi̱n wal kɔn banɛ dap ni gaat ɣöö nɛnɛ ba kɛ wi̱i̱ a na̱k kɛ rɛy ba̱a̱th ni mi ci kɔn ɛ bi thuk. Mani kɔn kɛnɛ gua̱ni kɔn. Tin kɔn ca lat ɛ gaan maari ɛn cɛn bi wä lɔŋ ga̱a̱c. Kä kɛn gua̱thkiɛn. Ala wut la go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi duɔ̱ɔ̱p bi moc kɛ limit. Kɔn mi cuc kɔn gua̱a̱mni ala cuec mani kɔn kiɛ nyiee mani kɔn kɔn dee piksi tɔnɔ. Duŋ bɛrɛ mɛni ga ciɛ mi tɔt. Ɛ mi di̱i̱t. Na thuli ni tëë kɔn thuli dee ni jakä thec in thuli tëë run di̱i̱t ɛ. Ɛn ni ja kumɛ 20 years. Ɛn wut ɛmɛ cäŋ Gambɛl thil mi kuɔyä Gambɛl mɛna. Kä gat ɛn näk ruac gat bɛl ja̱a̱ni ɛn tëë raar. Tɔ̱tɔ̱ mi ci wek bi yek gat bol kɛ ti gɔw ci ti la jiɛn lɔc nak. Kä wun a dhaŋu mi ba yɛ yɛn. Kä kɛ nɛy ti näk na kä cakɛ yɛn. Te tɔni kɛ nyin jiɛth ɛ luaac ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala wi̱c cu mandan mëë te na thi̱n mëëdan mëë te wut i̱ cual i̱ gua̱a̱r nɛr yɛɛr mëë te kɛn thi̱n kɛn i̱ muɔtni. Thilɛ nuäär mi nakä. Gua̱a̱r naan ja̱l kɛ ni kɛ wɛɛr kɛn cäŋ dɛr. La dhɔl a yiɛn ni kä yi̱t tɛŋ a cäŋ thil i̱ köör mi bi̱i̱ Gambɛl a jäl ni i̱ cok. Cuk i̱ ni yɔɔk kɛ thiaŋ. But mëë ci kɛn ben go̱r ɣän ɛnɛ bi kɛn nuäär ben näk kɛ dup ti dɔ̱ŋ bi kɛn kɛ lɛl cua na bɛ wek. Mëë wek kɛn a ta̱a̱ Gambɛl. Ɛ ɣöö di ɣöö nɛnɛ bi kɛn dup ti bi kɛn nuäär nɛɛkɛ bi kɛn kɛ jek. Mëëdan cɛ thil duɔ̱ɔ̱p nak nuäär yɛ kɛ ɣöö nuäär but ɛ ja̱l kɛ wäär kɛn cäŋ dɛr ɛn kam a buɔl nan kɛn ɛ yi̱ täŋ kɛ weni dhɛ kɛɛl. Weni kui̱ yiëër. Ala na la ruac ni na gar buɔl ala duŋ bärɛ mi ci kɔn bi lɛl. Ɛn puɔ̱nydɛ kumɛ buny ŋäcɛ mɛ lät bɛɛr ɛ ɣöö bar ɛ ŋu lɛɛl ɛmɔ. Dee kä jiök gar ciaŋ cɛ bɛc na ɣöö bia li̱w nan ciaŋ nɛy ti kä ku te kui̱ yiëër ba te kui̱ yiëër ci buɔ̱nyɛ dɛm ɛ lo̱k. Kɛ ɣöö mɛn yɛ buɔ̱ny cop ɛ puɔ̱nydɛ ɛn ɛmɔ. So ɛn dee lar ɣöö canɛ focus kɛ nyin kɔn ɛ nyɔk mɛ dee lar ga gar bol. Yɛn ɛ te raar. Ji̱ dhuaaran mi lät kɔn ɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn tɛmɛ ti ŋuan ti la guac. Ɛn tɛmɛ dɔ̱ŋ ba duɔ̱ɔ̱r lɛl ciɛ yɛn ɛ ti la yio̱w dueec gaari wiaa lɛl ɛ gaari ni lɛl ɛ nɛmɛn ɛ kok ɛ rɔ tɔɔc lɛl ɛ ŋu. Bɛ tëë ni ti ji̱ wä ji̱ kɛ la ɣöö nɛnɛ wä raan ɛ ji̱ kɛ la ɛ duŋ ŋa̱r ɛ dɛ. Gat dee na ŋa̱r kɛ cieŋ tɔ̱tɔ̱ ci yɛn kɛ lät kɔn ɛnɛ ba gat kɔn ba kɔn moc kɛ wäl kɛ jɛ. Ba gat i̱ tëë juey ba tëk. Ba ram mi thil kuän ba moc kɛ kuän. So tɔ̱tɔ̱ni kɛn lät ɛ lat kɛ ŋuak but tëë ni ti lak kɛ wi̱i̱ a youth. As ɣöö nɛnɛ wä kɛn kɛ youth ɛ la your own benefit kä kɛ. So nɔmɔ ni go̱o̱r ɔ bia take care thin gua̱a̱ gat bol. La mi lät yɛn duɔ̱ɔ̱r. A la lat kɛ ɣöö nɛnɛ mëë cia lat cieŋ cɛ wä succeed cɛ gua̱a̱ ca lat kɛ gua̱a̱dɛ yio̱w cikɛ nyin ŋa̱r. Nɛ yɛn ni raar rɔtɛ nin yɛ raar kɛ ɣöö nɛnɛ dee community dee gua̱a̱ dee dhɔru dee gua̱a̱. Mɛn ni ram mi dɔ̱diɛn ni a thi̱n gat nuäär mi dɔ̱diɛn thi̱n run dee gua̱a̱. But mi ci duɔ̱ɔ̱r thop i̱ wiaa lat ɛn ɛmɛ kä bɛ tɛɛ gat wä ŋa̱r kɛ jɛ. Mɛn ni ji̱ gat bol ɛn ci lɔcdu dee tɛth. Dee lɔcdu jiääk. So ti̱ti̱ banɛ kɛ rialikä mi tëë mi lät kɔnɛ. Canɛ gaat a guɛc nɛ gua̱a̱ mi ci duɔ̱ɔ̱r yar. Kɔnɛ cia moc kɛ opportunity nyɔk ko̱n ɛnɛ ba wä ka̱m duɔ̱ɔ̱r ɛ nyɔk kä cɛ duɔ̱ɔ̱r yar cieŋɛ. Ɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n gat bol ci di̱n mi ji̱ kɛ nhiam ba di̱n mi a jɔk. Ɛ jɛn di̱n jɛn ɔ. But mi ca ji̱ jiök ŋak gɛ lɛl nɛmɛ walɛ cu rɔɔdu yut kɛ jɛ. Inɛnɛ ci duɔ̱ɔ̱r jek but mi a jɔk di̱n jɛn. Kɛ nyɔk di̱n community. Community mi ciɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r irun bi ciötdu bɛ duɔ̱ɔ̱r raar cäŋ ci li̱w. But mi thilɛ mi ci la̱t ciötdu cäŋ a li̱w kɛ ji̱ la wee mun kɛ ji̱ kɛɛl. So tɔ̱tɔ̱ni gaarɛ ɛn dee riet ɛn ɛmɛ dee ka̱m yet ɛ jɔam. Ɣöö nɛnɛ kɔn mi lät yɛn duɔ̱ɔ̱r yɛn ɛ te raar la yio̱w cɛ ŋa̱r ɛ naakɛ mi tëë gat mi ci mi jiɛɛk la̱t ɛ ca ka̱m duɔ̱ɔ̱r ŋak ɛn ɛmɛ ni wälä ni ɛ kä cɛ wä yar la bɛ ja jiök ɛ ŋak ɛmɛ lät ni mɔ jiɛɛk ɛ a ca pɛn ni jɔk dee nɛ ba lak rik ɛmɛn ci la̱t jiɛɛk ɛ kɛ ɣöö cɛ mi dee community dee wä tëë kä ca wä ŋa̱r ŋa̱r. Ciɛ logic ɛn ɛmɔni cɛ gua̱a̱. Very good, very good. Ɛ tɛmɛ mɛ yɛr community dan ɣöö nɛnɛ a ma ba lak rik ci mi gua̱a̱ lɛl kä wala ni mi jiɛk a baŋ appreciate kɛ mi jiɛk mi cɛ la̱t kɛ run bɛ community wä damic. Ɛŋu ca ŋä jiök ba lak mɛ lät ni mɔ jiɛk ma ba ŋa̱c ca ŋä luek ɛ ciɛ mari but mi wa ŋä jiök go ahead but bä community run ba wä yar. So ɛn dee yɛ jiök lar yɛ tɛl wa yɛn ciɛ ma ti la ruac kiɛ gan mari nath maŋ ni nath ŋa̱n ɛn ni ram mi ruac ɛ lat duɔ̱ɔ̱r ni cuŋ kɛ duŋ nuɛrä. Ba te kɛɛl kɛ jɛ. So dee lar ɔ ci lɔc tɛth ko ca baŋ tin jɛ gar bol canɛ wee wä nhiam duŋ bɛrɛ mɛn ni ci easy. Ram mi näk muɔɔr kä näk guurä ciɛ ram mi gua̱a̱. Kɛnɛ ram mi wä raan pɛth. Ram mi näk raan duŋ ram mi näk imbalance duel wal dee yɛn gui̱i̱r ram mɔ ram mi gua̱a̱ ciɛ cɛytan. So nyɔk gaat kɔn te ro̱l buny tin ŋäc thok mi tëë mi ci tuɔɔk raan ɛ la go̱o̱r ɣɔn ɛ bi raan wä kä media a thilɛ mi la pal kɛ. Ɛn mɛ ci tuɔɔk a post kɛ ba ji̱ kɛ kumɛ ŋa̱c kɛ kɛ. A kɔn ŋuak ca tɔw lo̱c ni kɔn cäŋ mi bi kɔn näk run ma cä gua. So ɛn dee la rɔ ci lɔ tɛth gat bol ko cä baŋ te cä kɛ jek. Canɛ wee wä nhiam community dan a bä kɛl na wee ruac na ɛ jɛlɛ na bä kɛl kɛ jɔ ci wä nɛ nɛ bit na ci wä nɛ nɛ iloŋ na rɔ diɛ. Ruac ɛ jɛn ma na. Kä mi wa mi jiɛk la di run jiöŋ ni ɛ bä lak mɛ lɛ di mɔ jiɛk ɛ bat ba ŋa̱c wä ca ŋä luek bat cuŋä jiök kɛ mi jiɛk i̱ gua̱a̱. Kɛ ni ci lɔcdɛ tɛth kɛ cä baŋ tin cä kɛ jek kä dee nyiee maari kiɛ gaan maari tin ci ruac ma naan ba dee kɛ jiök inɛnɛ ci lɔcdɛ tɛth kɛ tin diaal a ciɛ lat wanɛ kɛ wä nhiam kɛ cär gɔw ti bi community nuɛɛrä bi ɛ no̱o̱ŋ nhial kui̱ni diaal from South Sudan and Ethiopia. Thilɛ nuɛɛr mi jiäk. Ɛn bɛ yɛ wä Ethiopia nan tani kɛbɛl thin tɛɛr ram bi wä jiön nɛ balaŋ thili kɛbɛl. Kɛbɛl ɛ dee kä gɔp yuac ma yɛ guanan. Bɛ ran wä jiön nɛ balaŋ thili kɛbɛl. Kä mi wa wä Sudan wa ŋa bi jiök, ŋa bi jiök nɛ balaŋ thil ji̱ Sudan. Kä ba ku wä jiäk ni ŋä thin ɛ lar gat ɛ dan nɛ. Ɛ ca jiök nɛ kul tew nɛ tiɛ wä tani ɛ dɛr ɛ tiɛɛr pua̱ny. So ɛŋa bi wä jiäk rɛy South Sudan ta̱a̱ dɛɛrɛ kɛn Gambɛla ta̱a̱ dɛɛrɛ. Ɛŋa bi wä jiäk nɛnɛ i̱ ŋa̱t i̱ balaŋ i̱ ji̱n i̱ ciɛ ji̱n gat Ethiopia. Ta̱a̱ kɛ ID. Mi ci raan dee lɛlɛ. Nuɛri tin tëë nuɛri dee wen ɛ ji̱n nuɛri mɛ cɛn go̱o̱r kä ŋa̱t nɛmɛ ni cik na nuɛri ɛn i̱ dee lar ɣöö cäŋ cä wä lɔŋ gar bol. Ci lɔc tɛth mi tëë mi dɔ̱ŋ go̱o̱r raan ɛ matɛr kä cɛr kɔn ɛ lɛl kɔn ɛ ci raan yɛ nɛn kä lany bi raan ɛ bä ɛn i̱ dee kɛ gua̱c ciɛ gua̱c tɔɔr ɛmɔni kɛ ɣöö cä baŋ ɛ ti cä kɛ jek. Ɛn i̱ bi kuäär mal ɛ bä te kɔn kɛɛl kä dee gaan ma tin ci ruac mi naan dee kɛ lar cok run bä. Ɛn i̱ ci lɔc tɛth kä dee ŋuɛ̈ni tin gaan ma ti ci ni mɛ lat. Dee kɛ jiö I really appreciate ci lɔc tɛth ɛn i̱ ci kɛn ŋa̱c ɛ bɛr ɛ tɛ nuɛri ŋu la lɛt ɔnä ci ɣöö kui̱c kɛn yɛ ŋäc kɛn yɛ. So ɛn i̱ ci lɔc tɛth kuäär ɛn i̱ wanɛ kɛ wä nhiam community dan wun a gua. I really appreciate tin lɛt yɛn kɛ. Ɛn i̱ ci lɔc tɛth. Welcome back next time. Ci jek ci na guic bi nak ti nak ci bɛ lu jɔk run kɛ thiaŋ kɔ kɛ Sunday. Thilɛ riɛk, thilɛ riɛk. Banɛ ben te kɛɛl. Wen ɛnɛ ruac na guanɛ jɛ nɛn ci lɔc tɛth kuäär ɛn i̱ bia te kɛɛl mal. Banɛ diaal te yɛn thin ɛn i̱ kuäär mal a puɔth kɔn. Galo, thank you. Wa shukran kuäär. Okay, ɛn tämɛ i̱ cu dan thuɔk thɛrɛ mi nööŋ. Too long cɛ jɛny, cɛ jɛny alɔŋ. Cɛ jɛny cɛ ni gɔr bä nyɔk ben a jɛny kɛ ci la dee thar kɛ jɛ ben a jɛny alɔŋ too much tëë ji̱ ŋuan lat kɛ. Dee la rɔ lɔc tɛth alɔŋ yɛn ɛ diaal ci ben tɔni gan nuɛri diaal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä Western world kä Africa. Wi̱i̱ni kɔn diaal ti kɔn diaal thin tɔn. Tämɛ mɛn ruac kɛ kɔn wala ruac kɔn kɛ duŋ cieŋdan. Nuer community ca kɔn attack a Anyuak terrorist kä Gambela Kilil. Kiɛ Gambela region kä Ethiopia ci mi ŋäc kɔn diaal bi kɔn kä Gambela riwdan diaal. Ɛn tämɛ mɛn dee lar kɛ my final word dee lar kɔn yɛn ɛ diaal teni. Ci gua̱a̱th yɛth, ci gua̱a̱th yɛth, ci gua̱a̱th thuɔ̱k, ci cudan thuɔ̱k. Kuran kɛ bɛr, duŋdan kɛ bɛr ɛ mi di̱i̱t ciɛ mi tɔt. Ɛ mi ti thi̱n wal ni kä do̱r diaal ni do̱r ɛ tuɔɔk ɛ na ti thiek ɛ bɛr can dɛm ŋa̱c ɛ long, long time long. Kɛn bɛr diaal teni ti kä Openɔ, ɛ ti kä Shiro kiɛ Lul ɛ wä ni kä Tiɛnam kä South Sudan. Lɛn nan ciɛ lɛndiɛn. They migrate from South Sudan. Riwdin diaal bɛ kä Waw. Ŋi̱i̱c jɛ luɔɔt kä Waw kɛnɛ Anyuakni kɛ Colo la Culuk kɛ thok duël kɛ. They migrate from Waw kɛn diaal. Lɛn dan ciɛ lɛndiɛn ɛ duk ma jaŋgɛr. Kɛn a ci kɔn a cɔl i̱ Wujaŋni. Kɛn ji̱ lɛn kɛ te kä Gambela. Tin thil raan thil kɛ do̱r kä South Sudan, thil kɛ do̱r kä Kenya kiɛ Somalia. Kɛ kɛn i̱ tekɛ lɛn te ji̱ kɛ ɛ kɔn Nuɛri kɛ bɛr. Ɛ bɛr kɛn diaal kɛ immigrant te bɛ kä Sudan kiɛ South Sudan. Ca na bä lat kɛ ka̱ny ti kɛn ka̱ny mi ka̱ny. Kiɛ rol in dan. Rol dan rol Wujaŋ mi guic jɔk kiɛ dan kɛ lëw cuɔt guri. Alaw Maluali. Bi jek rol dan kɛ lëw tiɛl dan kɛ lëw dhɔr Wujaŋ ci dhɔr bɛr. Thilɛ bä ram tekɛ lɛn guɔ dan. They migrate from Sudan. Bi kɔn kɛɛl kɛ luay gɔr wä dan. Mɛn go̱o̱r kɛ mi ruac na social media mi ti kɔn thin ɛ fight. Ji̱ na kä media na piny kɛ gɔr wä tekɛ mɛ yiëk kɛ politician kɔn ka thin nyieny kɛ na kä Kilil, kä downtown Gambela. Ti kɛ mi cia liŋ pan ti na tekɛ meeting ki federal government. Ti na jak ti bi ben kä Gambela region kɛ wä nɛ wor jɛ dit loŋ kɛ ca ŋa̱c nɛ diaal kä Ethiopia wä wi̱c jɛ ti ko̱r. Kɔn ŋa̱cnɛ jɛ bi raan ɛ ŋa̱c yɛn nɛy diaal kuac kɛ bɛr ram kɛn nɛy diaal pay rɛ jiɛc tin dhol tiani kä raan cieŋ kɛ bɛr dɔ̱ŋ ci bi cieŋ kä Western world dɔ̱ŋ ti kä gua̱dɔdiɛn. Sometimes di tek i̱ Gambela ci ta̱a̱ bɛr dee ŋa̱c kɛ Nuääri ti tek kɛ bɛr ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ a kuac ta̱a̱ bɛr ram kɛ dɔ̱ŋ pay ben bee kɛ Nuäär zone kɛn bi cieŋ kɛ bɛr. Kɛn nɛy cɔal bɛr teni pa̱nykiɛn ram ŋäc ciaŋdiɛn. Ci bar dee dhɔm. Ci di gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ ŋi̱i̱c jɛ ti bɛr guɔ̱m ci di thi̱n. Tiɛt ja̱l lun mi ca wä ti nak mal. Cu ja lar i̱ ci piny tekɛ mal ɛ bä wä jiɛɛn bä kui̱ bär bä but thi̱n kiɛ bä niɛn thi̱n kiɛ bä ben yɔk ɛ wäär. Ma ba inɛ kɛn. Nɛy tin ni mi ca wee tëëkɛ mal ci go̱r ca go̱r mal go̱r kɛn wee bikɛ nɔmbɔr mi di̱i̱t ben jek kɛ wee ci na tëëkɛ mal ben wee cu ben. And then rɛl kɛ mec ba na nɛk. Bikɛ rɔ yoba. Ko ci kɛn kɔn peth kɛ ko̱r. Lɛ kɛn bɛ go̱r ba nɛy ti ŋuan ba kɛ nɛk. A jɛn wee ti wi̱i̱diɛn kä bi rɛydiɛn kɛ lɔcdiɛn jɛn ta̱a̱diɛn. Dee kɛ ko̱r luɔ̱ŋ thɔm ta̱a̱m kɛ gua̱a̱t tɔt ci mec cikɛ ben kä very best. Ci kɛn tëë ci tɔt ci kɛn waŋ kiɛ duel da̱a̱r rɛw. And then min ci na ben kɛ wuɔ̱n mi di̱i̱t ci nuɛri ben kɛ cam kɛn cuec kɛ däär. And then ca kɛ bap ca kɛ juɔc. Cikɛ bi luc jɔk. Kɛ gua̱a̱t tɔt däk na ban mi wä tekɛ power mi di̱i̱t kɛn guic ti ŋuan ni tekɛ dey. And then they will come back bikɛ ni ŋuan bɛr nɛk ci kɛn go̱r ba kɔn juɔc go̱r kɛn wä nɛn. La wä ba ni ŋuan nɛk kä min kɛn la wi̱i̱diɛn kɛ ba nuɛri juɔc di. Ba kɔn juɔc kɛ insecurity ba nɛr wä nɛk bi na tëë jɔk bi luny jɔk ba nɛr ŋuan nɛk bi na tëë jɔk. Ɛn lɛn mi jɛ duɔth. Guiy yi Teŋgɛy Lɔw ci ni diaal ti na ben ni puɔ̱ny area ni thɔk kɔn ni guɔth diaal ti luli guɔth diaal i̱ kɔn cakɛ ba̱ny cakɛ pɛl. Kɛ piɛr kɛ ben anɛ. Ci na kulɛ ben kä yi Teŋ gua̱a̱th tɔɔt da̱a̱n ni tämɛ ca dee ci na go̱o̱r kɛ ni bi na thal pa̱a̱m bɛ yi Teŋ kɛ lɛ kɛ puɔ̱ny dɔ̱ŋ tɔɔŋ kɛ kɛ da̱a̱ dan kɛ lɛ kɛ bi na kulɛ wä thal pa̱a̱m kam rum caari. Kɛ lɛn kä nɛy diaal kulɛ rɔ bar kä yi Teŋ dapä kä yi Teŋ ɛn diaal. How do you jiɛn kä lɛn mi dak yi thi̱n ni dhol ŋuan diaal kɔn dapä yi Teŋ kä wi̱cdɛ diaal. Ciɛn diɛn. How nɔmɔ jɛn plan ci bɛr rialikä ba Nuɛr joc nɔnɔ. Dɔ̱diɛn kɛ kui̱ nɛy ŋuani ko̱r mɛ yieth kɔn kɛ dup da̱r rɔ. Yieth ni kɔn kɛ regime te kä Jubɛ cɛ bɛr cɛ kɛ moc kɛ mɛc kɛ dɛy kɛ intelligence. Mi kui̱ ji̱ jiɛ kɔn ji̱ social media te nɛy kɛ lat information jɛ kul kɛ lo̱ŋ ben nɛy kɛ ŋäc nɛy ti diaal. Yieth ni kɔn kɛ regime te kä Jubɛ kɛ regime te kä Jubɛ cɛ gɔr Nuɛr bikɛ tekɛ power kä Ethiopia bi kɛn stable bi kɛn duel kɔr kä right now tok. Thok Nuɛr kä Ethiopia kɛ lo̱ mi ci kɛn ben kä airport kä Addis Ababa yɛ kä Jubɛ. Bakɛ lat duɔl kɛ thok Nuɛr ba bi buny ŋa̱c nɔ kɛ Nuɛri. Lo̱k ja̱a̱ŋ kɛ lo̱k mi jiɛɛk ni. Ci bɛ diaal tekɛ South Sudan kɛ bɛ diaal tekɛ kä Gambel tin tekɛ power lɛ kä kɛɛl. They have sometime kɛn tekɛ teleconference kɛn a conduct. Bi tha̱a̱ŋ in bikɛ jiɛɛn kä Gambela bikɛ kä Juba. They will have a meeting. Mɛckiɛn kɛ dee kiɛn bakɛ cɔn to the area Pocala kiɛ any corner kä Tiɛnam area. A ben kä Lul. Okay, I mean, wä pɛn ɔ. Ba mec bakɛ nööŋ. Yieth ni kɔn kɛ regime te kä Juba ci yieth ni kɔn kɛ bɛr min bi ŋa̱c. Mi guic wee näk kɛ kɔn kä bath ni. Yieth ni kɔn kɛ regime te kä Juba. Ko̱r mɛ ŋa̱c nɛ jɛ. Yieth ni kɔn kɛ regime te kä Juba ci yieth ni kɔn kɛ bɛr. Bar mi cɛ wath ɛlɔ̱ŋ la wä näk kɛ naath. Thil tëëkɛ bom dɔ̱diɛn ciɛ bom ni kärɔa. Tiek bar mi thilɛ power la mal go̱r. But mi ci bar mi mal go̱r ba na näk kiɛ ruac go̱r ɛ wä tëëkɛ power dɔ̱diɛn mi ŋɛɛth. So power number one ŋɛɛth ni power. Regime mi kua leader Salva Kiir kä Juba. Min ti nɛ kɔn te kä Juba ci kɛn understand na kɛ Nuɛr kiɛn kä Ethiopia. They don't know. Ko cakɛ lat information. Pek ko ca imɛ kɛ lat bi yuk bi jɛ. Wee ci mɛth. Bi cuŋ rɔ kɛ ta̱a̱ kɛ jiac kɛ gaat ku la wä ti kɛ yio̱w wi̱i̱ kä wi̱i̱ ni wi̱i̱ kä Egypt wi̱i̱ kä Middle East anywhere wi̱i̱ kä Europe wi̱i̱ kä Asia. Bi wä kɛ bɛt kɛn city kɛ wi̱i̱ gua̱a̱th ti pop thi̱n. Jäl kɛn jɛn ba kɛ jɛn jäl kɛ. They don't know. Mɛ lat kɛ piny ja̱a̱ŋ ci kɛn understand. Cakɛ ki busy kɛ wä päth ni kiɛ. Nɛ mɔ jɛn nɛ kɔn ci yien kɔn kɛ bɛ yien kɔn regime kä Juba jɛn ko̱r ŋäc kɛn ko̱r number one. Ko̱r number two, yien ni kɔn kɛ Oromoni kä Gambela. Ba ni ŋuan bakɛ educate wa ci bɛr ci wa. Yien ni kɔn kɛ Oromoni kä Gambela, Ethiopia. Oromoni ko thiek ni kɔn kɛ Oromia kilil. Thiek ni kɔn kɛ kɛ. Kɛn ni yiek kɛ kɔn. Lɛn bɛr kɛ liw, a wänɛ kä Abobo, a wänɛ kä Gɔk, kɛ Jɔr, all the way to Dima. Ben ni kɛ area ni diaal tëë thiee kɔn tëë ni diaal almost ca kan Oromoni tin millionaire ni. Puɔr kɛ kaa. Cikɛ lɛn kan cikɛ mɔ kɛ ti nyi ŋuan ti kɛn kan kɛ liw. Mɛn ni Gambela kɛn tëë ni buny thin kui̱ bɛr kɛn kɔk kɛ liw. Ba bar kam yio̱w ti 50,000 birr kɛ 100 and 200,000 birr ba wä dɔ̱ŋ yio̱w ti nyi ŋuan. Yio̱w ti bɛ kɛ thuk less than 6 months ba manä kɛ kɔam. Ca lɛn ca naŋ buny. Buny mɛ tekɛ kä buny mɛ cikɛ ben kä Gambela mɔ. Nɛy kɛn jek la nɛy ti jiɛk kɛ kɔn Nuääri. Cikɛ Majaŋgɛri, cikɛ Ɔkoni, cikɛ thok ɛn thok duël da̱ŋ dhieec kɛ kɔn la riɛk kä kɛ tɔm kɛn Nuääri bɛckɛ. Kɛ we are the majority, guur kɛn kɔn luɔ̱c na. Cikɛ lɛn bä di kɛn kɔk kɛ li̱w. Ca kɔn ci kɛn divide rule ci kɛn bi nööŋ. Ca division nööŋ kamdan kɛ Bär. Kɛ tekɛ buny ti nhɔk Nuääri kɛ buny ti nhɔk Bär. Bia cu wen ɛnɛ buny ni kɛ buny ni gɔw. Nuääri bi Bär wä buny ni gɔw wä nɛɛkɔ. Ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn. Ɛ jɛn divide and rule. Kɛ wɛy kɛ bikɛ ben tekɛ gua̱a̱ yiëë kɛn ciök den piny thi̱n. Bi ciök den cuɛ cuɛt gua̱a̱ ti kɔn kuk kɔn thuk kɔn thuk. Then you kɛn yath piny kɛn yath piny. Until kɛn lɛn go̱o̱r kɛn lɛn ca nhɔk ni Nuääri ca nhɔk ni Bär ca nhɔk kɛn kui̱ni diaal go̱o̱r kɛn lɛn adan lɛn adan jɛn go̱o̱r kɛn. A minister wä ni kɛ prime minister kä Oromo. Mi lät kɛn Oromo kɛn diaal kä Oromo ya kilil kɛn Oromo diaal te kä Gambela kilil kɛl kɛn kɔn banɛ la dor banɛ dor ba kɛl kä Gambela. They fight for it right now. Go̱o̱r kɛn mi ca lɛ la dor a jɛn wɛy ni kɛn Gambela kulɛ control. Go̱o̱r ba recognize kä constitution of Ethiopia. Ku Bär support tham Bär. Kɛ lo̱k dan kɛ lo̱k kɛn kɔn kɛ ni kɛn tham Bär gɔaa ni Oromo ni kɛn lɛn an ka. When in fact ni mɛ lɛn Gambela ɛ kilil ɛ region ɛ state. Ci duŋ generation ni la kɔn ni tini ɛ duŋ any generation, 2 billion generation bi kɛn lɔ ben after we die 500 years ago bi kɛn lɔ ben kɔn ran. Bi kɛn lɔ kanɛ lɛn ɛ duŋ generation ci duŋ nɛy ni generation ti tek mɛ. No, ci duŋ da. Ɛn duŋ next generation ta ba̱ny kɔn guandɔŋ guandɔŋ ni kɔn. Banɛ cieŋ banɛ jiɛɛn a kɔn kuɔny thi̱n dɔ̱ŋ diɛn lɔ ben bikɛ lɔ ben bi gat gan gat kɔn gan bi gat gan kɔn lɔ ben bi gat gan gat kɔn lɔ ben. A permanent thing ca thop ba. Buny cikɛ rɔ cikɛ lɛn ben kɛn kan. Mini kɛn ɛlɛ kɛ kɛn Oromo ni kɛ kɛn tekɛ power kɛ Ethiopia pal government. Ɛ kɛn ni leadership a ca gam Nuääri. Ba kɔn giɛn kä ti nyin ŋuan mɔ Nuääri wi̱i̱ kɔn. Kɛ tiɛk ti tɛt kɛn kɛ naŋ kɛ daap naŋ kɛ ley. Naŋ a ti nyin ŋuan ti kui̱ kɔn kɛ dee ŋäc ram mi tɛ education mi ci gɔ̱a̱r ti la ji̱ kɛ kɛ ŋa̱t kɛ gɔ̱rɔɔr. Ŋäc kɛ kɛn. Rol an ci a guic mi naan guic kä Nuäär dhun la tëëk rel. Rel la bɛr rel tëëk rel. Mi naan kɛ ti kɔn kɛ resource ni kui̱ kɔn kɛ ŋi̱c kɛn kɛ kɛn ka tet kɛ wä dhɔk na. Ŋi̱c ram mi ci gɔaa ci gɔaa. Kɛ resource ni tin kun a tëëk kɛ. Ti nyin ŋuan ti ji̱ kɛ da̱a̱p na ciɛ da̱a̱p kɔra da̱a̱p kä ci ɣɔyɔl kɔra kä dhɔran ti kɛ ɣɔyɔl. Naŋ kɛn kɛn buny kɛ kui̱c mi kui̱c bär. Naŋ kɛ da̱a̱p ni jɛn ŋäc kɛ am ji̱ ɛ ran cieŋ dimä. Refugee camp. Tëëkɛ da̱a̱p mi di̱i̱t. Ɛ Gambela kɛ lilɛ dimä. Mi kui̱c jɛ. Ɛ Gambela te ni ji̱ Gambela thin ban ŋuan kɛn kɛn buny kɛ ta̱a̱ ti kɔn ba̱ny kɛ dimä dhan ti kɛn lɔ occupy. Yiëëth ni kɔn kɛ buny ci yiëëth ni kɔn kɛ bär. A yɛn a kulɛ guiy na kɔn kä bathni mi ci kɔn kɛc kɛ wun a kä bär bi kɛn kɛ bi ŋak kɛ di. Wurɔw mɛni tin kɔn tin go̱o̱r lɛn bi kärɛ moc kɛ uniform ni kɛ nɛɛkiɛn ikɛ ma kɛl kɛ a. Ba kuan a lɛ confuse kɛ thilɛ kɔn nɛy lɛt kä intelligent. We don't have nobody. Thilɛ kɔn nɛy lɛt kä parliament ti politician ni kɛ zero. Cäŋ ci 100% riwdin in diaal, they don't even know what they doing. Just kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ lät, ta̱a̱ kɛ lät, ta̱a̱ kɛ lät. Yɛ kɛ yio̱o̱kɛ. Ciɛ jɛn to be parliament MP kä parliament. To be MP, education du plus politics kä country ti thi̱n nɔ bikɛ jal kɛ. A jɛn ku bal kɔl a nɛk kɔ thil nɛy ti pay kä politics ti gɔw ti guic kɔn kɛ nɛy ti dee pay kä politics kɛn diaal thilɛ kɛ kä kɛlɛl. Thilɛ kɛ Gambɛla kɛlɛl ca kɛ juɔc raar kɛ la bɔm pal ram kɛl. Mak thiaŋ ram kɛl. Nɛy ti nyin ŋuan. Gurial i̱ kɔat thiaŋ kɛw jakä Europe ram kɛl ca juɔc raar lo̱k nɛy ti nyin ŋuan. Nɛy ti buɔ̱k buɔ̱k diaal ca juɔc raar dee kulɛ dee nɛmɛ kulɛ lat. Ca kɛ juɔc raar nuɔ̱ɔ̱ri tin kui̱ wi̱i̱diɛn kɛ bär kɛ buny. Buny mëë juɔc kɛ na kä Abuɔl, Abuɔl ca kɔn cieŋ kɛnɛ wä com ca cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Do you know why ca na juɔc thi̱n? Kɛ ɣöö ba ka̱m buny. Tam cɛ buny lɔ occupy jɛn kɛn moc kɛ thuŋni. Ca kɔn juɔc ɛ bɛr, juɔc kɔn mat bucni kɛnɛ bɛr, ci rɔ mat kɛɛl. A Bol ca juɔc, ca kɔn juɔc thi̱n, ca kɔn wä kä a wä com. Ci buny lɔ occupy. A bɛr gɔl ni buny. Ci yieth ni kɔn kɛ bɛr, yieth ni kɔn kɛ buny kɛ regime ti kä Juba. Mi lɛ wä kɔn ni diaal tin ko ti kɔn kɛ brain. Bɛr thilɛ ŋiɛth. Mi ci rɛc nɛ ŋiɛth rɛc. Mi tɔt yɛn ta̱a̱ bɛr. Kun mi ci nɛn ŋiɛth kuiɛ. Jɛn ŋiɛth bɛr kɔn ti kɔn kɛ ŋiɛth jɛ lo̱k kɔn ni diaal tin. Buny government Ethiopia jɛ kɔn go̱r. Ko ti kɔn kɛ brain. East Africa kɛɛl kul guic jɛn the same thing jɛn yɛn a Riek Machar. Jɛn brain Nuɔr ya kɔn go̱r. Ko ti kɔn kɛ brain ban South Sudan control for South Sudanese. Mu ti kɔn Gambɛla ruec kɔn kɔn Nuɔri Gambɛla ban control. Ti kɔn te cuc ti Gambɛla mi tekɛ land mi tekɛ yow mi tekɛ lot of resource. Cuc ti kɔn te Gambɛla. Rin a li̱w kɛ duŋ pi̱i̱ni. Kä mi kulɛ guic Gambɛla li̱w na kɛ duŋ pi̱i̱ni na ma thuri mɛn pen pi̱w ben kä Nuɔri area. Kä guäth diaal New Land. Ber bɛ sɛp a ben ni kɛ mi cuali ŋa̱t mɛ. Difo guäth diaal mi pen pi̱w ben thin odi kä tikɛ ma thuri mi pen pi̱w ben thin odi. Kɛ bɛr kɛ na buny. Ku buny la jiɛn kɛ mɔlikiɛn jäl kɛn kam dum ni dhor Nuɔri kuana lɛ kök pi̱wkiɛn ni ŋu pen pi̱w ben kä ma thuri kɛ ma thuri ca tɛ. Ɛ jɛn system ji̱ buny rɛl kɛ kɛnɛ bɛr. Kä te kɔn kɛ nɛy ti te kä kilil ti lɛt kɛ buny kɛl kɛnɛ bɛr. Kä ca ma thuri ca kɛ tɛth. Ɛ ka thin ŋu pen pi̱w ben jath pi̱w ci kuan pi̱w jath pi̱w. Kä te kɔn kɛ la kɛ ŋa̱t kä kilil. Where are those people that are kilil? To be MP, member of parliament. Ci lät nɔɔdu kä. Lät naath kä. Ni diaal kulɛ cuuc ti wä kɛ bath ni thil security ba na attack ba na nɛk ba na iŋuan ba nɛk. Ni di lät kä kilil kä downtown Gambela. Kɛ ni lät kä Nuer zone. Kɛ ni so called ti lät kä Jub kä ŋa̱t kä Amin kä Addis Ababa. Luɔt diɛn ni ŋu. Lät kɛ ni ŋu kä. Kur tɛr kɔn social media ko̱ri ɛn kiɛ ko̱ra. Ɛ failure kä kɛ, ɛ weakness, ɛ lack of political will. Nothing, lack of unity. Bi guic ni kɛ kɛn diaal position ni kiɛn ciɛ ŋak kiɛ kɔm kan, ciɛ ŋak kiɛ kɔm kan, ŋak ba wocɛ jɛny. Cäŋ ji̱ duel mi gɔaa ciɛ lat gua̱a̱r di mi gɔaa kä nyiɛr ji̱. Ram mi ca mi ba lat kam position mɔ gua̱n dueli, gua̱n caari kiɛ gua̱n lɛni. Ba ca nööŋ a ciëndu ba dhɔr ba rɛɛt kɛ nyi̱r. Ca dhɔr ni ŋuan ca rɛɛt kɛ jɛ. Ca ki̱p kɛ wi̱c kɛ gua̱a̱r tɔt mɔ buny. Ca na dhɔl. Ku lack of political kɛnɛ lack of education problem. Thilɛ kɔn na mi cuc kɛ Nuääri kɔn. Bɛr lɛt kɛ kɛ nɛy ti cɛk wi̱cdiɛn ti kui̱c mi lɛt kɛn. Ca nɛy dee tekɛ wi̱c tin dee bɛr kulɛ confront ca kɛ joc Nuääri tin lɛt kɛ bɛr kɛ. That is the problem. Before bi kɔn wä kä bɛr, banɛ riɛkdan banɛ ŋäc kɔn Nuääri. Riɛkdan banɛ ŋäc before bi kɔn wä kä bɛr. Bɛr, jek kɛn, jek, jɛl kɛ ɔgɔr, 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 what did they call it? Jɛl kɛ ɔgɔr. Dunia jal ba, lo thilɛ mi ŋakɛ. Ko thilɛ ram jiök kɛn mɛ rɔ. Wuni, nɛmɛ ɛ very simple. Ala kɔn, kɔmi lan kɔn ga Nuääri kä 21st century, generation of education. Cɛ riɛk mi di̱i̱t cɛ nööŋ kä Nuäär society. Duel gɔ̱r kä education bi gɔ̱r, cɛ riɛk mi di̱i̱t cɛ nööŋ. Cɛ nööŋ ni kɔn di luaac kɛnɛ tiɛɛl kɛ nyir. And that is the fact. Cɛ nööŋ ni kɔn di luaac, bi guic gɔ̱a̱r kɔn kɛ Gambɛl kɛn diaal ca rɔ nhɔk. They don't like each other. They don't like each other. They need fight, cieŋ a kɛn cieŋ a. Nɛy ti ŋuan ca wi̱cdiɛn ŋi̱eec kɛ cieŋ a. Ni kɔn ji̱ keny tin kulɛ ku Gambɛl political dominate. Di ji̱n jɛ cieŋ a, jɛl kɛ kɛɛl cieŋ a. Cikɛ jɛl la politician ti ŋa̱c kɛ ŋu. Dee bɛr kulɛ wä ni kä bɛr cieŋ a kɛɛl. Ŋäc bɛr ni cieŋ a. Ki ji̱ keny thuk duel kiɛn thuk duel ka ja̱ ŋäc bɛr kɛ thuk duel ji̱ na thɛr ŋäc bɛr kɛ. Kä mi lät bɛr, mi lät kɔn kɔn Nuääri, mi wi̱i̱ kä bɛr kä tiɛɛr nam kiɛ kɛ wan lɛr kä open. Ciɛ dee mi jiök rɛ nɛ bɛ diaal dee tek cɔt guur kɛ thok duël mi. Ciɛ dee mi ŋa̱c. Mi wi̱i̱ kä Malual bɛ tek Malual kɛ thok duël mi ciɛ dee mi ŋa̱c. Ji̱ ben yɛn gɛn lat. Rik diaal la ka no̱o̱ŋ kɔn bi kɔn no̱o̱ŋ ro̱o̱dan ko thil kɔn nɛy ti ku kɔn represent kä government. Ɛn ɣöö ci gɔaa ti kɛ degree, ti kɛ master, ti kɛ PhD. It doesn't mean that ji̱n politician. Ji̱ kɛn ci kɛ recognize mi pay thuɔ̱k gɔaa. To be a politician kɛn ɣöö ti kɛ education kɛ good. Ri thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r, it doesn't mean ji̱n politician. Nɛy tɛ ji̱ lät ni wal kä during Mengistu ti ŋot kɛ lät kä Gambel. Mɛn tämɛ kɛ politician ni cikɛ jɛny thi̱n. Cäŋ gɔ̱a̱r an ti 8 grade kiɛ 12 grade. They are politician. Leny kɛn nɛy ti tin pay kɔn kɛ generation an pay thuɔ̱k kɛ tuk ni kɛ master degree bä lät ba moc kɛ big position. Kɛ ta̱a̱ master degree. Politic kɛnɛ education kɛ go̱o̱r. Bi duel gɔ̱r kɛ bi kɔn go̱o̱r. Bi politic kulu bi learn. That's why ci thuɔ̱k di ti master degree di la under someone mi head office mi thil PhD, mi thil degree. Bi cuɔ̱ŋ under ɛ. Bɛ ji̱ kulɛ educate kɛ to be a politician. Ci di thuɔ̱k gɔ̱r bi go̱o̱r bi jɛn top job bi ka. Sometime ba min gɔ̱ri. Min go̱o̱r sometime la go̱o̱r bi lät kä area ci gɔ̱r. Sometime education kɛ natural way a i̱ dap ji̱ nature kɛ ci kɛn wä kɛɛl tu. Di di gɔ̱a̱r ŋa̱c. But you cannot do nothing about it to save people life. Kiɛ bi nɛɛkun protect. Di ra dumb, stupid. Mi thil mi ŋäc jɛ, but ŋäc gɔ̱a̱r. Ɛ ji̱n nyuan mi thil luɔk, but ŋäc gɔ̱a̱r. Ti kɛ master degree. Mi wa ji̱ kam head office lɛ ri kɛ bɛr kɛɛl. Ku ŋäc ji̱n wen ni naturally. You cannot do nothing. Education mi ji̱n dumb, mi ji̱n stupid. Mi kui̱ci mi lat di ji̱n duaar. Cɛ ji̱ dee make to be a very smart person. Kɛ go̱o̱l. A jɛn ku kɔn lɛ guic a wun nɛ generation dan mɛ kɔn ga Nuääri. La nyɛ generation ɛ wal lɛ la duec ni mac. Mi guic nɛ kɔn diaal thuk duel kɔn cieŋ ŋa kä lɔ bi ŋa̱c ni tur wal la yieth kɛ bɛr. Ki yieth kɛ ja̱a̱ŋ the same thing kɔn ci kɛny tur wal kɔn la yieth kɛ bɛr. Ti yieth kɛ ja̱a̱ŋ nɔ nɔ wen kɛ Central Nuer wen kɛ Western Nuer. Ti kɛ nɛ tɛ kɛ ti thiet kɔn ciöt kiɛn ti buɔ̱m buɔ̱m ti raŋ ti ruëëc duac mac. Ro̱o̱l lan ca na ruac ram mi ci ŋɛɛny, ram mi ci na moc, ram mi kui̱ ruac. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi kui̱ci kɛ ci na dee ruac ro̱o̱l Nuäär ruëëc ti ruaal ram mi wä ko̱o̱r bɛ li̱w kɛ nhiam. Ŋɛɛny ŋɛɛny ruac kä moc na kä ruëëc Nuääri ro̱o̱l Nuääri. Ca na ruac ram mi däm ca na dee ruac ro̱o̱l Nuäär ram mi diɔ̱ɔ̱k diɛn ni gök. Kɔn ni gök kɔn diaal. Ti rual kɔn mëëdan kɛ wɛth ni wi̱c kä ŋäc kɛ ruac ŋäc kɛ nak kɛ muɔc. Kɛn ni ku rol kua rol Nuäär kua lɛ control kiɛ rep jɛ kiɛ joc kɛn ji̱ tɛth. Kɛ ti rual Nuäär tin ŋäc jɛ nak ba kam kuäär kɛ ɣöö a wɛth kä ruëëc. Ci dee wä thi̱n ni ci jɛn bi ci ŋɛɛny ci dee wä nak dee ruac. Dee a tuut mi di̱i̱t mi bäär kiɛ dhoki. Ip thil mi laari ci ŋɛɛny bi duɔk nan nyoth kä bi cu ki ci ko̱r a tɛr ba yo̱o̱ bäär kiɛ ba jɛ nɛr. Ki ci na moc, you cannot. Ci da kuäär Nuäär mɛn cäŋ kɛ. What about today? Kuäär kɔn. Tur wal kɔn kɛ gɔaa. Cɛ tëk PhD bi na tëk den pat bɛ nyuur ni nhiam. Ba kam ni kuäär kan ta̱a̱r ni ŋa̱c. And then na kuk ɔ pɛth yɔ bä diɛl kɛ bɛr bä ŋu lɛ kɛ kɔn. Nothing. Kun ni ŋuan ti cam jiɛc ti kɛ education. Tin kui̱c ŋu tin ŋi̱c ni ro̱o̱diɛn ti kɛ education. Those kɛn diaal ci kɛn political community kɛn control kɔn ni kɔl thoŋ kä South Sudan kɛn Ethiopia. A jɛn kɛl thoŋ kɔn kɔn Nuääri. Tur wal kɔn tëë wal tëë la naath la tëë la wi̱c ruac kɛn diaal ci kɛn tekɛ education. Ti na thi̱n pa̱ny but cakɛ go̱r ca ri̱t in ca juɔc ci nɛy jɛ kuɛn mɛnda cakɛ juɔc cakɛ go̱r. Ku ti thok den kɛ riɛk ci kɛn mi jiɛk bɛny ci kɛn let go. Ca bar jiök ɛn ɛmɛ cɛ gɔaa. This is a problem in ci ber nyith ki jɛ koth thil kɔn ti dual ti gɔw ti cuŋ kä politic. Nɛ kɔn kɛ bith kam kɛn kä ro̱o̱diɛn cieŋa kɛn cieŋa bi jɛ ki ji̱ kɛny bi jɛ nɛ ga jak cieŋa kɛn cieŋa kä bi wä na thil cieŋa cieŋa. Kɛ 21st century ti na education language mɛ gua. Yieth kɔn kɛ regime kä Juba. Yi̱t kɔn kɛ bɛr kä Ethiopia. Ɛn bi na ŋot kɛ language mɔ ya kɔn nyuak. Nyiet kɛ kɔn kɛ buɔ̱mdan kɛ democracy kɔn. Pen kɔn ruic kui̱ny da̱ŋ rɛw. We are busy kam ni kɔn kɛ volunteer dɔɔr apart. Ti dee kua youth kä Juba moc kɛ youth ba dhɔrɛn moc kɛ ba nak nak. Kua kɛ lɛ youth kɛn rɔ̱ŋ lɛt kɛn thuɔ̱k. Again, the same thing tekɛ Gambela right now. Lat kɛ nɛ kɔn, lat kɛ la politician kɔn. Ko̱r ci kɛn a pal ji̱ wec. Ji̱ wec buɔ̱mdiɛn kɛ politician ti buɔ̱m buɔ̱m. Cikɛ dee buɔ̱m baaŋ. 21st century bum na kɛ politician. Kɛn community bi kɛn control, bi kɛn protect, bi kɛn unite, bi kɛn lɛ dekɛ. We don't have people kä Gambela tɛl kɛ community. Ni lät community kä ka cakɛ look, cakɛ go̱r, cakɛ block. Bɛr tɔn duŋ yuɔth, duŋ lät kɛ nɛy ti lät kɛ Nuerism, ti lät kɛ ta̱a̱ Nuer mɛ wal. Dee li̱ny ni kɛ ko cikɛ gɔ̱a̱r ka thi̱n dee kɛ go̱r dee kɛ la lät. Dee kɔn kam lät ni kɛ nhiam. Ala ji̱ cu go̱r ran thok duël dun. Mi ji̱n politician cɛ go̱r ran dhɔaar run. Only ram kui̱ politic la go̱r ran thok duël yɛn. But ram ŋäc politic la go̱r ram ɛn lo̱k bɛrɛ ji̱ ɛn mi yan wi̱i̱ kɔam dee. Ram ɛn lo̱k bɛrɛ kä ji̱ keny ɛ wut lɔɔkä. Ɛ wut ben tiɛɛk mi ci ben kä Gambɛl ja thi̱th then ram ɛn lo̱k bɛrɛ bä lo̱k buny ɛ jɛ ram bä kam kuäär. Ram ɛn lo̱k bɛrɛ jɛ ram ɛn gɔaa. Ram ɛn lo̱k bɛrɛ do̱n ɛ ben cu a puɔ̱ny cäŋ a cuak du cäŋ a dämuɔɔr. Do̱n ɛ ben cu a puɔ̱ny. But lat jɛ ɛ ni ti kuac kɛ politic. Ram mi ŋäc politic cɛ dee bay. But ram mi kui̱ politic wi̱cdɛ thia̱a̱ŋ kɛ duŋ cieŋ ŋa̱th kɛ nyir. Ca cieŋ jiɛk ni tɔ̱n ni dan bek lɛ cieŋ jiɛk. Ram politician cɛ ɣa̱ lätdɛ. Ram politician mi ŋäc jɛ ram ni ram tekɛ issue mi ram bum bum. Kä ŋäc ji̱ politic bi appointed. Kɛ bä na luɔk gam. Kɛ ji̱n jiɛn wi̱i̱ kɔam ti gua̱a̱k wi̱i̱ thi̱n ti ni community. But cu kɔm beny ram mi tholo. Kɔm beny ni ram mi lo̱k bɛr kɛn buny jɛ ram mi gɔ̱a̱n ni jɛ. Wuni duŋ bɛr ɛ one, two, three. Ɛ absent of fit politician. Ti bikɛ reunite. Ti di cuɔ̱ŋ bɛr. Jɛn mi kɔn Thɛm Kuec, Thɛm Kuec a lo̱k ni puɔ̱nydɛ. Lo̱k ni jɛ wä is lacking politic. Kui̱c min lätdɛ cɛ guic. If you don't see, you are not a politician. Ɛn dee ci mar nɛk kä bath ni ciaŋ ɛn baay kä Gambɛl ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ bar. Pal ɣöö nɛ ca ran nɛk pek ɣöö ca di na nyieny kä ruaadɛ. Pal dee diaal tɔt ɣöö na nyieny. Cɔpä thi̱n. Ɛ ɣöö ci ran li̱w ɛ too far. Ɛ ɣöö ci na nyieny kɛn ɣöö ci ban nyieny. Kä dee lɛt ɛ Gambɛl ɣöö nɛ bus station mɛ te kui̱c Nuääri, we are the majority. Bi kui̱dun tekɛ bus kɔ bus ɛ te kui̱ kɛ. Bus bɛ te kui̱dun bus dun kui̱dɛ bɛ tekɛ bus da. Lat kɛ kɛ tet kɔ bikɛ happen. Mi thil yɛ nɛy ti ku yɛ president kɛ tet tekɛ title. Cikɛ dee happen kɛn tɔ diaal tɔni. Thil kɔn nɛy ti ku kɔn represent kä Gambɛla. I went to Gambɛla kɛ for 3 years ago. Ni copä kä Gambɛla tɛn jɛ the same airport lat kɛ Mengistu Haile Mariam. What is the difference? The same road. Ku bi jɛ lɛ nɛnɛ. Thilɛ kɔn Nuääri mi kuɔl guic kua politician kua nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m lɛ näk, nɛy ti intellectual ku bɛr lɛ näk kɛn buy. Kä dee pay näk bank manager. Kɛ gat jɛ duɔth ɛ dan ram mi di̱i̱t politician an sport kä. Kɛ gat rɔ diɛn ɛ nak mɛ politician ɛ dan mɛ nak ɛ nɛy ti ku näk ti politician. Lɛ dee buny kɛn a bɛr ku ba brain dan ba ku lɛ näk. Bi kɔn duɔth kɛ dumb people. Thil ram ku protect. Na gaŋ kɛ tet raan dun mi jɛ gɔ̱a̱r ŋäcɛ ŋu tëë mi lätdɛ tëë mi ŋäcɛ ba protect. Ku duel gɔ̱r ŋäcɛ la tëë run di bi tekɛ master kiɛ PhD kiɛ 2 year degree kiɛ 4 year degree naŋ gua̱a̱ bä. Mi ci ram mi gua̱a̱ produce. Education mi ci ram mi gua̱a̱ produce cɛ lɛt cɛ tekɛ cɛ wä kä high cɛ wä big good position. Gaŋ jɛ kɛ tet thia̱a̱r gaŋ rɔɔdɛ. Wuni, our political community Gambɛla banɛ jɛ dee guic. Kä politic mi mat yɛn wec kɛ nɛy ti thol luɔt. Lo̱k yɛ bia rɔ mat. Ɛŋu den wä ti gööl kä Gambɛla ŋäc kɛn bɛr ɛ cieŋ kɛ kɛɛl kɛ bɛr dap kɛ kɛɛl the same land ci wä duel gɔ̱rkɛ cikɛ ti diaal at kɛɛl ɛ ŋa̱c kɛ bɛr. How did yɛn ti Ɛ da̱a̱k kä politic bi yɛn cuɔ̱ŋ go̱o̱li bia wä tha̱a̱ŋ wun cuɔ̱ŋ ɛ bɛr. Bia wi̱cdun ku lo̱c ciɛ man kun. Thilɛ bar mi dee cuɔ̱ŋ ɛ Nuäär. Thilɛ. Mɛ nɛn nɛ kɔn kɛ la̱a̱t kɔn ɛ lät ɛ Gambɛl. All of them. Kɛnɛ ko lät kɛnɛ gem cieŋa. Rɛɛk gua̱a̱th tin a jɛ lɛk ɛ ta̱yni. Tëë nɛy ti ria̱a̱ŋ. Tëë nɛy ti köök bul kɛ nɛy ti nɛy kɛ dep. Tɔ̱ dee kɛ nööŋ kɛ di kɛ wec mi ji̱n piny ɔ ti change 21st century. Cikɛ lɛ no more kɛ historical thing ti ba ŋa̱c ba lat kɛ cäŋ lat kɛ culture. Ni ti politician ni ti kun a represent kɛ MP, member of parliament. Ci di ŋut kɛ ciɛ ŋak, ciɛ ŋak, ciɛ ŋak, ciɛ ŋak, ciɛ ŋak. A ji̱n ji̱ ka̱ny. Kɛ ni dia represent mɛn buc mɛn bä. Ɛn thok duël ɛ kuany thi̱n ji̱ keny. Guic ji̱ luaŋ nɛn diaal thil ɣöö ŋu wi̱n a kɛɛl. Ji̱n wec lɛn a rɛɛk. Däkɛ Gatluak. La̱tdä cɛ tok ba guic. Ci perfect yet. You not perfect yet. Kä politic an pälikä. Ba ji̱ criticize. Bi rɔ kulɛ com bɛ lät ɛ bum. A lät ɛ bum. Cɛ tok ɛ gɔaa, but not yet. Until bɛ push even more. Ciɛ Gatluak kärɔa, yɛn ɛ diaal ɛ tini. Ɛn ɛ Nuäär mi wër connect bar. Gua̱cɛ kɛ mi lat kɛ Gatluak kiɛ mi gua̱cɛ kɛ mi lat kɛ Nuäär majority la politician ni Gambɛl. Jɛn gua̱n tɛɛr ɛn kɔn Nuäär ya go̱r. Tëë ni jɛ kɛ piny tämɛ jäl kɛ bɛr kɛ nɔ cɛ guic. Go̱ny kɛn Gatluak guic kɛ kɛ nɛ dee puɔ̱ny kɛn bakɛ tar kɛ thiek kɛ bɛr. We don't need them. Kumi ram mi den na lɛ na mi jiɛk kɛ Nuäär jäl kɛ bɛr kɛ. Kä thil bär mi jäl kɛ Nuäär ca jɛ mi nak jɛ ci na wiee. Thil nɛ nyieny. Mi lɛ na kɛ thuɔk. We don't need them. Gua̱n tɛɛr number one ba kɛn nɛ dee ba kɔn target first. Ku kɔn mi kɛn kɔn waŋ ni mi kɛn kɔn ciaŋ mi jiɛk nyuɔth kɔn kä rodan kɛn ni diaal la na ti jiɛk. Mi kɛn kɔn a näk la na näk kɛ liŋ ri̱w näk kɛn ɛ kiɛn. Bä näk kɛn ɛ kiɛn. Diɛn kan näk kɛn ɛ kiɛn. Diɛn kan lo̱k ɛ Salva Kiir ca jek ba jɛ näk. Ci ca jek kä Juba. Yɛn the same thing bi kɔn lɛ la uniform kä kɔn Nuääri. Ɛn ram mi ŋäc kɛ mi ti against the Nuääri kä yɛ liaw wä jiɛk thil ni di nyieny. We don't need thil way mi go̱o̱r kɛ mi na nyieny. Final destination cɛ jek. Ram kɛl kä rɔaadɛ mi jɛ ria̱a̱r mi nyuun naath. Gɔaa ni jɛn. Thil nuɛm dee mat kɛ baar bɛrɛ teni kɛ human animal, cikɛ human being. So kɛ kui̱ kɛn ɛmɔ duŋ Gambɛla bi luɔ̱ŋ ko̱r ci luɔ̱ŋ mal, thil kɔn mal kɛ bär ɣän ci nɛy kɛ kiɛn thil ɣän thil any negotiation kɛ anything kɛ bar thil jɛ. Thilɛ negotiation, thilɛ jɛ dee jɔk dee ri̱t mi cia nyuur. Dee ji̱ kum mi cɛn go̱o̱r bä jiɛ. Ji̱ dee kum dee jɔk dee riɛt jiɛ cɛ dee riɛt. Ɛmɛ cɛ go̱o̱r bä lo̱k bä jiɛ dee jiɛ dee wä gua̱r diɛ. Ni tini ca kɔn thuk ɛnɛ. Mëë ben mëë juɔc Mengistu Meles cɛ ben EPRDF. Kɛ kɔn a cɔl i̱ ya̱di̱ kɛ thok bunyni. Cɛ wec kɛp kɛ 1991. What happened kä Gambela? Kɛ nɛy ti ca näk ɛ bɛ tɔn. Mi ca gua̱a̱ Alemu cɛ ben wi̱i̱ kua̱a̱ŋ cua näk ni Nuäär. Bikɛ ko̱ mëëdan a gua̱a̱ Alemu kac a dɔɔr la cɛ kac a dɔɔr la wä tiɛɛk mi guic ɛ mi lo̱k kä Mengistu kɛ nɛ i̱ bɛ tɛ kac dɔɔr tiɛɛk mi guic kɛnɛ Mengistu thilɛ democracy government. Jiɛn ni criminal ti na näk. Kɛ idene ma jak ca bɛ näk ca buc näk thi̱n all wi̱i̱ diaal kɔ. I knew that ɛn yaŋ bɛ ŋuɛt ɛ kuɛ tiɛ nɛy kɛ. Nakä ni buny kɛn bä diaal ɛ kac dɔɔr näk kɛn buny kɛ criminal man gith ɛ go̱r ɛ bɛ kɛp yɔr ɛ bar. Ni wi̱i̱ rɛy nɛy puɔ̱t ko̱ri nɛy kɛ gan nyaatdɛ mi cɔl wär kɛ dɔɔr la ya ŋi̱c la ya liŋ. Ran dhɔaar kɛ nial bä jäl kɛ ciɛ nɛr rɛy kɛn bɛr wä nɛk rɔ bar anɛ ben ba bul nɛr bar ci nɛr bar wi̱i̱da anɛ jol. Bɛ tëë ci bikɛ Mengistu tëë ca jiɔ Mengistu bikɛ kɛ Meles Zenawi kɛ criminal ti look di yiëë kɔ ya nan nɛ. Mëë ci kɛ luny wi̱c a gua̱a̱ a lem dee mulɛ. Nɛk ni nuɔ̱ɔ̱r ya nan nɛ gua̱a̱ diaal yɛ kɛ tuɔɔk nɛk ya nan luny. Bɛ diaal dunin ko̱o̱k ko̱o̱k ni mɛ kumɛ da. A gua̱a̱ lem cɛ guut di kɛn mi näk 1992 ki 93. 93 kɛn mi näk. Duel bä RPG jɛ li̱w duel. Ni yɔl bɛ dek na näk. Dek na ruac. Bɛ dek na ruac. Anyuak derɛ na ruac. Dek na ruac. Thil ba mi dee na ruac kɛ kui̱ kɛn min go̱o̱r kɛnɛ. Nɛy di kuac kɛ min lät kɛnɛ kui̱ kɛn min go̱o̱r kɛn kui̱ kɛn gua wuthin kɛnɛ lät ni mi impossible. Dek na ruac. Terrorist dek na ruac. Gambɛla ni ciaŋ jɛ ro ca na näk kam dun ci ca na näk ba ci bɛ na näk ci bɛ na näk, näk kɛn Oromo ni, näk kɛn Nuɔri, näk kɛn ɛn thok duel, näk kɛn na. Dek na ruac kɛn criminal ni. Ca na dee ruac ɛ kɛn. Kä kɔn ga Nuɔri. Mi go̱o̱r kɔn bi kɔn tekɛ bi kɔn dhɔran transform kä politics. Go̱o̱r kɔn the real politician ti fit ci kɔn bi wä ruuk kɛ emotion ni thuɔk gua̱r. Ci bä wä nhiam. Go̱o̱r kɔn ni ŋa̱c kɛ politics Ethiopia, ŋa̱c kɛn constitution Ethiopia kä ŋa̱c kɛn constitution ki law of Gambela Kilil. Kɛnɛ ri go̱o̱r kɔn mi an kui̱ ŋuɔ̱t. How dee na politics ŋa̱c. Ŋuɔ̱t Ethiopia bikɛ dhil ŋa̱c. Mi kui̱ci kɛ how did you kuany? Kɛ politician MP lɛt kɛ ŋuɔ̱t cɛ lɛt kɛ wi̱cdɛ ci ruac kɛ wi̱cdu ni ji̱ ŋuɔ̱t state kɛ Gambela law la jɛ nɛnɛ. Constitution Ethiopia mi ɛ federal level bi ŋa̱c nɛ mi nɔ ɛ federal level thil mi naŋ thin. Ran federal ja thin kä state of Gambela kä downtown bä la ji̱ nɛ mɛ case ɛ federal case. Case cakɛ mat tek state case kɛ federal case. Yɛn kur guic nɛ kɔn diaal ba ni yɛn wan young people ba ŋi̱i̱c kä law mi ŋi̱i̱c law bu kä law school, bu law school. Inɔ bu kä duel kä medical field, but any department mi nhɔk kä construction bi ŋa̱c along bi understand bu ŋuɔ̱t Ethiopia bi ŋa̱c. Bɛr tini kɛ simple go̱o̱r kɔn nɛy ti fit kä politics ti tekɛ unity kä political arena. A jɛn bi kɔn a transform. Cunɛ kɔn diaal kɔn guiy kɛn diaal kɛ cuäär kɛ ɛ lu tiɛŋ ti kä Jubɛ jɛn lat kɛ kɛ mɛl. Tini kɛn kɛ ŋuak kɛn kɛ MP ni jɛ kɛn yio̱w ni mi jiɛ cuäär. Lɛ kɛn ŋu kä thil ca kä thil duel wal kä thil kɛ insecurity is not even good. Riɛŋ ni kɛn tini kɛn kɛ ŋuak, it's not, it's all about looting ci lat Jubɛ. Yio̱w tin dee yio̱w department kä cam kɛn kä pɛy kɛ kual kɛn kɛ. Thilɛ cieŋ kä Gambela duel wal diaal ka kui̱ bär kui̱ Nuääri min kulɛ ŋuan jɛn thilɛ duel wal thil ram pay kɛ kui̱dɛ. Thilɛ pi̱w. Caari ca tɛn ka ti ca däk ci caari ca kɛ lɛt. Tin la thol biɛli state kä la ŋuan kä state tin kɛn kɛ bär thilɛ kɛ thol Nuääri kɔn thilɛ kɛ thol biɛli. Kuak diaal nyin agriculture kɛn diaal jɛ bär kan ni kɛ thil ram ruac. Kui̱c ber jälɛ ber kɛ kuak diaal. Nobody. Thilɛ kɔn raan kä political arena kɛ ti kɛ disunity. Ca yɔk dee riɛt rɔ. Ca te naŋ ber. They support ber kɛ bi lat kul wä jiök ba i̱ kiw ber guala. Thol biɛl thilɛ kɛ Gambɛl kɛ kɛn kui̱c Nuääri thol biɛl ka kui̱c ber. Kä state la mo na kɛ thol biɛl la ŋuɔ̱n kä state kä federal level. Ci bɛr a kan kɛn diaal a yɛn ku bɛr leadership la kan go̱o̱r kɛ jɛ kɛn keep ko tin bä la ŋäc president. Ku la governor. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi thil yɛn ni ti kä waŋ politic, mi thil yɛn ni ti ŋäc politic ti waŋ politic kɛ. Ɛŋu di cuɔ̱cdun kulɛ ja ɣöö nɛnɛ bɛ rɛy rɔ. Ŋu di yɛ pɛn nɛk. Ɛn ran la wër kä Gambɛl. Mi cɔw Gambɛl lɔc ɛ puɔt. Ci jɛn wɛy dee thiäŋ Nuääri ni majority tin kualɛ destroy ni kɛ. Bɛ buɔ̱ny ben bɛ tuɔc te area bɛ ben Gambɛl bɛ tuɔc kɛ yio̱o̱k kä tin go̱o̱rɛ bɛ double up. Thilɛ regulation ku Gambɛl ɛ low state mi tëëkɛ lack education. Ba ti diaal bakɛ price ba regulate. Pi ba kɔk yio̱o̱nɛ ti dee ba kɔk yio̱o̱n tham pi kɛ tuɔcdɛ ku ba bä naŋ yio̱o̱k kɔn jɛn bek Gambɛl jɔm. Kɛ mɛ MP ni member of parliament la diɛl. Ŋɔk diɛ moc kɛ tɛk pi̱w nɛ ba moc kɛ tɛk ba kɔk yio̱o̱nɛ bir 2 nɛ mu 130 bir 200 bir ba tɛk kɛn diaal. Bu wa lɛl nɔ dikɛ cu wuth kɛn diaal kɔ jiök ina precondition. Bikɛ Gambɛl ko gari bi ram tuɔc kɛ tuɔcdɛ. Thilɛ kɔn a Doctor Gatluak bi lät ɛ bum. Kä yɛn ɛ diaal ɛ dɔ̱ŋ tëë lät before kɛn gat Doctor Gatluak ni ben wi̱i̱ kuam cua rut tim cua de gang up again Gatluak. Ɛ bi tha̱a̱ŋ wun cuɔ̱ŋ kɛ bɛr ci jɛn go̱o̱rkɛ. Bia cuɔ̱ŋ kɛɛl Gatluak ci ri kɛ ɛ jɛn la kuäärun ku raan mi tëë nhiamdun. Bia respect. Cä leny na kɛ ko̱o̱r cä leny na kɛ ruac. Ca ka̱m kä, ca la̱th kä position mi di̱i̱t bia respect. At the same time, Doctor Gatluak bi ni diaal bɛ kɛ respect. Ci bok, ci power, ci title bi jɛ bi use. Ku mɛn ɛn ca kɔn cɛŋ jiɛk kɛn wee ɛn kuäär mi cä lar jɛn mɛ car. Cɛ jɛ lɛ kuäär ruacɛ kɛ opinion. Thiec na ba lɛl idi. Kuäär thiec na ba lɛl idi. Ci ji̱ na ba lɛl no. Kuäär thiec na ba lɛl di bi rɔɔd surround kɛ good advisor thuk duël diaal ku ŋi̱i̱c kɔn kɛ cieŋ kɛ cieŋ. You know, thuk duël kɔn diaal kɔn ji̱ keny kɛ lɔw ti ben, ni ti ben tiɛw ti ben kɛ ti ben already. Ɛ wä thuk duël kɔn diaal bi na nööŋ bi na guɛl. Kɛ ba kul wi̱c ɛ uniform government. Kui̱ mec ran la lɛ di̱n gɔaa. Nɛ kɔn ca näk a bɛr kɛ diaal ci pay tuk ca tok a tam ba tok ni kɛ tuk dee ca ŋak näk ca ni näk ca ba ŋa̱c kɛ nɔmbɔr in ca kɛ näk kɛn diaal. Bia lɛt kɛl in ka nuɔri kɛ bia guɔr mi lat kɛ Doctor Gatluak. Bia support instead of being a disappointed. Jɛl in kɛ piny bia te lulut kɛ than bia te lulut. Bi mat kɛ bɛr. Bi wen warɛga tha̱a̱ny kɛɛl ba jak a Doctor Abiy. Jɛn kula bä kɛ ba bar kuany la kuäär kɛ ni tekɛ top decision mi ŋuan ni bɛr. Bi leadership ben la bar. Top decision making kiɛ go̱r di ŋuan bɛr, we are the majority. Ku ta tiɛk nɛy di decision making. Tiɛk nɛy diaal kä parliament. Kɛ nɛy di tɔt. Tuk dhieec mu bɛr ŋuan bi nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl thilɛ jɛ bi lɛ na jɛn a bɛr. Kuan ɔ decision making kɛ kɔn majority bi kɔn control. Mi jɛn loc na ko̱r na yiëë. Nɛ mɛ ca lak the public nɛy diaal kɔn ti kɛn lat dee nɛy la politician ti kɛ title ti kɛ nyuur kɛ round table kɛ private discussion. Jɛn gua̱a̱c bi transformation bi tuɔɔk thi̱n, ci bi tuɔɔk kä bottom, bi tuɔɔk kä top. Mi la tuɔɔk kä bottom kä jiɔn mi ci na protest, ci na rɔ näk go̱r ni ko̱r ko̱r Nuääri ci tham go̱r represent bi ko̱r ŋuɔk, then bi change dee tuɔɔk piny. Ci na li̱w. Ci change tuɔɔk right now, demand dan kɔn Nuääri. Thilɛ bar mi loc wi̱i̱ kɔn. Ca negotiate whether the federal thilɛ bar mi loc wi̱i̱ kɔn. Banɛ walk away. We are not part of it. Ca na ruac leadership ni a nɛy näk. A lɛ mi tu mot na näk. Mot Julu ca na näk. Thilɛ bar mi loc wi̱i̱ kɔn, period. Banɛ unite kɛɛl, thilɛ ram mi lɛ jal kɛ piny wee mat kɛ bɛr. Bi Nuäär diaal ti MP ni bikɛ mat kɛɛl kɛ Doctor Gatluak mi jɛn lat kɛ piny. Thilɛ bar mi loc wi̱i̱ kɔn kɛ luk di̱t. Ti ti kɛn mi kɔn luɔk tɔni. Go̱o̱r kɔn top leadership banɛ Gambɛl clean up. Banɛ terrorist banɛ kɛ juɔc raar. A jɛn number one priority min go̱o̱r ba la lɛt thilɛ ɣöö ŋu ca negotiate. A Bol bi na ɣöö thi̱n, ɣöö com bi na ɣöö thi̱n, min a ya kat dɛmɛ jɛ na ca kɛn diaal bi na loc thi̱n guäth tɔ ba kɛ ba naŋ kɛ wee ba naŋ kɛ ko̱o̱r part of Gambɛl ko̱o̱r ba lar dɛmɛ kɛ jɛn guäth insecurity min bi naŋ kɛ na thi̱n. The only solution thi̱n bi na ba bi na bɛ thi̱n. Bi na cieŋ thi̱n. Ba nööŋ security force ba la̱t bi na cieŋ thi̱n. So that ni mɛ part of Gambɛl city. Ko tëk insecurity bi na cieŋ thi̱n ba rɛk. Dee kɔn gaŋ dee wee dan naŋ kɔn kua kɔl protect federal government kɔn Nuääri kɛ bɛr. No, dee lar mi ta ɛn mi ta kɛ position. Dee jiɔ thilɛ MP thil canɛ naŋ ba puɔth bɛ gɔr mi naŋ kɛ dee nɛ kɛn yɔn mac thilɛ federal tu mi go̱o̱r. Dee go̱o̱r ni in bi White Army diaal kɔn dee mi uniform ni dee wanɛ. Kä yɔn ɛ mac. Bia wä la nɛy ti ŋuan nɛy 250 kä 300 bia wä. Kɛ mɛc kun. Dee na gaŋ kɛ minority. Nɛy ti thol luɔt dee na kuan na naŋ kɛ convoy i̱ federal government ba na wä näk du. Kɛ bɛr. No. So cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Dee la ruac lɔcdä tɛɛr yɛn nɛy diaal tini. Ɛ go̱o̱r ɣöö bi na ruac ɛ bum ci kɔn mi ruac kɔn kɔn ji̱ keny kɛ kɛn kɔn we are responsible kɛ tëk Nuääri kä Gambɛla. Nuer community kä South Sudan, Nuer community any corner kä Western world, anywhere guic kɛ ni kɔn. Ji̱ ni lɛ kɔn ji̱ keny. Duŋ Gambɛla, but we are responsible. Can Nuer diaal go̱o̱thin kɛ kɔn, we are responsible lɛ ni kɔn thi̱n ciëndan Nuer diaal a wen kɔn ciëndan. Mi wa na näk, wa Nuer näk, ci raan ben ni Gambɛl kɛ dɔ̱ŋ tëk secure ba ben näk. We are responsible kɛ dee ram mɔ. Kɛnɛ ba näk tɔnɛ. Mi cɛ lɛ jiɛn kä ji̱ keny dhɔran kɔn ka jaak. We are responsible. Kɛ kɔn tamɛ ji̱ kɔn ɛ weak kä Nuer community ŋa̱c kɛ kɔn kɛ ko̱r. Back in the day, SPLM yi̱th kɛ 1984 yi̱th kɔn kɛ jɛ. Kɛ kɔn ɛ tuɔk lua̱c mac banɛ yi̱th kɛ SPLM. Ŋa̱c kɛ kɔn ko̱ti kɔn run diaal kɛ SPLM Junub kɛ lɛ luk. Yi̱th kɔn kɛ SPLM ti American wee diaal, we don't care, yi̱th kɔn kɛ SPLM. What about today? Mëë wi̱i̱ kɔn la ni wal. Ci kɔn jɔk da riɛk. Ci ji̱n a thilɛ ben nhial diak, ci kɛ lɛ kan duŋdan ɛ da. Ci kɔn lɛ nyuuc la ji̱n a thilɛ da. Kula mi a lar Baibol ni bi ram nhiam ba jɔk. Ci kɔn lɛ la nhiam ta̱a̱, ci kɔn lɛ la jɔk, ci ji̱n a thilɛ pɛn kä number 1, ci kɔn pɛn number 2. Kɔn Gaa-jaak. Thok duëël la ŋa̱ckɛ kɔn kɛ ko̱r ko̱mi ca nuäär näk lɛ kɔn ri̱i̱ŋ. How dee kɔn thuk kä ba mi nakä ni nɛ kɔn more than ji̱ Nathɛr? Kä thilɛ mi lar kɔn. Gaa-jaak lät kä kɛ lil kɛn diaal la diɛn wana ba ji̱ jak mi na di yeth bɛr ba jak ni kɛ wana luäk. Ko ba na lat kulɛ kiip. Ŋu yak yɔn mayɛ. Mi ta̱a̱ wi̱c dee lat. Dee kɛ jiök mi wi̱i̱ yɛn ben mi wi̱i̱ ɣän liac jɛ thilɛ mi naŋ thi̱n ci nɛ yɛ go̱o̱r luɔc kɛ Gambɛla thil mi naŋ yɛ thi̱n ku yɛ lɛ ben ko bia nɛ ben luɔc ko nɛr yɛn ɛ bɛ mi wi̱i̱ yɛn cop kä larɛ. Mi raan riɛk ɛ jek ci thil mi kiɛ security da, security dun ci guarantee. Ba jɛ lat kɛ naath. Laat kɔn tin tekä Gambɛla kɛn kun a lɛ convince tɔn ko bi kɛn lät kɛn kulɛ keep ko you are, I'm doing my job. Cä wä dhɔra cä nɛ kɔ wä luäk. Kɔn Gaa-jaak, we are the problem, ji̱ kɔn ɛ nyuan, ji̱ kɔn ko̱l lo̱k. Bi ji̱ Nathɛr ben ni kä area ni kiɛn, kä zone ni kiɛn. Within Ethiopia, bi kɛn committee ko̱r kä area dɔl, kä wardan, jiɛn kä wardan ni kiɛn, kä wan thɔa. Ba kɔn luɔk ko̱r kä wardan ni kɔn. Riɛk dan min moc kɔn kɛ na kɛ Gambɛl kɛ kɔn dhɔt a thok duel lan kɔn Gaa-jaak. Ci kɔn nyuɛɛn, ci kɔn ko̱l lo̱k, ci kɔn thuɔk lat. We are the problem. Ji̱ Nathɛr kɛn kun a lɛ gaŋ tɔni. Wi̱i̱ ci kual lɛ gaŋ ni kɔn, kɔn Gaa-jaak ji̱ Nathɛr. Kä ŋa̱r kɛ wardan ni kiɛn. Bikɛ ni wanda wa thua, bikɛn ko̱r bɛ tɛɛr, kä ci kɔn di warda dan ni ji̱n kua kɔn näk thi̱n, kä ci kɔn ko̱r ɛ tɛɛr. Gat ni mi ci ruac mi gɔaa gat. Ko duɔ̱ɔ̱m lat jɛ kɛ bap ca lat kɛ gɔaa bi na very specific. Gua tuɔɔk riɛk thi̱n kɔn la Jikäny kä Gambɛl, we are the problem. Yes, for sure. And then banɛ ti kɔn Jikäny kɛ ŋa̱l problem dɔni. Cikɛ ji̱ Nathɛr kɛ kɔn Gaa-jaak. Kɔn Gaa-jaak Ethiopia. Cikɛ ji̱ Nathɛr ji̱ Ethiopia. We are the problem kɔn Gaa-jaak Ethiopia. Cikɛ ji̱ Nathɛr Ethiopia la problem. We are the problem kä Nuer community. Cä na dee yip. Ɛn cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Riɛk gua̱n ba ŋa̱c kä ba gua̱a̱th riɛk thi̱n ba lat. Gua̱a̱th ba blame, la tiɛɛr gua̱a̱th ba blame. Nɛmɛ ko̱ran kɔn Gaa-jaak dee tɛr kɔn. Ci mɛ kɔn yieth ɛ SPLM. Kä cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ gat. Ɛn ni banɛ tekɛ mal, banɛ tekɛ jek kɛ cieŋ, bä luny jɔk run. Kɛ gua̱a̱th thiaŋ. Yep, yep, yep. Okay. Okay. Ɛn täämɛ ci ben gua̱th kɛ bä gɛk. I mean what I say. Te direct to my community, Gaja community. Kuɛn Bible ci la gɔ̱r kɛ. Mi ca la kɔn a kuɛn. Ram mi nam ba jɔk. Mi ni kuɛn. Lot ni kɔn. Kɔn ji̱ kɛny. And then mëëdan mi kɔn nhiam mëëdan kɔn Gaja kɛ te ko̱r kɛ gaŋ kɔn rol. Ɛn täämɛ ci kɔn a number 2. Ci ji̱ Nathir ci ben number 1. Bible dan dee la ku describe ni kɔn, kɔn ji̱ kɛny. Kɛ ben kɔn, kɔn Gaja. Ɛ thuɔ̱k, indisputable truth, ti an dee dispute, ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö nhakɛ ni tɔk, ti na baaŋ, ti na luey luey a, ca nhakɛ na thil, ca kɛ la kɛ na bä na köök. Ca na control politician lɛn yio̱kiɛn kua na lɛ nɛk, nak gaat, kɛn gaat diaal pay nɛk ŋuni ni a dhol, kɛ dhol Gaja, la nak ni ciaŋ ba dhol, ciɛ ji̱ Nathir, kɛ ji̱ Gaja. Cäŋ ni wä bi na kɛ jɛ wal. Ci kɔn pen kä level 2, ji̱ Nathir kɛn ca ji̱ keny tin gaŋ ji̱ keny, ci kac kui̱cä, ci kac kä South Sudan, ji̱ keny, kɛn ji̱ keny South Sudan la kɛ ji̱ Nathir bi kac kui̱c mɔ. Mi ji̱ ben ki ji̱ keny Ethiopia, kɛn ji̱ Nathir kɛ Ethiopia, bi ko̱r Ethiopia bi tɛr. Nɛmɛ thuɔ̱k, tiɛtdi jɛ. Dhɔran ca wik, nyuɛɛn cɛ di̱t, cam jiɛc tin gaŋ ana ko̱, ci na wä ko̱o̱r. Lat kɛn ciö na ba na yiɛn ti na ja dual. Kɛn a göök tin kɔak kɛ yio̱w ro̱l Gaja, tin ca ji̱k la politician ni kɔak kɛ yio̱w. Bi na lat ka̱a̱cni mu yiɛn mu bia riɛk jiäk. Ro̱l Nuäär ca göök kɛ bribe kɛ yio̱w kan mi lim. Göök la cuŋ kɛ community. Göök kɔn diaal kɔn dua̱cni kɛ mac, kɛ kɛn diaal ci kɛn diaal la politician ni. Ji̱ kɛn yio̱w kɛ kui̱ kɛ ɣän göök cɛ nɛmɛ nɛn. Kac. Mɛ kɛn kɛ duŋ bɛr kɛn kɛ nɛn ɔ banɛ anɛk. Göök kɔn dee kä jiök yɛn ji̱ ka̱ny ca yɛ göök. Kɛ göök la cuŋ ɔ thok duël yɛn ci dee cuɔ̱ŋ kɛ nɛy ni näk ji̱. Ci na dee kɔn bin ni nɛ na yio̱w ɛ. Kɛ ca yɛ moc kɛ yio̱w politician ni. Kɛ politician Nuäär kiɛ duŋ ki kan kɔn Gaja. Moc kɛn göök kɔn kɛ yio̱w kɛ ba kɔn bin. Wala na jɛn diɛn. Min pen na, min moc na riɛk. Thɛ kɛl dɔ diɛn min te cɛn dee par wee. Ɛ luaak Kuɔth. Luaak Kuɔth ikɔn yi̱k kɔn Gaja, ŋu ruac kɛ thok duël, mi a ikɔn, luaak Kuɔth ikɔn yi̱k. Kan mi liŋ mi kɔn yi̱k kɛ SPLM. Thɛ dee kan mi liŋ luaak Kuɔth da. Mi kɔn yi̱k bɛr kɛ nɛ jɛpɛ, back in the day kɛ 80, 87, 88. Luaak pal kɔn Kuɔth thil yɛ. I think something to do with Christianity. Ku nyiny kɔn kɛ invisible Satan. Satan mi invisible mi ca puɔ̱nydɛ nɛn, i̱ tɛɛrɛ ko̱r Satan. Mi ca puɔ̱nydɛ nɛn. Religion mɛ, dee ɛn mi ta̱a̱ kɛ power ɛn dee te ta̱a̱ nyuɔn ba̱ny. Dee kɛ kɛp kɛn diaal ji̱ dɔ̱ŋ ni kɛn kiɛ di̱n diaal. Wian kɛ cuɔt ji̱th, wia yieth kɛ jɛp kɛ bɛ. Dee ni nyut jɔk kɛ mɛc. Duay ni, wia thi̱n kɛ cuɔt ji̱th kɛ Bible mi bä lo̱k. Ti mi lo̱k kɛn dee jiök kac, cua kac ni kɛc. Religion Christianity, whether ji̱n Christian kɔn diaal kɔn Christian. Religion ni mɛ ji̱dɛ kɛ tukdɛ ni ŋuan kui̱ kɛ luɔtdɛ. Ji̱n dee rɔ thiec ji̱, ji̱n kɛ rɔ bi rɔ thiec ji̱. Human being mi tek cok da̱r rɔ ce̱tkɛ. Beni kui̱ rɔ lam go̱r kɛ yiër ŋok kɛ babur kɛ riey nhial kɛ ben bi lɛn kɛ Nuɛr lɛn. Kɛ bokdɛ mi cɛ gɔ̱r gua̱a̱dɛ mi ci kanɛ gɔ̱r ci la ja̱a̱ŋ ci te thi̱n, ci guɔ̱ŋ te thi̱n, ci rɛl ŋuɛɛn te thi̱n, ci ŋun dɛŋ te thi̱n, gua̱a̱ te thi̱n, kɛn tham te thi̱n. Mɛn ram mi cɔal ɛ raan mëë tok kɔn cɛ te thi̱n, ram thilɛ kɔn bok, thilɛ kɔn ciö ram ya gɔ̱r thi̱n. Ram mi bok de gɔ̱r gua̱a̱r ɛ wee nööŋ ni Israel, wee nööŋ ni kɔ yom diɛ diɛ na jiök ni nɛy ni mëë duŋ kɔ. Ba yɛ lak ciöt gua̱n kɛn a gat. Nɛmɛ kä ruaadɛ human being mi ce̱tkɛ ji̱ di bi kɛp yɛ duŋ Kuɔth. A cɛ lɛ pɛn puɔ̱ɔ̱r kɛ bɛ pɛn buɔ̱ɔ̱r. Nööŋ dee wut dɔ̱diɛn. Ri̱i̱t ɛn lo̱k kɔn dɔ̱ŋ kɔn Christian te jɛ jɛn kɛ pɛl kɛ. Ri̱i̱t ɛn ku kɔn Christian accept ɣöö ci kɔn pɛl. Cɛn kɔn thuɔ̱k. Lamɛ rɔ thiec kä rɔ adu. Ruac Kuɔth dee nööŋ human being mi ce̱tkɛ ji̱ ŋäc ruac Kuɔth kul tini. Ciɛ ŋäc kɛ ɛ human mi ce̱tkɛ ji̱. Ruac Kuɔth wëë jiäkni, wëë ŋa̱cni, wëë Kuoth ŋa̱cni ki ci te thi̱n. Kä Kuoth ɛ jɛn cak ti diaal jɛn tɛth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ nhial kɛnɛ piny. Ram kui̱c ɛ yɔ ɛn critic ruacdä tëë ti ŋuan. I'm a critic in my life. Tëë lomä palä. Nhɔk rɛ wala lo̱k ɛ cɛn kɛɛr. Min ci ben kä tuatdä laarä yɛ lo̱k liɛŋdɛ ti rɔr jɔk. I'm a critic, purely critic. Thil mi cɛn thil la bä criticize. Only mi kanɛ understand, mi kanɛ liŋ. Kɛ ɣöö mi ci kɔn criticize thil ci kɔn bi gɔw. Kɛ ɣöö ci na bi nɔk mi thil ca thiec ba lo̱k ɛ mi wa ruac kuɔlɛ bi na ga inɛ ni dɔŋ ni diaal lo̱k. Do you think I care? Ɛn kuɛ motivate. Ido kuɛ motivate mi ciɛ ku criticize ki ciɛ ku gak ɛ ku kua nhɔk ni jɛ bi ku moc kɛ riɛk bi yɔŋ ti nyin ŋuan kɛ riɛk bɛ yiet kɛ. Ku ram gak ku ca Christian criticize, you have no knowledge. Thili no, you have no idea. Ku thili knowledge about it. You don't even know bi gak bi rom kɛ gak. Ram mi tekɛ knowledge cɛ gak bɛ wä yes bi a ji̱ lar reason. Bi nɛy debate intellectually, reason by reason. Religion cɛ negative impact cɛ nöŋ Nuer community. Ku mi guic ŋuɛn diaal tin te Gambɛl mi na̱k kɛ bɛr na̱k kɛ ri̱nikiɛn ti ci kac dɔɔr gaŋ kɛn cieŋdiɛn yiëk ɛ Nuɛri. Nɛ kɔn kɛ busy every weekday, not weekend. Ti na kɛ ŋi̱i̱c, ti na kɛ mission, ti na kɛ ŋu kɛ ŋu. Ki̱ni na waŋ na pir na niɛn. I̱ tëëkɛ Kuoth mi pal kɛn mi ca luɔt ŋäc. Mi naan puɔ̱ny na jɛn the problem wä na riɛk Gambɛl. Kɔn i̱ diaal kɔn mi ci kɛn kɛ dee yɛn kɛ military. Yɛn takä dee yɛn tekɛ Nuɛr ɛ ti ni la lat kɛ bia tekɛ mɛc bia kook bia cieŋ gaŋ bia puur. Bia tam weth kɛ Christianity. Mi thil gua̱th wek guth thi̱n. Religion a political institution. A politic, jɛn the center of politics kä Western country, jɛn gua̱a̱th tuk ɛn government ni kiɛn thi̱n. A political institution very strong. Nuŋ jɛ nɛy tɔ̱ kɛ ɣöö ba brainwash. Ti nɛy ŋuan cɔal i̱ Mary, ram kɛl cɔal i̱ Sarah, Peter, John, Joshua, Tabitha. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ciöt Kuɔth. Rol lan kä guɔ̱ŋ tëë ram ya cɔl Tabitha kɛnɛ Peter cië mi liŋ kä jiör ŋundɛ ni kä guɔ̱ŋ la jal cië mi liŋ. Tëë ram ya cɔl Mose. Tëë kɔn ŋa̱c kɛ history dan. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk history dun wi̱i̱ jek gua̱a̱rdiɛn rɛɛk cu dandiɛn jɛ nööŋ kɛ nööŋ culture diɛn. Ciɛ thɔk. Duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ kä guur ci jɛ nɛy diaal te min ciötdu lat guur wer kɛ do̱r wer kɛ kaar da̱ŋ wäl dhieec mi bi muth wä jek kiɛ thɛr. Ɛn ŋi̱i̱c thilɛ. Kɛ Bible wä kɔn jek kɛ ca kɔn colonize. Ca kɔn brainwash a political organization ci rɛ Nuer community. Any religion wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a political institution. Mi nööŋ na yɛ kɛ ciö na bum pronunciation ni kiɛn liŋli̱th. Ram cɔl ba ŋuaŋ kiɛ di lar kɛ wec kɛ lar jɛ. Ram cɔl ba ŋuaŋ di liŋli̱th lar kɛ lar kɛ wec kɛ lar jɛ mɔ. Cɛ dee ŋa̱c. Cɛ dee nan pronunciation ɛ difficult. Kiɛ ram cɔl nyɛ wur kɛ. Kiɛ nyay yua. Dee lar kɛ wec kɛ lar jɛ mɔ. No. Ɣöö kɛ ciöt kɔn kɛ difficult. Then ba kɔn wek kɛ ciöt thɛk thɛk kɛ la ciöt kiɛ. Mi ci ciöt nhɔk cɛ duth thin wuɔr guandi. Religion cɛ negative impact cɛ nööŋ Nuer community. Ko jɛn a human thing kiɛ duŋ Kuoth. Kuoth puɔ̱ɔ̱rä mi tëë nhial kiɛ jɛn ɛ kämɛ kɔn. Ɛ wut diɛn mi ci wä nööŋ kɔn. Cɛ kɛ na brainwash. Mic la pal ni ciaŋ bi waŋdu niɛn. Bi lɛm ni waŋdu di pal kɛ thɛt ɣaw. One day, one year. Thilɛ mi dee rɛ ciɛc mi di lat ciɛ dee ben. Mi ken ciöt kap. Bi rɔ di protect rɔ kuni bi lat bi lɛt bi lith gith. Bi kuan kulɛ ben. Bi rɔ protect bi than a lɛt pur kɛ bi than a tɔɔc bi kɛn piny kɛ mɛc. Bi ar protect. Christianity mi ken i̱ liŋ, mi ken i̱ understand to the meaning. Ti kɛ problem. Ji̱ ram mɔ. But mi ci liŋ, mi ci understand to the meaning, ŋäc meaning ni Christianity. Bi pal kɛ pal liŋ li̱thni. Kɔ yɔm diɛni mi guic Lutheran kä Western world kä United States in particular. A big institution, tëëkɛ duel gɔr kä ti dit, tëëkɛ duel wal, tëëkɛ apartment ni, tëëkɛ ti nyi ŋuan. Duel wal kiɛn ka thin, University ni kiɛn, gathɛn college ni kiɛn, high school. Institution mi tekɛ yio̱w. Ci rɛ kɔn akɛ duŋ Kuɔth. La min la secretary kä duel Kuɔth mɔ pɛy jɛ, jɛn thil job dee diɛn jɛn wee pɛy jɛ. Pastor tekɛ dɔk. Ca cɛ lɛ for volunteer. Pɛy jɛ kɛ yio̱w, ɛ jɛn pay position min kuel tekɛ jɛ. Mi ɛ duŋ Kuɔth. Dee na lɛ pɛy. Kä ci raa thiec jɛ mi wi̱i̱ duel gɔ̱r kɛ gɔ̱r theology. Di ruac Kuɔth di gɔ̱r. Ɛŋa ŋi̱i̱c ɛmɔ duŋ Kuɔth. Mi ram ma jɛ ji̱ Kuoth bɛ na mi ŋi̱i̱c kɛ pec Kuɔth kɛ no̱o̱ŋ Kuɔth. Wala cak ni ŋa tëë di human being. Kuoth dee di duel gɔ̱r kɛ bi kɛ PhD. Pec kɛ yio̱o̱k. You are reading ba imɔ kɛ tɛth. Tɛth di la ci ca car tɛth dee ka nyiŋ Kuɔth. Dee ka nyiŋ Kuɔth. Kɛ human thing, kɛ human creation, a mind creation, kɛ ni pɛl pɛl ci rɛl kɛ. Still nothing, has nothing to do with God. Di duel gɔ̱r kɛ bi gɔ̱r bi kuɛn, ci wut duel gɔ̱r ti kɛ library, run ŋuan, run dhieec, ti kɛ master degree, di bi na jiö ŋa̱c ruac Kuɔth. Just ŋi̱eec ji̱ wut diɛn bi ci kɛ ji̱. Ci raa thiec kä brain bi nyuur. Thil brain capacity mi very strong kɛ bi ŋɔk diaal thiec. Just with through emotion. Mi tëëk mi cɔl Kuoth. Tham dee Kuoth ŋiɛɛc kɛ bok. Ci dee kuën kɛ bok kä theology bi la di iɛ duŋ Kuɔth. Bi ti kɛ Bible ni ŋuan ti kɛ Bible duel kɛn. I kuën jiɛ iɛ duŋ Kuɔth. My friend, Bible dan cɛ kɔn lɛ company diɛn United States. Kat kɛ kɛ tet. Ɛ kɔr yom diɛn ku institution, the company mi pɛy kɛ nath thin. It has nothing to do with God. A human thing ku bi na keep busy ba mind na control. That's why kɔr yom diɛn wek Africa missionary. Wek kɛ missionary wek na ŋi̱i̱c ruac Kuɔth wek tëëkɛ yio̱w tëëkɛ power. Thilɛ ram kɛl mi ci jiɛɛr rɔ Nuäär tëëkɛ bɛl ben kä United States, ben kä Canada, bɛ kä Europe, bɛ kä UK, bɛ kä France. I̱ bɛ na ben ŋi̱i̱c ruac Kuɔth. Ŋu ci na, ŋu, te ram nyɛ ben. Kä Gambia, Nuäär ti pastor kɔn. Why la wä liŋ li̱n ni Africa kɛɛliw? Ŋu la wä liŋ li̱n kä Africa wä na ŋi̱i̱c ruac Kuɔth? Ŋu ci nɛy ti ca lɛ jiɛɛn ba liŋ li̱n ŋi̱i̱c ruac Kuɔth? Di ben wi̱i̱ car kä Western world wi̱i̱ car, jɛ pakɛ yɛn. Wi̱i̱ ni dee ideology. Kä wä kɛ wä kɔn welcome la kuth. Kir kɛ go̱o̱k kɔn. Ɛŋu ŋi̱i̱c kɛ na ruac Kuɔth tha̱a̱ŋ na dhɔ ci na lɛ jiɛɛn kɛ ni ya ŋi̱i̱c ruac Kuɔth bi lɛ jiɛɛn bi ni kɛ ba ni kɛ lɔ ŋi̱i̱c ruac Kuɔth. Don't you think like that? Ci la thiec ji̱ brain, ci la thiec ji̱. I̱ ca missionary liŋ liŋ well, wa welcome ni kɛ bol. Human being mi ci kɛ ji̱. That's what they like. Ko ci kɛ nɛ important kä Africa. Ti wä wi̱n an ŋuɔ̱t kuëë. Religion ɛ emotion. Bi ku mind an control ci bi lɛ think kɛ mi dɔ̱diɛn. Mi wa li̱w rat ruac Kuɔth cɛn bi waŋ bä cɛn kuäärä Kuɔth nhial. Cɛn kuäärä Kuɔth nhial ŋäc space, ŋäc gua̱a̱, ŋäc luɔtdɛ, location ŋäc. Thil nhial, ti Kuɔth nhial. Tëë ram ci wä puɔ̱ɔ̱r kä bi ci luny jɔk, tëë kɛ Kuoth, tëë kɛ cuec kui̱c ɛmɛ, wala tëë kɛ cam, wala tëë ŋäc gua̱a̱th, ɛ la universe ŋäc meaning dɛ. La liŋ tëë kɛ universe. Mɛ ti kɔn kɛ blue planet, ti kɔn thi̱n, ti Africa thi̱n, Europe thi̱n, ti North America thi̱n, South America, la blue planet. Ci ɛ kɔn a cɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Just ɛ mi dol mi tɔt mi te gua̱a̱dɛ kä time dɔr. Ti cieŋ thi̱n cuŋɛ däärɛ ti pay gua̱a̱dɛ mun mi cek ti kɔn kä blue planet. Ala mi di̱i̱t mi cɔalɛ time dɔr thilɛ guut. Jɛn ti world thi̱n ɔ ti kɔn thi̱n cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n la wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn cɔl wi̱c muɔ̱ɔ̱n ko jɛn ŋäc ni ŋuan ŋäc wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n blue planet jɛn ŋäc mɔ. Mi te kɛ pi̱w mi te ni jɛn kɛ pi̱w. Pay la guici ce̱tkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n nɛ mi cɛ na wä thi̱n nɛ la wä kɛ space. A wi̱c muɔ̱ɔ̱n guic. Jɛn ɛ kual tur i̱. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn diaal thi̱n mi te blue planet mi te pi̱w diaal thi̱n mi te human being thi̱n kɛ living thing mi da̱k rɔ. Pay thilɛ pi̱w thilɛ mi te thi̱n te ni jɛn ɛ pɛm. Ni lɛ jiɛn kuɛl diaal kɔn kɛ mɔn ce̱tkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n ɛ. Ti kɔn kä mi cɔal i̱ tany dɔɔr dee lar kɛ thok Nuäär cɔal i̱ tany dɔɔr thilɛ guur. Yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thi̱n ɛ tany dɔɔr ti kɔn dɛɛr bä. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n tëë kɛ day di jal jɛn na kɛ piny kɛ space wek piny mɛ ci na la wä tëë dɛɛr thil min kɛɛp ca luɔt ŋäc. Kɔn gɔ̱a̱n banɛ wi̱i̱ ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n banɛ ŋa̱c. Universe la liŋ kɛ English universe ɛ U ca luɔt ɛ ŋäc jal ɛ tha̱a̱ŋ diɛn thilɛ guut ca pek de ca jek. Kɛn 70, 57, 50 years ago almost, 47 years ago. Voyager 1 kɛnɛ Voyager 2 ka nhial, ka ŋot kɛ jal, ti kɛ rundi 47, almost 50 years ŋot kɛ jal. Thil gua̱a̱th mi yiɛth kɛn mi bɛ wä guur thi̱n. La ɛ liŋ mi ŋi̱c ni la kuɛn kɛ science. Voyager 1 kɛn Voyager 2 yuarɛ ri United States 47 years ago. Ka wuru today. Thil gua̱a̱th, thil guur mi jek kɛn. Ti kɛ runi 47 wur kä. Thil guur mi jek kɛn mi yiɛth kɛn bi kɛn wä yiëë. Ka rɛy wur, ka wur mɛn tamɛ kɛ 47 years ri dɔn dial kan kɔn da̱k. Voyager 1 kɛn Voyager 2 ka rɛy wur mɛn wal kɛ ti kɛ 47 years ka rɛy wur kä. Kä rin kɛ ba 5,000 mile per hour. Ka wur kä today kɛ 47 years kä ci kɛn guur beny muɔ̱n ti kɛn jɛ. Voyager 1 kɛn Voyager 2 mi ka yɛ bi Google, bi YouTube. Wi̱c cieŋ kua̱r Kuɔth Nhial kɛn thiam piny kä ŋot kɛ wur kɛ 47 years. Where? Tha̱a̱ŋ in wi̱i̱ thiek kɛ Jupiter. Tha̱a̱ŋ in kɛn Jupiter almost kɛn bɛ. Ka wur kä. Mi la liŋ tekɛ mɔn ya thul mɔn kɔn kɛ kɛn Voyager 1 kɛn Voyager 2 kɛ tekɛ kɛ mɛn ca kɔn nɛŋ ni piny. That's why they scan the space. Yes, mɛ ti kɔn larɛ nyɛ thaak la wal kɔn ma Kuɔth. Yeah, ɣöö ŋot brain ni ŋot kɛn ni di. Young ran ni ŋot kuɛ brain ek. Brain puɔ̱ny la rem ni kɛ idea ni. Mi dap ji̱ la gat, mi dap gat tɔt mi guic gat pay dap tam. Dap jɛ brain de kɛn ɛ pɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ kɛl. La ja tuuk kɛ man ni bɛ kɛ thi̱n de. Dada, daddy, bɛ wä dada. Kɛ kɛn tuk ruac cɛ ku thuŋ kɛ brain riɛt mɔ. You know, kɛ pay kɛ juɔk bi riɛt bi wä rɛc. Kɛ brain ɛmɛ universe unlimited cɛ thiäŋ. Mi ŋut di kuɛ brain kuɛ. The more ci dit bi ti riɛt diaal tëë kɔn tëë la ti ŋuɛt kä gaat kä ji̱ na riaam ji̱ na ko̱ri jur bäl gɔ̱r kä ti diaal tɔn ti kɛ brain kä diaal. Mi la liŋ bi riɛt wee ya tiɛm. Ɣöö riɛt ci ŋuan dɔ̱ŋ tëë dɛr rɛc mi bi lɛ nyuur bi liɛp kɛ ba second kɛ 1 minute. Bi min ci pa̱t bi wee bɛ ben kɛ jɛl kɛ kä brain kɛ riɛt diaal ti ci scan wal. Kɛ brain unlimited. That's why mi ŋut i̱ kuɛ thil experience bi nyiŋ use kɛ bikɛ use kɛ ŋut i̱ kuɛ brain kɛn expand. The more ci cop kä ti kä ŋa̱t kä run ti 25 and more and above. The more ci duel gɔr kɛ, that's why brain bä rɔ change. That's why di ji̱n Christian bi päl kɛ ci meaning ci understand. So mi thil knowledge ci kɛn brain moc kɛ ti ŋuan. That's why bi ti kä kɛl. Ko ci rɔ gak duel kä kɛl. Ci rɔ am kuɛn Bible la wä thil bok diɛn kuɛn. That's why wi̱c ci rɔ lock. Ŋäc ni Bible, that's it. Thil bi ŋäc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci Islam ci kuɛn, ci science ci kuɛn, ci philosophy ci kuɛn, ci geography ci kuɛn, ci anything mɛn mɛ bi kuɛn ni bɔ. Anything. Ram ci bok gɔr kiɛ YouTube ti dial ko dial tɔn jɛn change wi̱i̱ nath ko bi idea nath ki dial kɛ idea ni nath. Bɔŋ dial kɛ idea ni nath. So bi idea ran bi lo kuɛn mi jɛ gɔr kɛ bok. Ki YouTube cɛ ruac bi idea ran bi lo kuɛn. Sometimes bi a match something bi a match. Sometimes kɛn mi thil ki ji̱ bi lo kɛn jɛ. That's why human brain you good, you know, okay. Two super smart people kɛ nɛy kɛ smart there, kɛ nɛy very smart, kɛ nɛy very low. Ci pɛl jɛ pɛl. That's why gua̱r a bɔŋ nɛy pɛl pɛl, nɛy di average, ku bi bok raan kuɛn bi nhɔk. Ku thil yɛ kä brain du, brain du, tam ti brain bi very strong, bi nhɔk bɔ. Bi use. So no, the more you have knowledge, the more bi ti dial bi question. Ɛn kiri ci la wa lɔ Kuɔth, wa la wa lɔ Kuɔth, ku ca understand 100% a community organization. Kiri kɛ Nuer community. Thilɛ kɛ thil ram di ruac Kuɔth lat, di ŋa̱c ruac Kuɔth ruac dɛ wä lat. That's the common methodology. It make no sense. Kɛ wee ca understand jɛ. Yes, church a community organization. Just wä na thin kɔn wɛr wä kɛ thin, wä na pal ni jiöth kin bul kɛn thom ni jiöth mɛn kɛn jiöth wuni mi ci rɔ mat kɛ bul. Oh my God. La pɛn America than emotion. Wow, ko thiak. That's emotion. Min ku ta̱c ŋu lɔcdu. Jiöth jɔw wut kɛn jɔw ciek mi ci rɔ ku kɛɛl kɛ thom, kɛ thom ndaar. Ay, lɔc na dee dee lik. Tun ji̱ emotion. That's emotion. Pan na ni jiöth kiɛn. Can you imagine? Mu nyuun a luak Kuɔth wut kɛn mɛn. Thil thom kuat. Thil mi lat kɛ yɛn. Thil dit mi kiɛt kɛ. Guic na waŋ kiɛn. Thil ram dit thil luak Kuɔth. Pal nan jiöth kiɛn Kuoth kɛ jiöth. Ɛn puɔ̱ny ɛn atheist mi kui̱c yɛ. But ta̱a̱ thilɛ boundary. Wa mi Kuoth bä Islam bä rɔ moc kɛ dɔk, bä rɔ moc kɛ dɔk bä kɛ biɛn bä kɛ Islam bä rɔ moc kɛ thagec ku I wanna learn. Cɛ na mi la Islam mi lo̱k ɛ. Something bä kɔn ŋa̱c bä ku lo̱k. Do you know why I criticize Christianity? Ko ŋa̱c yɛ pieth thin. Religion dial tɔ cɛ thim dee la Islam jiɛk. I have a book, lar a book Islam. I'm reading a lot. Religion, Islam kɛnɛ Christianity kɛ kɛl kɛnɛ the same thing. Kɛnɛ the same thing, like different kɛ pronunciation kɛ ciöt na, ciöt dam Ibrahim, ɛ jɛn Abraham. Okay. Jesus la liŋ jɛn lam cɔl Isa, jɛn Jesus kɛ Palestinian thing kɛ. Jesus Palestinian cɔl Isa Yusuf. Jesus mɛn danɛ pronounce ko thil Hebrew thil kɛ jɛ kɛ lɛ tɛriɛn. Cɔl Isa. Okay. So this is me. This is my own brain. Kɛ rɔ guic, I will use my own brain. Tɛn kɛɛr kɛ ram mi tëëdi. I talk my own brain. Bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n guic kɛ my brain. Ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Yin wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ mi guic duɔ̱ɔ̱r guic ji̱. You are wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Bi guic Africa ca nam liŋ. Ca kɔn yar kɛ Christianity mi guic Africa wi̱i̱ diaal kɛ Sunday dual wi̱i̱. How dee Kuoth näk? Ni jɛn cak nhial kɛnɛ piny kɛ jɛn cak ti diaal. Ŋut dee Kuoth lɛ näk? A thiec Kuoth dee näk kɛ ram mi cakɛ. Kä dueer bee di kä Kuoth jɛn cak ti diaal. Ni ŋuan kuac kɛ ri̱th ɛn näk kɛ Jesus. Isa Yusuf näk jɛ ku yieth kɛ ji̱ Italy. Ca dhɔr in mac. Cɛ jiök ca dhɔr gua̱a̱r dɔ̱ŋ wecda ca bi jiäk, ca jiäk lɛ gua̱a̱r kokä. Gaak ni ji̱ Italy mac kɛ Jerusalem, ko Jerusalem ca kɔn, ca invade Italy. Ɛ ka̱n Jesus ni dap. Tëë mi ŋäc thi̱n. Jesus näk ji̱ Italy. Kä ɣöö cɛ kɛ gak kä wuɔc rɔ luɔc rɔ lun mɛ rɔ la. Cua yɔ kɛp cua duɛc. I̱ ca liŋ kä Bible, ci ka kuɛn Bible. Jesus Palestinian mi tëë tëëk dee ruac kä Arabic. Nak jiɛk kɛ ɣöö cɛ na gak. Jɛn ba ca bi try, you can use ji̱ Catholic, Roman, the criminal, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni kɛn history diaal kɛn a ya. Ji̱ kɛn a näk. Peter in tekɛ Bible, ci kɛn a näk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jakä Vatican. Pope bee pay kuany mëë jɛ wä pal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Peter. Kɛ Peter jɛn the first pope. Kä pope ni diaal. Jɛn number one pope. Guɔ̱ɔ̱r ni jɛ. Näk kɛ ji̱ Italy. Ɛ ŋäc kɔnɛ. So kɔn diaal ŋäc kɔn Bible. But Bible mi wi̱i̱ kuɛn to emotion. That's why bɛ jɛ nam. But mi wi̱i̱ kuɛn to the meaning. Ta̱a̱ kɛ Bible ɛn a kuɛn. All, any new Bible ɛn a kuɛn mi thok Nuɛr. I wanna read it. Kɛ ŋäc thok Nuɛr yɛ gɔaa. During my teenage. So community nan cɛ bi kui̱ kɛl yɛn ti bi, yɛn, I don't care. Yɛn believer is okay. There's non-believer, kɔn atheist ni yɛn bia ni respect, ba yɛ respect. Wa luaak Kuɔth bia nɛn, ku ɛn thilɛ boundary, I wanna learn everything. Before I die, bi wi̱cdɛ moc kɛ ti ŋuan, lɔcdɛ tɛɛth. Ku my show mɛ la ta̱a̱ kɛ topic ni bi ni debate kɛ Kuoth. Bi na wiee kɛ Kuoth kɛ wi̱cdɛ jiɛk. No, kɛn wi̱cdɛ jiɛk, wi̱cdɛ gua̱a̱. Ram wi̱cdɛ jiɛk, ram jɛn Kuoth ja̱a̱. Wi̱cdɛ jiɛk. Kɛ debate da, argument da, ji̱n ci Kuoth defend. Ɛn la no thil Kuoth. Thuɔ̱k kanɛ mɛ nɛn. Mëë ta̱a̱ kɛ Gambela. Kanɛ mɛ nɛn. Ji̱n mɔ kɛn ni mɛ nɛn. Thil ram ci Kuoth mɛ nɛn, Kuoth puɔ̱nydɛ ni dee thiec ni puɔ̱nydɛ bee di ba cɔl Kuoth. Kɛ thok Nuɛri ba lat. What is Kuoth? Thil ram ci Kuoth mɛ nɛn. Di kɔn ni jɛ. Kuoth tham ci mɛ nɛn, mɛ nɛn, ji̱n Christian, ji̱n thil ram ci Kuoth mɛ nɛn. What does that mean? Ɣöö puɔ̱nydɛ ci thuɔ̱k. Assumption ɛ diw. Ji̱n agnostic, agnostic kɛn something jathin, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ tɛth ba. Something mi ja nɛn jathin. Believer kɛ lɛ, you are agnostic. Kɔn atheist, thil ram Kuoth. How did duɔr tɛth mi cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? So sometimes philosophy wä mat kɛ agnostic view. Yes. Ku brain take limitation. That's why ji̱n tämɛ mi ji̱n cari, mi cari. Gudɔŋ, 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 five generation. Di mi ci cuɔ̱ŋ car jɛ, di jɛ, di ben wi̱i̱du. Cɛ dee ben. Ku tuɔɔk kɛ dap jɛ before kɛ long time kan dap. Brain take a limitation. Brain tëëkɛ limitation. That's why agnostic view sometime ni wa chat wun ɛ kɛɛl. Yes, brain tëëkɛ limitation. That's why Voyager 1 kɛn Voyager 2 jäl kɛ 47 years kɛ 500 mile per hour. Thilɛ gua̱a̱th mi yieth kɛn. Ŋot kɛ wee mɛn tämɛ. From now, gua̱a̱th ti kɔn thi̱n kɛ distance dan ɛ 2 billion mile. 2 billion mile. Voyager 1 machine mi ta̱th kä United States. Distance diɛn kɛ kɔn tämɛ kɛ Voyager 1 gua̱a̱th cop thi̱n kɛ 47 years ɛ 2 billion mile. Thilɛ technology dee cop kɛ bɛ riŋ thi̱n ba cop tämɛ. That's too far. And yet kɛnɛ guut wec muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱th guut tha̱a̱ny dɔɔr da̱a̱y dan kɛnɛ cop ti gua̱a̱th bä pek thi̱n kɛnɛ cop. That's why agnostic view sometimes lar kɛnɛ nɛ kɔn debate. For sure, yeah, brain tëëkɛ limitation. Dee kɔn lar nɛ cɛn ya assume. Maybe mi tëëk mi cak wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ go̱r kɔn thiëk jɛ cɛ kɔn moc kɛ gɛm di too far ca dee loŋ technology kɔn thiëk jɔk kɔn thiëk jɛ too far away. It makes sense sometimes kɛ brain tëëkɛ limitation. Kɛ mi tëëk mi tëëk wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ lɛ la mi di̱i̱t mi impossible kɛ dee cop mac kɛ technology. Cɛ go̱r bɛ na thiëk jɛ. Maybe kɛ mɔn ŋuan kɛ kuɛl diaal kɔn kɛ mɔn. Ce̱tkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n ɛ kuɛl. Mi ci jiɛɛn bi wan path i̱ wi̱i̱ la kuɛl. Ti nan kɔn kɛ kuɛl ti diaal kɛ mɔn. Kɛ too far ca dee cop kɛ technology. Thil dee nhial dee cop. Too far, too far, too far. Thil mi dee cop. Thil technology dee cop. Maybe ti na thi̱n ci mi ti kɔn kä blue planet. Maybe kä kuɛl diaal dee kɛ mɔn. Dɔ̱ŋ ti nɛy ti kɛ ta̱a̱diɛn ti kɔn ta̱a̱diɛn ŋäc. Maybe tekɛ technology go̱r kɛn bi cop bä bi kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in kɛn guic. Maybe, we don't know for sure. We are not alone kä universe. That is agnostic view, it makes sense. We are not alone kä universe. Kɛ universe kɛn kɔn pek cop. Tɛn iti kuk daidiɛn gua̱diɛn kɛ yɛl kɛ 2 million mile. Dɔ̱ŋ cakɛ dee cop. Voyager 1 kɛn cop kɛ tëë 2 million mile kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n ɛ. 2 million mile, too far. Nikɛ kua yɔ̱n nikɛ 47 years ago. Ŋot kɛ ja̱a̱l. Distance today, 2 million, 2 billion mile. That's too far. So universe kiɛ ta̱y dɔɔr. Ca luɔt anɛc. Maybe guurɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r, we don't know. That's why brain tëëkɛ limitation. But mi ba ŋuɔk thi̱n nɛ Kuoth jaath thi̱n. Kuoth jaath thi̱n. Kuoth ji̱ Kuoth, Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛth. Ŋu, mɛ kɛ niɛ, kɛ riey nɔɔ. Do you think nɛy dee cieŋ kä United States of America, ji̱ Canada, ji̱ Africa, kɛ ji̱ Asia, dee kɛ ro̱ŋ riey kɛl? Dee na gua̱a̱k kɛl, dee dhɛw lɔc. This is a laugh. Dɔl nɛ. Thilɛ nɛy ti thil riey kɛl dee bia kulɛ, bia wä riey nɛy diaal bi mua. No. Dɔ̱ŋ a lɔ kɛ cin ka kɛ gua̱a̱k tɔt, island mi tɔt. Ci kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi kɔn ka dɛm kɛ nɛy. Min ciek bi guic. Girlfriend, boyfriend. Cin kɛ gaar. Ŋut tɔ yɛ nyimuɔɔr. Mi bi kɔn kä Adam manan ɛ kɛl ti kɛ gaat, gaat ku ti kɛ cal either mandiɛn kiɛ guandiɛn. Mi bi kɔn kä Adam, how did not kuɛn? Manan ni Adam. Guanan ni Adam, manan ni Eve. How they kɔr kuɛn Chinese, white people, India ni, nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, gua̱c naath kä kala di gööl, thuk di gööl. How they gaa ram kɛl dee ruac thuk di gööl. Kä guɔpdiɛn ciɛ kɛl. Kä nɛk kɛl. Dee naath kuɔn nɛk. Okay? Think about that. Use your brain. A ji̱ ci rɔ limit kɛ Bible ci la duëli kɛ kɛ di̱i̱ni Jesus kɛ ŋa̱cä jɛ. Lam ya lat ikɛ ruac before bi kɔn lat kɛ di̱i̱t. Jesus nhɔkɛ ŋa̱cä jɛ. How dee nhɔkɛ ji̱ di? Mi thil dee ji̱ nhɔk di? I̱ ŋäcä jɛ. Ŋäcä jɛ di? Ci mɛnɛ. Sometimes dit la yɛ kɛ emotion. Ku päl la dee la ruac. Jesus nhɔkɛ kä ŋa̱cä jɛ. Kua tɔt mi kä ruaat min lat kɛ ruac. Bi investigate. Use analogy. Sometimes emotion la na bother. Ko dit kɔn di luak kɔk in dial emotion. It's all about emotion. Ca na control bul kɛn thuɔm kɛ jɔw wun jɔw mɛn. Ni wan bi ji̱ kɛ put a wier nɔ lɔcdɛ tɛth. Hallelujah. God is great. God min tini Kuoth ŋu. Yo, ɛmɛ kɛn mɛ lɛn bɛ wi̱i̱ di yic. This is me. Cɔl a Ga̱a̱c Bol, ɛn critic. So ɛn atheist. I biɛn ɛn luak Kuɔth. Yeah, ca thiec dɛ nɛ Ga̱a̱c, do you believe in Ŋundɛŋ? Ŋundɛŋ cɔl ɛ Ŋun. Ciöt cɔl ɛ Ŋun, Ŋun a Dɛŋ. La kä yɛn wec ca pieth kɔn. Ŋun a Dɛŋ nhial. Cɔl ɛ Ŋun. Cɔl ɛ Dɛŋ ɛ giɛp from Dɛŋ. Cɔl ɛ Ŋun kɛ ciötdɛ. Kiɛ cɔl ɛ Mayual bä. Cɔl ɛ Ŋun, Ŋun a Dɛŋ. Kɛ wec a dat jɛ gat mi gɛy na Ŋun a Dɛŋ. Kuoth cɔl ɛ Dɛŋ nhial, cɔl ɛ Kuoth, cɔl ɛ Kuoth nhial, cɔl ɛ Dɛŋ. Kɛ ciöt da̱ŋ rɛw Ŋun kɛnɛ Dɛŋ kɛ ciöt. Dɛŋ ɛ Kuoth tuɔɔr mɛ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋun mi kam yɛn na. Kä English dɛ Dɛŋ is gift. Ŋun a Dɛŋ, two names. Reason ni kuan a jiök wan kɛ belief system da. Because ca understand, kɛ my understanding, kɛ my own way. Tin kua believe wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ cultural thing. Religion ni ɛn thok duel tëë religion. Mi ŋɛr kɔn Kuoth wanɛ kä Kuoth dan. Ti kɔn Kuoth dan Ŋundɛŋ cɔl ɛ Ŋun a Dɛŋ nhial. Ti kɔn Kuoth pal kɔn kɛn ti diaal ni jɛ wi̱dan gɛy banɛ Ŋundɛŋ. Ŋu pal kɔn Kuoth dan. Kä Kuoth in caŋ ni jal ci Kuoth ji̱ Ŋundɛŋ a messenger. Kä dhɔran ɛn thok duel ti kɛ gök diɛn. Okay. Why bi kɔn kɔn nɛ kɛ history mi ci thil mi thil kä kɔn. Kä pal kɔn Kuoth dan di dan tin la kɔn luɔk a ti diaal. Ɛ jɛn ɛ jiök na ɛn religion kua create kɛ tɛt. It's all about money. Ni Ŋundɛŋ mɛ puɔ̱ny ni cɛn kɛl bɛ tekɛ yur diaal mu kɔn jiɛn kɛ next generation bi kɔn li̱w kɔn ɛ tɛni. Bi liŋ ba develop. Ba moc kɛ yur bɛ organization bɛ tekɛ yur diaal. Lɛ mi ni diaal ben mɛn liŋ li̱n bɛ kɛn kua. Ku ba na pɛk kɛ yur. That's all about it, nɛ lar na. Ci ɣöö Ŋundɛŋ yɛ nɛnɛ bɛ cieŋ kuäär Kuɔth Nhial, no. Ɛ human ci kɛ Ga̱a̱c Bol. Sometime ala blue planet ti kɔn thi̱n nɛ ni dhɔrun ji̱ kakädun. Tin ci rɛy muɔ̱ɔ̱n ji̱ kakädun kui̱ci kɛ. Jɛn ɛn ti dhɔrun, jɛn ɛn ti dhɔrun kui̱ci luɔtdiɛn, meaning diɛn. Ci kui̱ jɛ dɔ̱ŋ kui̱ kɛn ci ɛ ŋäc. Tëë ti ji̱ diɛn ti kua̱a̱m ti dee näk mi kɛn nɛn. Dee mi kɛn ti ben kut dee bi cɛ ji̱ bat bi li̱w. Mun tëëkɛ ti rɛydɛ ti yɛ ŋuan. Tëëkɛ dit ti la bek kɛ wäär kɛ cäŋ dee bik disappear. So ŋäc guic kɔn rɔ kɔn human. Ci kɔn ti diaal ti ce̱t kɔn, ci kɔn kɛ respect, kä ci kɔn kɛ jiök, ci kɔn kɛ danger. Mi ca raan dap, ta̱a̱ dee ni gök, dee tuɔɔk gök, dee tëëkɛ vision. Dee ni gök, di ji̱ ni gök. Tëëkɛ mi ci ben puɔ̱nydä mi moc yɛ kɛ nɛ jakä jakä guic. Kä thil gua̱a̱th bee thi̱n bee kä lɛn ta̱a̱ thi̱n kɛnɛ jiɛn tin te ta̱a̱ yiëëdiɛn kɛnɛ pi̱w tin ta̱a̱ thi̱n dee ben kä pi̱w dee te rɛy jiɛn dee ben kä lɛn. Mi cɛ jac dee te dee guic dee duɔ̱k guic dee na la̱a̱k future. Jiɛn ɛ tuɔɔk ɛ Ŋundɛ, jiɛn ɛ tekɛ Ŋundɛ, jiɛn ɛ tekɛ go̱o̱k kɔn diaal. Ci kɔn cieŋ rɔ kä blue planet cieŋ kɔn kɛ ti nyin ŋuan. Ɛ jɛn bi ŋa̱c thilɛ kɔn ci kɔn dhɔrun ciɛ dee understand ni ɛn duël ci tɛth. Ɛ ci juac wä nööŋ kui̱ci luɔtdiɛn, juacdiɛn kui̱ci luɔtdiɛn ciɛ thilɛ understanding. Li diaal kɔm in cam kɔn bi tekɛ power in ji̱ nature cak cak diɛn. So ɛn raan ɛ te power, ɛ powerful gua̱a̱r in te thi̱n ti ku tekɛ buɔ̱mdɛ. Okay. Ɛ blue planet ti kɔn ni land wee na ci kɔn lɔ dɛ ŋäc kɛ luet ji̱ dɛ ley diaal kɛnɛ jiɛn diaal, you don't know. Ŋäc ɛ kɔn wee te ŋäc dhɔra ŋäc jɛ. No, ciɛ ŋäc. Ŋäc ni gua̱a̱ tɔy tɔy thi̱n, ni gua̱a̱ piny tɔy thi̱n, piny muɔ̱ɔ̱n ciɛ ŋäc te mi te thi̱n, you don't know. Kɛ ti kɔn na ciɛ ni. God gave me Jesus. No, Jesus ciɛ Kuoth. Jesus ciɛ gat Kuoth. Ciɛ thil Kuoth mi dee tɛk gat mi tɛk Kuoth, Kuoth dara kɛl. Jesus Palestinian thinker, a philosopher. Kɛ tam tɛk tɛk. Mi wi̱i̱ kä lith Muslim ni. Philosopher Muslim ni diaal, ti Jesus jek tɛk lith. Agnostic, yes, I like agnostic view. Kuɛ relate kɛ philosophy, wä kɛ kɛɛl. A different. Ku lar kɛn, I'm not, agnostic lar nɔ nɛ something ya thin, I don't know. You don't know, but something ya thin. Yɛn meaning agnostic. Atheist, thilɛ mi cɔl i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ ca nɛn. Believer ɛ diw. Mi ku believe in God and Jesus Ŋundɛŋ kɛ Islam ɛ diw. Diw ni mi, diw ni jɛ. Thilɛ ci wä di ti kɛ proof. Okay? Agnostic view is all about something ya thin but kuɛ. I don't know. But we want to tell that something ya tell, but I don't know. Yɛn agnostic view. Kɔn plus, I mean, kɔn atheist ni. La nɛn jɛ thilɛ jɛ. Ko dee nɛn ko dee ruac, ko ruac kɔn dee. Ci mi jiɛ wä ji̱ Kubiɛt. Ji̱n Kuoth ja̱ thi̱n, okay, cu lɛ defend Kubiɛt. A loc ala jɛn ko ji̱n tëë thi̱n, ko mi ci lar tëë thi̱n, ɛn kac bɔl ta̱a̱ thi̱n, ji̱ tëë thi̱n. I'm visible, ɛn thuɔ̱k. Mi ci ɛ thiec dee loc. Ɛ ji̱n Kuoth ja̱ thi̱n. Okay, Kubiɛt a thiec cɛn kac, a Kuoth thiec ta̱a̱ Kuoth, Kuoth wa ji̱ tëë thi̱n. Ko ji̱n tëë thi̱n diaal, ɛŋu ji̱ ruac kɛ nɛy, kɛ cuc nɛy näk nɛy rɔ. Kɛ nɛy kɛ cuäär, ŋu no̱o̱ŋ cuäär. Tëë ji̱ ka̱ny ŋu no̱o̱ŋ kac. You see now, cɛ dee mi riɛk. Ko thilɛ jɛ. Mi ci ben ko Kuoth ja̱ thi̱n, you are defending God, mi la wä ku defending invisible, mi ca point the nɛn. You cannot, you can never defend God. Kuoth ca dee defend an kɛ riɛk, kɛ bok cu nööŋ, kɛ ca lar kɛ chapter ni kɛ Luke kɛ Matthew. No, no. A loc ala jɛ, not you. Cu ku Kuoth defend. Ɛŋu lɛr ji̱n ɛmɔ? Ko ciɛ luɔt, ciɛ lar jɛn, ɛ ji̱n lar mɛ Kuoth ja̱ thi̱n. Kuoth leny buɔ̱m ni ti diaal. Ɛ rietdu, ko bek kɛ emotion. Ko ci dual. Ko ti kɛ jath luaak. Guic ji̱ mun di̱i̱t ɛmɔ kiɛ li̱w na kuny kɔn an ni ciaŋ. Guic guut dɔɔŋ ni jɛ li̱w ci mɔ di, mɔ li̱w ci guut li̱w nɛy diaal ti emotion. That's emotion. Kuoth ɛ fear. Kuoth ɛ phobia. I mean, ɛ assumption kɛ fear. Kɛ emotion. Yɛn Kuoth. Diɔk ti kɛ na rom ci, diɔk ti ci mat kɛ no̱o̱ŋ Kuoth tun. Assumption, fear and emotion. Kɛ naŋ diɔk, they create God, invisible God. Thilɛ Kuoth. Mi ja̱ thi̱n bä rɔ nyuɔth dɔ̱ŋ bä rɔ ben kɛ next generation. Why this generation in wan cikɛ ben, how many generation wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ci ben kä Nuer community? Thilɛ Kuoth mi ja̱ puɔ̱ny nɛ. I know. Dee nhial kiɛ. Yeah, and yeah. So ɛn thilɛ jɛ, thilɛ ca convince kɛ bok mi ca ben di ni debate kɛ raan kɛ Bible ci ben kɛ bok ca lɛp nɛ. No, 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 no. Thilɛ. No. Using brain rather than wut mi ci ca ci gɔl. Dɔ̱ŋ kɛ liw 100 years ago. Dɔ̱ŋ tëë dɔ̱ŋ tëë idik. Don't brain, nɛmɛ brain, human brain, brain wut dɔ̱diɛn mi ci dun a gɔl. That's not your brain. Use your own brain. Don't open a book. Use your brain. Bok ɛ bok raadä diɛn. Bok diɛn ɛ duŋ raadä diɛn. Ci Kuoth dee proof kɛ brain raadä diɛn. Raadä wä gɔr kɛ assumption dee kuɛ pa̱a̱r jɛ guɛ jɛ kɛ assumption. No. Don't bring book. Kä my mi kɔn debate. Don't bring book. Kɛ use brain wut diɛn assumption brain. I don't need that. Okay? And purely realistic person. Mi jɛ ben kä debate Kuɔth, go ne opinion. Something mi bi ruac ba puɔ̱ny nɛn. Go ɛn ŋa̱th ni mi. Cɛ nɛn, mi cɛ thiap, mi cɛ liŋ kɛ jɔw, ɛ jɛn in a thuɔk. Ŋäc kɔn jiɔm ko thilɛ puɔ̱ny, but a thuɔk. Ko mi riŋ rɛy jiɔm bɛ ci ŋak. A thuɔk. Ɛn jiɔm bɛ ni jiɔm di la put bɛ kä piu, ko piu kɛ la power tɔn, we are piu. Kɔn ti kɔn dee piu ni. Africa piu, tëë kɛ island ma tɔ derɛ diŋ any time. North America kɛ lo derɛ diŋ any time. South America, Europe, Asia, derɛ diŋ ti kɔn kä ocean kɔn diaal. All of us. Bi kɔn kä piu. Mi tëë mi dee pal, mi ram la rɛ ba pal Kuoth, ba pal piu kä la Kuoth dɔn, yes, dee agree kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ti kɔn rɛy pi̱i̱ni, kɔn diaal. Ɛn kɔ yiëë kɛ, ya, yiëë kɛ oxygen. Like, piu. Huh? Ɛ piu. Kɛ puɔ̱ny tëëkɛ piu. Riɛm piu. Puɔ̱ny tëëkɛ piu, mɛth kɛ piu. Yiëë kɔn kɛ tëëkɛ kɛ piu. Piu kɛn puɔ̱ny tɔn. Mi thil piu jɛn ɛ tëk. Anything mi jɛn tëëkɛ puɔ̱ny tëëkɛ piu. Tëk kɔn kɛ piu. We are product of water. Ci dee mi tëk mi thil piu puɔ̱ny. Bi riɛm jek, bi riɛm piu. Piu ka thin. Bi riɛm jek, bi riɛm piu. We are water. Ti kɔn rɛy pi̱i̱ni. Bär kɛ lɛn in dit. La ji̱l kɛ ri nhial bi jiɛn kä Africa ben kä Western world di jiɛn kä Australia bi kä LA. Jiɛn di yiet mi kɛ thaani wäl dhieec. 15 hour. Thil island. Cä jiɛn kä United States kä LA. Wa lɔŋ ni kä Melbourne. 15 hour. Thilɛ lɛn yië. Kä ci kä distance mi tɔt. So jäl ti kɔn rɛy pi̱i̱ni. Ti ni pi̱w thin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So belief system a human creation, a matter of time dee yio̱w yiëë dee te ɛn billionaire bä yio̱w ŋuan jek. I can create religion. Bä pastor bä pay, bä secretary bä pay. Ɛn ni na ben thin. Ti diaal kua mɛn ni kɛ yio̱w. Religion diaal yɛ ŋuan luak Kuɔth ji̱ yɛ ŋuan te Lutheran, te Lutheran ŋuan na moc. Wä ma te lueŋ ni ŋuan. Kɛl kɛ te lueŋ ni ŋuan. Wi̱i̱ kɛ Melbourne te lueŋ ni ŋuan. Kä Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ lueŋ ni. Lɛl ka nyɔŋ ji̱. Kam ŋa̱c. So anyway. So ram kui̱cä, this is me. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. So yɛn ɛ diaal ɛn ɛ cɛ meth bä lɔŋ ɛn atheist. Mi kui̱ci ɛn atheist. Ai biɛn in luaak Kuɔth bä cin wa Gambel biɛn in luaak Kuɔth anywhere I will go. La where youth mal, I like it. I know why kɛ my own definition of knowing things. Okay. Ji̱n mi ŋäci duɔ̱ɔ̱r kɛ ŋäc ŋäc kɛ. Tëëkɛ dee kuɔp mi ŋäci duɔ̱ɔ̱r kɛ ŋäc diw kɛ. Ŋäc tëë duk da̱rɛ ŋäc ŋäc kɛ. Kɛnɛ ŋäc diw kɛ. Yɛn nɛy diaal wec yɛ tɛn ŋäc yɛn kɛ ŋäc ŋäc kɛ. Cäŋ kɔn kɔn mi jek ɛ distance. Cɔlɛ ŋäc ŋäc kɛ. Ŋäcɛ yɛn diaal kɛ guey yɛ kä ciöt kä cikɛ ciöt. Ŋa̱cä yɛ kɛ ŋäc ŋäc kɛ ram ken ɛ jek nɛ jek ram ci nɛ jek. Ŋa̱cä jek ŋäc ŋäc kɛ ŋäc tɛ duk da̱rɛ. Ŋäc ŋäc kɛ kɛnɛ ŋäc diw kɛ mi thiec jɛ ji̱. Ji̱n ŋäc Kuoth kɛ ŋäc ŋäc kɛ kiɛ ŋäc Kuoth kɛ ŋäc diw kɛ. Bi than a no ŋäc Kuoth kɛ ŋäc ŋäc kɛ no kɛ ŋäc diw kɛ kɛ ŋäc ŋäc kɛ. No. Thilɛ ŋäc Kuoth kɛ ŋäc ŋäc kɛ. Kuth diaal tin ɛn religion ŋäc kɛ kɛ ŋäc diw kɛ diɛw nɛ. Mi ŋäc diw ŋäc ŋäc kɛ jɛn ti la̱r ji̱ mɛ yɛn diaal ŋäc yɛn ŋäc ŋäc kɛ. Nyɛ pi̱i̱n ni nyima nyɛ däma kɛ nyɛ nyima. Ɛn atheist. But thilɛ boundary. And I wanna learn everything. Mi bi kɔ debate ram mi believer bɛ ben kä cɛ wä gɔmɛ ciɛ dee defeat. Ko di ru kɛp kɛ Bible ca lar, ca wee ca lar, wa ca lar, ko Luke ca lar, Matthew wa ca lar. You see that? Ca lar wee, ca wee, ca wee. Diɛ wee jɛ ca lar kɔn mɛ dan. Tɔn yɛl kɛ ca wee, ca wee kɛ lew anything mi cɔl ca wee ca lar wanɛ. Thil thok na thin. Ɛ assumption. Ɛn raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɔn diaal agree guic kɛ pay guic kɛ cieŋ. Human being cieŋ a jɛn cieŋ a kɛl ɔ kä blue planet. Cieŋ a jɛn cieŋ a kɛl ɔ. Ca nɔk kɛ ciet bi moc kɛ ciet kɛ thokdun. Jɛn the same cieŋ te kä Africa, jɛn the same cieŋ te kä North America, kä Europe, kä South, kä North America, kä Caribbean. Jɛn the same cieŋ a kɛl ɔ kä kɔn diaal. Ɛn ni a thuɔk mɛni pay. Cɔl tɔ̱tɔ̱ diaal ŋäc kɔn kɛ ŋäc kɛ kɔn diaal. Thil ram ti mi jiɛn kä Africa, kä Europe, i̱ wëë na ŋi̱i̱c kɛ cieŋ. Cɔl ɛ cieŋ kui̱ yɛn. Ɛn ti na li̱w ɛ tɔ̱ ko jɛn the same cieŋ tɛk kä tëë kɔn, jɛn the same cieŋ ko cieŋ ɛ huge. Cieŋ ɛ huge. Ŋäc kɔn kɔn diaal kɛ ŋäc ŋäc kä. Tam ŋäc cieŋ kɛ ŋäc diw kä. Therefore mi tëëkɛ Kuoth ci Kuoth dee ŋäc kɛ ŋäc diw kä. Di Kuoth ŋäc kɛ ŋäc ŋäc kä. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn cieŋ kɛ ŋäc ŋäc kä. Ɛn ji̱ liŋ. Ɛn ni ŋi̱n ɔ gɔ̱. Ŋäc tëë gua̱th dha̱a̱r ɔ bi rɔ ŋi̱eec kɛ kiɛ. Ŋäc diw kä kɛnɛ ŋäc ŋäc. Ŋäc diw kä kɛnɛ ŋäc ŋäc kä. Kɔn diaal ŋäc kɔn rɔ ŋäc ŋäc kä. We are visible. We talk. We disagree. We move around. Liŋ jɔw latdä. Cɔalɛ ŋäc ŋäc kä. And then mi cɛ ben kä Kuoth mi cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nhial kɛnɛ piny. Di ŋäc kɛ ŋäc ŋäc kä kiɛ ŋäc jɛ kɛ ŋäc diw kä. Ɛn raan mi believer diw ni jɛ ti kɛ Kuoth. Cɛ ŋäc ni jɛ Kuoth jɛ thin. Period, like that. Kuoth ɛ diw. Ɛn ni Kuoth kɛ Kuoth dee la diɔk kɛl. Kɛn dee a kɛl. Religion, Christianity tëë Kuoth. Islam kɛ Kuoth. Ŋundɛŋ, Judaism, Buddha, Kɛ kuth, what, how many God? Too many God wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ jɛ. So thil mi yal Kuoth, Kuoth thilɛ. Diɛ wuni. Kɔn bi kɔn kɛ tu, bi kɔn kɛ pi̱w. Kɔn bi kɔn kɛ pi̱w. Tamɛ kɔn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn bi̱i̱ kɛ ɣöö nɛ wun a ba Kuoth i̱ pa̱a̱n na, pa̱a̱n na, pa̱a̱n na, pa̱a̱n na. Bi kɔn ji̱ la wä kɔn ti kɛ brɛc mi gɔaa. La lɛ wi̱c ɛn rɛy diaal te yiëë kɛ kua̱m kɛ juaar kɛ jiɛn. Do you think pal kɛ? Jiɛn pal kɛ, ley lony guɔr. Ci mi ji̱ pal kɛ. Why? Because bi kɛ bi̱i̱th kɔn human being in nɛ Kuoth ji̱ jak ti diaal lɔ kɛn ti diaal tin ti kɛn thil mɛ ŋäc kɛn about this. Tekɛ ta̱a̱diɛn ci nature ca wee. They don't pray nothing. Thilɛ ji̱th. Do you think lony ŋäc kɛn ji̱th? Do you think kɛɛw ŋäc kɛn ji̱th? Do you think juac ŋäc kɛn tëëk ji̱th mɛ kɛn mɛ? I don't think so. Ŋäc kɛn la guic den kan ŋäc dee kɛn la tëëk ji̱th ŋäc kɛn. Lɛ kɛn nyin kɛ busy ley diaal bɛ la luɔth run waŋ go̱r mɛ te gua bi kuan jɛ thil mɛ nyur wi̱c jia. Thok yiëë. Wi̱c ni mi ci riŋ mi dee cam riŋ bi ru bɛ käp. Bi yak ben kɛ wee dhur kɔn go̱r kɛn det kɔn kɛn le kɛn kɔn. Do you think te ji̱th mi ŋäc kɛn? Te Kuoth mi ŋäc kɛn? Yes, pi̱w ɛn wee jɛ bi nak kä pi̱w. Kɛ my assumption, cɛn di lar ni 100% i̱ ŋa̱cä jɛ. Kɛ my assumption, dee lar bi nak kä pi̱w. Kɛ ɣöö ti kɔn rɛy pi̱n din. Lɛni ti kɔn thi̱n ɛ pi̱w, ti kɛ jɛ pi̱n, ti kɛ wi̱i̱, ti kɛ jɛ pi̱n. Pi̱w ŋuan ni kɛn kɛ ɣöö pi̱w kɛn tëë kɔn tɔ̱ni. Mi ci, mi ŋuan ni lɛn dee kɔn li̱w. Min tëë kɔn kɛ jɛ kɛ pi̱w kɛ ɣöö pi̱w kep kɛn lith ca̱ŋ. Lith ca̱ŋ cieŋ lith a too much. Min tëë kɔn kɛ jɛ kɛ pi̱w lith ca̱ŋ bɛ rum kɛ pi̱w. Nyik la tik down. Cieŋ ɛ too hard. Pi̱w ŋuan kɛ lɔŋ. Rom ciaŋ kɛn pi̱w and then they resist. Okay? Mɛ la, mɛ kuɔn na näk ɛn cieŋ. Mi cɛ lot kɛ island dun. Mɛ na li̱w. Cieŋ na näk. Ko thilɛ pi̱w. Kuan kɛn ya lɛm guɔth mɔ. Cieŋ ɛ la wä power tekɛ pi̱w, ɛ jɛn ŋak lith ca̱ŋ, jɛn ku kɔl tepä. Okay? Jiɔm la put bɛ kɛ pi̱w, pi̱w kɛn yɔr tɔn, kɛn ku la tep nak tɔn, kɛn ku la jiɔm tɔn, ku pi̱w kɛ powerful, too powerful, kɛn di tɔn, kɛ blue planet, kɛn mɔ powerful. Big power. Kɛn tek dan, kɛ la tek dan. Mi ci kɛ rɔ duec, piny tek kɛ jiɔm, mi di̱i̱t mi, dɔm na rɔ, bɛ jɛn bɛ kɛ lɔk. Ɛ duec pi̱i̱n kɛ rɔ. Pi̱i̱ bi ri yɔt, bɛ kɔn, bɛ däk piny lɔw. Jɛn diaal te kɔn, kɔ bi rɔm, bi duel diaal bɛ kɛ distort. Kɛ pi̱w, power, ɛ power, ɛ pi̱i̱n. Jiɔm bɛ kɛ pi̱w. Kɛn kua bɛ kɛn. Pi̱w ci rɔ duec ko kɛn la Kuoth dan, kɛ la tek dan tɔn. Kui̱ island diaal ni min la lɔk ni. Pi̱w yɛ, pi̱w ci tuɔɔk tuɔɔk, bi kɛn yuth, bi kɛn piny, bi kɛn lɔk, wa nanɛ. Gal wee Kuoth yɛ ŋu? No, thiec ni pi̱w, pi̱w du ruac kɛ dee na la thuɔk. Kɛn dap kɔn tɔni. Kɛn mi kɔn li̱w kɔn thiec. Wä kɔn ya i̱ kuny kɛ la island bi ŋuɔt bu pɛn i̱ yiëë. Ti yiëë. Ti kɔn yiëë. Pi̱w kɛ la Kuoth dan tɔni duŋ kɛn, duŋ li̱ŋ kɛ, duŋ kɛn duɔth, duŋ kɛn na loc. Dee kɛn kɔn la tuk ŋɔaani kɛn guut mɛn gua̱ bi guut kɛn. But they are not talking. Kɛ la Kuoth tɔni. O cieŋ jɛn ku la tek dan, jɛn ku, I think cieŋ lar jɛ jɛn ku universe la jal läth. Ko cieŋ jɛn ku la buɔyɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ala blue planet, ŋa̱t la, the universe is too dark. Is too dark. Ala mi cɔali la liŋ tëkɛ wi̱i̱, ala universe is too dark. A very dark, deep dark. Gua̱a̱ kɛn cieŋ rieth kɛ jɛ ɛ too dark. Mi la liŋ tëkɛ Voyager 1. Gua̱a̱ cɛ cop thin thilɛ cieŋ. Ɛ too dark. Blue, la universe ɛ too dark. Gua̱a̱ cɛ cieŋ dɛ bi cieŋ yɛ mɛr yɛ wul tekɛ buay. Buay cieŋ ɛ too hot. Kɛ huge. So universe ɛ dark, tëë gua̱th in ca dee cop ɛ too dark, thilɛ mi ca lä mɛrkɛ, thilɛ cieŋ. Ko cieŋ ti kɔn gua̱th thiek cieŋ jɛn mɛrɛ kɔn, ko ti kɔn kä blue planet. Ko ŋi̱i̱c lɛ jɛn mɛ tamɛ ca wɛr kɔ. Duth nɔ wa ba wä tëëk run kɛ thil mi ca run bä. Wa ca wä kɛ mun ti kɔn thi̱n jɛl. But ci kɔn dee mi piɛl, ci dee mi piɛl mɛn cɛ kɛl kɛ yuc. Ci kɛ ta̱a̱t mi jɛl kɛ rɛy nhial gua̱a̱m dɔ̱ŋ thilɛ jiɔm la nini. Kä riŋ ɛ lo̱k. What about wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n ɛ mi jɛl ti piɛl, ci dee piɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛl. So ɛn ta̱mɛ cɛ rɔ di, ɛ lo̱c, cɛ rɔ riɛt nɛy. Cieŋ cɛ rɔ riɛt Africa. Ala kui̱, ala mun. Wa lo nɛy. Cɛ rɔ riɛt cieŋ. Cɛ cieŋ nan nɛ nɛy. Okay? Ala area da ci cieŋ nan, ci di̱t ni mun. Ala mun thiek nɛy cɛ cieŋ ŋak. Area thiek nɛy, location da ci cieŋ ŋak. Nɛy cieŋ ŋak ba wɛɛr kä kɔ. Ca wɛɛr kä Africa. Kä North America. Ca wɛɛr. Kudi? Area da, cɛ jɔ, cɛ rɔ riɛt cieŋ. Ala lɛnda munda cɛ rɔ riɛt cieŋ. Therefore, cɛ buay caŋ cɛ ŋak. Bi kula wɛɛr. Kä Africa, ci lɛn, lot Africa cɛ lot ni cieŋ. And then ba cieŋ da. Ku ci cieŋ lot ni yɛ. Cieŋ cɛ rɔ riɛt nɛy. Yɛn ji̱ Africa ba yɛ cieŋ lot ni yɛ. Ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛl kɛ 24 hour. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn ɣaar a riet kɛ 24 hour. Ci cieŋ lot ni yɛ jɛn bi kulɛ ba bä. So yuk mi gui̱i̱c yɛ, thil bi cɔal run, thil bi cɔal pan. Ti diaal kɛ kamɛ. Thil mi cɔal run, thil mi cɔal pan, thil mi cɔal muɔl kɛ. Anything ɛ tamɛ. To wä na rɔɔda, anything ɛ tamɛ. Mɛ nööŋ run kɛnɛ pan ɛ ɣöö mi cɛ yɛ riɛt cieŋdɛ, ci cieŋ lot ni yɛ. Mi cɛ yɛ riɛt wäär, mundun cɛ cieŋ ŋak, ki lot ni yɛ cɛ cieŋ ŋak. Bi kula wäär, jɛn a nöŋ run kɛ muɔl kɛ. Thil mi anything kɛ reality, thil mi cɔal run, thil mi cɔal muɔl kɛ. Ti diaal kɛ tamɛ. Thil mi cɔal run, thil mi cɔal muɔl kɛ. Ti diaal kɛ tamɛ. Thil mi cɔal run, thil mi cɔal muɔl kɛ. Ɛrɛ bɛ ti thil ɛ tamɛ, ti kɔn kɛ tamɛ kɔn diaal. Duundɛ wen ɔnɔ until you dɔŋ. Bi dee diɛn wä ben. Ya, ca wär kɔ. Ca, thil mi cɔal run, thil mi cɔal muɔl kɛ. Anything ɛ tamɛ, ti kɔn kɛ tamɛ. Thil mi cɔal run. Kɛ wee ca understand yɛm. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thil ji̱ la riet, riet. Okay, ta ca wär ni, ala kui̱c muɔ̱ɔ̱n da cɛ cieŋ ŋak. Buay caŋ cɛ ŋak. Then ca wär, ca buay kä yɛ ku gua̱l lon ni yɛ, cɛ lon ni cieŋ. Cieŋ cɛ lon ni yɛ, yɛn ji̱ Africa. Okay. So ala kui̱da ci cieŋ ŋak, which mean cɛ buay caŋ cɛ ŋak, cɛ kula wär. But ne tekɛ 12 hour. Cɛ almost 12 hour. Bi kula cieŋ da. Bi kula bak. Bi kula bak, which mean a cɔl ba bak, cɛ rɔ rit, lot area, lot ne, area, lot area da, lot ne cieŋ. So tɛn mɔ la tekɛ 24 hour. And then bɛ rɔ nyɔk riɛn ni tin, bɛ rɔ nyɔk tɛn 24 hour. Ba wär kä yɛ, bɛ luny jɔk ba cieŋ da. Thilɛ cieŋ la lɛn ni jɛ ri̱i̱t rɔɔdɛ mɛ, mun jɛlɛ, ko ti kɔn kä day. Blue planet tëë kä day. Duundɛ jal kä day mi di̱i̱t kä universe, day. Nɔnɔ, cieŋ, ku kɛn wil cieŋ. Wil ni cieŋ. So mun jɛl ni kɛn. So thilɛ mi cɔal run, thilɛ mi cɔal muɔl kɛ. Ti kɔn kä tamɛ kɔn diaal. So sometimes ti ɛ difficult to understand ku mi ken ta̱a̱ ti kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n liŋ. Bɛ wi̱c ŋa̱r ŋa̱r, bɛ wi̱c nuɛn, bɛ wi̱c a pi̱i̱ mi, ti mi la wi̱c a dɛr. Ku bi pay attention, bi understand, bi sign, bi kuɛn. Alɔŋ bi ta̱a̱ ti bi guic, ta̱a̱ ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n, bi ca ti ni ŋuan ti understand. Yeah. Ca proof kɛ scientist ni kɛ data information ca record ti ŋuan. Ca lot yaŋɛ. So that's fact. Thuɔk. So, ɛ jɛ nɔ. Oh, no, no. So, mi, yɛn, cu ni diaal de ku, ni diaal ci Christian ni kɛn kɛ wä. Run bi kɛ run in change. They will have knowledge, bikɛ te understanding kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. And then bikɛ Christian, bikɛ kɛn belief system bikɛ kɛn päl. So the more ŋot brain du kɛn ŋot kɛ kuɛ, ca idɛ bɛl. You have to learn more. You learn more bi jiɛn kɛ mëë ku believe. Bi wä mi dɔ̱diɛn. Mi ŋot kɛ kuɛ is still brain ŋot kɛn thiɛŋ kɛ knowledge. The more ci rɔ thiɛŋ kɛ knowledge, the more bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n wec kɛ your own brain. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n brain, ŋiɛth, in the world. The world, brain a world. Ku ji̱n guic duɔ̱ɔ̱r, ji̱n world, ɛn world, ji̱n world. Ji̱n universe, ɛn universe. Ɛn mi tëk ɛ universe. Ku guic duɔ̱ɔ̱r la ji̱n. Okay? So, they ala ta̱ny dɔɔr di̱i̱t mɛ day di̱i̱t ti blue planet thin ki wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dan thin ɛ. Ca ŋa̱c. Ca thilɛ, ca tukdɛ. Ala gua̱a̱k wee guut thin ca thilɛ guut. Jɛn cɛ lar yɛ kɛ nhiam. Bɔy jɛ 1 kɛnɛ bɔy jɛ 2 bi yuk YouTube yɛ guic. Tëëkɛ 2 billion mile, 47 years ago, ŋot kɛ war, 500,000 mile per hour. Ŋot kɛ war. Kä kɛn ni guut, ta̱ny dɔɔr kɛn ɛ cop. Ŋot 44 years, 47 years ŋot kɛ war. 1970, what? 71? Yeah, 71. Yeah. 78 or 70, what? I don't know. Yeah, too far, a long time ago. So, dee la nɔnɔ, ɛn idea. So, I learn a lot, like, take a people, they learn, they know a lot more than I do. And I take away them, we more. You believe I'm an atheist. So, mi go̱o̱r bi debate kɛ, bi prefer. But don't bring Bible. Brain would get better, your own understanding, your own brain. Kɛ rɔ a do. Don't be sure kɔn nɛk a Bible. Kɔ mi bi kɔn nɛk a Bible. Use ni emotional tool wi̱c dɔ̱diɛn, assumption wi̱c dɔ̱diɛn. Then you use like your own assumption. No. You get to come up with your own brain. Kɛ ŋäc du kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n Bible a dee bra. Your own brain. Kɛ mi ben kɛ brain, then ca ji̱ mentally ca ji̱ disable. Ku ci ben kɛ assumption. Rather than ci duɔ gɔr bi wee ni every lab, you know, ca lɛ. You gotta come up with your own brain. Ala puɔ̱ny mi kɔra cu dee kɛ Bible banɛ lɛ bä luk ŋu ya lar kɔn Matthew. No, no. Don't bring that. Ci proof of God. Proof of God, ci bi defend, ci bi defend God. Ci bi lar Kuoth ja thin. When in fact, mi te thin dee ruany di puɔ̱ny de. Ci bi ruany di puɔ̱ny du. Nyuɔth wä thil mi yɔl Kuoth. But mi ruany ni puɔ̱ny Kuɔth, it mean Kuoth ja thin kɛ guic kɔn kä liŋ kɔn ruac. Mi wi̱i̱ ben kɛ bi Kuoth bi defend. La wu nɛ mɔ la den yio̱w nɛ, la den yio̱w nɛ Kuoth ŋa̱c jɛ kɛ ŋa̱c diw kä. Bi Bible wun nɛ bi explain, ca yi ŋiɛc, is still cɔlɛ ŋa̱c diw kä. Diw ni. Assumption. Yeah. What time is it? Te jɛny along. 12 midnight. 20 minute bɛ gak. Te ram tekɛ thiec. So topic wä cɛ brany, cɛ kɔn jiɛn kä duŋ bɛr, cɛ kɔn lɛ ben kä ti nyuŋ wan, it's okay. Yeah. Ti diaal ti lat ni te wuni, thilɛ mi cɔal mi natural thing. Thilɛ mi natural thing cieŋ ni pay. Kɛ mun, kɛ piu. Other than that, ti lat kɛ kɔn human being kɛ lat kɛ television ni, kua kuɛn kɛ YouTube ni, kɛ bɔŋ ni, kɛ diaal. Riw din diaal kɛ human knowledge. Okay? Sometimes brain ni kɛn match, kɛn okay. Wä agree kɛ raan kɛ wee jɛ brain latin. Sometimes be okay. Okay? All right. Again, so, ni wan kɛn jɔɔc wi̱cdɛ jiɛ, kɛn wi̱cdɛ jiɛ. Ram wi̱cdɛ jiɛ kɛ ram ni ki Bible la kɛ brain de. If ki Bible la kɛ brain du la tëë kudu tëë duel kɛ bok den. Ɛ ji̱n ki wi̱cdɛ jiɛ, wi̱cdɛ kɛn jiɛ. Ko ram ni ŋi̱th ra dɛ diɛ. That's not your own brain. Ram mi ni ŋi̱th raar dɔ̱diɛn. Ci mi wä kɔn duel gɔ̱r kɛ bi kuën kɛ bok. Bi wä kuën brain wut dɔ̱diɛn. Brain ciek dɔ̱diɛn. Kɛ brain dɔ̱diɛn. Mi tekɛ knowledge dɛ mi yɛn la thin bi kulo kuën. Sometimes than a bran kɛ bi dɔŋ kɛ jɛn the only way. A brain raar dɔ̱diɛn. Sometimes bi agree kɛ nyiŋ kɛ thandiɛn. Riwdiɛn bi disagree ko. Cikɛn sɛn mɛk. Whether gɔr scientist ki good writer, tëëkɛ something mi ci sɛn mɛk bi disagree kɛ jɛ. Wä ti ram kɛ brain dɛ. So ɛn ɛ bok mi jɛ kuɛn ki bi duel gɔr kɛ make sure cɛ gɔr by brain wash kɛ education. So bi guan wä bi work kɛ your own brain du ca bɛ bak. Brain du ci riaw. Wä kɛ brain du kɛ education. Go. Ti diaal bi question. Anything bi question. Sometimes bi agree kɛ ŋuak, it's okay. But keep doing, keep going kɛ nyiŋ wecdu. Ɛ duni ci dok. Bi rok kä piny ni kɛ kiɛn duni nyɛn kɛ ma gɔni jɛ. No, weri kɛ brain du. Go. Education within, go. Weri kɛ brain du. Anything mi tekɛ bok ram ci kuɛn scientist, writer, mi kɛ assumption kɛ. Ci kɛ thuɔk kiɛ perfect, 100% perfect. Yeah. So, ɛ jɛn nɔ, Dee lar wun ɛ ci rɛn bɛ thuɔ̱k. Dee lar lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ci kɔn ben bä luny jɔk probably tomorrow kɛ Sunday. Cɛ ku thuŋ Sunday morning kɛ 12 midnight kɛ kɔ guam kɛ West Coast United States. Dunan kɛ bɛr a kor i simple joke. You're fighting against Anyuak terrorists. Solution kä ti diaal mi cɔl i̱ päl kä ci ru ci kɔn i̱ päl. Bar päl kä la Nuäär. Cu do̱r diaal minority ni caŋ kɔn jiɛk nak kɔn thilɛ mi cɔl i̱ päl kä. Ram kɛl mi ci riak piny thilɛ päl kä kɛ ram mi ci Nuäär nak kɛ ram thilɛ cɛn ti thin. Kɛl mi ci lath kä minority thilɛ päl kä. Min ni kɔn min yɛr min dhal kɔn min ni kɔn päl kä. La kɔn tɛr pär wec ɛn cɛn tɛr pär wec. Cɛn kinɛ pizza kɛ raan cɛn ni pär wec. Thilɛ ɛn kɛ ruaadɛ cɛ la lɛt. Thilɛ päl kä gua̱a̱th ta̱thi̱n kɛ ram mi ci Nuäär näk thilɛ jɛ jɛn kul kɛ bɛ diaal tin tekä Nuäär ɛ Nuäär yun they have to leave tak go̱r. We don't need them. Kɛ ɣöö thilɛ Nuäär tekä Anyuak zone. They have to go to their zone. We don't need them. Ku do̱ŋ mɛn kɔn ti kɔn kuɛn a nyiɛkɛ. Thilɛ ci kɔn go̱r däman dhun kɔn they have to leave. Ci kɔn kɛ go̱r. Banɛ cuɔ̱ŋ la Nuääri purely. Ku la naŋ kɛ la kɛ po ni Nuääri a wee ni Nuääri tekɛ ni ba na wä näk run ku kɛnɛ te kɔn tini. Mi thilɛ Nuäär mi cieŋ kɛ bɛr kɛɛl ka Bol. Kiɛ gua̱th ni diaal kui̱diɛn gua̱c ca juɔc thin thilɛ Nuäär bi kɛn protect. Why we protect them here? Kɛ Nuäär community. Ciaŋ mi bɛr luɔ̱ŋ mi bi kɔn bɛr puɔt kɛ jɛ. Banɛ exit kɛ kɛ. Banɛ exit kɛ kɛ. Mi ji̱ kɛn lɛl banɛ lɛl ca ti kɔn waŋ ban ti kɔn ti kɛn waŋ ti kɛn an näk ban nɛ kiɛn näk. Thilɛ peace mi lat kɔn kɛ nhiam kɛ bɛrɛ la bi ben ni kɛn. Thilɛ peace mi lat kɛ mi lat kɔn peace a ben ni kɛn thilɛ Nuäär mi wä bil tuɔk kɛn ni la kɛn ban yɛ bi liŋ. Thilɛ ɛn dee na jiö thilɛ a car kɛn ɛ kɛn. Kur a wä nhiam a lar kɛn ɛ bi na tekɛ peace di. Cieŋ kɔn kɛ human animal ti ci ŋuak liŋ kɛ ji̱thkiɛn liŋ kɛn ŋuak wäŋkiɛn. Kɛ liŋ kɛn ŋuak wäŋkiɛn. Thilɛ mi banɛ bo̱th. Ti ŋi̱c ben mal a tok kɛn ɛ kɛn, not us. Mi ca randa näk thilɛ wä liep kɔ run wä kɔ ran näk today. Nɛ kɛn nɛ bia nɛ ŋuan nɛ kɔn ban nɛ wäl nɛ kɛ kɛ human animal kɔn human being. So ca ram kɛn nɛ kɛ kɔn ba ban nɛ jɛn a rɔ ban nɛ Nuɛr kɛl pɛr nɛ jɛn a bɛr jɛn a rɔ. Kɔn Nuɛr a very important human. Really human. So jɛn the only way banɛ pic banɛ change. Nɛ diaal thiek kɔn bɛr, Culuk, Cɛyni, Diɛŋka, Buny, jɛn the same thing banɛ use the same tactics. Mu kɔn use ba kɔn lɔ. Jɛn kɛl ba ŋiɛ jɛn next new generation mɛ ba ŋiɛ thil mi yal pal pal jɛ yi thil mi pal kɛ waŋ mɛ te kiɛn mɛ jɛn kiɛn thil mi pal duay kɛ piny diaal. All of it. Ci rɔ bar kɛn naŋ kɛ kɔr kɔr kɛn kɛn diaal dak duel kɛn waŋ kɛ. Ko yieth ni kɔn kɛ criminal. Mi yieth criminal cäŋ ci rɔ bar bi dhɔr in bi destroy. Thilɛ mi jɔl pal pal thilɛ bar mi kui̱ Nuɛr they have to go. Guɔr nɛ kun ya wä pɛl wä ya nɛ kɔn pɛl naŋ mɛn mɛn kɛn mɛ gat kɛn mi ko jɛn bi kɛn liŋ. Ɛn thil mɛ thil cieŋ päl kɛn thil gat ni päl kɛn how about gat kɛn päl kɛn mɛn kiɛn. Jɛn the same thing lɛt kɛn kɔn ba lɛt kɛ kɛ jɛn bi kɛn understand. Kɔ wec Nuɛr ba cie. A generation down. Banɛ ɛk kɛ way bi kɔn gɔw kɛ jɛ mi thiee kɔn kɛ nɛy kɛ thol luɔt banɛ use ni way go̱o̱r kɛn. Murle ni the same thing banɛ kɛ treat kɛ way lɛt kɛ nɛ kɛn kɔn kɛ jɛ thilɛ forgive nɛy yi kɔn nɛ kɛ 30 years ago mi yi kɔn kɛ jɛ cakɛ pɛl bakɛ nɛk. Thilɛ mal. Murle ni banɛ ben kä kɛ thilɛ kɔn mal kɛ kɛ. Ko cakɛ use regime ko ba kɔn nɛ ti nyi ŋuan bikɛ pop up cɛ mi Salva Kiir jɛ mi kɔn. Bikɛn kulɛ ben ni Nuɛr kɛ nɛy ti gɔw no no ci nɛy dan ci nɛy dan nɛy ti gɔw ko ci nɛy ti gɔw bom. Jiɛk mëë dan kɔn nɛy ti thol luɔt. We don't need you. Nakä ni kɛ bikɛ wä. A yɛn the only way. Ca kɔn dhɔl ko ci kɔn wɛl nakä kɔn nɛy ni thiek kɔn ci kɔn youth. Thil Nuɛr mi dee survive kɛ kɛ. Ba ŋi̱i̱c new generation thil kɔn pal pal mi jɛ ben la kur näŋ na rɔ nakä mɛn kɔn kɛn gaat kɔn then the same thing banɛ lät kɛ kɛ thil gaat pɛy kɛ. Kɛ run bi kɛ luɔc kɔn. Ba ka send to heaven. Ca gaat kɔn thuk. Ca mɛn kɔn thuk, ca di̱t kɔn thuk. And then di kɔn nyin kɔn päl, di kɔn di̱t kɛn mɛn kɛn gat kɛn di kɔn päl di. Thil ram pɛy kɛ this time ba näk ni kɛ. Thil ram pɛy kɛ ba näk ni kɛ. Näk kɛn nɛ kɔn, näk kɛn mɛn kɔn, näk kɛn gat kɔn, banɛ jiäk gat kɛn mɛn kɛn cakɛ pɛy ba näk ni kɛ. Bikɛ cu pa̱a̱r. Ɛ jɛn the language in go̱o̱r bi kɔn bɛr, ɛ jɛn bɛ bɛr liŋ. Kɛ bɛr liŋ kɛ kɛ waŋkiɛn, ci kɛn liŋ kɛ ji̱thkiɛn. Kɛ kɛ human animal. Thilɛ human animal mi dee liŋ kɛ ji̱thkɛ. Luny mi ci jiök wër gua̱a̱mi lɛt jɛ dee liŋ. Mi bi ɣɔ̱kun bi cam. Mi ci rɔ moc kɛ mac kɛ wä näk yɛ bä rɔ yɛ bar kɛ lo̱k kɛ lia̱a̱. The same thing to yak. Wä näk ley diaal den cam a nyin kɔn. Kiɛ di jiɛ wä lo̱c ni jɔk cɛn go̱o̱r ji̱n bi näk. Wä lo̱c dɔ̱ nɛmɛ ciɛ gua̱a̱r du jiɛn ciɛ dee mi thilɛ. Kɛ animal. They don't listen. They just see liŋ kɛ waŋkiɛn. Nyɛ ta̱a̱ tekɛ bä liŋ kɛ waŋkiɛn cikɛ liŋ ji̱thkiɛn ko. Mɛn yuɔth ani ɛmɛ kɛ jɛ ko cɔl kɛ human animal. Ko kɛ how many generation ti ruac kɔn kɛ thiee kɔn kɛ kuɛn kɔn nyiɛkiɛn cieŋ kɛ kɔn kɛ cieŋ kɛl, cieŋ kɔn kɛl kɛ kɛ. Ɛ bi kɛn lɛ ben dho̱ri kɔn bikɛ math kɛ bikɛ mi̱th kɛ cak, mi̱th kɛ kuɛn. Ɛn ɛ jɛ ram ɛ ci kulɛ moc, ci moc kɛ kuɛn ɛ jɛn bi wä näk yɔ. Cikɛ liŋ. Ci ji̱thkiɛn liŋ kɛ kɛ waŋkiɛn. Mëë cɛ yiëëth kɛ downtown kɛ Gambela kɛ 2 days ago. Tëëdi. Ɛn ji̱ rɔ bar. Kɛ wä li̱ŋ kɛ kɛ waŋkiɛn kɛ wä lo̱k kɛ lia̱a̱. But lat kɔn kɛ run diaal gɔaa ni peace ba raan nɛ gɔaa ni peace ba raan nɛ gɔaa ni peace thil na kɛn kɔn. Banɛ use the same way tekɛ kɛ jɛn bi kɛn understand. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil rɔ päl kɛ. Kɛ ram ji̱ dhɔaar run näk. Wi̱i̱ päl kɛ ram mɔ kɔ ji̱ nɛ kun näk ji̱n dam. Mɛ bɛr ala Nuɛrɛ buɔl. Nɛ kɛn kɔn. Kä ti kɛl, ti bɛr kɛ, ti bɛr kɔn, ti kɔn kɛ bɛr kɛl, ku kɔn kɛ protect. Ti ba kɔn pɛl kɛ mal ba nɛn ni kɔn. Ci na la Nuɛrɛ buɔl. Ti kɛ bɛ cu. Kɛ go̱o̱r kɛn ɛn dee kɔn ɛ kɛ kɛ. Ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Banɛ use the same uniform. So bä pek cɛ kɔn cɛ ku ruac ɛlɔ̱ŋ, cɛ jiɛn ɛlɔ̱ŋ. Thank you. Yɛn diaal. Ya tekɛ mal. Mi the last one. Wek thuɔ̱k. And then bi kɔn cu bɛ cu gɛk cu dan.